Settur fundur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 2. október 2018 klukkan 14:05. Það gengið til dagskrár og fyrir tekið fyrsta mál sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna nýja starfsemi fyrir stuðningsþjónustu í ljósi nýrra laga þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir og breytinga á lögum félagsþjónustu sveitarfélaga. Og fyrst tekur til máls Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Elskulegi forseti og herri borgarfulltrúar. Þetta sannlega gleðiefni sem við erum að byrja þennan fund á að fjalla um. Við erum að fjalla bæði breytingar á lögum félagsþjónustu sveitarfélaga og ný lög sem í rauninni gjörbreyta stöðu fólks með fatlanir í samfélaginu og ég held að sé bara full ástæða til þess að óska öllum á jafnréttisátt. Já, íta hérna á takkanum með henni. Hér? Já, ok, heyrðu ekkert í mér, mistu það af þessari frábæru byrjun, ég trúi þér ekki. Ég var ósku öllum til hamingju með þessi nýju lög sem að gjörbreyta stöðu fólks með fatlanir á Íslandi, í Reykjavík og líka þessum breytingum á lögum félagsþjónustu sveitarfélaga sem við höfum sannarlega beðið eftir og rauninni báðum þessum lögum höfum við beðið eftir hér og rætt margoft bæði í velferðarráði og hér í borgarstjórn. Þessar breytingar á lögunum félagsþjónustu slá að mörgu leyti nýjan tón í félagsþjónustu. Þau boða innleiðingu á barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og sáttmála Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sem mér finnst mjög jákvætt. Þau í rauninni bera í sig margar þær áherslur sem við höfum rætt hér og reynt að setja inn í okkar reglur eins og áherslur á valdeflingu og þjónusta miðist við einstaklingsbundnar þarfir og aðstæður frekar heldur en að við séum að flokka fólki hópa og veita hópum fólks sambærilega þjónustu. Það líka lagt áherslu á að þjónusta sé veitt í nærumhverfi einstaklinga og að snemmtækum úrræðum sé beitt og að starfsmenn sveitarfélaga hafi ekki hlotið dóm vegna ofbeldisbrota. Og réttindi sveitarfélaga skýr þar varðandi rétt til þess að fá upplýsingar. Og það einnig skýrari skyldur en áður samráð við notendur þróun þjónustu og gert að markmið að þeir séu virkir þáttakendur í undirbúningi ákvörðunar þjónustu og hvernig henni verði háttað. Og skýrt kannski ágreiningsmál og ferli þeirra. Og ég veit að það verður meira komið inn á þennan lið hér á eftir þar sem formaður mannréttinda- og lýðræðis- og stjórnkerfisráðs hefur svolítið tekið þann bolta að leiða þessar breytingar í auknu og þéttara samráði þessa mismunandi hópa sem að lögin ná til. Hin nýju lög sem tóku í gildi í gær líka sem að heita því þjálanafni lög þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir, lögfesta meðal annars notendastýrða persónulega aðstoð, eitthvað sem við höfum sannarlega beðið eftir og á því innleiðingu og því þjónustuformi að vera lokið fyrir árið 2022. Og þau lög eiga eins og við þekkjum öll hér og kannski óþarfa að fara yfir að tryggja jafnræði til samfélagsþátttöku og sjálfstæðs lífs þar sem að það orðað í lögunum að virðing skuli boðin fyrir mannlegri reisn þess sjálfstæði og sjálfræði. Og við höfum auðvitað tekið þátt í tilraunaverkefnum NPA, erum núna með 19 samninga. Við ákváðum að bíða ekki eftir þessum lögum með að fjölga samningum. Við fjölgum þeim strax í vor þegar við vissum sirka hvaða fjárhæð við hefðum til þess að spila á þessu ári. En engu að síður þá kalla þessi lög á það að til framtíðar nú búið að festa þetta þjónustu úrræði í sessi og því ber að fagna. En þessi lög, bæði breytingin á félagsþjónustulögunum og lög þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir, kalla á heildarendurskoðun á þjónustu við fólk með fatlanir. Og við erum bara að mörgu leyti að fara inn í nýja tíma þar sem fólk með fatlanir hefur mun sterkari rétt að standa á. Og ég held að við höfum að fagna því. Við höfum að mörgu leyti farið á mis við raddir margra sem eru með fatlanir, sem ekki hafa fengið tækifæri til þess að láta til sín taka í samfélaginu
og ég hlakka til að sjá þær þróanir og þær breytingar á samfélaginu sem verða í kjölfar þessa. En engu síður þá núna mörg álitefni sem á eftir að svona finna lausnir á, þá þarf að fara í alls konar vinnu varðandi reglur og reglugerðir og eins og þeir sem voru á sambandsþingi Sambandsíslenskra sveitarfélaga síðustu helgi þá var nú rætt það að sambandi héldi svolítið utan hag sveitarfélaga, sérstaklega hvað varðar mögulega og líklega aukna fjárþörf til þess að mæta þessari nýju þjónustu. Og það talað að endurskoðun verði lokið fyrir 1. október 2021. Þannig að þetta svona, við erum að fara inn í fasa þar sem við erum að breyta þjónustu og þurfum að vera virk og öflug þar inni. En við á velferðarsviði höfum vitað það þó nokkuð lengi og verið með í undirbúningi og velferðaráði að við þurfum að breyta reglum á þó nokkuð þjónustu þáttum og það í undirbúningi þó að við bíðum eftir reglugerðum og leiðbeinandi reglum frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga og reynum auðvitað að vera í takt við önnur sveitarfélög þar. En við höfum séð drög að þessum reglugerðum og auðvitað hafið vinnuna á grundvelli þeirra og þið getið séð þar inn á samráðsgátt ráðuneytanna. Það bara mikilvægt að taka fram hér að allar eldri umsóknir og öll þjónusta sem í gangi gildir áfram þó að ný lög hafi tekið gildi. Það bara þangað til við samþykkjum nýja reglur einhverja þjónustu og þá breytist og þá eru notendur upplýstir þær breytingar. En kannski það sem það eru þetta margt nýtt í þessum lögum og ég ætla ekki að fara að telja það allt upp en það sem svona kannski sérstaklega nýtt og gerir mikla kröfur á sveitarfélögin eru réttindi fólks til stuðningsþjónustu sveitarfélaga. Og það hefur reyndar verið ljóst í nokkuð tíma. Við þurfum að endurskoða þjónustu. Við höfum á síðasta kjörtímabili vorum við að stíga ákveðin skref í þá átt og við þurfum að gera það meira. En þarna svolítið svona kveðið á það að ákvæði laga félagsþjónustu gildi fyrir þá sem að þurfi minni háttar þjónustu sem aftur þá miðað við 15 tíma á viku. En að umfram það sé þessar langvarandi þjónustu þarfir fatlaðs fólks. Það því mikilvægt að bæði skilgreina þessa stuðningsþjónustu sem veitt á grundvelli laga félagsþjónustu og þá stuðningsþjónustu sem veitt á grundvelli laga þá umfram þjónustu sem oft kallað NPA. Í fyrra þá lét velferðarsvið vinna svona eins konar stöðumat á stuðningsþjónustuna því við sáum að í þetta stemdi og okkur fannst mikilvægt að svona bara fá utanaðkomandi álit á því hvernig við gætum sinnt þessu verkefni betur. Þetta var gert í ársbyrjun þessa árs og það var að fara í gegnum alla þjónustuna og við ákveðum að skipta með okkur verkum að varaforma velferðarráðs borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir mun fara svona betur kannski yfir þá úttekt og niðurstöður hennar. En þær voru meðal annars að það væri gott tækifæri til þess að endurskipuleggja og einfalda þjónustuna og reyna að auka frelsi svona notenda og þannig maður geti svona betur aðlaga þjónustuna að þörfum notenda, þróa nýja lausnir og jafnvel búa til vinnustað fyrir þann hóp starfsmanna sem sinnir þessari þjónustu. Í dag það þannig að þjónustumiðstöðnar að ráða til sín starfsfólk oft til þess að sinna mjög lítilli þjónustu við einstaklinga. Þannig við hugsaum ef við getum safnað þessu betur saman, þannig að jafnvel sami einstaklingur geti sinnt stuðningi við fleiri einstaklingur, jafnvel fengið 100% starf eða slíkt, þá skapast þar tækifæri. Og á því að mörgu leyti byggir þessi tillaga sem ég ætla að lesa hér á eftir. Við sáum sem sagt fyrir okkur svona þarna væri tækifæri til þess að kannski bæði gera stuðningsþjónustuna markvissari en líka gera hana að betri rekstrar einingu. Það maður segir þannig bara hreinlega satt. Því þetta auðvitað fjárfrek þjónusta og mikilvægt að áður en við förum í þá tillögu skýrsluna sem var að gera þjónustuna að bundnum lið að við séum algjörlega með þá hreinu að við séum að verja þeim því fjármagni sem í hann fer með þeim allra besta hætti sem mögulegt til þess að styðja við einstaklinga, börn og fjölskyldur þar sem á þarf að halda. Við skoðum líka þjónustuna norrænna borga. Þær hafa í auknum mæli verið að þróa sig í þessa átt og endurskipuleggja.
Við höfum skoðað stuðningsþjónustuna í Stokkhólmi. Þar hefur verið sérstaklega lögð áhersla á stuðningsþjónustu við börn og unglinga. Þróuð svona miðlæg eining, svona álíka og okkur finnst núna rétt að leggja til að við gerum hér í Reykjavík. Það líka lagt áhersla á þess að snemmtaka íhlutun í barnavernd og stuðningu við foreldra og námskeið og það þekkið þið sem eruð í velferðarráði að við höfum líka verið að leggja áhersla á. Við séum svona í þessum forvörnum, fyrsta stigs forvörnum í ríkari mæli. Í Malmö líka verið að endurskipuleggja stuðningsþjónustu og þar hefur áherslan verið á það að búa til svona einhverja sterka einingu þar sem að ná til sín hæfu starfsfólki til þess að sinna þjónustunni. En stuðningsþjónustan í Reykjavík hefur verið veitt af velferðarsviði samkvæmt þessum lögum félagsþjónustu sveitarfélaga og þessum breytingum sem tóku gildi í gær þó, það verður þá grundvöllur þess. Við höfum líka verið að veita þessa þjónustu á grundvelli barnaverndarlaga, númer 80/2002 og svo núna þessum nýju lögum þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir. Þannig að þetta fjölbreyttur hópur og nokkuð mörg lög og þessum lögum öllum munu fylgja reglugerðir sem við munum þurfa líka að uppfylla. En þetta grunnþjónusta og mjög mikilvæg þjónusta sem hefur sýnt sig að getur margborgað sig fyrir samfélagi. Þannig í ljósi þessa þá legg ég fram þá tillögu hér sem ég ætla að fá að lesa með leyfi forseta. Hún hljóðar svo: borgarstjórn samþykkir að fela velferðarsviði að hefja undirbúning að nýrri starfsemi sem haldi utan alla stuðningsþjónustu á vegum sviðsins og taki til þeirrar auknu þjónustuþarfar sem leiðir af lögum breytingu á lögum félagsþjónustu sveitarfélaga númer 37/2018 með síðari breytingum og lögum þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir númer 38/2018 en fremur verði skoðað hvort stuðningsþjónusta á grundvelli barnaverndarlaga númer 80/2002 eigi að tilheyra nýrri starfsemi. Tillögur og útfærslu ásamt kostnaðarmati verði lagðar fyrir velferðarráð og borgarráð eigin síðar en 1. desember næstkomandi. Í greinargerðinni sem fylgja með tillögun þá sjáum við auðvitað röksemdafærsluna fyrir því að við leggjum þetta fram. En mér finnst þó rétt að taka fram að þetta auðvitað eitthvað sem að fara í skoðun og við viljum auðvitað fá út úr því að við getum bæði veitt betri þjónustu og helst hagkvæmari. Þetta lögbundin þjónusta en enga síður eru fjölmargir einstaklingar á bið eftir þessari þjónustu og við erum samt að fara umfram fjárheimildir samkvæmt ramma. Ný lög gera ekki ráð fyrir þessum sömu flokkum. Ef við sjáum töflu sem í greinargerðinni útkomuspá og áætlun, þá hérna flokkun í liðveislu, frekari liðveislu, tilsjón, persónulega ráðgjöf. Ný lög gera í rauninni ráð fyrir stuðningsþjónustu, ekki þessari miklu flokkun á stuðningsþjónustunni. Heldur bara að maður sé að mæta þjónustu þörf hvers og eins einstaklings, hún sé metin og maður mæti þeirri þjónustu. Þið sjáu líka fjölda notenda í annarri töflu í greinargerðinni, þar sem að þið sjáu að fjöldi notenda stuðningsþjónustu eru núna 602 í Reykjavík, hafi fjölgað yfir 50 frá sama tíma í fyrra, en enga síður eins og þið sjáðu líka á biðlistinni þó nokkuð mikill biðlisti. Og ef við leggjum saman allan biðlistan þá erum við að tala 1617 manns sem eru 577 manns sem eru betra heldur en 1617 í fyrra, en okkur finnst samt að við séum ekki að ná að taka nú svona afgerandi skref í að veita þessa mikilvægu þjónustu. Við settum á síðasta kjörtímabili 180 milljónir krónur inn í þennan málaflokk til þess að reyna að gringa á biðlistanum. Það tókst að einhverju leyti, en við teljum að til þess að ná virkilega uppstokkun og þá þurfum við að skoða þetta með ennþá dýpri hætti. Þjónustan veitt núna frá 5 þjónustumiðstöðum Reykjavíkurborgar og það lagt upp með það, þannig það sé alveg á hreinu að við erum ekki að hverfa á neinn hátt frá þeirri mikilvægu áherslu velferðarsviðs í félagsþjónustu að þjónustan sé veitt í hverfunum, nálagt fólki þar sem það er. Það áfram gert ráð fyrir því að mati fari fram á þjónustumiðstöðunum og hjá ráðgjöfunum þar, en að framkvæmdin sjálf færist til þessar miðlægu einingar. Þannig að þar veri utanumhald, starfsmannahald og slíkt.
Þannig erum við líka að svona mæta þeirri gagnrýni sem við höfum stundum fengið að við séum ekki að mæta þörfum fólks jafnt alla borg út frá því að fjárheimildir klárist í einu hverfi á undan öðru og slíkt. Þannig að það sem auðvitað ekki gott og hefur komið fyrir. Það er líka mikilvægt að við gerum þessi störf eftirsóknarverð og við teljum að við getum mögulega gert það með þessum breytingum því að biðlistarnir eru langir meðal annars vegna þess að það hefur verið skortur á starfsfólki. Og við höfum þetta farið í svona ímyndabreytingar og annað en það hefur verið vandamál í þessari þjónustu, það hefur verið skortur starfsfólki og það er vissulega eitthvað sem við líka sjáum sem svona, já það gæti orðið skortur starfsfólki líka þegar við förum að sjá fleiri og fleiri með notendastýrða persónulega aðstoð þar sem að hver og einn einstaklingur ræði til sín marga starfsmenn. Þessi þjónusta þarf þá allavega að vera í lagi. Við sjáum fyrir okkur við getum samræmt og einfaldað umsóknarferli og allt ferli í kringum umsóknunar, gögn og samskipti, að við getum skoða matstækin betur, við getum verið með skilvirkari matstæki og þau séu þá notuð eins alla borg, að við séum að taka upp samræmda árangursmælikvarða og þjónustumarkmið, þannig að við getum borið saman þjónustuna milli hverfa og að við séum að þróa samstarfi aðra stofnanir borgarinnar og félagasamtök og svona finna leiðir til frekari nýsköpunar og samstarfs. Við höfum lagt áherslu á að gera þetta í áfengum, leggja fyrst sinn áherslu á börn og ungmenni og samhliða þessu að móta tillögur að gera reglur stuðningsþjónustu samkvæmt þeim breytingum sem hafa verið gerðar þau lögum sem ég er margbúin að nefna í þessari ræðu. Við þurfum að fara í alls konar aðgerðir. Við höfum gert það, við hækkuðum líka, þannig það sé sagt, við hækkuðum líka laun stuðningsfjölskyldna sem að skiluðu sér í því að það fjölgaði fjölskyldum sem að voru tilbúin til að taka þessir stuðning með börnum. En það virðist vera að það séu þarna fleiri verkefni sem séu fleiri leiðir sem kannski hægt að stíga, fleiri heldur en að hækka launin og við vonum að við séum að taka skref þar í rétta átt. Stuðningsþjónusta hefur mikið forvarnargildi og hún í rauninni gefur oft fólki tækifæri til þess að stíga út í samfélag og taka þátt. Hún er oft notuð fyrir fólk sem er að einangrast eða ekki að treysta sér út í samfélagið. Hún er oft tímabundin. Því fyrr sem hún er veitt, því betra. Og við sjáum fyrir okkur að við höfum náið samráð bara við hagsmunasamtök notenda, framkvæmdastjóra þjónustumiðstöðva, barnavernd og alla hagsmunaaðila við undirbúninga þessari nýju starfsemi og að við reynum að koma hérna tilbaka með bara góða útfærartillögu með kostnaðaráætlun. Þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir. Þarna koma. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áhendur. Ég ætla að koma hérna upp til að gera lítilega grein fyrir því stöðumati sem unnið var á stuðningsþjónustu Reykjavíkurborgar og helstu tillögum sem þar voru tíundað til úrbótar. En í nóvember 2017 fór velferðarráð sviðsstjóra velferðarsviðs að gera stöðumat á þeirri stuðningsþjónustu sem að veitt á velferðarsvið með það markmið að hefja heildarendurskoðun á fyrirkomulaginu. Það var í rauninni búið að vera í umræðu í talsverðan tíma. Markmiðið með stöðumatinu var að koma með tillögur til að tryggja góða, áreiðanlega og sambærilega þjónustu í öllum hverfum borgarinnar og í kjölfarið á stöðumatinu er lagðar til aðgerðir sem snúa að bæta þjónustuna og gera hana skilvirkari. Það var talað við notendur þjónustunar, fólk sem sjálft hafði sótt áttu fötluð börn eða var sjálft að nota stuðningsþjónustu og starfsmenn og stjórnendur á velferðarsviði. Þannig að þetta var frekar ítarleg vinna og tugir viðtala tekin í tengslu við þetta. Það var samhljómur meðal allra sem að rætt var við að það þurfti að samræma og einfalda umsóknarferlin og hanna alla ferla út frá þörfum notenda
og ég held að nýju lögin munu auðvelda þetta vegna þess að það ekki tiltekin allir þessi þjónustu flokkar, heldur bara metin þörf fyrir þjónustu þá yfirleitt í klukkustundum á viku og svo hún bara veitt og það þarf ekki að heita tilsjón eða persónulega ráðgjöf eða frekari liðveisla eða eitthvað svoleiðis, það heitir bara stuðningsþjónusta. Í öðru lagi þarf að breyta þessum matstækjum sem verið að nota og vinna nýja reglur út frá nýjum lögum og matstækin þurfa að vera gagnsæ þannig að þeir sem þá sem verið að meta, þeir skilji út af hvað mati gengur. Við þurfum að nýta meiri tæknilausnir og að vera með rafræna umsóknarferla og sem betur fyrir þetta í gangi. Við erum að vinna með Snjallborgin og rafrænni þjónustumiðstöð að því að allar umsóknir á velferðarsviði verði rafrænar en fólk kvartaði mjög mikið yfir þessu að þurfa að fara með pappíra út borg og bí og skrifa ítrekka undir alls konar umsóknir og þarna geta þessi rafrænu ferli einfalda þetta alls saman. Við þurfum að vinna með þessa ímynd sem að stuðningsþjónustan hefur og leggja áherslu á faglega traust og örugga þjónustu og það var kannski það sem að notendur og aðstandendur kvarta helst yfir. Það til dæmis ef að koma upp veikindi eða annað slíkt að þá þarf það að vera algjörlega tryggt að það sé afleysing eða það komi manneskja sem að sinni þjónustunni og á það sérstaklega við fólk sem að fá talsvert mikla og umtalsverða stuðningsþjónustu. Við þurfum að setja samræmda árangursmælikvarða og skilgreina þjónustumarkmiðin eins og kom fram áðan og mæla ánægju notenda þjónustu reglubundið og setja mælanleg markmið hversu lengi umsóknir geta verið í vinnslu, hvað ásættanlegur vinslutími á umsóknum. Það mjög mikilvægt að í stuðningsþjónustu allavega við ákveðna hópa sé hægt að ráða inn fagmenntað háskólamenntað fólk og annað fagmenntað fólk sem geti sinnt þjónustunni í fullu starfi og tryggt þannig að þjónustan verði heildstæð og að það sé hægt að treysta á hana þannig að hún sé áreiðanleg. Og mjög mikilvægt að hún sé sveigjanleg og taki mið af þörfum hvers og eins vegna þess að það enginn af þessum 602 sem nú fá stuðningsþjónustu sem að fá sömu þjónustuna heldur það allt út frá þörfum viðkomandi. Það þarf að endurskipuleggja með hvað hætti haldið utan umsækjendur á meðan að vera að bíða eftir viðeigandi úrræði og fólk lýsti þessu mikið í viðtölum, þessari óþægilegu tilfinningu óvissu, hversu biðin væri löng, hvort það væri hægt að gera eitthvað á meðan, finna einhver önnur úrræði á meðan að vera að bíða og vera bara í góðum tengslum við þjónustumiðstöðuna sína og ráðgjafar hafi svona ákveðna frumkvæðiskyldum að hringi í fólk og heyri í þeim og láta þau vita hvernig málin standa. Þetta hafi mjög mikil áhrif á upplifun umsækjenda viðmót og þjónustu. Það þarf að gera einstaklingsbundnar þjónustuáætlanir fyrir hvern og einn notenda og það þarf að setja inn viðmið biðtíma. Hvað má bíða lengi, má bíða 1, 2 eða 3 mánuði og svo framvegis. Og hvernig á að koma til móts við þjónustu þarfir fólks á meðan það að bíða. Það þarf að endurskoða úthlutun fjármuna og það nú eina af ástæðunum fyrir þessari tillögu að það þarf að tryggja að ferlið sé einfalt og gagnsætt og fjármunir fylgi notenda en séu ekki bundin við hverfi eins og nú það hefur valdið miklu veseni. Og svo þarf að skoða áfram þessa hugmyndum að gera stuðningsþjónusta bundnum lið í ljósi nýrra laga félagsþjónustu sveitarfélaga og stuðning við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir. Við þurfum að auka samstarf á milli sviða borgarinnar, það skýrt ákall það og þar erum við sérstaklega að nefna velferðarsvið og skóla- og frístundasvið. Þannig að stuðningur fatlaðra barna í skóla til dæmis að þetta stuðningsþjónustukerfi sé allt heildstætt og haldi utan hvern einstakling og fjölskyldu og það eru ýmis verkefni hafin varðandi það en við þurfum bara að vinna áfram og svo þarf að formgera þetta samráð eins og búið að nefna áður. Ég held að það sem kannski var svona nýtt í þessu, ég hef nú lesið ýmsar skýrslur sitjandi í velferðarráði en þarna var úttekt gerð á viðhorfum notenda sem það var farið í gegnum ferlana hvernig það horfði við þeim sem voru að sækja hvernig þetta blasti við viðkomandi að þurfa
mæta þarna, fylla út þessu umsókn og svo framvegis og það var allt greint niður í ákveðin skref og þar kom í ljós að þetta var frekar flókið og svo voru starfsmenn láttir setja sig í spor notenda til að sjá hvernig það blasir við þeim sem eru að koma og sækja þjónustuna og ég held að við getum gert miklu meira þessu. Þetta var gert bæði í stuðningsþjónustumatinu og svo hefur við verið að vinna ákveðna vinnu með fjárhagsaðstoðina. Þá var það gert líka bæði fengnu notendur til að fara yfir ferlana og starfsfólk að setja sig í spor þeirra sem koma og sækja þjónustuna. Ég held að við ættum að gera meira af þessu. Annars bara fagna ég þessari tillögu. Ég held að þetta sé löngu tímabært skref og að gera nýta tímamóti núna með nýjum lögum að stokka upp í þessu kerfi og gera það sjálfsögðu alltaf með þarfir notenda þjónustu að leiðarljósi. Það eru fyrir þá sem að þetta snýst allt ekki fyrir kerfið, heldur fyrir fólkið og ég hlakka bara til að sjá niðurstöðuna úr þessari vinnu. Þá hefur borgarfulltrúinn Elín Oddný Sigurðardóttir lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við í Sjálfstæðisflokknum fögnum að sjálfsögðu lögfestingu NPA og það sé loksins komið að henni. Þingflokkurinn okkar hefur barast mikið fyrir þessu á þingi og hefur þetta verið okkur mikið hjartans mál. Þessi tillaga er ágæt en það er kannski tvennt sem við þurfum að hafa í huga. Númer 1, að það er samráðið við notendur, hagsmuna og réttindar og hagsmunasamtök fatlaðs fólks og eftir að ég sá að dagskráin var kynnt þá hafði ég samband við nokkur réttinda og hagsmunasamtök og þau kunnuðust ekki við að hafa fengið að hvorki lesa eða vita þessari tillögu og voru raun að sjá hann í fyrsta sinn hjá mér. Það er áhyggjuefni vegna þess að samráðið þarf að vera frá fyrsta degi til síðasta dags, ekki kalla réttinda og hagsmuna aðila að þegar það hentar. Það virkar ekki þannig. Þetta þarf að vera frá degi 1 og halda áfram og við þurfum að passa okkur á því. Þannig að ég hef töluverðar áhyggjur á því en ég held að við séum öll sammála það að það sé eitthvað sem við þurfum að bæta. Og númer 2, að það er yfirbyggingin í þessu kerfi. Við þurfum að passa að hún sé ekki mikil og allur peningurinn fari í þjónustuna við notenduna. Því miður hefur þessi stjórn í Reykjavíkurborg í rauninni mastera það að búa til yfirbyggingum allan andskotann, afsakið orðbragði, og við sjáum það til dæmis á skrifstofu borgarstjóra. 55 starfsmenn og þetta er sturlað. Þess vegna hef ég líka áhyggjur af því að peningurinn fyrir NPA til dæmis fari ekki bara beint í þjónustuna eins og hann á að gera. Það má ekki bitna á þjónustuna sjálfum. Samráð, lítil yfirbygging og peningurinn í þjónustuna. Og ég ætla að fá að forseti lesa upp bókun, ef það er í lagi. Gjörðu svo vel. Takk. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fagna lögfestingu á notendastýrðri persónulegri aðstoð NPA. Mikilvægt er að lögfesting NPA veiti einstaklingum sem sækja þjónustuna sjálfstætt líf eins og tilgangur þjónustuna segir til Leggja þar sérstaka áherslu á að fjármagn sem fer í NPA fari beint í þjónustu við einstaklinga og kostnaði við yfirbyggingu sé haldið í algjöru lágmarki. Enn fremur leggja borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins mikla áherslu á að fullt notendasamráð verði haft við alla hlutaðeigandi aðila við innleiðingu NPA og þróun þjónustunar. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Egill Þór Jónsson lokið máli sínu og borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla bara að víkja því vegna þess að borgarfulltrúanum rataðist það orð á munn að það veri sturlað að 55 starfsmenn heyrðu undir skrifstofu borgarstjóra. Að halda því til haga því þetta hefur nú oft verið nefnt að í hagræðingarvinnu undanfarinna ára að þá hafa mismunandi einingar verið felldar undir sameiginlegan hatt og undir skrifstofu borgarstjóra heyra núna einingar sem heyrðu áður undir aðra skrifstofur, meðal annars mannauðsdeild og upplýsingadeild og
borgarskjalasafn sem reyndar ekki í Ráðhúsinu, heldur ennþá á sínum stað. Og þess vegna þetta býsna villandi svo umræða sem hefur verið þetta. Það hægt að koma upplýsingum til borgarfulltrúans hvernig þetta nákvæmlega, hvernig þetta var og hvernig þetta núna eftir því óskað. En ég frábið mér einhverjar sturlunar athugasemdir hvað þetta varðar. Þetta var hlut af stóru hagræðingarverkefni sem náði yfir allt borgarkerfið og ef það vilji borgarstjórn til þess að fjölga skrifstofum aftur, dragur hagræðingu, þá það ein umræða, en við skulum ekki nota einhverja upphrópanir nema tilefni sér til. Forseti ágæta borgarstjórn og áheyrendur. Ég eins og aðrir fagna þessum lögum og í allri svona þjónustu að þá gríðarlega mikilvægt að þeir sem muni nota þjónustuna komi á mótun hennar eins og ákvæði samráð gerir fjallar og hér tillaga að fela velferðarsviði það að hefja undirbúning að nýrri starfsemi sem haldi utan alla stuðningsþjónustu á vegum sviðsins. Og við erum meðal annars að tala þjónustu við fólk með fötlun með langvarandi stuðningsstarfir. Og þetta þjónusta sem fólk með fötlun að fara að upplifa og því gríðarlega mikilvægt að fólki sjálft sem mun koma til með að nota þjónustuna verði í meiri hluta þeirra sem komi til með að móta uppbyggingu starfseminnar í kringum þá þjónustu. Og það var mjög gott að heyra það sem borgarfulltrúin Elín Oddný Sigurðardóttir fór yfir áðan varðandi viðtölin sem voru tekin við notendur þjónustunar hvað megi bæta. En ég hefði viljað sjá í þessari tillögu að það væri þá tilgreint að einstaklingar sem að eiga eftir að koma til með að nota þjónustuna að þeir verði þá í meiri hluta þeirra sem að komi þar að borði. Og svo auðvitað tekur tíma að útfæra starfsemina vel. En við verðum að gæta þess að fólk þurfa ekki að bíða lengi eftir þjónustunni sem það á rétt á. Þannig að já, að þeir einstaklingar sem að muni nota þjónustuna, það gríðarlega mikilvægt að þeir komi að ákvörðunartöku og uppbyggingu starfseminnar hér og ég myndi vilja sjá það skýrt í tillögunni sjálfri. Þó að sé fjallað það í greinargerð, að þá sé ég ekki að það sé kveðið á það í þessari tillögu sem hér til umfjöllunar. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtdóttir lokið máli sínu og næst óskað eftir að taka til máls Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Kæri forseti, góða borgarstjórn og aðrir áhorfendur eða áheyrendur. Ég vil byrja á því að óska öllu landsfólki innilega til hamingju með þessi nýju lög. Þau skipta okkur öll mjög miklu máli og með þessum lögum verið að lögfesta mörg af markmiðum samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Fatlað fólk á rétt á sjálfstæðu lífi og notendastýrð persónuleg aðstoð og einstaklingsmiðaðri þjónusta við fatlað fólk mun skipta verulegu máli í að raungera þessi réttindi. Ég vil sem formaður Mannréttinda- og lýðræðisráðs tala eitt mikilvægt málefni í tengslum við þessa uppfærslu þjónustunar við fatlað fólk og hvernig hún fari fram á lýðræðislegan máta og það nefnilega samráð eins og tala hefur verið hér fyrir í dag. Í lögunum þessa þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir kemur orðið samráð fyrir 21 sinni. Í lögum breytingu á lögum félagsþjónustu sveitarfélaga með síðari breytingum kemur orðið samráð fyrir 10 sinnum. Það kafli sem ber heitið samráð við notendur. Þar kemur fram að samráð skal haft við notendur félagsþjónustunar með það að markmiði að þeir séu virkir þáttakendur í undirbúningi ákvörðunar þjónustu og hvernig henni verður háttað.
Þá skal hafa samráð við notendur við almenna stefnumörkun innan sveitarfélagsins. Í 42. grein kemur fram að í hverju sveitarfélagi eða í sveitarfélögum sem eiga samstarf þjónustu við fatlað fólk skal starfa formlegur samráðsvettvangur en nefnist samráðshópur málefni fatlaðs fólks, þar sem fjallað þjónustu við fatlað fólk og framkvæmd og þróun þjónustunar. Í samráðshópnum skulu að lágmarki sitja 3 fulltrúar kosnir af sveitarstjórn að loknum sveitarstjórnarkosningum og 3 fulltrúar tilnefndir af hagsmunasamtökum fatlaðs fólks, þá að lágmarki. Og þetta skiptir allt máli, samráð skiptir gríðarlegu máli því það eykur gæði ákvarðana og dreifir valdinu. Núverandi meirihluti leggur mikla áherslu á samráð við hagsmunahópa og borgarbúa við ákvarðanatöku og framfylgd stefna. Þetta á ekki síst við hvað varðar málefni fatlaðs fólks og nú búið að lögfesta þetta samráð og ég fagna því. Nú þegar starfandi ferlinefnd fatlaðs fólks og 2 notendasamráðsnefndir fatlaðs fólks og við munum núna í haust skoða hvernig hægt að byggja núverandi kerfi og jafnvel sameina þessi ráð til að koma til móts við kröfur samráð við framfylgd stefnu málefni fatlaðs fólks. Vonin að úr verði öflugur samráðsvettvangur hagsmunasamtaka einstaklinga og kjörinna fulltrúa málefni fatlaðs fólks. En vegna þess að samráð svo mikilvægt og hagsmunasamtök fatlaðs fólks og fatlaðir einstaklingar sérfræðingar í málaflokknum og þekkja eigin aðstæður best og landslag hagsmunasamtaka málaflokksins best, ætlum við að hafa samráð það hvernig samráði verður háttað. Hvað mörg samráði því? Vegna þessa var á síðasta fundi Mannréttinda- og lýðræðisráðs samþykkt að haldinn verði opinn samráðsfundur hagsmunasamtaka fatlaðs fólks og einstaklinga hvernig samráði skuli háttað út frá nýju lögunum. Þessi fundur verður haldinn núna í október 2018. Og ég vil bara bjóða ykkur öllum á hann, þið eru velkomin öll sem eitt. Því að þetta skiptir máli, því samráð skal fara fram á öllum stigum vinnunar, bæði við mótunstefnu og framfylgd hennar og við þurfum að ákveða það í samráði við þessa hópa sem að þekkja best til hvernig skuli halda utanum þennan samráðsvettvang. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, það hlýtur að vera gaman að koma hér og vera með tillögu eins og þessa, hefja undirbúning á nýrri starfsemi og en það má alveg vera ljóst okkur öllum að þessi tillaga væri ekki flutt hér nema vegna þessara nýju laga, NPA lagana sem við öll fögnum. Þetta lítur mjög vel út, ég verð að segja það og þetta fallegt á blaði en auðvitað eigum eftir að sjá þróunina á þessu en það sem ég hef áhyggjur af og hef áður talað þegar að kemur að þessum störfum, það eru þessi rótgrónu biðlistar í borginni. Akkurat þegar að kemur að þessum þjónustu störfum og það alveg sama hvað borgarmeirihlutinn virðist vera búin að reyna að gera til þess að laða fólk að í þessi störf með því að reyna að bæta ímyndina og sennilega bjóða eitt og annað að þá hefur það bara ekki skilað nægilega góðum árangri. Það eru ennþá biðlistar og það kemur fram í greinargerð í þessari tillögu, það eru biðlistar og þá að reyna að laða að starfsfólk og svo við tölum nú ekki fagmenntað starfsfólk. Hvernig mun þetta þróast? Hvernig virkar þessi starfsemi þegar það ekki starfsfólk til þess að sinna því? Þegar einhver starfsmaður veikist og það ekki afleysing. Man getur rétt ímyndað sér hvílíkt óöryggis tilfinning það fyrir viðkomandi að þurfa sífellt að vera hræddur að það finnist ekki manneskja til þess að koma og sinna þjónustunni.
Þannig að verður borgin ekki að fara að taka á þessu fyrir alvöru og ekki reyna eitthvað pínulítið hér og pínulítið þar, heldur setja þetta í raunverulegan forgang og það fyrst og fremst tvennt sem kemur til greina, það þarf að hækka laun þessa fólks, það þarf að hækka laun þessa stéttar og gera það almennilega. Þetta eru störfin sem að við berum kannski síst einhvern veginn skilning gagnvart og það hefur ríkt mikil vanvirðing í garð þessara starfa og starfsfólks sem þessu sinnir. Og síðan það álagið sem ekki til að bæta. Þetta gríðarlegt álag. Fólk að gefa sig allt, líkamlega og andlega í þessi störf. Þetta eru erfið störf. Það reynir á og það þetta fólk sem þarf að vera á mannsæmandi launin sem það getur lifað af. Og það eru ekki einhver 300.000 krónur á mánuði ef það þá nær því. Þannig að nú þarf að fara að setja þetta í forgang. Það ekki hægt að koma upp einhverja fallega tillögu, lítur vel út á blaði, en þegar upp staðið, þá ekki fólk til að sinna þessum störfum. Það þarf að byrja þar, byrjum á að hækka laun þessa fólks, draga úr álagi og sjá hvort að það verði ekki einhvern góðan viðdag þannig að það verður ekki biðlisti eftir stuðningi. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og loks hefur óskað eftir að taka til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Læra á þetta hérna, kveikt núna. Forseti kæru borgarfulltrúar, takk fyrir þessa umræðu, hún snörp og góð þessa mikilvægu þjónustu. Mér finnst auðvitað mikilvægt bara að ég þakka fyrir hana að muna að lögin eru svo mun stærri heldur en notendastýrð persónuleg aðstoð. Það eru vissulega mikilvægur og stór áfangi sem við erum að taka þar en öll stuðningsþjónustan og allar þar fjölmörgu breytingar sem eru að verða á félagsþjónustu sveitarfélaga eru mun stærri og umfangst meiri. Það eru auðvitað ömurlegt að vera með biðlista. Það bara alveg ömurlegt og þess vegna erum við auðvitað að reyna að finna hagkvæmari leiðir. Egill Jónsson nefnir hérna að við eigum ekki að auka yfirbyggingu og ég sammála því. Við teljum okkur einmitt vera að minnka yfirbyggingu með því að reyna að hafa ráðningar og umsjón með þeim á einum stað í staðinn fyrir 5. Og við sem að einfalda þjónustuna og vonandi taka skref í það átt að það verði auðveldara að ráða. Mörg þessara starfa, stuðningsþjónustu starfa eru erfið, mörg þeirra eru ekkert endilega rosalega erfið. Stundum vantar bara einhver til þess að fá fólk til að fara á kaffihús og svona ná fólki út og fara í strætó og alls konar. Þetta ekki allt rosalega erfið þung þjónusta og margt af þessu mjög skemmtilegt. Ég var bara nána vini sem hafa sinnt þessari þjónustu og náinn ættingjar sem þurftu á þessari þjónustu að halda tíma og gerði mikið fyrir hann. Ég myndi ekki segja að það hefur kannski verið þung og erfið þjónusta en hún var mikilvæg og það kannski það sem við erum svolítið að tala og þess vegna höfum við verið að reyna að breyta svolítið ímynd velferðarþjónustu að sérstaklega þessi stuðningsþjónusta snýst fyrst og fremst bara samskipti fólks, mynda tengsli fólk og að við stöndum svolítið saman af því að við séum öll að taka þátt í þessu samfélagi. Við settum ekki ákvörðun samráði beint inn í tillöguna en það leiðir af því að það í lögunum mjög skýrt tillagan sést á að uppfylla þessi lög og í lögunum mjög skýrt ákvæði samráð en svo einnig við settum það í greinargerðina mjög stíft og það að sjálfsögðu fullt samráð þessar breytingar framundan sem og allt annað sem við ætlum að gera í velferðarmálum. Það verður fullt samráð og það ekkert annað í boði. Það engin vilji til annars en það heldur ekkert annað í boði. Og mér finnst mjög jákvætt að mannréttinda og lýðræðis og stjórnkerfisráð ætlar að taka þann bolta svolítið og halda í hann því að þetta fjallar ekki bara fatlað fólk, þetta fjallar líka aldraða, barnafjölskyldur, þetta fjallar okkur öll að allir fá að koma að þessum málum. Ég myndi segja að þessi tillaga sé byggð á samráði, hún byggð á þeirri vinnu sem fór í upphafi árs. Þar var talað við notendur þjónustunnar, aðstandendur þjónustunnar, þá sem framkvæma þjónustuna og þá sem skipuleggja þjónustuna. En hins vegar hvernig hún verður útfærð, hún auðvitað ekki mjög mikið útfærð, að hvernig hún verður útfærð verður að sjálfsögðu unnið í umfangsmeira samráði við hagsmunasamtök sem að til þess hafa þá umboð. En
ég bara þakka fyrir þessa snörpu og góðu umræðu. Ég hlakka til að koma með tillöguna aftur hingað inn í borgarstjórn í haust og ég vona að okkur takist bæði að gera þetta að svona öflugri einingu, að okkur takist að veita enn fleiri íbúum stuðningsþjónustu. Helst myndi ég vilja að við þyrftum ekki að setja neitt á biðlista. Það eru inn í þessari reglugerðargátt meðal annars reglugerð sem að koma fram reglugerð biðlista, réttindi fólk sem að bíða eftir þjónustu, hvaða þjónustu það á að fá, hversu langu tími og eins og borgarfulltrúi Elín Oddný kom inn og við þurfum líka að setja okkur þar reglur það og svona réttur okkar til þess að hafa fólk á biðlista eftir stuðningsþjónustu bara ekkert eiginlega til staðar, mjög mikið lengur. Þannig að við þurfum að skoða það sérstaklega. Það talað í þessum drögum að reglugerða að það séu 3 mánuðir og sem að maður getur sé svona eðlilegur tími. En við höfum eftir að skoða það betur og það eitt af því sem verður gert í þessari vinnu sem framundan En ég bara þakka fyrir enn og aftur óska ykkur öllum hér, öllu fötluðu fólki og bara öllum Íslendingum til hamingju með þessi nýju lögum þjónustu við fatlað fólk. Við höfum beðið eftir þeim og ég held að þetta muni þegar til lengri tíma litið breyta íslensku samfélagi. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar við hennar ræðu. Fyrst þeirra Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, mér langar bara að segja að þetta kom svolítið þannig út að ef að vinnan skemmtileg að þá sé kannski ekki ástæða til þess að borga góð laun en það kannski útsnúningur hjá mér en þó að þetta kannski ekki allt saman mjög mikið álagsstörf eða erfitt en það líka allt til að borga góð laun þó að það sé gaman í vinnunni. En mér langar að bara spyrja, finnst ykkur meiri hluta borgarinnar, finnst ykkur þessi laun mannsæmandi sem að verið að bjóða þessu fólki sem við erum að kalla eftir í þessi störf og ef ykkur finnst það ekki, þá langar mig að spyrja af hverju ekki gengið á krafti í það að hækka þessi laun og gera þau þannig að við sjálf, ef við værum í þessum störfum, myndum vera sáttuði. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið að veita ansvar og þá svara ansvari Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæri borgarfulltrúar. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir spyr hvort þetta sé útúrsnúningur. Já, kannski, svolítill. Ég varð að viðurkenna það. Við hækkuðum laun umfram verðlag á síðasta kjörtímabili. Það skilaði einhverju en við heldum það skil ekki öllu. En það að tala að sumt af þessari þjónustu sé skemmtilegt held ég að geti hjálpað okkur að manna. Að þetta sé ekki allt þungt og erfitt starf. Þetta líka skemmtilegt, en ég með þeim orðum á engan hátt að gera lítið úr þessum mikilvægu störfum. Ég þekki þau nokkuð vel persónulega og þetta getur skipt ótrúlega miklu máli og ég held að sé bara alltaf kostur ef að fólk getur haft skemmtilegt í vinnunni, en auðvitað alltaf gott líka ef það getur fengið vel borgað. En ég held að blanda þessu tvennu sé mögulega þar sem við getum verið sáttar við. Þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið að svara ansvari og næst veitir ansvar Sanna Magdalena Mötturdóttir borgarfulltrúi. Gleymi þessu alltaf, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég að velta fyrir mér hvað felst nákvæmlega í hugtakinu samráð eða nánar tiltekið náið samráð, hversu oft þá í viku munum við funda með hagsmunaaðilum eða þetta hagsmunaaðilar, þetta líka einstaklingar sem að nota þjónustuna, við með einhverja svona ákvæði sem segja til hversu mikið þetta samráð sé, munu aðilar sem að munu koma til með að nota þjónustuna koma alla fundi þegar þessi starfsemi útfærð eða nokkra, verður þetta í gegnum beinsamskipti eða meira svona
tölvupóst eða símasamskipti. Ég bara svona veltaði fyrir mér hvað felst nákvæmlega í samráði og hvernig það verður útfært í ljósi þessara tillögu. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið að veita andsvar. Já, og óskar borgarfulltrúinn eftir að svara andsvari. Þá hefur borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmarsdóttir óskað eftir að veita svara andsvari. Forseti, borgarfulltrúar, nú verður skipaður hópur á velferðarsviði til þess að útfæra þessa tillögu sem við hér í stjórnmálunum erum að samþykkja. Þannig að það mun auðvitað bara vera sett í svona hefðbundið ferli hvernig sú vinna verður. Hins vegar er það mannréttinda, lýðræðis og stjórnkerfisráð sem mun halda utan samráðið, hvernig samráð verður þróað og það er mjög ítarlegt í lögunum núna að samráð verður að vera á öllum stigum ákvörðunarferlis, bæði áður en farið af stað á meðan á ferlinu stendur og við ákvörðunartöku. En við kannski horfum ennþá meira svona á samráð við einstaka notendur þegar að verið er að ákveða þjónustu fyrir hvern og einn. En eins og ég segi, það verður hérna opið málþing, það verða hugsanlega einhverja breytingar líka á því samráð sem við hefur verið haft í borginni hingað til. Við erum auðvitað með öldungaráð og við erum með ferlinefnd og við erum með notendaráð fatlaðs fólks og við erum með ráðgjafahóp og við erum með ýmislegt. Það má alltaf skoða og reyna að gera betur og reyna að virkja þá sem eru tilbúin til þess að gefa okkur ráð að vinna með okkur að góðum ákvörðunum betur. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég hef áhyggjur af einu en Heiða Björg borgarfulltrúi sagði okkur það að mannréttinda og lýðræðisráð myndi sjá málefni samráðsins en hingað til hefur mannréttinda og lýðræðisráð hunsað málefni heimilislausra og hefur ekki fjallað málefni barna verndum uppruna, þannig að þetta veitir mér smá áhyggjum en ég vona að þetta verði vel gert. Þá hefur borgarfulltrúinn Egill Þór Jónsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Dóri Björt Guðsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, borgarstjórn, mér finnst mjög undarlegt að heyra það sem borgarfulltrúinn Egill Þór Jónsson var að segja mannréttindi og lýðræðisráð, að mannréttindi og lýðræðisráð hefði hunsað málefni heimilislausra og barna af erlendum uppruna. Ég hef einmitt látið vita af því að það er verið að fara að taka fyrir kynningu á þessum málaflokki til þess að geta tekið afstöðu til tillagna sem hafa komið inn á borð ráðsins. Þannig að ég bara vísa þessu 100% að bugum, ég veist þetta ofsalega undarlegt og bara þetta er hreinlega ekki rétt. Annars sem er mikilvægt að nefna er að það er ekki óeðlilegt að mannréttindi og lýðræðisráð taki afstöðu til þess hvernig samráði skuli hátta vegna þess að lýðræði er einmitt það sem að tengist samráði. Það er það hvernig við valdeflum almenning og hleypum borgarbúum að borðinu. Þess vegna er það bara mjög eðlilegu ferill að mannréttindi og lýðræðisráð taki þetta fyrir í samráði við það fólk sem að situr núna í ferlinefnd fatlaðs fólks og notenda samráðið. Þannig að ég bara verð pínu orðlaus. Takk. Tekur til máls Dóra Björt Guðsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtusdóttir var að spyrja hann hvernig samræðinu yrði háttað. Ég vil það bara endurtaka sumt af því sem ég sagði í minni ræðu áðan það að það verður haft stór opinn samráðsfundur hvernig skuli endur
móta þessi samráðsvettvangar sem við höfum nú þegar. Við höfum þessi 2 notendasamráð, við höfum ferlinefnd fatlaðs fólks. Hugmyndin þá mögulega að taka þetta saman í eitt, styrkja og efla til þess að uppfylla þessi nýju lög, þar sem kveðið á að skuli vera til samráðsvettvangur með kjörnum fulltrúum og notendum og hagsmunasamtökum til þess að gera hann öflugan og flottan og til þess að skoða hvernig hann skuli vera ennþá svona sterkari vettvangur fyrir samráð og þetta verður auðvitað tengt inn á velferðarsvið og þá hugmyndina öll mál sem að þessi vettvangur eigi að taka fyrir verður þá send inn í þetta nýja vonandi ráð ef við sjáum til hvernig þetta verður og þetta verður allt saman skoðað með það fyrir sem markmið að styrkja og efla samráð við fatlað fólk svo að það fari fram á öllum stigum vinnunar og þetta eitthvað sem að skipti mig persónulega miklu máli því mun ég fylgja þessu vel eftir og veit að Magnús Már Guðmundsson varafulltrúi sem núna formaður ferlinefndar fatlaðs fólks mun líka beita sig fyrir því að þetta verði vel gert og ég þannig að þetta ferillinn sem núna, það verður þessi opni fundur, það sem að öll hagsmunasamtök verða kölluð til, einstaklingar allir velkomnir á þann fund, kjörnir fulltrúar líka innilega velkomnir og það verður gert núna í október strax. Þannig að við byrjum þar af því að við viljum ekki ákveða við kjörnir fulltrúar nákvæmlega hvernig samræði verður. Við viljum heyra það frá fötluðu fólki, einstaklingum og hagsmunasamtökum hvernig þeim finnst að þessu samræði eigi að vera háttað. Og þannig að við byrjum þar, enda það bara eðlilegt. Takk. Borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Ekki eru fleiri á mælendaskrá. Það boðið bókun. Það eru boðaðar bókanir. Borgarfulltrúar beðinn að senda bókanir á forseta. Já. Já, forseta. Já. Þá umræðu þennan dagskrárlið lokið og verður gengið til atkvæðagreiðslu. Sýnist mér þá allir vera í salnum og verður þá gengið til atkvæða. Fyrir liggur tillaga undir lið 1 tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar Viðreisnar Pírata og Vinstri grænna nýja starfsemi fyrir stuðningsþjónustu í ljósi laga þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir og breytingu á lögum félagsþjónustu sveitarfélaga. Hún þá borin upp. Þeir sem eru fylgjandi tillögunni vesumlega gefa merki. Tillagan þá samþykkt einróma. Næst verður tekin fyrir annað og þriðja dagskrármál sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins jöfn fjárframlög með börnum í grunnskóla og frístundaheimilum óháð rekstri.
augnablik mjög framlög, forseti ætlar að klára að lesa tillögurnar, mjög framframmi í börnum, grunnskóla og frístundum og rekstrarformi og tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins mjög fjárframlög með börnum í leikskólum óháð rekstrarformi. Vill borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir taka til máls? Forseti, góðir borgarfulltrúar, þegar við óskuðum eftir að þessi mál færu á dagskrá, þá vildum við að þau yrðu aðgreind. Fyrra málið, það er mál sem var frestað frá síðasta fundi og því er eðlilegt að málið séu aðskilin og tekið fyrir sér hér á þessum fundi og við óskum eftir því. Takk fyrir. Nú skal forseti játa að hann áleit að sátt væri þessa fyrirskipan, að þessi mál eru tekin þarna fyrir með þessum hætti og hyggst forseti halda sér við þá tillögun sem hér hefur verið kynnt. Komið fram óskir að breyta dagskrártillögu á þann hátt að málið sé tekið fyrir aðskildu lagi, þá verður hún borin upp. Ég lít svo að þetta sé dagskrártillögu að ræða málin í sitt í hvoru lagi. Gott og vel. Þá liggur fyrir dagskrártillaga það að málefni númer 2 og málefni númer 3 verði tekin fyrir sitt í hvoru lagi, hvert eftir öðru. Ég ber tillöguna þá því upp. Þeir sem eru henni fylgjandi vissu að gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum, 10 eru fylgjandi, 1 greiðir ekki atkvæði. Er þá gengið til dagskrár og til máls tekur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að harma að tillögurnar séu fluttar samhliða. Við höfum gert ráð fyrir að þær eru fluttar í sikkoru lagi vegna þess að þær eru kannski að einhverju leyti eðlisólíkar og rökin að baki þeim eru ólík. En við tökum þessu eins og það er. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks leggja fram 2 tillögur jöfn opinber framlög með grunnskólabörnum og börnum á leikskólum borgarinnar óháð rekstrarformi. Víða í Evrópu er að finna sjálfstætt starfandi leik- og grunnskóla. Þessir skólar eru almennt litrík viðbót við skólaflóru hvers lands. Þeir hafa gjarnan kynnt til leiks nýstárlega hugmyndafræði og nýjar framsæknar skólastefnur. Þeir hafa veitt foreldrum fleiri valkosti í skólamálum og tækifæri til að velja milli ólíkra áherslna í uppeldi og menntun barna sinna. Hérlendis eru starfræktir 13 sjálfstætt starfandi grunnskólar, en 6 þeirra eru í Reykjavík. Nemendur í sjálfstætt starfandi grunnskólum eru 2,3% allra grunnskólabarna landsins en 4,9% allra grunnskólabarna Reykjavíkur. Einkareknir leikskólar eru 37 talsins hérlendis en þá sækja 15% allra leikskólabarna. Í Reykjavík sækja 1173 börn sjálfstætt starfandi leikskóla en það eru tæp 18% reykvískra leikskólabarna. Samanburðurinn er áhugaverður við aðrar Evrópuþjóðir. Aldamótin voru 40% barna í Noregi í einkareknum leikskólum. Á Írlandi voru helmingur í einkareknum leikskólum. Í Hollandi var hlutfallið tæp 70% og upp undir 60% í Belgíu. Árið 2014 voru 20% leikskólabarna í Svíþjóð og 17% í Danmörku í sjálfstætt starfandi leikskólum.
Í Hollandi svo aftur löng hefð fyrir einkareknum grunnskólum, en þar einmitt 70% allra grunnskólabarna í sjálfstætt reknum skólum. Skólarnir hafa víða vakið athygli fyrir framúrskarandi menntun og góðan rekstur. Skólarnir keppa nemendur og hvatinn til framfara mikill. Holland mælist meðal efstu þjóða í PISA-könnunum, jafnvel ofar en fyrirheitnalandið Finnland. Sjálfstætt starfandi grunnskólar í Hollandi innheimta engin skólagjöld, en nemendum þeirra eru tryggð sömu framlög og nemendum opinbera grunnskóla. Þannig foreldrum af ólíkum efnahag tryggt val milli opinbera skóla og sjálfstætt starfandi skóla. Rekstrarumhverfi sjálfstætt starfandi skóla, bæði leik- og grunnskóla erfitt, enda opinber framlög til skólana takmörkuð. Þannig framlög til grunnskólana miðuð við 75% af landsmeðaltali, en framlögin til leikskólana þeim þannig háttað að sjálfstætt starfandi leikskólar þurfa að innheimta 15% álag á gjaldskrár og sjálfstætt starfandi ungbarnaleikskólar 115% álag og samsvarandi fjárhæð dregin frá rekstrarframlagi frá borgarsjóði. Auk þess þurfa grunnskólarnir að reka frístundastarf sitt á þessu sama framlagi, því sjálfstætt starfandi skólar hafa almennt ekkert framlag fengið til reksturs frístundaheimilis. Borgarreknir grunnskólar þykja hins vegar slíkt framlag frá borgarsjóði. Þessi fjárhæðslegi mismunur leiðir til þess að sjálfstætt starfandi skólar fá talsvert lægri fjárhæð mánaðarlega með hverjum nemanda en borgarreknir skólar. Skólarnir verða því að innheimta skólagjöld af nemendum sínum sem þó duga ekki til að bæta upp fyrir þennan fjárhæðslega mismun. Það réttlætismál að tryggja jöfn opinber framlög með hverju grunnskóla og leikskólabarni í borginni. Framlögin eru réttur barnanna og fjármagnið ætti réttilega að fylgja þeim inn í skólakerfið. Með jöfnum opinberum framlögum kæmust sjálfstætt starfandi grunnskólar hjá innheimtu skólagjalda og sjálfstætt starfandi leikskólar hjá innheimtu aukinna gjalda. Og þannig mætti tryggja öllum börnum jöfn tækifæri til þeirra menntunar sem býðst í borginni. Efnahagur foreldra yrði ekki lengur ákvarðandi forsenda við skóla eða leikskólaval. Það sjálfsagður réttur barna og borgin leggir til sömu upphæð opinbers fjár til menntunar þeirra. Foreldrar eiga svo að hafa frelsi og val til að ákveða til hvaða skóla eða leikskóla þetta framlag fer. Núverandi kerfi mismunar börnum eftir rekstrarformi þeirra skóla sem þau sækja. Verði tillagan sem hér verður borin upp samþykkt, getum við betur tryggt jafnrétti til náms, fjölbreyttara skóla og leikskólakerfi og stéttlausan skóla. Þá ber ég hér upp fyrst tillögu okkar jöfn opinber framlög með grunnskólabörnum í borginni og rekstrarformi með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að veita jöfn fjárframlög úr borgarsjóði með hverjum nemanda sem lögheimili á í Reykjavík og sækir þar grunnskóla og eða frístundaheimili. Skal sama upphæð opinbers fjár því fylgja hverju barni í skólakerfinu óháð rekstrarformi viðkomandi grunnskóla eða frístundaheimilis. Þykir sjálfstætt rekinn grunnskóli þessi auknu fjárframlög getur skólinn ekki innheimt skólagjöld af nemendum búsettum í Reykjavík. Og þá verður borin upp tillaga jöfn opinber framlög með börnum í öllum leikskólum borgarinnar óháð rekstrarformi. Með leyfi forseta, borgarstjórn samþykkir að veita jöfn rekstrarframlög úr borgarsjóði með hverju barni sem lögheimili á í Reykjavík og sækir þar leikskóla. Skal sama upphæð opinbers fjár því fylgja hverju barni inn í leikskóla óháð rekstrarformi viðkomandi skóla. Verði áfram tekið tillit til þess hvernig kostnaður breytist eftir hlutfalli fagmenntaðs starfsfólks sem og eftir aldri leikskólabarna. En þess þó gætt að börn á sama aldri fái alla jafna sama framlag úr borgarsjóði óháð rekstrarformi þess leikskóla sem þau sækja. Borgarstjórn samþykkir að gera viðeigandi breytingar á samningi við sjálfstætt starfandi leikskóla Reykjavíkur og samningi við sjálfstætt starfandi ungbarnaleikskóla, svo jöfn fjárframlög verði tryggð. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínum og næst hefur óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Við sósíalistar styðjum fjölbreytni í námi en viljum tryggja hagnaðardrifin sjónarmið komi alls ekki að rekstri skóla og frístundaheimila og við fögnum því til dæmis að frjáls félagasamtök og samvinnufélag og jafnvel sjálfseignarstofnanir fái valmöguleikann til að reka skóla en vil bara leggja áherslu á að
Nauðsyn þess að tryggja hagnaðardrifin félög kom alls ekki að rekstri skóla eða leikskóla eða frístundaheimila. Og í samhengi skólana þá tel ég að verðum líka ræða þá vaxandi stétta aðgreiningu sem að eiga sér stað í skólum hér á landi. Og með leyfi forseta svo ég vitni í frétt frá RÚV.is. þá eru vísbendingar í íslenskum rannsóknum sem sýna fram á að misskipting milli skólahverfa hafi aukist mjög mikið síðustu 20 árin. Endanlegar tölur liggja ekki fyrir en gróflega má áætla að í 2 eða 3 skólum á höfuðborgarsvæðinu sem helmingur nemanda börn, fólk sem tilheyrir þeim 20% sem ríkastir á Íslandi. Í öðrum skólum ekki að finna börn sem eiga foreldra úr þessum hópi auðugusta Íslendingana. Og þetta eitthvað sem við þurfum líka að ræða, að myndist ekki hverfi þar sem að millistétt og hinir ríku hópa sig saman. Og við þurfum að vinna gegn því og það vandamáli sem við stöndum frammi fyrir í dag. Og já, svo ég með bókuna, ég þá að lesa hana núna eða síðar eða... Gjörðu svo vel. Takk. Sósíalistaflokkurinn styður fjölbreytni í námi en vill tryggja hagnaðardrifin sjónarmið komi ekki að rekstri skóla. Sósíalistar myndi styðja jafn fjárframlög og borgarsjóði með börnum í grunnskólum og frístundaheimilum óháð rekstrarformi leið og búið var að tryggja að hagnaðardrifin félög fengu ekki rekstrarleyfi fyrir skólum og frístundaheimilum. Sósíalistar fagna því til dæmis að frjáls félagasamtök, samvinnufélög og sjálfseignarstofnanir fá valmöguleikann til að reka skóla. Það þá líka leikskólatillagan sem að ég held það bara áfram að fjalla núna. Já, það svipuð aðstæða til þeirra tillögu. En í greinargerð þá var fjallað að ekki hafi tekist að manna leikskólana fullu og við vitum að það vantar ennþá starfsfólk til starfa og hér tel ég lág laun vera að spila inn í og við þurfum að hækka launin til að fá starfsfólk til að manna leikskólana svo við getum tekið á móti öllum þeim börnum sem eru nú að bíða eftir leikskólaplási. Og ég vildi benda á að í tillögunni sjálfri jöfn fjárframlög með börnum í leikskólum óháð rekstrarformi að þá kemur ekki fram líkt og í hinni tillögunni grunnskólana að ef borgarsjóður veiti jafnt framlag til sjálfstætt rekinna leikskóla þá megi ekki rukka aukalega álag af foreldrum. Og ég tel bara greiðlega einmitt legg aftur áherslu á það mikilvægt að hagnaðardrifin félög eða svona hagnaðardrifin sjónarmið kom ekki að rekstri leikskóla og því mikilvægt að það megi ekki rukka álag ofan á foreldra ef að jöfn fjárframlög með börnum í leikskóla verði samþykkt. Og svo bókun sem mjög svipið hinni og ég lesa hana þá bara. Sósíalistaflokkurinn styður fjölbreytni í námi en vill tryggja að hagnaðardrifin sjónarmið komi ekki að rekstri leikskóla. Sósíalistar myndi styðja jafn fjárframlög úr borgarsjóði með börnum í leikskólum óháð rekstrarformi leið og búið var að tryggja að hagnaðardrifin félög fengi ekki rekstrarleyfi fyrir leikskólum. Sósíalistar fagna því til dæmis að frjáls félagasamtök, samvinnufélög og sjálfseignarstofnanir fái valmöguleikann til að reka leikskóla. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtdóttir lokið máli sínu og óskað eftir að veita andsvar Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara taka af allan vafa það að með tillögunni ekki ætlað að gefa grunnskólum eða leikskólum aukið svigrúm til arðgreiðslna. Grunnskólalög kveða mjög skýrt á það að öll opinber framlög til grunnskóla eigi að fara bara beint inn í skólastarf. Þannig leið og við setjum þá kröfu ekki með innheimta skólagjöld, þá ekkert svigrúm til að greiða út arð. Ég tel að hafi í raun bara verið fyrir mistök að ekki kveðið skýrar á það í leikskólatillögunni að leikskólarnir innheimti ekki þetta álag. Þannig ég boða breytingatillögu sem ég kem með hér á eftir. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið að veita andsvar og þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir.
Forseti, borgarstjórn. Það sem er 2 skólastig að ræða í tillögunum okkar, þá finnst mér mikilvægt að þegar verið bornar upp hérna á eftir að þá verið kosið þar í sikkur lagi. Það er bara að árétta það. Hér eru lagðar fram tillögur sem eru réttlætismál. Það að tryggja jöfn opinber framlög með hverju barni í skólakerfinu, óháður ekstraformi þess skóla eða frístundaheimilis sem valið hefur verið fullkomið réttlæti. Varðandi grunnskólana, þá erum við að mismuna börnum þeirra sem efnaminni eru og hafa ekki tök á því að senda börn sín í skóla og rukka skólagjöld. Rukka skólagjöld. Það er 2-falt skólakerfi í borginni, en það hafa ekki allir val á því að nýta sér kerfið. Sjálfstæðir skólar eru frábæri viðbót við skólakerfið okkar. Það á að gera börnum allra foreldra það kleift að sækja nám í sjálfstætt reknum skólum. Reykjavíkurborg verður að tryggja jafnrétti til náms. Þar sem tillagan miðar að því að ekki verði rukkuð skólagjöld líkt og nú er gert hjá sjálfstætt starfandi skólum, þá opnar hún dyr allra barna að sjálfstætt starfandi skólum í Reykjavík. Valfrelsi á grunnskólastiginu er jafn mikilvægt og valfrelsi á öðrum skólastigum. Sambærilegt fyrirkomulag hefur verið rekið í Garðabæ og mælist gríðarlega vel fyrir hjá foreldrum og börnum. Þar er ánægja með skóla áberandi mikil bæði meðal foreldra og barna. Markmið grunnskólans er allt annað en það að draga börn í dilka, raða börnum í skóla eftir efnahag foreldra og aðstana og heimilum. Það er algjörlega frálegt. Börn eiga að geta verið saman, óháð stétt í grunnskólum borgarinnar, það er grundvallaratriðið. Varðandi leikskóla Reykjavíkur. Þá sækja 1173 börn sjálfstætt starfandi leikskóla. Það er tæplega 18% reykvískra skólabarna. Ávallt hefur gengið vel að manna sjálfstæða leikskóla og hátt hlutfall fagmenntaðra starfsmanna er hjá sjálfstætt starfandi leikskólum. Í því ástandi sem skapast á hverju hausti hjá leikskólum Reykjavíkurborgar vegna manneklu, þegar fjöldi barna kemst ekki inn þrátt fyrir loforð annað, þá megum við ekki líta á sjálfstæðu starfana skólana sem ógn. Heldur þvert á móti eru þeir frábæri viðbót við leikskóla Reykjavíkurborgar. Hvar værum við án þeirra? Okkur ber skylda til þess að standa vörð alla skóla, bæði leikskóla Reykjavíkur og sjálfstætt starfandi leikskóla og styrkja þá. Það er allra hagur. Ég ítreka að markmið leikskóla er allt annað að draga börn í dilka, raða þeim eftir efnahag foreldra og aðstæðum. Það er börn eiga að geta verið saman, óháð stétt í leikskólum borgarinnar. Það er grundvallaratriði. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu. Forseti áréttar vegna efasemda ræðumanns að dagskráin er hér þar að umræðum báðatillögurnar fari fram samsíða en að þær verði afgreiddar sitt hvoru lagi eins og eðlilegt er. Næst hefur það óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Katrín Atladóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Börn eru jafn ólík og þau eru mörg. Mismunandi áherslur og lausnir í menntamálum henta hverju þeirra. Það ætti að vera rétti barns að geta sótt hvaða skóla sem er í Reykjavík, en það er ekki að færi allra foreldra að greiða skólagjöld. Eðlilegt var að líta á framlag til skóla sem rétt barnsins til að sækja hvaða skóla sem er, óháð rekstrarformi. Þannig má tryggja jöfn tækifæri allra barna til að sækja hvaða skóla sem hentar, óháð efnahag foreldra. Það er sanngirnis- og réttlætismál fyrir börnin í borginni að tillagan verði samþykkt. Á sjálfstæðum leikskólum í borginni eru nú 1200 börn. Borgin gengur ekki eins vel að manna sína leikskóla og eru biðlistar langir. Allir foreldrar ungra barna þekkja óvissuna sem fylgir því að fá plássur í barni sitt í dagvistunni á leikskóla. Ef ekki nýti þessar sjálfstæða leikskóla við, getum við rétt ímyndað okkur hversu slæmt ástandi væri á biðlistunum. Við skulum hlúa vel að þessum leikskólum, þeir eru að þjónusta reykvísk börn og við þurfum að þeim að halda. Borgarfulltrúi Katrín Atladóttir hefur lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Komið. Forseti, borgarstjórn. Mér finnst þessi tillaga
mjög flott tillaga. Þetta falleg tillaga, þarna að baki mikil réttlætiskennd og bara fullkomlega dásamlegt að lesa þessa tillögu. Ég hef hins vegar reynt að afla mér nánari upplýsingum þessi mál. Ég verð bara að viðurkenna að ég ekki nógu vel að mér í einkareglum leikskólum eða skólum. Og þar sem ég hrædd við og kannski að spyrja, og kannski get ég fengið bara svör við því hér, að það alveg klárt að ekkert eða engin af þessum skólum eru hagnaðardrifnir eða með það sjónarmiði að hagnast. Ég líka velti fyrir mér hvort kennarar í þessum skólum sé á hærri launum og það eru kannski færri börn í bekk og annað slíkt sem gerir auðvitað þessa skóla þá vinsælli eða eftirsóknarverðari. Það fá kannski glaðari kennarar sem eru á hærri launum, færri börn í bekk, það hægt að þjónusta börnin betur. Og ég svona velti fyrir mér, hvernig örugglega tryggt að öll börn hafi jafnan aðgang? Þessi skólar eru staðsettir í ákveðnum hverfum, fátæki foreldrar eiga kannski ekki bíl og eiga kannski ekki eins auðvelt með að koma með börnin sín í þau hverfi sem þessi skólar eru. Það eitt sem ég að velta fyrir mér. Og síðan eftir allt saman, segjum sem svo að þetta verði úr og það væri þá bara fínt mál, en getum við tryggt það að einkareknir skólar finni þá bara ekki einhver önnur gjöld til þess að leggja á foreldrana? Fóðrið það kannski með einhverju öðru, ég veit það ekki, en einkarekin skóli einkafyrirtæki. Þetta fyrirtæki sem getur í rauninni tekið alls konar ákvarðanir og ég svona pínu smeyk við allt sem einkarekið þegar kemur að börnunum okkar, vegna sem ég finnst einhvern veginn við ekki almennilega ná utan um það. Þannig að ég svona að spyrja þessar spurninga, ég skil alveg undirliggjandi hvað að baki þessar tillögu. Mér finnst hún flott og frábær og falleg, en það svona eitthvað óöryggi mér hvað varðar þessa þætti. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lýsti yfir ákveðnum áhyggjum hér og það sjálfsagt að ræða þær og velta þeim öllum upp. Hún hefur til dæmis áhyggjur af því að þessir skólar geti verið reknir í hagnaðarskyni og þá ítrekkaði ég aftur að tillögun bæði hvað var grunnskólana varðar og svo breytingatillagan sem ég mun bera hér upp og eftir, þær taka báðar af allan vafa um það að það verði ekki hægt að greiða út arð í þessum skólum. Ég sé ekki fyrir mér að skólarnir muni geta lagt á einhver önnur gjöld. Á samtali við skólastjórnendur allra þessara skóla, þá þeir allir á einu máli um það að þessir skólar eru, með leyfi forseta, svo ég sletti non-profit, þetta eru óhagnaðardrifnir skólar, þetta eru skólafyrirtæki eins og þau segja og þeir eru mjög mikilvægir fyrir flóruna hér í borginni og veita svona jákvæða hvata fyrir aðra skóla að gera betur. Og hér líka velt upp ákveðnum sjónarmiðum mismunun. Auðvitað má kanna það hvort að það geti mismuna börnum að þau búi í öðrum hverfum eða eigi að því leyti til erfiðara með að nálgast þessa skóla, en með tillögunni erum við í það minnsta að draga úr þeim mismun sem getur orðið vegna efnahags. Að þá séum við ekki að útiloka börn efnaminni foreldra frá þessum skólum. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Og næst hefur óskað eftir að taka til máls Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þessar tillögur sem hér eru til umræðu virka í sjálfu sér mjög einfaldar og skýrar og þær eru rökstuddar með vísan til jafnræði sjónarmiða að framlög til borgarrekinna skóla og sjálfstætt rekinna eigi að vera jöfn og með slíkri aðgerð væri hægt að afnema skólagjöld og þar með jafna aðstöðum foreldra hvað varðar kostnað við námbarna. Sjónarmið sem vissulega eru góðra gjaldaverð og verðskulda nákvæma skoðun. Það væri hægt að setja á langa umræðu tillögurnar í sjálfu sér og vísa í ýmis dæmi sem við eigum erlendis frá reynsluna af sambærilegum aðgerðum. Framsögumaður nefndi til sögunar Holland. Það mætti auðvitað líka horfa til Bandaríkjanna og reynslunar af svokölluðum charterskólum þar og aukinni samkeppni í menntakerfinu sem hefur haft tilteknar afleiðingar sem margir þekkja.
Nærtækasta dæmi þó líklega frá frændum okkar Svíum, en í Svíþjóð var tekið upp eins konar ávísanakerfi árið 1992, þar sem fjármagn fylgdi barni óháð rekstrarformi skóla og skólagjöld voru óheimil. Þar byggðist upp í kjölfarið, en það hægt að fullyrða með tiltölulega einfaldri skoðun að kostnaðaraukning borgarsjóðs myndi hlaupa á hundruðum milljóna króna á hverju ári, hið minnsta, og gæti svo talað hækkar reyndar verulega ef að afleiðingin yrði veruleg tilfærsla barna úr borgarreiknum leik- og grunnskólum yfir í sjálfstætt rekna. Með að bráðabirgða útreikninga fjármáladeildar skóla og frístundasviðs stærðargráðan við að jafna framlögin með að við óbreyttan barnafjölda í kringum 500 milljónir króna á hverju ári, tæpa 290 milljónir í grunnskólum, 110 í leikskólum og einhvers staðar á bilinu 65 til 80 milljónir í frístund færi eftir þáttökunni. Og þá erum við ekki að telja með neitt kostnað sem að myndi fylgja því að það yrði verulegur flutningur barna úr opinbera kerfinu, borgarkerfinu yfir í sjálfstætt rekna kerfið. En ef við gefum okkur sem dæmi að 5% barna í borgarreknum stofnunum færu yfir í sjálfstætt reknar, þá væri kostnaðurinn fann að hlaupa á 2 til 3 milljörðum á ári. Ég nefni þetta því að það augljóst að ef að tillögur í þessa veru yrðu samþykktar, þá myndu þær hafa verulega áhrif bæði á fjárhag skóla og frístunda málaflokksins í borginu og reynda borgarsjóðs. Því slíkum fjárútlátum yrði auðvitað að mæta með mótvægisaðgerðum, með hagræðingum, með sparnaði á öðrum sviðum eða á þessu sviði. Þannig að það mikilvægt að menn hafi í huga að þetta myndi hafa veruleg áhrif á rekstrarskilyrði og skólastarfið í borgarreknu leikskólunum, grunnskólunum og frístundaheimilunum. Góð leið til að koma í veg fyrir þessi áhrif væri hins vegar ef að Alþingi tæki sig saman það að breyta lögum grunnskóla og eftir atvikum leikskóla, þar sem að sveitarfélögunum væri bættur útgjalda aukin sem að fylgdi tillögu í þessa veru með sérstökum framlögum og það hefði líka þau áhrif sem að væri í anda tillögunar að öll börn á landinu sætu þá við sama borð óháð búsetu. En máli verðskuldar sannarlega ítarlega skoðun og umræðu og því legg ég til að tillögunum verði báðum vísa til borgarráðs sem láti fara fram, vandað og úttekt á faglegum og fjárhagslegum áhrifum þeirra, meðal annars með hliðsjón af reynslu annarra þjóða. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Já, það vissulega framför að þá ekki að fella þessar tillögur hér, þá þó að vísa þeim í borgarráð. En mér langar að koma aðeins inn á punkt sem að borgarfulltrúi Skúli Helgason kom inn á varðandi aukna stéttaskiptingu vegna fjölgunar einkarekinna skóla í Svíþjóð. Ég skil ekki alveg hvernig að fær það dæmi til þess að ganga upp vegna þess að hér á Íslandi og hér í Reykjavík stéttaskipting í skólakerfinu. Vegna þess að hér fylgir ekki fjárframlag nemendum jafnt til einkarekinna skóla og sjálfstætt starfandi skóla og til borgarrekinna skóla. Þannig að þeir sem að fara í einkarekna skóla, þeir þurfa að reiða sig á að fjárhagur foreldranna sé góður. Þannig ef við ætlum að tryggja jafnræði til náms, þá eigum við að láta fé fylgja barni. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að veita andsvar og þá svara andsvari rétt. Þá svara andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Þetta ágætt borgarstjórn. Ég var að vitna hér í rannsóknir sem hafa sýnt þessar afleiðingar af stefnunni sem var mörkuð í Svíþjóð á loka áratug síðustu aldar. Þetta að sjálfsögðu deilt og það hluti af því sem að ég legg til að vera skoðavandlega að við förum yfir reynsluna. Skoðum hvernig hlutirnir spiluðust út bæði í Svíþjóð, í öðrum nágrannalöndum, tökum dæmi frá öðrum Evrópuþjóðum og Bandaríkjunum. Því hér eru mjög stóri hlutir undir, þó að tillagan í sjálfu sér virki sanngjörn og eðlileg, að þá hefur hún mikil áhrif á kerfið sem við erum að vinna með og starfsemina. Þannig að við þurfum að vera með kaldan haus þegar við förum í afgreiðslu á tillögum sem þessum.
Nú þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við að svara andsvari og næst hefur óskað eftir að kalla til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Ég vil taka það fram að stefna okkar sjálfstæðismann í skólamálum skýr. Við viljum að nemendur geti valið milli skóla og að jafnræði ríki þannig að nemendur sé ekki mismunað eftir því hvort þeir gangi í borgarrekin eða einkarekin skóla. Og til þess að svo verði, þá verðum við að tryggja jafnt fjárframlag til þessara skóla. Og við verðum að fara að gera okkur grein fyrir því að það ekki við sem eigum að velja skóla fyrir börnin, við pólitísk kjörnir fulltrúar. Það eru foreldrar sem eiga að geta valið nám á skóla fyrir börnin sín. Enda eru það þeir sem að bera ábyrgð á menntun og uppeldi barnanna sína. Þeir gera það og þeir greiða fyrir nám barna sína með sköttunum sínum. Ef við reiknum með að hver nemandi kosti 1,8 milljóna ári, þá má segja að eftir 10 ára skólagöngu séu þessi foreldrar búin að borga 18 milljónir. Og eiga þeir þá ekki hafa neitt skólagöngu barna sína að segja. Ég myndi vilja að meiri hlutin hér í borginni myndi aðeins fara að opna augu sín og gera sér grein fyrir því að fjölbreytni og val undirstaða þess að skólaflóran í borginni fái að blómstra og mikilvægur liður í því að öll börn hafi val í hvaða skóla þau ganga, óháð efnahag foreldrana. Við megum ekki gleyma því að þetta snýst jafnræði barnanna í borginni. Flokkar sem tala jafnræði á tyllidögum ættu kannski að hafa þetta í huga. Og ég vona svo sannarlega að þessi tillaga og þessar tillögur sem hér hafa verið fluttar í dag, bæði hvað leikskólana varðar og eins grunnskólana, að þeim verði jákvætt tekið og það verði farið yfir þessar tillögur með jákvæðu hugafari í borgarráði og við förum svona nokkur skref fram á við. Það búið að tala þessi mál frá árinu 2002. Ég held á hverju einasta ári. Ég veit ekki hvað það búið að skrifa marga bálka af greinum mikilvægi þess að auka jafnræði í námi og að börn geti valið sér skóla. Ég held að það sé komin tími til að við förum þá miskvæmst að gera tilraunir á þessu sviði. Ég vil aðeins benda á það að árið 2006, þegar sjálfstæðismenn voru hér í meirihluta, þá voru fjárframlög aukin til sjálfstætt rekinna skóla. Þeir stóðu mjög höllum fæti og sumir voru að riða til falls. Og þetta aukna fjárframlag á þeim tíma bjargaði þeim sjálfstætt starfandi skólum sem þá voru starfandi og eru starfandi enn. Borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og þá er óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Komið. Forseti, ágæta borgarstjórn. Aðeins bara rétt í upphæð. Það var búið að tala mikið samráð þegar við ákváðum að setja saman lið 2 og 3 og kom það mér allavega vel á óvart og mér sýndist meirihluta minnihlutans sömuleiðis kom á óvart. Ég ætlum bara að vona það að þetta hafi verið óhapp eða óviljaverk og við þurfum ekki að verða vitni af svoleiðis aftur. Mér langar til þess að taka aðeins undir með borgarfulltrúa Skúla Helgasyni og mér finnst það mjög ábyrgt hjá honum að hafa áhyggjur af kostnaðarliðinni því að þetta eru aukinn kostnaðar á skóla- og frístundasvið og þurfum að skoða það. Ef við megum þá heldur ekki gleyma því að í leiðinni að þá þessi kostnaðar núna á herðum reykvískra foreldra sem eru að veita reykvískum börnum menntun og það ekki að færi allra reykvískra foreldra að veita öllum reykvískum börnum þetta umfram álag, þannig að kostnaður auka heldur að það aðeins á færi þeirra sem hafa meira umleikis. Og það hefur komið fram áhyggjuraddir það að þarna sé verið að mismuna og það alveg hárrétt og tillagan gengur út á það að mismuna ekki. Heldur draga úr þessum ójöfnuði og það hljóta allir að vilja skoða það og taka þetta horfa þetta með jákvæðum. Við þurfum ekkert endilega að vera að horfa langt til þess að skoða hvort þetta hafi lukkast eða gengið vel. Við getum hort bara nágrannasveitarfélögin
þá hérna bara á Íslandi. Við þurfum ekkert endilega að fara til útlanda. Þessi valkostur, sjálfstætt reknir skólar, eru eftirsóttir og hafa reynst vel. Og ég held að sé reynslunar virði að gera þessa tilraun og vel að merkja að þetta tilraun og þeir sem ekki vilja taka þátt í henni, þeir geta þá staðið utan þessara tilraunar, þeir sjálfstætt reknir skólar sem vilja halda áfram að innheimta skólagjöld. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka þetta máls öðru sinni Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég boðaði hér fyrir breytingatillögu á tillögu okkar jöfn framlögur borgarsjóði með börnum í leikskólum óháð rekstrarformi. Þannig bætist við setning aftan við aðra efnisgrein og hún svohljóðandi. Þykir sjálfstætt rekinn leikskóli þessi auknu fjárframlög getur leikskólinn ekki lengur innheimt álag á gjaldskrá skóla og frístundasviðs vegna leikskóla Reykjavíkurborgar. Og með þessari breytingatillögu er ætlað að taka af allan vafa það að ekki verði hægt að greiða út arð úr starfsemi leikskólana. Borgarfulltrúi Skúli Helgason kom hér áðan inn á það hvernig jöfn fjárframlög með skólum í Svíþjóð og svokallaðum charter schools í Bandaríkjunum hefðu misheppnast. Hann nefndi það nú sjálfur að þetta voru hagnaðardrifnir skólar, þeir innheimtu skólagjöld og tillögurnar sem hér eru bornar upp eru einmitt þess eðlis að það ekki ætlað að innheimta skólagjöld. Þetta eiga ekki að vera hagnaðardrifnir skólar. Þannig að mér finnst þetta ekki vera samanburðarhæft. Það er eðlilegt að líta til þeirra þjóða auðvitað sem að hafa rekið sig á okkur á veggi og læra af þeim, en við getum líka litið til þeirra þjóða sem gera þetta og þar sem það gengur vel. Og hér hefur við nefnt Holland og við getum líka nefnt Danmörku. Og þar gengur þetta vel og hefur verið til fyrirmyndar og mér finnst rétt að við lítum þangað. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, nefndi sömuleiðis að börn myndu flykkjast úr borgarreknum skólum í þá sjálfstæðu. Það er auðvitað bara takmarkaður fjöldi nemenda sem kemst að í hverjum skóla, þannig að ég sé ekki fyrir mér að það verði einhver umfangsmikil aukning nemenda í þessum skólum. Það verði áfram bara sami nemendafjöldi en hins vegar mun kannski nemendahópurinn vera öðruvísi samsettur. Það var líka komið inn á það hérna áðan, hvernig sumir skólar eru með stór hluti nemenda eru börn efnameiri foreldra. Þannig að með þessari tillögu getum við breytt samsetningu nemendahópsins. Ég vil hafna því að tillögunum verði vísað til borgarráðs. Ég skil ekki hvers vegna við erum að forðast að taka afstöðu til málsins hér. Það eina sem stendur málinu fyrir þrifum er pólitísku vilji og við erum að geta tekið afstöðu til málsins hér í dag. Og svo vil ég spyrja ykkur, þau ykkar sem hyggist ekki veita málinu brautargengi. Þeir sem viljið ekki veita öllum börnum jöfn tækifæri og jöfn fjárframlög úr borgarsjóði. Er það vegna þess að þið viljið ekki að séu reknir hér sjálfstæðir skólar í borginni? Eða er það vegna þess að þið viljið að hér séu áfram sjálfstæðir skólar en þeir séu bara fyrir suma? Bara fyrir þá efnameiri. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu og næstur hefur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir það að þessi umræða sé sett inn á dagskrá. Ég held hún sé býstna upplýsandi, en mér finnst hún, og ég vona að mér fyrirgefist orðað þannig, mér finnst hún byrjaði svolítið merki og hún sé á ákveðnu byrjunarstigi. Það er að segja að hún tekur ekki mið af því hvorki hver veruleikin varðandi fjárframlög til mismunandi skólastiga í Reykjavík og umræðunar undanfarin árum hvernig við viljum breyta og hvers vegna. Hér er talað eins og aðalbreytan sem eigi að horfa á sér rekstrarform skólana. Gott og vel. Við vitum að það hefur haft áhrif á úthlutun til skóla. Og meðan Sjálfstæðisflokkurinn réði hér lögum og lofum áratugum saman var nánast ekkert framlag úr borgarsjóði til sjálfstætt eða einkarekinna skóla. Eitt af fyrsta sem að Reykjavíkurlistinn gerði þegar Reykjavíkurlistinn gerði átak í leikskólamálum var að stór auka fjárframlög til sjálfstætt rekinna skóla. Vegna hvers? Vegna þess að leikskólamegin voru þessi skólar fyrstu skólarnir gjarnan á foreldrareknum grunni vegna þess að sveitarfélagið hafi ekki áhuga á að sinna leikskólum eða dagvist barna og þetta voru hópar fólks sem voru tilbúin til þess að byggja upp og byggja út þjónustuna býsna hratt
til að svara eftirspurn hins nýja tíma. Þannig að þvert á það sem að gæti haldið að pólitísk umræðu undanfarna ára, þá var það sem sagt í raun félagshyggjumeirihluti sem að jók þessi framlög. Sagan skiptir auðvitað ekki öllu máli, en merkilegt nokk var þetta mjög svipað grunnskólamegin. Þar var nefnilega pólitísk umræða milli hægri og vinstri fyrst og fremst það hvort þessi skólar ættu yfir höfuð að fá starfsleyfi. Lengst af datt engum í hug að þau fengju eitthvað fjárframlag umfram það. Og skólar eins og Ísaksskóli, frábær skóli með framsækna skólastefnu, fjármögnuðu sig með því að taka inn 3 holl yfir daginn og vera með skólagjöld, meira segja kannski ekkert mjög há, en þannig var borgað fyrir kennsluna lengi vel. Undanfarna áratugi hefur smá saman verið aukið hið opinbera fjárframlag til sjálfstætt rekinna skóla og miklu meira í tíð í raun félagshyggjumeirihluta hér, þó að það hafi ekki allt verið pólitískar ákvarðanir teknar af hálfu borgarstjórnar, heldur ekki síður vegna laga sem að núna segja það að framlög til grunnskóla eigi að vera 75% meðalkostnaði skóla í landinu. Og hvað þýðir þetta meðalkostnaður? Jú, að það er tekin sem sagt, Hagstofan hefur það hlutverk að meta kostnað í grunnskólakerfinu landið og áætlaðan meðalkostnað. Skólakerfin á landsbyggðinni, eða skólarnir á landsbyggðinu eru almennt miklu minni og dýrar í rekstri per nemenda heldur en hér á höfuðborgarsvæðinu og þess vegna er viðmiðið þetta. En þó þeir séu dýrar eru þau þá betri? Nei. Vegna þess að það er ekki fullt samhengi milli þess hvað skólar kosta og hver gæðin eru. Ef við horfum nú aðeins bara á úthlutunarlíkanið eins og það er í dag í Reykjavík, að þá mætti halda af því hvernig tillagan er lögð upp og hér er talað á ræðustól að það séu fyrst og fremst til 2 tölur. Það sé borgarrekna talan sem fer með hverju nemenda og sjálfstætt rekna talan sem fer með hverju nemenda. Þetta eru auðvitað alveg fjarri lagi og allir sem hafa innsýn í það hvernig fjármagn er úthlutað vita að þetta er miklu flóknara heldur en það. Miklu flóknara. Þetta fer eftir stærðum bekkjadeilda, þetta fer eftir skólastigi, yngra og miðstigi og unglingastigi, en þetta fer líka eftir þáttum sem lítur að því hvaða stuðning hver og einn nemandi þarf. Þannig er almennt sérkennsluframlag og sérstakt sérkennsluframlag sem fer eftir í raun sérkennsluflokkum eða fötlunarflokkum ef við getum orðað þannig. Þannig að það að byrja umræðina út frá einhverjum upphafsreit að rekstraformið ráði úrslitum hvað hver og einn skóli færi framlag hér, það er mjög villandi svo ekki sé meira sagt. Það er mjög villandi. Þá ekki að skilja þetta þannig að ég eða aðrir hafi litið þannig á að núverandi úthlutunarlíkan sé fullkomið. Það er fjarri lagi en hingað til höfum við verið að skoða fyrirmyndi til dæmis í Kanada að úthlutunarlíkunum þar sem er tekið meira mið af lýðfræðilegum breytum og því til dæmis hversu hátt hlutfall hefur annað móðurmál heldur en íslensku í viðkomandi skóla og höfum verið að ræða að taka jafnvel róttæk skref í að leiðrétta þetta. Þannig að við erum ekki að láta sömu upphæð fylgja hverju barni, heldur láta framlögin fylgja þörf og þörf fyrir aukinn stuðning. Bæði það sem við getum sett fingur á eins og með því að meta þörf fyrir stóraukna sérkennslu við barn, en líka að leiðrétta fyrir félagslegum bakgrunni. Og þetta eru þau úthlutunarlíkun sem virðast hafa best samhengi við betri skólakerfi og ég myndi fagna því ef að fólk væri tilbúið að taka róttæka umræðu að fara þessar leiðir. Eins og við höfum talað hvað myndi þetta þýða? Í mjög grófum dráttum myndi þetta þýða það að skólarnir til dæmis í Breiðholti myndi fá aukin framlög með við þar sem nú er. Í takt við aukna þörf fyrir stuðning þar, bæði út af hlutum sem við getum sett fingur á og öðrum hlutum sem byggir á lýðfræðilegum breytum og félagslegum bakgrunni.
Ætli að væri ekki meira vit út frá hugmyndunum jafnræði, ekki sem eina fasta krónutölu per barn, heldur jafnræði í merkingunni að börn fái framlög miðað við aðstæður. Jafnræði er nefnilega það að taka líka mið af breyttum aðstöðum en ekki bara það að halda að barn sé bara barn. Ef við myndum gera eins og hér er sagt, að samþykkja bara þessar tillögur á staðnum, þá værum við væntanlega að fletja úthlutuna út ef við tökum tillöguna bókstaflega og hætta sérkennslustuðningi. Það er auðvitað ekki hugsunin, eða getur ekki verið, en sýnir hversu í raun grunnnálgunin í tillöguflutningnum er. Eins og rekstraformið eigi að vera upphaf og endir þessar umræðu. Ég held þess vegna að málsmeðferðartillagan sé algjört lágmark að fara yfir þetta, útskýra inn í skóla- og frístundaráði og borgarráði hvernig þetta er núna, fara yfir tillögurnar að breyttu úthlutunarlíkani miða við hugmyndafræðina og það sem gert er í Kanada, læra af mistökum þar sem mistök hafa verið gerð. Og ég ætla ekki að lengja umræðuna mikið með því að tala um það hvort að megi draga ályktanir skólakerfi heimsins úr PISA, en þó hefur verið bent á það að skólakerfi í Bretlandi, Svíþjóð, Nýja-Sjálandi, Chile, Bandaríkjunum og annar staðar sem lögðu mikla áherslu á einkavæðingu, að það væri auðveldara að reka kennara, að það væri snjallt að stytta kennaranámið, hafa verið í frjálsu falli. Hafa verið algjörlega í frjálsu falli og þess vegna er svolítið ódýrt að velja úr Holland og segja einkaskólakerfið þar hefur gengið vel, við skulum fara þá leið, þá þurfum við, ef við ætlum að taka þessu umræðu á þeim grunni, þá þurfum við að fara miklu dýpri í þá umræðu líka. Þannig að ég styð þessa málsmeðferðartillögu, ég fagna því ef við séum byrjuð þessu umræðu, ég held við höfum ekki að fara í hana hugmyndafræðilega milli einhverjar afstöðu til sjálfstæðsrekina eða borgarrekina, við höfum að taka þetta á forsendum menntakerfa og forsendum barna. Mismunandi þarfa barna, mismunandi þarfa þeirra fyrir stuðning, mismunandi félagslegt landslags í borginni, koma til móts við þau hverfi sem þurfa meiri stuðning, móts við þau börn sem þurfa meiri stuðning, en ekki ganga út frá því að rekstraform gefi skýra vísbendingu að nákvæmlega sama upphæð geti fyllt börnum. Því að umræðan er nefnilega ekki, eða áallavega ekki bara vera það, hvort að börn geti valið sér skóla, ætli við þurfum ekki líka að spyrja því hvort að skólar eiga að geta valið sér börn. Eiga skólar að geta valið sér börn. Fyrir 20 árum gátu hjúkrunarheimili valið sér þjónustuþega. Og það kom í ljós að þar var ekki rétt valið. Hvorki út frá þörfum heilbrigðiskerfisins eða einstaklingana, og við þurfum þess vegna í þessari umræðu passa upp á það að innritunarkerfin séu þá samræmt. Það hefur verið viðnámið því, mjög mikið viðnámið því, að þessi fullt gegnsæi því hvernig valið er inn, að það sé ekki þannig að sumir skóla geti valið án þess að endurspegla félagslega fjölbreytni, því að sú krafa kemur ekki bara peningalega, heldur líka alls konar óræddar og dulin inntökuskilyrði sem að eiga vonandi ekki við, og ég ætla að taka það fram að sumir sjálfstætt starfandi skólarnir hafa staðið sig frábærlega í að taka inn börn með alls konar þarfir. Algjörlega frábærlega, en við eigum mjög erfitt með að skoða það og meta hvort að það sé í réttu hlutfalli við aðra ef við höfum ekki bestu gögn um það. Þannig að þetta á alltaf vera hluta af umræðunni, en að því hér var beðið skýr svör og hvort að afstæðandi tillöguna lituðust af því af einhverjum fordómum gagnvart sjálfstæðsreknum skólum eða ekki, að þá vil ég bara minna á það að undanfarin ár hefur verið farið í fleiri björgunaraðgerðir fyrir sjálfstæðsrekna grunnskóla hér í borg heldur en líklega alla öldina þar á undan, og þá erum við að tala um fjárhagslega björgunaraðgerðir. Það var ekki út á fordómum, heldur einmitt vegna þess að við höfum talið þá vera æskilega hluta flórunar. Nei, það er kannski frekar vegna þess að nálgunni í þessari tillögu er á grunn. Hún endurspeglar ekki hina flóknu úthlutun eins og hún er núna,
ekki félagslegan fjölbreytileika, ekki hvað börn eru mismunandi og þurfa mismunandi stuðning og þannig í raun ófullburða eins og hún sett fram og ekki nægilega ígrunduð til þess að hægt sé að samþykkja hann á staðnum. Það hefur borgarstjóri lokið máli sínu, 2 borgarfulltrúar að biðja að veita andsvar og það fyrst borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að borgarstjóri ætti að spara sér hrósina því að hafa aukið fjárframlög til einkarekinna skóla og sjálfstætt rekinna skóla. Vegna þess að eftir stjórnartíð R-listans þá voru þessi skólar að riða til falls og voru íhuga lokun. Þar á meðal Ísaskóli sem borgarstjóri nefndi hér í sinni ræðu. Þetta snýst rétt barnanna. Þess vegna eigum við ekki að hafa þessar reiknireglur eitthvað flóknar. Þetta á bara að vera eins fyrir alla skóla, fyrir öll börn. Þannig tryggjum við jafnræðið. Þá hefur borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég stend einfaldlega við allt sem ég sagði fjárframlög til sjálfstætt rekinna skóla. Þau stór jukust til Ísaksskóla. Ástæðna fyrir því að Ísaksskóli, sem að borgarfulltrúin segir réttilega hafi riðað til falls, voru fyrst og fremst 2. Annars vegar, þeir framsögnu kennsluhættir sem að þar var beitt og voru til fyrirmyndar, höfðu mitt verið teknir til fyrirmyndar mjög víða í skólakerfinu, þannig að kannski var ásóknin aðeins minni, en megin ástæðan var þó sú að áður gat Ísaksskóli tekið inn 3 holl, en eftir einsetningu skólana var bara hægt að taka inn 1 árgang og innheimta þannig bara skóla af í raun 3-falt minni hópi, en áfram voru sömu eða allstór kennarahópur á launum og það var það sem var svo erfitt fyrir Ísaksskóla og tók í, þannig að þrátt fyrir að framlögins opinbera höfðu verið aukið, bæði frá okkur og nágrannasveitarfélögunum sem voru með bætt þarna, að þá var staðan hjá Ísaksskóla það erfið að Reykjavíkurborg keypti skólahúsnæðið af skólunum og leigir núna með mjög lágri leigu sem tekur mið af kaupverðinu og þetta var vegna þess að skólinn var komin í gríðarleg vanskil gagnvart viðskiptabanka sínum fyrir örfáum árum og það auðvitað hægt að fara í langt mál út af þessu en svona mín sýn á þetta eftir að hafa farið mjög vandlega yfir fjármál skólans þegar þetta var gert á sínu tíma. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar borgarfulltrúin Örn Þórðarsson. Afsakið forseti, ég hafði ekki séð að óskaði eftir að veita andsvar öðru sinni, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Afsakanirnar eru miklar fyrir því að veit ekki jafnt framlag með börnum til skóla og þeir geta valið sér skóla. Hvað Ísaksskóla snertir, þá stóð hann og ítrekað stóð mjög höllum fæti árið 2006 og það voru sjálfstæðismenn sem juku verulega fjárframlag til Ísaksskóla og annarra einkarekinna og sjálfstætt rekinna skóla hér í borginni. Eftir að R-listinn hafði vanrækt þessa skóla og ekki sýnt þeim nokkurn skilning að þeir þyrftu meiri fjárframlög til þess að reka sína stofnun. Þannig að ég held að borgarstjóri ætti bara að fara að rifja hér upp söguna, talandi innsetningu skólana og þetta hefur allt verið því að kenna að Ísaksskóli hafi verið þrísetinn. Man borgarstjóri ekki hvaða ár innsetningin var. Við jukum fjárframlagið árið 2006. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að þurfi ekkert að rífast mikið þetta. Það örugglega alveg rétt hjá borgarfulltrúunum að framlög voru eitthvað aukin 2006, þó ekki meir en svo að 5 árum seinna, 2011, nánar tiltekið 19. ágúst 2011, að þá samþykkti borgarráð að kaupa fasteignir skóla Ísaks Jónssonar
kaupverðið var 184 milljónir og voru þær allar notaðar til þess að greiða yfirdráttarlán í Landsbankanum, en þó afskrifaði bankinn 74 milljónir af skuldum Ísaksskóla sem hafði þá safnast upp á þessu 5 ára blómaskeiði sem leiddi að þessum stórauknum framlögum Sjálfstæðisflokksins. Nei, ég held að raunveruleikinn sé einfaldlega annar. Innsetningin gerði skólanum, þessum góða skóla, mjög erfitt fyrir að lifa í breyttu umhverfi og jafnvel þessi góði hugur og auknu fjárframlög dugði ekki til, hins vegar skiptu þessi kaup og þessi lága húsalega miklu máli því að undir forystu Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur, þáverandi menntamálaráðherra, voru sett lög sem tryggði að fjárframlögin voru þá 75% af meðal framlögum til skóla á öllu landinu, en ég vil líka minna á eitt að við höfum verið að koma til móts við bæði Ísaksskóla og Landakotsskóla með því að leyfa þessum skólum að skilgreina núna gömlu 5 ára bekkina sína, ekki sem grunnskólabekki, heldur sem leikskóla og þar með jukust framlögin með hverju barni til þessara skóla. Þannig að aftur og aftur hafa verið teknar ívilnandi ákvarðanir og ég ætla ekki að segja að það sé, ég meina það hefur verið þvert á flokka vegna þessi skólar hafa verið í vanda. Og stóra átaki varðandi Ísaksskóla var í ágúst 2011. Það hefur borgarstjóri svarað andsvari öðru sinni. Veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Borgarstjórn, ég er nú svolítið hissa á í hvaða farveg þessi umræða fór því eins og ég horfa á þetta þá var að vera að leggja fram tvær tillögur jöfnun tækifæra og hafði þá tilfinninguna að því var þetta að fylgja með jákvæðum huga og gat ekki séð að það væri neitt í þessari tillögu sem þyrfti að reiðast sérstaklega yfir. Ég ger mig ekki grein fyrir því að rekstur Ísaksskóla hafi verið með þeim hætti að það sé sérstaklega ástæða til þess að staldra við hugmynd á þessu tagi að rekstrarvandi Ísaksskóla hafi verið með þessum hætti og ágætt að fá þá innlegg inn í það og þetta þurfi alltaf að hugsa um rekstur og gæti okkur að því að fara ekki fram úr sjálfum okkur í tilkostnaði í rekstri borgarinnar og okkur á örugglega þurfa að veitast einhver tækifæri til þess að fara betur yfir slík mál á fundinum síðar í dag. En það var allavega mínu viti ekkert sem þurfti að reiðast sérstaklega yfir í þessari tillögu, jákvæðu tillögum jöfn tækifæri reykvískra skólabarna. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, þá andsvari borgarstjóri. Forseti ágætt ekki til þess að neitt sé reiður. Það var einfaldlega verið að benda á það, ég var að reyna að gera það í minni ræðu, að þessi mikilvæga umræða hvernig við úthlutum fjármunum til skóla má ekki byggja á þeirri einföldun að öll börn séu eins og þessi sama krónutala. Það til dæmis bara kom í ljós þegar við bárum þetta saman fyrir nokkrum árum að það er mjög ólík krónutala innbyrðis í borginni. Til dæmis í Grafarvoginum þar sem að börnum hefur fækkað 1000 milli árana 2006 og 2016 úr 3000 í 2100 að þar hefur framlagið á hvert barn aukist gríðarlega, auðvitað meðal annars vegna húsnæðiskostnaðar en líka vegna þess að skólarnir eru býsna óhagkvæmar einingar. Þannig að við berum saman skólana í Grafarvogi í marga hverja við stærstu skólana hér í borginni, tökum bara Melaskóla, þá er verið að borga miklu meira með hverju barni upp í Grafarvogi heldur en í Vesturbæ. Og þannig mætti bara áfram telja því að við erum að skipta annars vegar í fastan kostnað og breytilegan kostnað, síðan í sérkennslu og ekki og síðan hvort að krakkar þurfi sérstakann stuðning út af móðumáli og ég held að við þyrftum að ganga í sumum tilvikum lengra í þessu, ég ítreka það, fara meira eftir lýðfræðilegum breytum. En hér er verið að leggja umræðina þannig upp að aðalmáli sé að horfa á rekstrarform og ég held að það sé ákveðið villuljós en ég held að leið og fólk fer að kafa og niður þessa umræðu, skoða hvernig þetta er gert núna, hvernig við getum gert þetta betur, þá held ég við getum
bara farið langleiðina að því að saminast nýtt úthlutunarlíkan. En ég held að verði mjög ólíkt því sem hér verið að leggja til og vonandi líkara því sem að gert til dæmis í Kanada, þannig að við veitum meira fjármagni til skóla sem þurfa virkilega meira á því að halda og aðeins minna þar sem fólk kemst af með minna. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari. Þá tekur til máls borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að þakka borgarstjóra Degi B. Eggertssyni fyrir hrútskýringarnar á því hvernig fjárframlög dreifast til grunnskóla og leikskóla hér í borginni. Ég vek athygli á því að tillögurnar báðar voru unnar í góðu og nánu samstarfi við skólastjórnendur bæði sjálfstæðra grunnskóla og sjálfstæðra leikskóla og hagsmunasamtök sjálfstæðra skóla. Þetta er allt fólk sem hefur mikla innsýn í starf og rekstur sjálfstæðra skóla, svo ég vísa þessum ásökunum til föðurhúsana. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson telur líka upp þær þjóðir sem hann telur að ekki hafi gengið vel með sjálfstæða skóla. Þetta eru aftur þjóðir sem hann telur upp sem innheimta skólagjöld í sjálfstæðum skólum. Ástæða þess að ég tel upp þjóðir eins og Holland er vegna þess að þær innheimta ekki skólagjöld og tillagan sækir því fyrirmynd einmitt þangað. Það er enginn hér að flækja þetta mál annar en borgarstjóri Dagur B. Eggertsson og ég skal bara útskýra það fyrir þér. Þetta er mjög einfalt. Við erum að tala um það að nota sömu reiknilíkun og sömu reglur fyrir skóla, alla skóla, öll börn, eða ekkert endilega öll börn, alla skóla og óháð rekstrarformi. Það er grunnhugmyndin. Því í dag fá sjálfstætt reknir grunnskólar og leikskólar skert framlög. Við viljum að fá sömu framlög og nota sér sömu reiknilíkun fyrir alla skóla og óháð rekstrarformi. Það er grunnhugmyndin. Þannig að það sem er lagt upp með hér í dag er að leggja af skólagjöld og bjóða öllum börnum í borginni jöfn tækifæri á að sækja ólíka skóla. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu, tekur þá til máls borgarfulltrúinn Valgerður Sigurðardóttir. Forseti, borgarstjórn, þörf umræða sem er hérna, þó svo margt við ræðu borgarstjóra hef ég einfaldlega ekki átta mig á. Ég vil byrja á því bara að við einbyttum okkur svolítið að Garðabæ. Og engin skóli í skólastjóri Grái er að drukkna á peningum, ég get alveg lofa honum því. Og við erum ekki að leggja það til að sérkennslu verði hætt. Mér langar að fá líka fleiri í þessa þörfu umræðu og þar kalla ég sérstaklega eftir Viðreisn. Þar sem að þau hafa tjáð sig bæði í Fréttablaðinu og annars staðar þessi mál, þó þetta með gaman að heyra þeirra sjónarmið og þeirra stefnu. Enda stefnumál þeirra skýr, þau vilja auka faglegt frelsi og sjálfstæði skóla. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, tekur þá til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta eru heitar umræður hjá borgarstjóra greinilega, hann fór hér mikinn og fór nokkuð margar hringi. Það er líklega vegna þess að með honum í hinum svokallega meirihluta sitja mjög ólíkir flokkar, allt frá vinstri grænum og upp í Viðreisn, þar sem áherslunum mjög ólíkar. Þannig að það á enn og ný að vísa málum í nefnd. Mér er nokkur vandi á höndum með þessar málsmeðferðarreglur borgarstjórnar. Ég vil gjarnan að almenningur viti hvernig ég greiði atkvæði með hinum og þessum málum. Hér situm við allir borgarfulltrúarnir 23 og hér á að fara fram atkvæðagreiðsla fyrir opnum tjöldum þannig að kjósendur okkar og borgarbúar allir fá að vita hvar við stöndum í hinu og þessu málinu. En hér síðan ég byrjaði í borgarstjórn og er örugglega eitthvað mjög gamalt því að núverandi meirihluti hefur verið meirihluti í nokkuð mörg ári svo allir vita. Mér skilst að borgarstjóri hafi nú setið hér í borgarstjórn í hátt í 16 ár eða rúm 16 ár.
En þetta orðið hér eitthvað vinnulag sem er bara ekki boðlegt í lýðræðis samfélagi árið 2018. Hugsið ykkur ef að þetta væru vinnubröðin í Alþingi. Að ykkur litlu ráði yrði falið það að afgreiða öll lagafrumvörp sem kæmi inn í þingið. Hugsið ykkur það. Hugsið ykkur það. Það myndi nú heyrast hljóð úr horni. Hér er atkvæðisrétturinn sem við vorum kosin út á. Hann er hér í þessum sal. Hjá okkur 23 fulltrúum. Við vitum það að nú hefur fjölgað mjög í borgarstjórn og það eru komin 8 flokkar á borðinu. Þeir sem að er ekki með mjög marga fulltrúa í borgarstjórn, þeir eiga ekki sæti í öllum nefndum vegna þess að því var breytt á síðasta kjörtímabili að flokkarnir hefðu ekki áheyrnarfulltrúa inn í öllum nefndum og ráðum borgarinnar til þess að skerða lýðræðið, auðvitað er það. Þannig að það var að komast að samkomulagi hvaða flokkar myndu fara í hvaða nefnd. Þessi vísunarmál hér hjá núverandi meirihluta eru algjörlega óþolandi því að eins og til dæmis kjósendur Miðflokksins, þeir vita þó ekki hver stefna flokksins er í hinum og þessum góðu tillögum sem koma hér fyrir borgarstjórn. Það hljóta allir að sjá að þetta er mjög meingallað fyrirkomulag sem að byggir ekki á neinu öðru en hefðum og venjum og geðþótta ákvörðun borgarstjóra og því fólki sem situr með honum í meirihluta hverju sinni. Ég hef lýst því áður hér yfir að ég siti hjá við allar frávísunartillögur sem að berast og forseti, þá myndi ég ekki gera neitt annað næstu 4 árin en að sitja hjá því allar tillögur sem koma frá minnihlutanum, þeim er vísað. Þeim er vísað inn í hin og þessa nefnd, þeim er vísað undir dulúð, undir leynd, undir lokað reykfyllt bakherbergi þar sem enginn veit hvernig atkvæðagreiðsla fer fram. Þetta er ekki ásættanlegt og skora ég nú á nýjan forseta borgarstjórnar að beita sig fyrir því í ljósi gegnsæis og allt upp á borð, það er nú megin stef Pírata og það er nú meira að segja í stefnu þeirra að á öllum sviðum skuli ríkja gegnsæi, beita sig fyrir því að þessum málsmeðferðarreglum sem að hvergi er hægt að finna fótur neinstaðar í lögum sveitarstjórnir verði aflétt. Þannig að almenningur hér í þessu landi viti hvernig borgarstjórn Reykjavíkur greiðir atkvæði. Það er lágmarkskrafa að svo sé. Miðflokkurinn styður þetta mál en er á móti því að þessi vísiðinni nefnd því að ég hefði greitt atkvæði með því hér núna hefði verið leyft að fara á stað með atkvæðagreiðslu. Í þetta sinn ætla ég því að greiða atkvæði líka með frávísuninni að þetta fari áfram inn í nefnd í þeirri von að þetta fái þar fagleg umfjöllun. En mér er vandi á höndum þegar ég styð mál en er á móti því að ég sé vísað hérðan frá. Nú er ég að fara í gegnum faktist 4 atkvæðagreiðslur hér í þessu máli að því þau voru saminuð undir sömu umræðu. Það er það að styðja bæði leikskólatillöguna og skólatillöguna en vera samt á móti því að vísa þeim inn í nefndir. Þannig að ég er bara sett hér í mjög óþægilega stöðu. Þessu verður að breyta, ég skora á Pírata og forseta borgarstjórnar í anda lýðræðis og gegnsæis að þessu verði breytt. Þetta er óásættanlegt fyrir borgarbúa. Þessu verður að breyta. Þá hefur borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæru borgarfulltrúar, mér langar nú að bjóða Vigdísi að ganga inn í ljósið. Ég veit það. Bara hjartanlega velkomin í nútíma það sem er mikið gegnsæi og ég vil mótmæla því að tillögur þeim sé frávísað, þeim er það ekki. Ég vil einmitt fagna því og ég get fullvissað borgarfulltrúa Valgerði
það að Viðreisn bara mjög svo mikið með á nótunum í þessu máli og ég fagna bara því að þessari vísunartillögu til borgarráðs. Við viljum gjarnan skoða heildarmynd í fjárhagslegu umfangi og ég fagna því að þetta komi á það borð. Við getum þá haft tækifæri til að skoða þetta heildrænt, fá þessa góðu mynd, setja hann í samhengi eins og við viljum sjá það og taka stefnuna áfram. Og ég get alveg fullvísað alla hérna að ef að það ætti ekki að vinna áfram með þessar tillögur, þá væru þær bara felldar. En með því að vísa þeim áfram inn í fagráð, í þessu tilviki inn í borgarráð, þá erum við að fara að vinna áfram með tillögurnar. Við vinnum mjög svo mikið í gegnsæinu einmitt í dag og þessi borgarstjórn hérna þegar búin að gera miklar breytingar frá því sem var á fyrra kjörtímabili. Við hér í dag búum við það að öll gögn eru tilbúin strax og opin á netinu. Við fylgjumst vel og grannt með tillögum og fyrirspurnum. Þannig að ég segi bara hjartanlega velkomin inn í ljósið. Ég vil bara hvetja Vigdísi til þess að borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur til þess að taka upp nýjar reglur og ganga til liðs við það að samþykkja þegar hún vill, hvort sem það vísaði eða ekki. En ég fagna því að þetta komi til borgarráðs. Þetta skólamál eru mjög stór mál. Viðreisn hefur á þeim mikla skoðanir eins og allir þekkja, þannig að ég þakka fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Forseti vill bara undirstrika það sem að var nefnt áðan hvort það væri einhver stafur til afgreiðslu mála og hvernig mætti fara að því. Það stendur hér í samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar í sem sé 26. grein kemur fram að það ýmislegt afgreiðslu, meðal annars þetta að mál má afgreiða með því að samþykkja það eða fella, vísa því frá með einfaldri eða rökstuddri dagskrá, vísa því til afgreiðslu borgarstjóra eða nefndar. Þannig að það kemur fram stafur þetta í samþykktum, bara svo það komið fram. 2 borgarfulltrúar hafa beðið andsvar og það fyrst Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég var að vísa í sveitarstjórnarlög og þar sem að forseti las hér upp úr fundarsköpum Reykjavíkurborgar þá tókuð eftir því að vísa því til nefndar var síðasti liðurinn, algjört undantekningatilvik. En ég í ljósinu, algjörlega í ljósinu, en ég get ekki setið undir því að hér sé meirihlutin að hæla sér að því að hafa aukið gegnsæi og aukið hér lýðræði vegna þess að það voru fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn sem að börðust fyrir þessari tillögu að allt ætti að vera opið og gegnsætt. Þegar við komum hér í Ráðhúsið eftir síðustu sveitarstjórnarkosningar, þá var allt lokað niðri, meiri segja fundargerðir borgarstjórnar. Hugsið ykkur, fjölmiðlar vissu ekkert hvað var á seiði hér í borgarstjórn. Ekki nokkuð hlut. Það voru sjálfstæðismenn í borgarstjórn með stuðningi miðflokksins og flokkfólksins og að með minnir sósíalistaflokks Íslands sem að studdu þessa tillögu og fengu hana loks samþykkta. Það átti ekki að vera þannig. En það fyrirgefst í þetta sinn að skreita sig með stolnum fjöðrum, en ég náttúrulega tala ekki fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins í því máli, en þetta var nú þannig. Og það þýðir ekki að tala það að hátíðarstundum að þessi meirihluti hafi komið þessum breytingum í gegn, en þetta voru eiginlega fyrstu tillögunar sem voru lagðar fram í borgarstjórn. Þannig var nú það, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir og ekkert öðruvísi, þannig að við skulum nú hafa það alveg á hreinu. En svona málið. Hún sagði jafnframt að það væri sú regla hjá meirihlutanum að ef að málum væri ekki vísað frá eða vísað inn í nefnd, þá myndu þau einfaldlega fella málin. En það ekki raunin í raunveruleikanum. Þessar frávísanir hér inn í nefndir vegna pólitísk ágreinings milli þessara 4 ólíku flokka sem að sitja nú í hinu svokallaða meirihluta. Þannig það. Við vitum alveg stefnu Viðreisnar í skólamálum. Þær falla mjög að þessum tillögum sem að hefur verið mælt hér fyrir og talað varðandi grunnskólana og leikskólana. En það fellur hins vegar ekki að stefnu Vinstri grænna. Þannig að þá
er skítabixið út úr því að vísa því bara inn í ykkur að nefnd og reyna að láta eða sofna þar málið og láta engan vita því hvernig atkvæðagreiðslur það mál fer. Þá hefur borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæru borgarfulltrúar. Já, hér enginn að skreita sig með neinum stolnum fjörum því að þessi borgarfulltrúi sem stendur hér sagði þessi borgarstjórn og það eru við öll og það var bara með mikilli gleði í hjarta sem við samþykktum tillögur hér fyrr í þessu kjörtímabili gegnsæi gagna og fleira því að það var einmitt það sem ég held að það sé við bara nokkuð mikil sáttum hér hjá öllum og þá þegar ég tala borgarstjórn þá ég að tala okkur öll. Ég ekki að tala neitt meirihluta eða minnihlutahluta. Þetta voru við öll, hvaðan komu tillögurnar? Þær komu í þessu tilviki já, ekki frá mér í Viðreisn. En það var bara fínt, því að verk eru til alls fylst og þá samþykjum við þau. Þannig að það var þessi borgarstjórn sem ákvað þetta, við öll hér saman. Ég vil bara halda því, það var enginn að stela einu að neinu. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætt að fá þetta og þetta jákvæðni sem að hér birtist akkurat í þessari upplýsingagjöf. Ég veit að fjölmiðlar eru mjög fegnir, þá geta það loksins fara að fylgjast með hver að gerast hérna, því áður fyrr þá var það þannig að fundagerðir birtust kannski ekki fyrir á miðnætti eða jafnvel daginn eftir og engi vissi neitt og þar með bara einhvern veginn var allt yfirstaði í hinni pólitísku umræðu og ekkert að frétta á Ráðhúsinu því þá var bara komið nýtt mál á dagskrá. En fagna orðum Þórdísar Lóu Þórhallsdóttir borgarfulltrúa að því leyti að hún lýsti yfir þessari miklu gleði að þetta hafi allt saman verið samþykkt til þess að upplýsa málun svoleiðis. Ég hvet þá alla borgarfulltrúa til þess að afgreiða öll góð mál með þessari gleði hér á vettvangi borgarstjórnar. Hér á vettvangi borgarstjórnar. Það engin skömm að því að leggja fram tillögu og hún felld í atkvæðagreiðslu í lýðræðislegum kosningum þar sem að sitja 23 kjörnir fulltrúar, ekkert að því, bara ekki nokkur hlutur, en þá líka búið að ná fram í atkvæðagreiðslu skoðunum þess hóp sem situr hér inn í Ráðhúsinu hverju sinni fyrir opnum tjöldum og þá veit almenningur hvernig hver borgarfulltrúi að greiða atkvæði sitt í hinu og þessu máli í stað þess að hlaupa undan óþægilegu málum sem að jafnvel falla að stefnu ykkura hinna fjögurra flokka sem að nú mynda hinn svo kallaði meirihluti borgarstjórn í stað þess að draga þá undir þakið inn í ráðum og nefndum þar sem að enginn kemur að því og þar sem munið algjör trúnaður afgreiðslu mála og allar umræður. Algjör trúnaður. Lýðræði hér í Reykjavíkurborg á stöðugu undanhaldi og þess vegna hvet ég borgarfulltrúa og borgarstjóra að draga þessa tillögu tilbaka og láta fara fram atkvæðagreiðslur þessar tvær tillögur í sitthvoru lagi. Þetta í raunverulega forseti frávísunartillaga og þess vegna ber að greiða atkvæði hana núna. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar öðru sinni, veitir þá andsvar borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Tillagan sem hefur komið fram, vill forseti upplýsa að vísa til ráðs. Það ekki það sama á frávísunartillaga, því verður þetta tekið í réttri. Frávísunartillaga á málsmeðferðartillöguna. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mig langar til þess að þakka borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur fyrir að leiðrétta mál sitt og geta þess að það vorum við sjálfstæðismenn
sem að lögðum fram tillögu aukið gegnsæi og að dagskrá funda yrði birt opinberlega fyrir fundi. Mér langar aðeins að koma inn á það sem kom fram í máli borgarfulltrúans varðandi það að tillögur séu afgreiddar hraðar. Það er rangt, það eru afgreiddar eftir dúk og disk. Við sjálfstæðismenn, við höldum sérstakt bókhald yfir það þegar við leggjum fram tillögur og þegar þeim er svarað. Og samkvæmt því bókhaldi þá er meðaltími svara við tillögum 4 til 6 vikur. Það er gjörsamlega óásættanlegt og það ber ekki vott góða eða gegnsæja stjórnsýslu. En ég vona svo sannarlega að nýr meirihluti og með borgarfulltrúan og formann borgarráðs Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur í fararbroddi þar taki upp ný vinnubrögð og fara að svara fyrirspurnum með meiri hraða. Reykvíkingar eiga það skilið að fá svör við þeim spurningum sem við kjörnir fulltrúar leggjum fram í borgarráði, í borgarstjórn og í fagráðum. Vegna þess að við erum að leggja þær fram, vegna þess að við erum í vinnu fyrir borgarbúa til þess að koma hér hreyfingu á máli. Og þeir eiga heimtingu á því að fá svör við þeim spurningum sem við leggjum hér fram. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og þá tekur til máls frávísunartillaga á að taka strax til afgreiðslu ef það er á tillögunni sjálfri. Forseti álítur svo að ef frávísun á málsmeðferðartillögunni þýðir í raun að vera bara ósammála málsmeðferðartillögunni og þá er hægt að greiða atkvæði það þegar kemur að því. Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, tekið til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, auðvitað fagnum að því að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir skuli tala nútímalega stjórnunarhætti og vonandi breytt vinnulög og annað. Hún nefndi líka sérstaklega orðið gegnsæi og ég er ekki því sammála að það sé falið eitthvað gegnsæi því að fara með þessa tillögu okkar sjálfstæðismanna inn í borgarráð. Borgarráð er ekki einu sinni fagráð fyrir mála þessum toga. En að því við erum að tala svolítið nútímalega stjórnunarhætti og kannski ný og breytt vinnubrögð, þá langar mig til þess að kalla eftir nýju hugtaki. Ég fagna því að ég sjálfur er ekki það maður rétt meðalgreindur. Ég get ekki skilið hluti sem er að gerast hér. Ég kalla eftir nýju hugtaki, skýrleika. Af hverju getum við ekki staðið hér og sagt við fólk sem að hlusta og horfa, kjósendur að borgarbúa, hvað við meinum, hvað við viljum. Ég skil ekki hvað þeir eru að segja. Hann var að tala um að fella hugmyndina en studda hana samt. Akkur eru að tala svona? Hættum þessu, verum skýr hvað við viljum og verum skýr hvað við ætlum að gera. Skýrleiki, það verður næsta hugtak sem við komum með og allir verða síðan alveg rosalega óskýr í því hvað þeir meina með skýrleika. Ég kalli þetta auknum skýrleika. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn, forseti. Með leyfi forseta, má ég beðja Pavel Bartósek að koma upp í púlt og gera grein fyrir þessum orðum sem ég les hér með upp. Grein úr Fréttablaðinu, nokkur ára gömul. Það er sjálfsagt að þið opinbera byggi upp gott skólakerfi sjálft. Verra ef það reynir að leggja stein í götu þeirra sem vilja gera slíkt hið sama. Við viljum auka faglegt frelsi og sjálfstæði skóla, styðjum fjölbreytt rekstrarform menntastofnana. Ég ætla að fá að lesa eins og í mörgum góðum lögum, þá er síðasta setningin sungin aftur. Styðjum fjölbreytt rekstrarform menntastofnana. Þá hefur Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Og næst á mælendaskrá er Katrín Atladóttir borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Fyrir kosningar var tekið viðtal við borgarfulltrúann Pál Bartusek og þar var spurt með leyfi forseta: hvað skilur að Viðreisn og Samfylkinguna? Hann svarar: Samfylkingin voru mjög vinstrisinnuð, sérstaklega í þessu samstarfi. Ég myndi segja að við vorum talsvert opnari fyrir hlutum á borð við fjölbreytni í skólarekstri og öðru. Ég hef engan draum að öll börn verði í einkaskóla, en það þarf að nýta krafta einkaframtaksins í skólakerfinu, hvort sem í skólum, leikskólum eða í velferðarþjónustu. Þannig að mig langar að spyrja, hvers vegna Viðreisn og flótta og treystir sér ekki til að taka afstöðu með tillögunni? Hefur Viðreisn kannski horfið frá því að vera miðjuflokkur og orðna vinstriflokk í þessu samstarfi? Þá hefur Katrín Atladóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, veitir þá andsvar borgarfulltrúin Páll Bartusek. Virðulegur forseti, það virðist alveg hálfgerð óþarfi fyrir mig að koma hér upp og greina frá afstöðu minni, svo duglegir nú aðrir borgarfulltrúar að gera það fyrir mína hönd og ég sit hér og hlusta af ánægju af því þegar að lesa upp gömlum greinum mínum og megi vera það gert sem mest og sem oftast af því að það er margt á ferðinni sem margir borgarfulltrúar beggja veginn sannans gætu eflaust tekið til sín. En ég hef í rauninni ekkert auðvitað fleira við þá afstöðu mína að bæta, hún hefur ekki breyst síðan á þetta var, að öðruleyti þá stigið þá málsmeðferðar tillögu sem lögð hefur verið hér fram og rökstudd bæði af Skúla Helgasyni og borgarstjóra. Þá hefur borgarfulltrúinn Páll Bartusek lokið við að veita andsvar. Forseti minnir á að ekki er hægt að veita andsvar við andsvari. En ef borgarfulltrúinn óskar eftir að vera settur á mælendaskrá þá er það sjálfsagt. En næstur á mælendaskrá er Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta hefur verið góð umræða og upplýsandi þessar tvær tillögur. Reyndar finnst mér núna upp á síðkastið að umræðan vera aðeins að fjara út í smá tog málsmeðferð og hvernig unnið sé með tillögu í þessa veru og þess vegna vildi ég aðeins hnykkja á einu afar mikilvægu atriði í þessum samhengi og það er að borgarfulltrúar gerir sér grein fyrir því hvaða áhrif samþykkt tillagna af þessu tagi myndi hafa. Ég fór yfir það í minni ræðu hér áðan að ég bætti úr ágalla sem á tillögunni sem það að það fylgir henni ekkert kostnaðarmat. Það engin tilraun gerð til þess að gera borgarfulltrúum og almenningi grein fyrir því hvaða afleiðingar það hefði að samþykkja þessar tillögur og vekur athygli mín að Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi skuli ekki hafa tekið eftir þessu atriði og sé tilbúin til þess að greiða atkvæði nú þegar tillögu sem að ég benti hér á eftir fljóta yfirlegu skóla- og frístundasviðs sem myndi kosta borgarsjóð mörg hundruð milljónir króna. Jafnvel einhverja milljarða ef að við gefum okkur að tillagan hefði þau áhrif að einhverjir foreldrar myndu sjá sér leik á borði og vilja flytja börn sín úr borgarreknum stofnunum yfir í sjálfstætt rekna stofnanir. Og það sýndist mér á tillögunni að væri einn tilgangur hennar, að það yrði meira valfrelsi barna og foreldra skólagerðir og ef að við gefum okkur að það sé tilgangurinn, þá hlýtur meiningin að vera svo að eitthvað breytist í kerfinu. Og það sé ekki bara margir áfram í báðum stofnunum. Það er ástæðan fyrir því að eina vitið í málsmeðferðar tillagna af þessu tagi er að vísa þeim í frekari skoðun. Þar sem að til dæmis sé að það reikna nákvæmlega út kostnaðinn, en miklu meir en það líka fara í gegnum eins og borgarstjóri kom vel inn á í sínu máli, hver eru áhrifin á fagstarfið, á félagslega þætti hjá börnunum sem að umræðir, því það skiptir auðvitað mjög miklu máli og svo framvegis. Og líka við tökum svolítið með af bæði jákvæðum og neikvæðum afleiðingum aðgerða af þessu tagi í nágrannalöndunum og löndum sem við viljum bera okkur sama við. Og síðan að því að umræðan er líka það, eru menn með á móti sjálfstætt starfandi stofnunum af þessu tagi, þá held ég bara að reynslan hafi sýnt á undanförnum árum að við erum að vinna af fullri einlægni með sjálfstætt starfandi skólum, bæði í leikskólaumhverfinu og grunnskólaumhverfinu og við höfum, eins og borgarstjóri kom vel inn á, stundum lent í því að þurfa að fara í björgunarleiðangur, það á við
Ísaksskóla, þá líka sannarlega við tónlistarskólana í borginni sem eru einkareknir og við þurftum að stíga inn hér fyrir örfáum misserum til þess að tryggja að nokkru þeirra legði ekki upp laupana. Og það gekk vel og við erum á mun betri stað núna fyrir vikið. Þannig ég held að menn eigi bara að horfa á verkin í þessum efnum og við erum opin fyrir því að eiga áfram og viljum eiga áfram gott samstarf við sjálfstætt starfandi skóla til þeir séu mikilvægir. En þurfum að fara fram að þeirri ábyrgð átt okkur á því að öll skref sem að stígin eru í þessa veru sem að kosta borgarsjóð 100 milljóna eða jafnvel milljarða munu hafa áhrif annars staðar í kerfinu. Svigrúmi til þess að styðja enn frekar við til dæmis það að bæta starfsumhverfið í okkar stofnunum, það minnkar samsvarandi. Því að peningarnir þeir aukast ekki við það að við förum í samþykkt af þessu tagi. Eina leiðin til þess að draga úr þeim neikvæða afleiðingum að ríkið stígi fram og það væri eina jöfnunaraðgerðin sem að segi 6. Ríkið stígi fram og segi við teljum að þetta sé góð aðgerð og þess vegna viljum við breyta lögum þannig að öllum sveitafélögum sé bætt svo útgjaldaaukning sem að myndi fylgja þessu máli. Þá sætu öll börn í landinu við sama borð, hvort sem þau búa í Reykjavík, Garðabæ eða í öðrum sveitafélögum landsins. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu, veitir þá andsvar borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég stend ennþá hér við þá skoðun mína að það átti að fara í atkvæðagreiðslu frávísunartillögu mína á tillögu borgarstjóra sem hér var lögð fram, en hér gilda skrítin fundarsköp. Ég þakka borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni fyrir hans ræðu. Þetta er að vera kunnulegt stef hjá borgarfulltrúanum þegar kom eitthvað svona óþægileg mál sem eiga að fara í frávísun frá stjórnarandstöðunni, að þá er alltaf talað kostnaðarmatið. Þetta sé allt saman ófjármagnað og ekkert kostnaðarmat sem fylgir með tillögunum. Og svo eru þulið upp 100 milljónir og svo framvegis. Ég minni á það að hér var verið að samþykkja borgarlínu á síðasta borgarstjórnarfundi upp á svona cirka 70 til 120 milljarða sem hvorki til hjá Reykjavíkurborg, öðrum sveitafélögum né ríkinu. Og það var nú bara ekkert einasta kostnaðarmat sem fylgdi þeirri tillögu. Algjörlega út í loftið kostnaðurinn og engin veit neitt og meirihlutin eiginlega veit ekki ennþá hvað borgarlína er. Þannig að þetta er svo léleg rök að koma alltaf með þetta að þurfa að vísa tillögunum sem koma hér fram frá stjórnarandstöðunni inn í nefndir á þeim grunni að það sé til dæmis ekki kostnaðarmat. Ég segi hér, þessi sami meirihluti felldi hér tillögu frá mér ekki alls fyrir löngu varðandi það að skera upp rekstur borgarinnar, forgangsraða í grunnþjónustu og lögbundna þjónustu og setja peningana þar inn og hætta öllum gæluverkefnum. Þessi peningar liggja til dæmis nú á lausu líklega sem þessi tillaga kostar með bragganum hefði ekki verið farið í braggan í Nauthólsvík, hefði ekki verið farið í Mathöll á Hlemmi og ef að kannski skrifstofa borgarstjóra væri nú kannski bara svona helmingi minni, þar liggja þá 400 milljónir af 800. Þannig í strax komin upp í 1,2 milljarð hefði verið ykkur skynsemi hér í rekstri borgarinnar á síðasta kjörtímabili. En þetta tal að allt sé ófjármagnað, það er náttúrulega, ég vísa því til föðurhúsana, því að við höfum einfaldlega ekki efn á því hér í Reykjavík að eyða ekki pening í grunnþjónustu og þá lögbundu þjónustu sem að segir til í lögum. Við höfum ekki efn á því vegna þess að þessi þjónusta sem við höfum að veita sem höfuborg er orðin svo lasburða á vakt núverandi meirihluta að það stefnir á sumum stöðum í algjört óefni. Lítið yfir sviðið, leikskólar, grunnskólar, hjúkrunarheimili, hvað á ég að telja upp meira, félagsþjónustan, allstaðar er sviðin jörð og svo bara verið að leika sem er peninga borgarinnar og hérna eru hafnað tillögum frá stjórnarandstöðum sem að leggur það til að bæta aðeins grunnstöðunar okkar. Þá hefur borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari borgarfulltrúin Skúli Helgason.
Já, forseti, ágæta borgarstjórn, bara hnykkja á því. Við erum á mjög góðum stað þegar kemur að gæðum skólastarfs í borginni. Við höfum margar rannsóknir og kannanir sem að staðfesta það og við höfum verið að setja mjög aukna fjármuni einmitt í þennan málaflokk. Það losar einhverja 9 milljarða á undanförnum 5-6 árum. Þannig að það er engin vafi að við erum í stór sókn þarna eins og á fleiri sviðum og varðandi borgarlínuna þá er það þetta verkefnið sem að menn er að taka á saman. Sveitarfélögin alls staðar á höfuðborgarsvæðinu og ríkið, það liggur fyrir, það er í stjórnarsáttmálanum og við treystum því að allt sem að þar er standist og borgarfulltrúin hún raun og veru leiðrétti sjálfa sig með því að fara einmitt með tölur kostnaðarmat á því ágæta verkefni sem að dreifist auðvitað yfir mjög mörg ár eins og allir þekkja sem hafa kynnt sér þau mál. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi svarað andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, gamalkunnugt stef, bend á ríkið, ríkið á að koma með peninginn, borgin ræður ekki við meiri útgjöld, borgin ræður ekki við það að sinna grunnþjónustunni svo sómi sé vegna þess að það er verið að bruðla svo mikið í gæluverkefni. Borgarfulltrúin sjálfur Skúli Helgason sagðist ekki vita hvað Reykjavíkurborg þyrfti að punga út fyrir borgarlínu en það var ekkert kostnaðarmat hér í borgarstjórn með þeirri tillögu sem var samþykkt hér á síðasta borgarstjórnarfundi því að meirihlutin hefur ekki hugmynd það hver hlutur Reykjavíkurborgar verður í þessu verkefni verði það einhvern tímann að veruleika því að þetta eru bæði verkefni og tölur algjörlega út í loftið. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá er næstur á mælendaskrá Örn Þórðarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, ég kallaði hann eftir auknum skýrleika og það er kannski rétt að útskýra það að félagar mínir í sjálfstæðisflokknum hafa kannski ekki verið nógu skýrir í sínum málflokki þegar þeir beindu fyrirspurn til Pavels Bartosek borgarfulltrúa að ég heldur ekki vera að spyrja orðin sem frá þér fóru heldur efndirnar sem frá þér koma. En það er annar mál. Skúli Helgason talaði kostnaðinn við þessa tillögu að hann lægi ekki fyrir. Ég svo sem höfum ekki hugmynd að eins og það hefur verið skoðað hver hann væri, en það er gott og vel. Auðvitað þurfa að fara vel með peninga sveitarfélagsins og auðvitað þyrftu við áður en svona tillögur eru samþykktar og gott að það veri bara meginreglan eða eina reglan að það lægi fyrir ekki bara kostnaðarmat heldur líka útboð og tilboð sem við getum tekið því að við værum alveg örugglega miklu betri í stakk búin varðandi rekstur Reykjavíkurborgar ef það væri reglan í öllum sviðum, á öllum sviðum og í öllum framkvæmdum og kostnaði borgarana. En ég held að hér sé verið að spyrja pólitískan vilja aukin jöfnuð í skólamálum gagnvart reykvískum börnum. Ég held að sé verið að spyrja það. Þá hefur Örn Þórðarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu, veitir þá andsvar Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn, já, pólitísku vilji. Ég man ekki betur en til þess að Sjálfstæðisflokkurinn greiddi atkvæði gegn því að lækka leikskólagjöld í borginni. Hver er þessi pólitíski vilji? Mér er spurt. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, ekki hafa, og Örn Þórðarsson borgarfulltrúi svarar þá andsvari. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla bara að tala fyrir sjálfum mig núna. Já, ég er til í að skoða það að við finnum alla leiðir til að bæta rekstur borgarinnar, til að bæta rekstur borgarinnar á öllum sviðum, til þess að skila lægri kostnaði
í grunnþjónustunni. Ég er tilbúin til þess. Og ég er sannfærður það að allir félagar mínar í sjálfstæðisflokknum eru tilbúin til þess að skoða það að lækka kostnað við grunnþjónustuna með því að spara á sem flestum sviðum. Ég ætla að fullera það. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum liðum og telst umræðu þá lokið. Þá verður gengið til atkvæðagreiðslu þær 2 tillögur sem að liggja fyrir og hafa nú verið ræddar. Og er það fyrst tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins jöfn fjárframlög með börnum í grunnskóla og á frístundaheimilum og á rekstrarformi. Fram hefur komið málsmeðferðartillaga sem að kveður á að vísa tillögunni í borgarráð og nú verður sem sé kosið þessa málsmeðferðartillögu en það vant. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu lið 2 og þá málsmeðferðartillögu sem hefur komið fram. Tillagan forseti lítur svo á að ef að viðkomandi borgarfulltrúi óskar eftir að vísa frá þessari málsmeðferðartillögu þá ætti borgarfulltrúin bara að kjósa gegn málsmeðferðartillögunni. Það er ekki neitt sem heitir frávísunartillaga á málsmeðferðartillögu, það er eingöngu hægt að bera fram frávísunartillögu sjálfa tillöguna. Í samþykktum fundarsköp Reykjavíkurborgar og stjórn kemur fram undir 27. grein tillögur afgreiðslu. Það koma fram ýmsar tegundir afgreiðslum meðal annars það sem að forseti fór yfir áðan. Neðst kemur svo fram forseti ákveður í hvaða röð og með hvaða hætti slíkar tillögur eru teknar til afgreiðslu í samræmi við almennar reglur fundarsköp og forseti lítur svo á að almennar reglur fundarsköp kveði á að þessar málsmeðferðartillögur fjalli tillögurnar sem að liggja fyrir fundinum. Neðst stendur svo forseti sker úr því hvernig atkvæðagreiðslum tillögur skuli hagað. Því lítur forseti svo á að þetta sé mjög eðlileg tillaga en málsmeðferðartillaga sem hefur verið lögð fram og þá eigi borgarfulltrúin bara að kjósa gegn því að borgarfulltrúin er ósamþykkur þessar málsmeðferðartillögu. Fundarsköp. Nú hefur forseti útskýrt gaumgæfilega nákvæmlega hvernig þessu hefur verið háttað þannig að það verður áhugavert að heyra. Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi fundarsköp. Forseti, þetta er skýring sem stenst ekki og getur ekki staðist því að hér er tillaga fyrir fundinum og það er komin málsmeðferðartillaga hvernig eigi að fara með tillöguna og það er komið frávísun á þá tillögu. Það er komið frávísun á þá tillögu hvernig eigi að fara með tillöguna. Ef að þetta eru hin nýju fundarsköp borgarstjórnar þá er lýðræðið algjörlega farið hér út úr gluggan. Algjörlega farið hér út úr gluggan. Það er hægt að leggja fram frávísunartillögu á hvaða þær tillögur sem koma upp á fundum. Hvaða þær tillögur sem koma upp á fundum. Og frávísunartillögur, þá eru þau þannig vaxnar að það ber að vísa þeim strax í atkvæðagreiðslu. En ef að þetta er túlkun forseta borgarstjórnar á frávísunartillögum, þá er lýðræðið í meiri hættu en ég hélt að það væri hérna í Ráðhúsinu.
Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu fundarsköp og ætlar forseti að gera grein fyrir fundarsköpum. Þar stendur í 27. grein tillögur og afgreiðslu að borgarstjóri og borgarfulltrúi geta borið fram breytingatillögu, viðaukatillögu, frestunartillögu eða frávísunartillögu hvert það mál sem til umræðu Þannig að ef að borgarfulltrúin óskar eftir því að tillögu þá verður hún að fjalla það mál sem til umræðu sem eru núna Númer 2 tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins jöfn fjárframlög úr borgarsjóði með börnum í grunnskóla og á frístundaheimilum og á rekstrarsformi skólana. Það sú tillaga sem til umræðu Þetta það sem stendur í fundarsköpum. Nú verður gengið til atkvæðagreiðslu þá málsmeðferðartillögu sem að lögð hefur verið fram það að vísa þessari tillögu inn í borgarráð. Málsmeðferðartillagan sú sem við munum kjósa af því að hún sú sem að gengur lengst. Við byrjum á því að athuga hvort það sé vilji til þess og skerum úr það með atkvæðagreiðslu hvort það sé vilji til að samþykkja þessa málsmeðferðartillögu sem að senda þessa tillögu inn í borgarráð. Þeir borgarfulltrúar sem eru samþykkir því veiti þess merki. Þeir sem á móti kunna vera, þá þetta samþykkt með 12 atkvæðum gegn 10, 1 situr hjá. Þá verður gengið til næsta liðar á dagskrá og umræða hefur farið fram þannig að verður gengið beint til atkvæðagreiðslu. Allir borgarfulltrúar virðast vera í salnum þannig að það verður tekið fyrir sú málsmeðferðartillaga sem hefur verið lögð fyrir fundinn sem að vísa tillögunni tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins jöfn fjárframlög borgarsjóði með börnum í leikskóla og á rekstrarformi skólana inn í borgarráð. Nú verður gengið til kosninga þessa málsmeðferðartillögu. Þeir sem eru samþykkir þessa málsmeðferðartillögu mega gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá þessi málsmeðferðartillaga samþykkt með 12 atkvæðum gegn 10, 1 situr hjá. Þá verður gengið til 4. liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna 7,5 mínútna tíðnistrætó á stofnleiðum. Tekur til máls borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Forseti, ég mæli hér fyrir tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna aukna tíðni strætó á stofnleiðum. Texti tillögunnar svo með leyfi forseta. Borgarstjórn beinir til stjórnar strætó að mótaðar verði útfærslur á því að auka akstursnýðis á stofnleiðum strætó þannig að það aki á 7,5 mínútna tíðni á háannatíma. Óskar eftir upplýsingum farþegafjölda á hverri leið, núverandi kostnað við hverri leið og mat á því hve mikið myndi kosta að auka tíðnina á hverri leið upp í 7,5 mínútur. Óskar eftir því að þeirri vinnu verður lokið fyrir 1. janúar 2019. Stefnt skuli að því að leiðir 1 og 6 aki á 7,5 mínútur tíðni frá og með ársbyrjun 2020 tilvitnun lýkur. Ég ætla nú að fara örfáum orðum tillöguna og veita henni kannski smá gagnrýni og reyna síðan að svara fyrir þá gagnrýni, svona í nafni góðrar umræðu. Það kannski rétt að taka fram að hér ekki á ferðinni nein bylting. Og mörgu leyti má segja og gagnrýna tillögu með það mætti að það sé ekki endilega verið að herja á ný mið þegar kemur að væntanlegum notendum strætó. Það geti verið einn gagnrýni. Það sé einfaldlega verið að taka þær leiðir sem fyrir eru og virka vel og gera þær betri. Það segja að bæta helst þjónustu fyrir þá sem þegar nota strætó en ekki endilega ná í nýja notendur. Já, það væri hægt að taka þá nálgun líka að velja frekar að taka einhverja staði í kerfinu sem eru meiri göp og reyna að einbeita sig á þá, frekar að taka þá staði sem þegar eru vel þjónustæðir. En þá verðum við auðvitað að vera meðvituð hvernig fólk notar strætó og dæmigerður strætónotandi ef að slíkur til, má segja, ég get kannski tekið bara mig sem dæmi eða einhvern sem hefur farið gegnum þetta svipað hætt og ég.
byrjar að nota strætó einhvern tímann í grunnskóla og fer síðan í framhaldsskóla, heldur áfram nota strætó og svo heldur hann áfram í háskóla og svo gerist eitthvað á lífsleiðinni, annarkvort eitthvað í aðstæðum viðkomandi eða kannski að leiðakerfinu er örlítið breytt, leiðir sem voru hentugar fyrir þennan einstaklinga áður þær hverfa en aðrar leiðir koma í staðinn og við þær aðstæður þá kemur fyrir að fólk gefst upp, byrjar að nota bíl og reynsla sýnir að það er sjaldan menn fari endilega tilbaka. Það er sjaldan að það gerist að menn taki þegar leiðkennum breytt, þá er kannski eitt bætt fyrir suma og gert verra fyrir aðra. En það er sjaldan að menn sem lenda í því að skyndilega sé komið meiri tíðni þar sem það fólk býr, að það fólk endilega selji bílinn sinn og hoppi strætó. Færslan er því miður oftast í einu áttuna. Þetta gerir að verkum að stóra leiðakerfisbreytingar, samátt hvort það kunna vera góðar og nauðsynlegar, fækka stundum farþegum. En ég held að svona þjónustuaukningar eins og þessar hér sem eru lagðar til séu einmitt góðar. Það er bæta þjónusta fyrir þá sem nota hana nú þegar og fresta því að fólk skipti yfir á bíl og tryggja leið að nýjar kynslóðir notenda komi inn. Og þannig bætast við notendur. Leiðir 1 og 6 eru fjölmennustu leiðirnar í strætókerfinu. Þetta er okkar flaggskip og það er klárlega vísbendingar að það ætti að bæta þjónustu næst. Þar að eftir koma leiðir eins og leið 12 sem reyndar að öllu leyti liggur innan borgarlandsins og það er því aðeins auðveldara út frá svona reikni líkani strætókerfisins að fara út í aukning á þeirri leið án jafnmikil samráðs við önnur sveitarfélög. Og þar á eftir koma svo leið 3 og 4 sem að einhver leyti þjóna svipuðu svæði, þar að segja Breiðholtinu, en þó með 2 ólíkum aðkomum leiðum, annars færi í gegnum Kópavog og svo hins færi í gegnum Miklubraut. Og það mætti auðvitað hugsa sér að einhverjum tilfellum væri eðlilegt að líta til þeirra leiða sem ég nefndi hér og hækka kannski tíðnina þar upp í 10 mínútur. Það væri eðlilegt í einhverju leyti. Það eru, svo ég segja svona aðeins frá því, kannski til 2 grunnhugmyndir hvernig ég að byggja upp almenn samgöngukerfi. Svo fyrsta sem hefur lengst af verið það sem við höfum notað hér, gengur út á fyrirfram ákveðnar tímatöflur sem svona fléttast saman með einhverju heiti. Fólk veit hvernig strætó kemur á þeirra stöð, það tekur til dæmis strætó 3 niður á Mjódd, skiptir það í leið 12 og svo framvegis. Og það er enda gaman að skoða grafíkina af þessu í kerfinu, ef hún er sýnd upp, þá sér maður svona ákveðinn hjartslátt í kerfinu, þar sem ólíkar leiðir koma saman bæði til dæmis í Mjódd og síðan í Ártúni og við Spöng og á öðrum stöðum þar sem leiðir mætast. Og þetta er ein leið, en það sem þéttleiki í ferðarna eru nógu mikill, þá er til önnur hugsun sem tíðkast í neðanlestakerfum víða og þá er reiknað með að fólk einfaldlega labbi á næstu stöð og það sé það stutt í næstu ferð að það þurfi ekki að hugsa tilteknar tímatöflur. Strætó kemur einfaldlega nógu ört. Nú ef við setjum tíðnina niður í 10 mínútur þá er meðalbiðtími 5 mínútur og við förum neðar þá getur biðtíminn orðið en þá styttri, 34 mínútur. Og það er ekkert endilega víst að við viljum fara mikið neðar en það, bara svo ég segi það og það er líka, svo það sé nefnt og ávarpað, það er ekki algjörlega vandkvæðalaust að auka tíðni strætó upp á upplifun notanda. Það er ekki alltaf sjálfkrafa tryggt að notandi geti upplifað það að strætó koma á 7,5 fresti ef ekkert er aðgert vegna þess að það sem gerist og þetta er þekkt fyrirbæri í almenningssamgöngukerfinu að ef eitt strætó er örlítið og fljótur þá fer hann hraðar og næsti strætó þá að ná í fleiri farþega og þeir eru lengur borðið vagnin og þar lendir senkar þeim strætó og næsti strætó þá afturfljótur og það sem gerist að strætónir þjappast okkarna saman og það kemur þá fyrir þessi effekt sem fólk stundum kvartar undan að það er kannski fullt af strætó og þeir keyra allir hver á eftir öðrum. Það er vissulega til mótvægis aðgerðir gagnvart þessu en ég bara nefna það til þess að orða það að við erum meðvituð að svoleiðis hlutir geta gerst og þess vegna er einfaldlega eðlilegt að fela strætó það að skoða hluti, koma með tillögur af því hvernig er best að haga þessum og kannski kemur í ljós að það séu líka einhver aðrar leiðir sem
stjórn Strætó og sérfræðingar þar á bæ telja skynsamlegar til þess að bæta þjónustu á þessum leiðum. En það kannski 3 svona megin stef sem við erum samt og skilaboð sem við erum að senda með þessar tillögu að í fyrsta lagi við erum ekki hér að tala fyrir einhverjum byltingum í leiðakerfinu með þeim rökum sem ég nefndi að byltingar eiga til að fækka farþegum. Með öðru lagi við viljum auka tíðni og í þriðja lagi við viljum auka tíðni þar sem nótkunin mest vegna þess að við teljum það vera kerfinu til framdráttar. Nú einhverjum kann að virða sem að tillagan sé sett langt fram í tíman, bæði stjórn Strætó gefin tími til áramóta til að móta ólíkar sviðsmyndir að tillögur að því hvernig útfæra mætti þetta og kostnaði með þetta og síðan reikna út frá því tillögunni að breytingarnar sjálfar taka ekki gildi fyrir þá eftir ár og það má vissulega finna því þeirri gagnrýni stað að hugsanlega hefði þetta mátt gerast örar en markmiður einmitt að virða kannski þetta hefðbundna ferli sem til staðan varðandi endurskoðun leiðakerfis og breytingar hjá Strætó og það hefur rúllað á þessu að breytingar taka gildi þá á sumrinu og svo haustin og á áramót aftur. Og líka sem skiptir miklu máli vegna sem megum þetta gleyma því að við erum í samstarfi rekstur þessa byggðasamlags að virða það ferli fjárhagsáætlana sem í gangi bæði hjá Reykjavíkurborg og nágrannasveitarfélögum og Strætó sjálf. Nú þetta ferli á lokastigi, kannski í mörgum sveitarfélögum og það sé þá svigrúm innan þessar tillögu að undirbúa þá á vettvangi eigenda fyrir næsta tímabil að semjum þessa þjónustuaukningu og leiðina til lykta. Forseti, ég mælist með að tillagan verði samþykkt og að lokum hyggst ég lesa upp bókun frá okkur í meiri hluta og hún hljómar svo: Aukin tíðni Strætó á stofnleiðum hagkvæm leið til að bæta þjónustuna þar sem hennar mest þörf. Öflugt stofnleiðakerfi bætir samgöngur á höfuðborgarsvæðinu öllu, léttir álagi á vegakerfinu og tryggir þeir sem vilja að þurfa að fara ferð sinna á bíl geti gert það hraðar og betur. Við vonumst eftir góð samstarf við aðra eigendur Strætó, hinn sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu þegar kemur að endanlegri útfærslu tillögunnar og fjármögnun hennar. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi sannarlega lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá það Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti afsakar og yfirsást það að það var einn borgarfulltrúi sem hefði beðið andsvar og það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Kveikt á þér? Forseti, góðir borgarfulltrúar, já það vissulega ánægjuefni að það að auka tíðni Strætó en hér bara 3 leiðir að ræða og ég velti fyrir mér hvernig þessar leiðir voru valdar, hvort að það hafi verið haft samráð við íbúasamtök eða hverfisráð. Þarna eru stór hverfi sem að verða út undan sem að hafa búið við skerta þjónustu Strætó í mörg ár eins og til dæmis Kjalarnesið. Ég velti fyrir mér hvort að það hafi komið einhver ósk frá Kjalarnesinu nýlega það að tíðni Strætó verið aukin þar. Ég veit að til margra ára hafa þeir verið með erindi fyrir okkur hér í borginni og til stjórnar Strætó að bæta strætóþjónustuna við Kjalarnesið vegna þess að skert strætóþjónusta þar hefur komið verulega niður á íþrótta- og tómstundastarfi barnanna sem búa þar. Ég sakna þess líka og finnst það í rauninni metnaðarleysi af meirihlutanum að láta þessar auknu tíðnir ekki hefjast fyrir árið 2020. Var engin vilji til þess að reyna að flýta þessari ákvörðun og flýta þessari framkvæmd ef að menn vilja virkilega auka tíðni Strætó og fjölga farþegum í Strætó? Þá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, þá andsvari Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Forseti, já, því má svara, hér var spurt hvers vegna þessar leiðir veru valdar og þá því að svara, hér að ræða í rauninni í tillögunni
sem slíkri áhersla lögð á stofnleiðirnar almennt en síðan lagt til ákveðin fyrsti áfangi. Ástæðan fyrir því að þær stofnleiðirnar eru teknar út fyrir sig að það hlutur sem fjármagnaður í af öllum eigendum strætó samanlagt. Það væri tiltölulega vandalaust fyrir Reykjavík að ákveða til dæmis að taka leið sem alfarið liggur innan borgarmarka og ekkert stofnleið að beina því með einföldum fjárframlögum, en ef við ætlum að gera þetta á stofnleiðakerfinu þá þurfum við að eiga samtal við hina eigendur strætó og þess vegna tillagan lögð fram núna og þess vegna erum við að gefa okkur ákveðið rými að því að það erfitt að geta að lofa hlutum sem við þurfum samkomulög og sátt við aðra til að framkvæma. Nú síðan spyr borgarfulltrúinn metnað og metnaðarleysi og ég skal auðvitað játa það allavega fyrir mína parta að það verður alltaf að sýna ákveðna ráðdeild í rekstri og þessar tillögur munu kosta og það hefði þetta kosta meira að hrinda þeim í framkvæmd fyrr. Hvað þá ef við höfum þurft að gera það einhvern veginn gegn vilja annara og án þess að semja við önnur sveitarfélög aukna kostnaðarþátttöku í þeim hugmyndum. Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi svarað andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, borgarfulltrúan Pavel Bartósek nefndi að það var erfitt að kannski vera auka tíðni á leiðum sem eru bara innan okkar sveitarfélags. Ég bendi á að Kjalnesingar þurfa að fara annað sveitarfélag. Þeir þurfa að fara Mosfellsbæ þegar þeir koma niður í bæ. Og ef að börnin þar ætla til dæmis að æfa íþróttir eða stunda tómstundir í Grafarvogi, þá þurfa þeir að fara í gegnum Mosfellsbæinn. Þannig að það hefði átt að vera auðvelt að geta samið það við hin sveitarfélögin að auka tíðnin upp á Kjalarnes. Og mér finnst einhvern veginn svona svolítið dapurlegt og svolítið miður að við skildum ekki hafa huga betur að Kjalarnesinu í sambandi við þessa tillögu. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar öðru sinni, svarað þá andsvar öðru sinni Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Ég biðst afsökun að hafa ekki ávarpað málefni Kjalarness sérstaklega í svari mínu við andsvari borgarfulltrúans. Ég játa það að ég þekki kostnaðar líkan þeirra leiða ekki nákvæmlega, þannig að ég get ekki fullur með hvað hætti þyrfti að skipta því. Kannski getur einhver borgarfulltrúi sem betur að sér í því máli komið inn á það. En borgarfulltrúin hefur auðvitað minn stuðning í því að almennt séð að berjast fyrir auknum og bættir þjónustu strætó í flestum hverfum borgarnar eða þeim öllum. Svo það sé áréttað, þannig að það má ekki túlka mín svör með þeim hætti að ég myndi leggjast gegn því að tíðni og þjónusta strætó við Kjalarnes er bætt. Svo er alls ekki. En aftur kannski að lokum þá vil ég segja það að ef að mann kannski leiga hálsi fyrir að gera hlutina ekki nógu hratt, þá mann að einhver leyti leiga hálsi að vilja ekki eyða peningu skattgreiðenda nægilega hratt og það er einfaldlega gagnrýni sem ég tek á mig fyllilega. Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi svarað andsvari öðru sinni. Næstur á mælendaskrá er það Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi.
Þú eru í samvinnu við Hverfisráð og Kjalarnesi, bætt talsvert mikið almennings- eða strætóþjónusta við Kjalarnesi á síðasta kjörtímabili. Fer held ég núna klukkutíma fresti, áður gátu þetta verið jafnvel 2-3 tíma göt á milli og það var komið á svo kallari pöntunarþjónustu sem hefur vakið mikla lukku og einhverju leyti var reynt að skipuleggja ferðir þannig að þær pössuðu við frístundir barnana á Kjalarnesi. Þannig að eftir sem ég best veit ríkir bara talsvert mikil ánægja með þetta þarna frá og enda verið unnið eins og ég sagði í nánu samvinnu við Hverfisráðið. En auðvitað má alltaf bætum betur og en mér langar aðeins að nota tækifærið og aðeins að fara svona yfir nokkur atriði í sambandi við strætó og þannig háttar málum að þó ég sé núna búin að vera 8 ár í borgarstjórninni að þá ég núna í fyrsta sinn að setjast í stjórn strætó þannig að ég sjálfur hefur verið að læra eitt og annað en mér langar að fara nokkrum almennum orðum og sína svona nokkra hluti sem hafa verið að gerast og ekki síður horfa svolítið til framtíðar í sambandi við þjónustu strætó. Og ég ætla að byrja því að nefna það sem að vitur maður sagði að borgir eru eingöngu orðnar til vegna þess að fólk þarf að hafa samskipti. Það eina ástæðan fyrir því að borgir eru til og viðskipti eru auðvitað hluti af samskiptum og borgarskipulag það ætti þá að hafa það að markmiði að auðvelda samskipti fólks sem mest og best. Þetta komið, ok, ertu með þarna tækið? Ok, ég ætla líka að bæta því við að svona í sögulegu samhengi að það má segja að 20. öldin hafi verið öld, sérstaklega seinni hluti 20. aldar hafi verið öld gríðarlega mikillar húsnæðisuppbyggingar og líka uppbyggingar mjög víðtækra umferðarkerfa og samgöngukerfa í borgunum. Og ef maður lítur svona yfir sviðið, ég átti þess kosti síðustu viku að vera 3 daga í Gautaborg að þá sér maður þar að svona stefnan allstaðar eins eða víðast hvar eins og hún svo að nýta innviði borgarna mun betur en var kannski gert lengi vel því að svo umhverfislega vitundur eru mjög sterk að gott byggingaland takmörk auðlind og sömuleiðis góðar samgöngur og land sem að fer undir góðar samgöngur og þar með innviðir. Þannig að motto 21. aldarinnar í mörgum borgum virðist ætla að vera nýtum landi betur og nýtum betur innviðina. Og nákvæmlega þess vegna í mjög mörgum borgum, þar á meðal Gautaborg, verða að leggja gríðarlega áherslu á uppbyggingu öflugra almenningssamgangna. Og svona í því ljósi þá finnst mér allavega full ástæða til þess að fagna þessari viljayfirlýsingu sem að bæjarstjórarnir á höfuðborgarsvæðinu og samgönguráðherra skrifuð undir daginn þar sem að viljayfirlýsingum það að koma hér upp öflugu og hraðvirku almenningssamgöngukerfi. Þessu kerfi raunar lýst aðeins bæði í aðalskipulagi Reykjavíkur 2010 til 2030 og svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins 2015 til 2040. Það talað allavega í aðalskipulagi Reykjavíkur hraðvagnakerfi og öll áhersla á sem sagt betri nýtingu umferðarkerfana, innviðana og samfara því fer þá þétting byggðar og svo framvegis. Þannig að þetta var svo sannarlega fagnaðarefni og ég ætla líka að geta þess úr því komin í þetta sögulega samhengi að þegar að aðalskipulagið 1962 til 1983 sem stundum verið kallað bílaskipulagið eða danska skipulagið eða móderníska skipulagið var samþykkt, þá fólst í því gríðarlega metnaðarfull uppbygging og áætlun uppbyggingu stoppvegakerfis á höfuðborgarsvæðinu.
Og í bók, ef maður rétti í bók Eggerts Þórs Bernharðssonar, Sögur Reykjavíkur, kemur fram að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 1966 hljóðaði upp á 850 milljónir. En þessi samgönguáætlun eða vegagerðaráætlun hljóðaði upp á 1200 milljónir, 1,2 milljarða. Það er að segja að þetta var miklu meira hærri fjárhæð heldur en gjörvöll fjárhagsáætlun borgarna þetta ár. Og ef við horfum til þeirra áætlana sem að borgarlínukerfið á að kosta, þá talað 40 til 70 milljarða, þá það í þessu sögulega samhengi talsvert lægri upphæð heldur en menn hikuðu ekki við að vinda sér í árið 1966 og eftir því að vera auðvitað unnið næstu 40 árin. Og nú má segja komið að því að nýta þetta mikla samgöngukerfi sem þá var sett upp betur en verið hefur, af því að þetta eins og ég sagði, takmörkuð auðlind. Þá ætla ég aðeins að fara yfir nokkur atriði sem að hafa verið farið í núna undanfari misseri. Og það rétt að geta þess að í ferðamannakönnun sem var kynnt í byrjun ársins, þá var fólk sem notar strætó lítið eða mjög sjaldan hafa spurt af hverju í ósköpunum notar ekki strætó. Og svarið var, það var ekki spurt alveg með þessum orðum kannski, en svarið var, eða svörin voru að fólk kýs einfaldlega aðra ferðamáta og ástæðunum voru að þeim fannst strætó ferðir ekki nógu tíðar, leiðakerfi ófullnægjandi og það verið of tímafrekt. Nú, síðan í byrjun árs 2018 þá voru tekið nokkur skref eins og margir vita til að bæta þjónustu. Það eins og borgarfulltrúi Pavel Bartósek gat að það auka tíðni og þessum megin stofnleiðum, leið 6 og leið 1. Þannig að þetta var farið á tímundnafresti og háannatíma. Það var lengdur þjónustutíminn á kvöldin þar að segja og hann var þá til klukkan 1 á nóttinni alla daga og engin þjónustuskerðing á sumrin, engin sérstakir sumartímar og síðan var sett upp þjónusta sem sagt næturakstur helgar. Þetta talið upp þarna í þessum 4 liðum. Þetta var tilvinnaverkefni og auðvitað hlýtur strætó og stjórn strætó og það verið að gera núna í nýrri vinnu með fjárhagsáætlun fyrir 2019. Þá auðvitað verið endurskoðað þetta, hvað af þessu hefur gengið mjög vel upp og hvað af þessu hefur ekki gengið eins vel upp og menn vonuðust eftir og það engin launung á því að til dæmis næturaksturinn, þetta voru nokkar leiðor og þær var gengið, ég vil segja mjög misvel. Það að segja að það var mjög misjamt að hve miklu leyti þær voru nýttar og þetta þarf endurskoðuna núna og það í gangi. Nú skulum við sjá hvað kemur næst. Nú, það ekki launung á því að allar breytingar á strætókerfinu að það eiga mið af því að aðlaga leiðarkerfið að þessu framtíðar almenningssamgöngukerfi sem reyndar ekki mjög mikil framtíð að þegar ég maður rétt að þá fól þessi viljayfirlýsing sem ég gat áðan það í sér að þessar framkvæmdir við þetta kerfi eiga hefjast eftir 2 ár. Nú, markmiðið aukin notkun og það hefur verið kallað ridership upp á ensku og það getur þýtt ýmislegt til dæmis stytting leiða, rétta úr leiðum, gera þær beinni og einfaldari og mikilvægt í því tilliti að horfa til farþegagrunns, þar að segja íbúafjölda á svæðinu þar sem að þessar hraðleiðir fara og auðvitað líka atvinnufjölda. Það kom fyrir nokkrum árum bandarískur sérfræðingur sem kenndi okkur það að það væru 2 meginleiðir í þjónustu strætó. Það að segja annars vegar að hafa, eða þjónustu almenningssamgöngukerfa, það að segja annars vegar að hafa það kerfi sem hefur verið kallað þekjandi kerfi eða coverage kerfi og hins vegar þetta ridership sem ætti kallað farþegakerfi og það má segja að þetta þekjandi kerfi hafi orðið ofan á hér því að í rauninni 90% íbúða á höfuðborgarsvæðinu njóta þjónustu strætó.
Farþegakerfi gerir hins vegar ráð fyrir í rauninni svipaðri hugsun og með gamla stoppvegakerfinu sem var samþykkt hérna á 7. áratugnum. Þar megin áherslan á nokkrum stoppleiðum og 2 stoppleiðir hafa þegar verið nefndar, það leið 6 og leið 1. En það rétt að geta þess svona, ef maður skoðar sögu síðustu áratuga, þá hefur hún verið þannig að það hefur verið saga hnignunar í strætóferðum og það hefur talsvert mikið með það að gera að íbúum á höfuðborgarsvæðinu á hvern hektara hefur fækkað alveg gríðarlega mikið og þar með líka í ferðum íbúa í strætó. Í nýrri skýrslu sem að Mannvit vann fyrir strætó kemur fram að þjónustusvæði til dæmis strætó hefur stækkað úr 16 ferkílómetrum árið 1965 í 85 ferkílómetra árið 2016 og íbúa þéttleiki minnkað á sama tímum helming. Hann fór úr 5.000 íbúum á ferkílómetra í 2.500 íbúa á ferkílómetra. Og grunnurinn af þessu þetta merkilega skipulag í rauninni frá 7. áratugnum sem að gerði ráð fyrir í rauninni að byggðin myndi teygjast mjög mikið og þennist mjög mikið út og gatnakerfi þá sem við leiðis og í þessu fólst á reynd ákveðinn vítahringur. Byggðin þennst út, það þýðir að það verður lengra að fara, fólk þarf fleiri bíla, kannski 2 bíla á hvert heimili í úthverfum jafnvel. Það þýðir hins vegar umferðarteppu, það þýðir að það þarf að gera nýjar götur og breiðar og stærri stoppbrautir sem leiðir síðan til þess að byggðin heldur áfram að þennjast út og þetta sem sagt hefur verið kallaður vítahringur vegagerðarinnar. Og skulum sjá hérna næstu glæru hvað hún segir. Strætó vill bregðast við þessu og borgaryfirvöld og yfirvöld á sveitarstjórnum hér á höfuðborgarsvæðinu með allmörgum ráðum og meginatriði það að gera strætó og raunhæfum valkosti og það þurfa þó auðvitað allmörg atriði að koma til og það til að mynda það og kannski það allra mikilvægast að ferðatíminn milli staða hann þarf að styttast. Lykilatriði til að það geti gerst að það veri til fleiri sérakreinar eða forgangsreina fyrir strætó, forgangur og ljósum eins og núna þegar komin við Grensásveg ef maður rétt og á einum að 2 stöðum öðrum eru dæmi það. Aukin tíðni það sem sagt forgangsmálið og meðal annars þess vegna þá fagna ég þessari tillögu að auka tíðni örlítið á þessum mikilvægu stoppleiðum. Aðeins í samandi orkuskipti til að fara svona vítt og breytt yfir stefnu strætó. Það á árinu 2017 að þá voru ákveðin viðmið það að strætóflotinn hér á höfuðborgarsvæðinu verði kolefnislaus árið 2030 og það svo sem í samræmi við stefnu Reykjavíkurborgar og stefnu ríkisstjórnarinnar. Það hafi verið stigin ákveðin skref í þess átt nú þegar 15 rafmagnsvagnar hafi verið keyptir. Nokkrir þeirra eru þegar komnir í umferð. Það hafa verið undirritaðir samningar þátttöku í evrópskri tilraun vetnisvagna. Það eru held ég 5 vagnar, vetnisvagnar sem að munu koma hingað. Og svo eru viðræður við Sorpu í gangi metanvagna. Þegar gas- og jarðgerðarstöðin á Álfsnesi verður komin í gagn og það verður náttúrulega stórkostlegt að ef að hér keyra strætisvagnar með drifnir áfram að gasi sem að rýkur upp af öskuhaugunum á Álfsnesi. Það kannski má ekki lengur sé öskuhaugar, segjum hérna úrgangshaugar. Nú þegar að hortur til framtíðar að þá strætó og getur ekki verið og ætlar ekki að vera eingöngu fyrirtæki sem starfrækir strætisvagna, heldur fyrirtæki fyrst og fremst sem að stuðlar að vistvænum samgöngum í hvaða mynd sem og þetta hefur verið kallað Mobility as a Service upp á ensku sem má kannski segja á íslensku eða MaaS, það styttingin.
það má kannski segja samtvinnaðar samgöngur upp á íslensku. Hún þegar hafin nokkru leyti af hálfu Strætó, samtvinning Strætó og deilibílaþjónustu og borð við Zipcar þegar orðið veruleika og ég hitti með einn mann daginn sem ákvað að kaupa þessi Strætókort af því honum fannst það svo geggjað að geta líka hoppað upp í Zipcar og keyrt einhverjar stuttar leiðir. Þannig að það var allavega einn Reykvíkingur og örugglega miklu fleiri sem ákvað það að þetta var málið og svo líka þetta annað dæmi væri þá samtvinning hjólreiða þeirra sem að kjósa að fara hjólandi, kannski á strætóstöð og svo með strætó áfram og samvinna líka þetta við svona deilibílaþjónustur. Tilgangurinn með þessu öll saman þetta að koma sem flestu fólki og vörum sem greiðastan og vistvænastan hátt á milli staða. Tilgangurinn ekki að koma sem flestum farartækjum á milli staða, heldur sem flestu fólki og vörum. Og almenningssamgöngur einfaldlega mjög öflug leið til þess. Og nákvæmlega þessi hugsun samtvinnaðar samgöngur, hún hefur mjög rutt til rúms í nágrannalöndum og hér á landi getur og ætlar Strætó sér að vera leiðandi í þessum efnum. Eitt af því sem á döfinni að það eru betri og nákvæmir upplýsingar til viðskiptavina til að mynda hversu langt í vagnin og innleiðing á því hefst í byrjun árs 2019 á fjölmennustu stoppustöðum. Við erum þó að tala skilti í biðskýlunum þar sem að strætisvagna farþegar sjá hvað langt í næsta vagn og hvert hann að fara. Þetta mikilvægar upplýsingar og rauntíma og það ekki allir sem eru með snjallsíma eða allir sem eru einhvern veginn upptendraði fyrir því að nota app til allra hluta. Þannig að ég held að þetta sé svolítið mikilvægt og verður svolítið mikilvægt en í nýlegu útbúði Reykjavíkurborgar og uppsetningu strætóskýli í borginni. Þá var gert ráð fyrir því að bjóðendur myndu að lágmarki setja upp 47 slík raunskilti í svonefndum snjallskýlum og Strætó kemur þetta með upplýsingarnar á skiltin og það gert ráð fyrir því að upplýsingum komutíma á þessum skiltum að lágmarki 2 næstu vagna. Þessi snjallvæðingar á fullri ferð og frá með gærdeginum, það að segja 1. október var það ekki, að þá sem þetta núna í fyrsta skipti á Íslandi eftir því sem skilst hægt að nota svokallan Google Map Transit hnapp. En það sem sagt hnappur á Google Map sem hægt að nota til að sjá strætóleiðir. Og þetta lítur þó einhvern veginn og þegar fer að líta þá einhvern veginn út eins og þessari mynd og þessi meira en þetta ókeypis, þetta einfaldlega aðgangur. Þannig að snjallborgin sem að sumum finnst verið svo fjarlæg framtíðarmúsík þegar orðin að veruleika og Strætó stendur sig held ég bara ágætlega að innleiða svona nýjustu tækni og vísindi í þeim efnum. Svo það auglýsingar, það ný markaðsnálgun sem hefur verið kölluð besta leiðin. Ég þekki ekki alveg svo pólísíun á bakvið það, en þetta eru heilmerktir vagnar og skilaboðavagnunum, en það líka klárt og það kemur fram í skýrslunni sem ég gat áðan frá Mannvit að það hefur komið í ljós að svona vel hugsuð markaðssetning sem beint af ákveðnum hópum notabene og helst þegar hafa orðið einhverjar breytingar sem skipta einhverju máli, þá getur svona auglýsingaherferð eða markaðsherferð skipt máli og aukið farþegafjölda talsvert. Komið? Ok, herðu, ég þarf að fá ég vissi ekki að tíma verður svona fljótur að líða þó ég sé snjallvættur í bak og fyrir. Ég ætla rétt að fá að hendast yfir hér eina glæru í viðbót og geta þess
Þrátt fyrir það að það hef ekki náðst, eins og kemur fram í fyrrnefndri skýrslu, náðst að vera með eða auka hlutfall af öllum ferðum í borginni úr 4% í 8%, það var ekki náðst ennþá, að þá hefur farþegum fjölgað gríðarlega mikið og af því ég vil ekki ganga hér á tíman eða þolinmæði hins góða forseta okkar, að þá bið ég leyfi núna að fá að gera hlé á máli mínu, koma hér upp aftur þá til að ljúka við nokkrar opaslega áhugaverða glærur. Er það samþykkt? Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarfulltrúi biður að veita andsvara, er það Kolbrún Baldursdóttir. Fundarskap? Já. Jafnræðis var gætt, það var bara ákveðin tæknilegur örðuleikar í byrjun þegar borgarfulltrúin hóf mál sitt og því var ekki alveg klippt og skorið nákvæmlega hvenær af því að borgarfulltrúin varð að bíða tiltölulega lengi eftir því að geta hafið mál sitt og því hafði hann aðeins meira rými en sem hann nam akkurat því sem við vorum að taka. Já. Já, það er sjálfsagt mál. Næstur tekur til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, ég held að hér erum við að tala um tillögu 7,5 mínútna tíðni strætó á stofnleiðum. Ég vil nú segja það, ég var nú hálf hissa á því að forseti hefði ekki gripið inn í fyrr hjá borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssyni. Hann var komið langt út fyrir þetta efni. Nýjungar í strætó og þínlega, það held ég að sé bara eitthvað annað sem við erum að taka sérstaklega. En ég fagna því að auka tíðni strætó á álagstímum. Það er nokkuð sem við þurfum alltaf að vera að skoða. Við þurfum að auka þjónustuna, við ætlum að fjölga farþegum og þetta er náttúrulega hluti af því að það er að mæta sem sagt farþegum á þeim tímum sem þeir þurfa að komast leiða sinnar og það er að sjálfsögðu á álagstímum. Og ég er nú svo sem minnist þess nú hérna fyrir 13 árum að því að Pavel Bartósek borgarfulltrúi var að tala um að hann vildi nú ekki nefna byltingar en það var náttúrulega bylt kerfinu hérna fyrir 13 árum, strætókerfinu árið 2005 þegar þetta var hérna saminað með sveitafélögunum hérna í kring. Og það voru ýmsir sem höfðu orðað á því að það hefði nú kannski verið of mikil breyting á einni nóttu eins og það var orðað. En við þurfum að sjálfsögðu alltaf að vera endurskoða leiðakerfið og laga það til. En í þessari tillögu nefnt leið 1, leið 6 og leið 3 og það er reyndar ekki búið á kostnaðar, það er óskað eftir kostnaðaráliti á þessu og auðvitað þarf að reikna það. En ég er náttúrulega að hugsa hér aðeins fleira, ég er að hugsa önnur útkverfið þarna eins og Grafarholt og Árbæinn og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir minntist hér á Kjalarnes. Þetta þurfum við að skoða, ég segi það nú eins og í Árbæinnum, það eru mjög stór fyrirtæki og fjölmenn, margir sem vinna þar, svo sem Þvottahús Ríkisspítalana, Ölgerðin. Þetta er fólk sem margir hverjir nota strætó og leið 5 fer þarna upp eftir og hún er á 15 mínútna fresti á álagstíma. Þannig ég held að það er gott ef það er meira skoðað en bara þessar 3 leiðir og fá á það kannski svona kostnaðarmat einnig. Nú, ég tel að þessi þjónusta sem við erum að tala hér ætti að koma fyrr til framkvæmda. Jafnvel bara strax á næsta ári. En ekki 2020. Ég held að væri vel hægt að koma því til þeirra að skoða það. En ég ætla að fá að lesa hérna upp bókun Sjálfstæðismanna
við þennan lið. Með leyfi forseta, fulltrúar Sjálfstæðisflokks í borgarstjórn fagna áformum aukna aksturstíðni á stofnblöðum strætó. Kannanir meðal notenda almenningssamgangna hafa leitt í ljós að aukin tíðni og styttri ferðatími séu nauðsynlegir liðir í því að bæta þjónustuna og fjölga þeim sem nýta almenningssamgöngur. Mikilvægt að fá nákvæma kostnaðargreiningu á verkefninu og tryggja verður að verkefni fari ekki fram úr áætlunum. Áformum bætta þjónustu við notendur í Grafavogi og Breiðholti fagnað, en við söknum þess þó að þjónusta sé bætt við fleiri hverfi í efri byggðum. Við teljum málið brýnt og þætti rétt að setja aukinn þrýsting svo útfærslan geti komið til framkvæmda eigi síðar en 1. janúar 2019. Þá hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu og Pavel Bartósek borgarfulltrúi biður að veita andsvar. Já, virðulegi forseti, til áréttingar þá tillögu texti svo hljóðandi að borgarstjórn beinir til stjórnar strætó og mótar yfir útfærslu á því að auka aksturstíðni á stofnleiðum strætó. Það er ekki tilteknar stofnleiðir heldur stofnleiðir strætó almennt og þær eru 6 talsins, 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Óska eftir upplýsingum farþegafjölda á hverri leið, núverandi kostnaði á hverri leið og mat á því hve mikið myndi kosta að auka tíðnina upp í 7,5 mínútur. Þannig að ég hér að árétta að það verið að leggja til að gera það sem borgarfulltrúinn bað í ræðu sinni, að það sé lagt mat á það hve mikið það myndi kosta þá að auka tíðni upp á fleiri leiðum þeim sem nefndar eru hér. Til dæmis leið 5 sem þjónar Árbænum. Raunar það þannig að mörgu leyti þá myndi þjónustaukning á leið 6 að einhver leyti hjálpa íbúum Árbæðins einnig að því að það þá tenging í gegnum Ártúnið sem myndast. En ég skil auðvitað hvert að fara með því og ef að það kemur í ljós að það sé vel innan ramma þá verður fljótt auðvelt út frá þessum tillögum að leggja til meiri eða minni kostnaðaraukning og þjónustu, allt eftir því hvað hugur okkar hér í borgarstjórn og öðru sveitarstjórnum stendur til. En ég fagna auðvitað þeim yfirlýsingum að það sé mikill áhugi og einhugur í málinu sérstaklega í ljósi þess að komið frá sjálfstæðismönnum, vegna þess að það auðvitað flokkur sem í meirihluta mjög víða á höfuðborgarsvæðinu og fyrsta hér því lýst yfir að það sé ekki hægt að bíða með námikil óþreyju eftir þessum að þessum hugmyndum verður hringt í framkvæmd, þá þýðir það væntanlega að það verður ekki neinni mótstöð að finna innan bæjarstjórnar viðkomandi sveitarfélaga og það bara eitthvað sem ég sem eindregur stuðningsmaður þessar þjónustuaukningar hlýt að fagna. Þá hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi veitt andsvar. Næstur á mælendaskrá svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil nú bara árétta það að við sjálfstæðismenn höfum alltaf verið hrifnir af því að auka þjónustu við íbúa og það á við strætó eins og aðra og hvað þá á álagstímum. Sjáum það að það er algjörlega nauðsynlegt og ég veit ekki betur sem þetta sé svona hjá sveitarfélögunum kring líka. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi svarað andsvari og þá næstur á mælendaskrá Örn Þórðarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla að vera nokkuð skýr núna og ég ætla að segja bara strax hreint út að ég sammála þessari tillögu. Þetta fín tillaga, mér líst ljómandi vel á hana og að því við erum að tala ný hugtök og ég hefði kannski viljað hafa hana svolítið straunilegri eða meira lín þessa kynningu, fín kynning, allt og löng og allt og ítaleg, að því að við erum sammála þessu.
Þannig að ég er mjög skýr með það, ég tek undir þess og ég ætla að samþykkja þessa tillögu. En ég vil gera aðeins örfáar athugasemdir, ég vil náttúrulega fyrst og fremst að gera athugasemdir, það skuli ekki fylgja nákvæmt kostnaðarmat fyrirfram áður að samþykkjum hana. En gott og vel, ég hef sagt það hérna áður að þetta snúðist fyrst og fremst pólitíska vilja og minn pólitíski vilji, hann er í þess átt, jáframt að það sé farið vel með almannafé. Mér finnst fyrir mitt leyti gott að uppissu varfærnis sjónarmið, en mér finnst í rauninni hérna verið að tala allt of mikla ofur varfærni. Í mínum huga er þetta ekki rosalega flókið. Að stjórn Strætó verið falið að safna saman upplýsingum. Þessar upplýsingar er alltaf til. Og er farið að finna út kostnað að auka þessa til. Þetta er einfaldir útreikningar. Þetta er ekki flókið mál. Þetta er alveg gríðarlega einfalt mál. Og ég treysti mér, og ég fengi nú einhvern flinkan starffræðing með mér, til þess að reikna þetta út. Og ég held að ég geti reiknað þetta út með Pavel Bartosek, borgarfulltrúa, fyrir helgi. Og þá spyr ég, af hverju erum við að bíða? Af hverju byrjum við ekki bara á mánudaginn? Við erum enga stund að þessu. Það liggur fyrir, þetta er ekki flókið mál. Nema kannski að skilaboðin séu enn einn að það eigi bara einfaldlega ekki að fara neitt í þetta á næstunni. Og það eru vond skilaboð. En ég segi, förum í þetta er ekki flókið, förum í þetta. Það er búið að kynna frábærar hugmyndir, það er búið að kynna þetta áhuga meirihlutans, áhuga minnihlutans liggur nokkuð skýr fyrir og ég ætla ekki að vera að tefja þetta af því að ég vil tala fyrir að vera skýr og hnitmiður. En mér langar samt að beðja að það veri fylgst mjög vel með árangri, hversu vel tekst til með mælingum, að við sjáum strax árangur, mældan og getum séð hvernig okkur hefur tekist til. Hafa verið Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sínu og veitir þá andsvar Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, bara svona með fullri virðingu fyrir starffræðinni og starffræðingum og allir því sem þeir geta áorkað, þá er það kannski pínflókið samt að áætla bara hversu marga þarf að ráða í viðbót, hversu mikið þarf að auka við vagnaflotan, hvaða áhrif þetta hefur á notendur, hvort þetta sé leiða af sér fjölgun og margt annað. Þetta þekki ég aðeins eftir að ég sat í stjórn Strætó, þannig að það er kannski eitthvað aðeins meira sem þarf heldur rétt svo að setjast niður með reiknivél. Þetta er flóknara en þetta lítur út fyrir að vera. Auðvitað þurfum ekki heilt árið, en við vitum samt líka að allar aðlæðanar leiðakerfinu þurfa að taka held ég minnst 8 vikur í breytingum og það er hellingsvinna, það þarf að manna þetta allt, þannig að ég held við ættum alveg líka að bera virðingu fyrir því að þetta er ekki beint eitthvað sem við kippum í liðin fyrir helgi. Takk. Það verður Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Tekur þá til máls og þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi óskað eftir því að svara andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er kannski landlega daginn og ég hafi verið komið með ákveðin galsa. Ég held hins vegar að útreikningarnir sé ekki svo flóknir og það er fínt að fá þetta innlegg frá borgarfulltrúa Kristínu Soffíu það að þeir eru aðeins flóknari heldur ég á búin útlista og eins og liggur fyrir hérna í tillögunni. En ég held að við þurfum ekki að vera svona lengi að liggja yfir þessu. Ef það er pólitísku vilji fyrir því, þá þurfum við ekki að nefna þessa dagsetningu. Ársbyrjun 2020. Það er alveg nóg að fara í þetta þegar þessir útreikningar liggja fyrir og ég held við ættum að hraða þessar áætlanagerð. Ég held að maður hraða henni sem mest við megum. Það er heilmikið í húfi. Það þekkjum við öll. Það þarf að gera eitthvað út af umferðarvandanum og þetta er mjög góð leið til þess og hún er skjótvirk og þar ofanlega þá er hægt að taka svona ákvörðun tilbaka ef ekki tekst til og árangurinn næst ekki eins og til var ætlast. Þannig að hérna er þið einhvers konar tilraunaraða og ég fagna því. En við skulum hraða áætlanagerðinni og útreikninguna sem allra mest.
Þá hefur Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari og þá er næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarfulltrúar, ég fagna þessari tillögu en það er svona ýmislegt sem ég velti fyrir mér varðandi útfærslu hennar og svona í ljósi allrar tækninar sem að Strætó býr yfir þá hefði maður svona talið að það væri hægt að koma þessum breytingum hraðar á og í tillögunni þá meðal annars kalla eftir upplýsingum farþega fjölda og ég bara biðst afsökunar ef það er búið að fara í þetta og ég hef mistað svar við því, en með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa úr ársskýrslu Strætó 2017 talningabúnað og þar kemur einmitt fram að nú er talið alla daga, allan ársins hring. Þetta gefur mun betri innsýn og þekkingu yfir farþegafjöldan á einstökum leiðum. Hvar fólk kemur inn í vagnin, hvar það fer út og hvernig álagið dreifist yfir árið. Upplýsingar sem þessar eru undirstaða ákvarðana við hönnun leiðakerfi Strætó og þannig að maður hefði svona haldið að þessi búnaður ætti að geta kannað farþegafjöldan fljótt og örugglega en kannski er ég bara ekki nægilega vel að mér í þeim málefnum. Og svo svona velti ég fyrir mér einmitt hversu margar útfærslur geta verið mótaðar á því að Strætó aki á 7,5 mínútna fresti eins og fjallað er í tillögunni. Og svona hvað sé átt við með því að tillagan kalli augljóslega á leiðiskerfis breytingar er það verið að vísa svona til tímasetninga í takt við aukna tíðni eða er verið að vísa þá til mögulegra breytinga á leiðum sem að Strætó færi. Mér finnst þetta svona ekki alveg nógu skýrt og svo einnig velti ég fyrir mér hverjir fyrstu áfangar breytingarna séu eins og fjallað er í tillögunni. Er þetta ekki bara einn áfangi að fjölga ferðum eða eru við þá að skoða með þetta að byrja að fjölga þá einni ferð á undan hinni? Og já, þannig að ég svona vona að við getum bara innleitt þetta fyrr en tillagan kveður á Takk fyrir. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu, veitir þá andsvar Pavel Bartosek, borgarfulltrúi. Kæra, ég þakka borgarfulltrúum kærlega fyrir hennar góða innlegg og langar örlítið að svara þeim spurningum sem hún bara upp í sinni ræðu. Fyrsta lagi þá er það auðvitað rétt að það sem betur fer þá er tekníkaskjólinn þannig að eflaust væri tæknilega und að fá upplýsingar þetta, hugsanlega hraðar, en svo kannski ákveðin hugmynd líka að virða bara, hvað skal segja, það er formlegu boðleiðir, þarna er stjórn og hún kemur ekki saman á hverju degi og það þarf að eiga sér stað einhver aðdragandi til þess að þetta sé gert með réttum hætti, en ég held svo sem að það verði ekki til vandræða. Nú varðandi spurningu hvað það er sem gæti verið kannski vandamáli og hvað það er sem gæti falið í sér ákveðin vandkvæði, hvort það sé ekki tiltölulega einfalt, þá langar mig kannski örlítið að nefna það að því að ég var allavega á sínum tíma þegar ég var að móta þessar hugmyndir í mínum pólitíska kolli áður en ég tók sæti hér að vera í sambandi við stjórn Strætó þessa hluti, eða Strætó öllu heldur. Það var einn af þeim hlutum sem menn nefndur það að þegar þéttingin er orðin svona mikil þá gerist það sem ég nefndi í ræðu minni að það myndi til dæmis ekki hafa rosalega mikla þýðingu að setja Strætó á 3 mínútna fresti í Reykjavík. Af því að þá myndu þeir bara oftast keyra hver á eftir öðrum. Það er ekki nóg, vegurinn ber ekki það mikið fólki af vögnum í einu að hann myndi sannarlega koma á 3 mínútna fresti. Þannig að hugsanlega er ákveðið flækjustig sem geti verið þannig að menn myndu meta að þessi breyting eigin og sér myndi kalla það að vagnandi myndi þá geta einhvern veginn keyrt hver eftir öðrum og þá þarf kannski að koma með einhverja mótvægisaðgerðir eins og það að ákveðin vagnar keyri kannski beint niður í bæ að þess að stoppa í millitíðinni og einhverju þannig. Ég er ekki að gefa mér að það sé verið þannig vandamál. Ég er bara að nefna að það eru hlutir þarna sem sérfræðingar hjá Strætó þekkja betur heldur en ég og finnst mér sjálfsagt að
gefa þeim rými til þess að vinna með þessa tillögu sem lýsir pólitísku vilja og koma tilbaka með einhver tillögur og kannski einhver vandkvæði sem þeir koma auga á sem ég kem ekki auga á og við sem leggjum þessa tillögu fram. Það hefur Pavel Bartósek borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Forseti minnir á að það ekki hægt að veita andsvar við andsvari en getur sett borgarfulltrúan á mælendaskrá. Óskar borgarfulltrúin eftir að vera settur á mælendaskrá. Svo verðist ekki vera. Þá næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, mér langar að koma með málsmeðferðartillögu og þessari tillögu sem hér hefur verið til umræðu verði vísað til skipulags- og samgönguráðs. Og þar hægt að útfæra hana nánar og þar gefst þessi tími til að skoða þau atriði sem nefnt hafa verið eða þar þurfa að skoða. Ég held að verði líka gott að í því ráði þá verður skoða nánar að ræða við notendur, að þeir kannski fái sjálfur að segja eitthvað til forgang á hvaða leiðum skuli kannski byrja. En mér finnst alveg sjálfsagt líka að þegar að koma tillögur frá þessum hluta salarins að það verður ekki bara hoppað strax á að samþykja það eins og ekki neitt. Þannig að aldrei hef ég upplifað það hér í þessum sal að neitt sem kemur hérna megin frá sé samþykkt hér. Því alltaf vísað eitthvað eða það fellt á staðnum. Þannig að við skulum bara taka þessa tillögu, hún ágæt en hún þarf frekari skoðun og vísa henni til skipulags- og samgönguráðs. Það bara svo sjálfsagt að hlutirnir fái svona svolítið að sé eitthvað jafnvægi hérna. Þess að ég hugsa með mér, á ég eftir að upplifa það einhvern tímann hér í borgarstjórn að geta komið með tillögu sem verður bara samþykkt. Góða tillögur varða börnin kannski eða fátækt fólk og verði bara samþykkt hér á staðinum. Ég bara farin að efa stórlega það. Þannig að við skulum bara aðeins slaka á hérna og þessi tillaga, málsmeðferðartillaga að hún fari í viðeigandi ráð. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, tekur þá til máls Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi. Borgarstjórn, forseti, ég ætla bara örstutt að óska eftir því að minnihlutinn muni eiga aðkomu að þessari tillögu og framhaldinu verði hún samþykkt af því að aðkoman frekar óskýr eins og hefur komið fram varðandi málefni strætó og svona óska eftir upplýsingum kannski að frumvarandi útskýri hvert þessi tillaga fer verði hún samþykkt. Takk. Þá hefur Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég skil þessa tillögu þannig að það sé verið að vísa og þá spyr ég borgarfulltrúa Pavel Bartósek að verið að vísa þessu til stjórnar strætó. Allavega tel ég það eðlilegustu leiðina og síðan fer þetta þá eitthvað kemur kannski þaðan til umhverfis eða til skipulags- og samgönguráðs. Og þannig að það verið að vísa tillögunni sem mörgluti eðlilegt. Stjórn strætó og fyrirtæki strætó þekkja þetta allt saman betur en nokkur annar og eru tiltölulega nánu sambandi við sína eða strætó farþega. En ég ætlaði að mér langa aðeins að koma inn á, ég hef nú viljað fá, mikið mál að fá eina glæru hér, aðra síðustu eða þriðju síðustu, því að ég finnst alveg, ég gat þessir í upphafi máls míns áðan að ég ákvað að nota tækifæri í umræðum strætó til að fara aðeins vítt og breytt málefni strætó
það sem framundan, stefnuna, það sem hefur gerst á allra síðustu misserum, hvernig hefur gengið og svo framvegis. Það er því mig grunar að það séu ekki allir sem að þekki þetta alveg nákvæmlega. Þannig að ég ætlaði að bara til skýringar, þá ætlaði ég að sýna hér kort sem að sýnir, ef ég man rétt, þetta eitt af þessum kortum sem að Strætó hefur látið gera, þetta merkilegt kort og þetta sýnir tafir á helstu leiðum Strætó. Og það eru þarna rauðupunktarnir eru 0 til 5 mínútur og gul eða appelsínugulu punktarnir eru 6 til 10. Og þannig að þetta allavega formilegt að sjá þetta og sýnir enn og aftur hversu mikilvægt það að fjölga forgangsreinum og að mínum að hversu mikilvægt það að koma upp þessu borgarlínukerfi sem þá hraðvagnar á forgangsreinum allan tíman, þannig að þeir ekki að verða fyrir neinum töfum. Og hér sjáum við líka fjöldafarþega, þarna sjáum við þessar 2 megin skopleiðir, Ásinn sem liggur sér í Hafnarfjörð og svo Sexan sem liggur hér frá vestri til austurs. Og það verður að tala að því að tíðnin núna á háannatíðum og þessum 2 leiðum að færa tímundafrest og tillagan gengur út á það að hafa þetta 7,5 mínútna fresti og ef við skoðum hvað skynsamlegast að auka við tíðnina þá hlýtur það að vera það sem mest eftirspurn og þá væntanlega fyllstu vagnarnir og flestir á ferðinni. Þannig að mér finnst það eðlilegt ef tillögu flytjanda að taka þessi leiðir út eins og Strætó hefur raunar gert með því að hafa þessa tíðu ferðir á háannatíma. En þessi saga öll og ég var þess vegna fór aðeins í sögulega skýringar vegna þessi saga rosalega merkileg vegna þess að ástæðan fyrir því að strætóferðum þeim fækkar svo mikið að það einhvern veginn gerist ekki sjálfu sér heldur þetta afleiðinga mannanna verkum og ákvörðunum. Þetta eru ákveðin skipulagstefna sem menn tóku náttúrulega góður trú að fæli í sér bjarta framtíð og gerðu það einhverju leyti en ekki öllu leyti. Og árið 1965 þá fóru Reykvíkingar meðaltali 200 ferðir á ári í strætó og það var komið niður í 75 ferðir 20 árum síðar árið 1985 og það var komið niður í held ég 39 ferðir árið 2009. Þetta eru ótrúlega tölur og á sama tíma sem sagt hvernig var það aftur þessi tala að það voru 16 ferkilometrar Reykjavík var, eða þjónustusvæði strætó var 16 ferkilometrar árið 1965 og í dag er það 85 ferkilometrar. Það verður aukið 6-falt en íbúum á höfuðborgun hefur ekki fjölgað 6-falt á sama tíma. Þannig að þetta er svona afleiðing af þessari stefnu sem hefur verið tekin og en að lokum ætla ég að geta þess að því að það er svona þrátt fyrir að því að umræðan verður einhverjum vegna oft dálítið neikvæð á neikvæð nótum gagnvart strætó og það er einhvern veginn ekki talið neitt sérstakt umræðefni þegar að, þannig smá umræðefni til dæmis þegar Vaðlaheiðargöng fara 2-falt fram úr kostnaðaráætlun og koma upp í 20 milljarða á milli tiltölulega fámennra staða á Norðurlandi og fjölmörg önnur göng sem að samanlagt hafa verið kostað miklu meira hugsa ég heldur en að borgarlínan fyrirhugaða mun kosta. Þannig að nákvæmlega þess vegna fagna ég mjög því að hvað er mikill einhugur að því ég hef verið í svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins síðastliðin 4 ár, hvað er mikill einhugur meðal skipulagsfulltrúa sem hafa sitið í þeirra nefnd og bæjarstjóra sem eru í stjórn samtaka sveitafélag á höfuðborgarsvæðinu úr ýmsum flokkum og margir úr sérstaklega einum flokki. Hvað er mikill eindrægni það að stórbæta þetta kerfi og við getum kallað hágæða almenningssamgöngur, við getum kallað borgarlínu en það liggur alveg ljóst fyrir hvernig þetta á að vera. Og bara að lokum að þá
þá var það þannig að það kemur fram og ég mæli mjög með þessari skýrslu Eflingar sem er splungun ný og var gerð fyrir Strætó. Það eru meðal annars þessi kort sem var með hérna. Hér er tafakortið. Hún heitir sem sagt Efling almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu tillögur til úrbóta. Og ég ætla ekki að þreyta fundarmenn með því að lesa upp úr því nema bara hérna. Hér eru nokkra línur úr inngangi ástandsmat að því einhverju leyti er þetta gert vegna samningsins sem var gerður eða samkomulagsins sem var undirritað 2012 milli sveitarstjórnar höfuðborgarsvæðinu og vegagerðarinnar Eflingu Strætó og það að setja umtalsvert fjármagn á hverju ári í Eflingu Strætós. Og sem sagt, og það fylgdi því að þyrfti þá að gera ástandsmat, hvernig þetta að koma út og það kemur meðal annars þannig út, segir þessari skýrslu að vegur Strætó hefur flest verið upp á við, farþegum hefur fjölgað hvorki meira en minna en 2,7 milljónir á þessu tímabili frá 2012, allir sé ekki þá ári orðnir 12 milljónir. Og þegar frá árinu 2009 og þetta tímabil er í rauninni það lengsta og eina í sögu Strætó þar sem að farþegum fjölgar stöðugt ár frá ári í fleiri en bara 2 eða 3 ár. Og það er mikilvægt að hafa þetta í huga þegar umræðan fer fram það að hlutfall farin að ferða, allra farin að ferða á höfuðborgarsvæðinu hlutfall strætóferða hafi ekki aukist og þá er farþegum fjölgað mjög mikið og ég man rétt að þá er 6% eða 16%, ég man ekki alveg allavega tiltölulega margir erlendir ferðamenn sem að nota strætó og þeir greiða allir stakt gjald og greiða þess svona tiltölulega hátt verð. Takk fyrir. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og það eru 2 borgarfulltrúar sem hafa beðið að veita andsvar. Fyrst er það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, ég held að mér hafi ekki misheyrst að borgarfulltrúinn Pavel Bartósek hafi sagt í upphafi að hann væri að leggja þessa tillögu fram til samþykkis en ekki að vísina í stjórn Strætó. En ef mér hefur misheyrst þá bara leiðréttir hann það en ég er svona nokkuð viss hann hafi orðað þetta þannig að það er síðan ekki þinn borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson kemur hér að hann talar að vísinni til stjórnar Strætó. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi, afsakið. Borgarstjórn, forseti, ég þakka borgarfulltrúa Hjálmari fyrir að útskýra hvert tillögun er ætlað að enda eða hvar og fagna samtímis að hann vilji hafa umræður strætó og jákvæða og ég er algjörlega sammála því. Þrátt fyrir að hún megi samt ekki vera gagnrýnislaus. Svo fyrst að þetta er sénsinn okkar, ef þetta er að fara til stjórnar strætó þá lítur þetta að vera besti sénsinn fyrir okkur í minnihlutanum til að koma að einhverjum ábendingum varðandi framhaldið. Þá er það tvennt sem ég myndi vilja nefna núna. Og það er annars vegar að ég held að það sé varhugavert að horfa á leiðir þar sem notkunin er nú þegar mikil þegar við erum að ákveða einhverjar bætur á kerfin okkar. Heldur ættum við vera að hugsa hvar er strætó ekki virka og hvernig ætlum við að fá fólk til þess að nýta sér þjónustuna á þeim svæðum. Það var annað, eitt af þessum ég ætla að nefna og hitt er að það verið skoðað samhliða hvort það myndi passa betur að það myndi minni vagnar koma örar heldur en að hafa alla vagnarna stóra. Það var ekki fleira. Takk. Þá hefur
Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið og verður þá gengið til kosninga. Allir borgarfulltrúar í salnum? Þá virðast allir borgarfulltrúar að vera í salnum. Já, þá verður gengið til atkvæðagreiðslu og fyrst það málsmeðferðartillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að vísa tillögunni til skipulags- og samgönguráðs og til nánari útfærslu. Og þá byrjum við á að bera upp þá málsmeðferðartillögu. Þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu gefur merki. Endurtökum þetta, þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu gefur merki. Já, þeir sem á móti kunna vera. Já, þá þessi málsmeðferðartillaga felld, afsakið, og það boðið bókun. Sósíalistaflokknum, svo líka boðið bókanir, já, frá öllum, skilst mér, nei, Sjálfstæðisflokknum, meirihlutanum. Já, vantar að fá hann að senda. Já, minni á að senda á fundarritara. Og þessi málsmeðferðartillaga sem sé felld með 10 atkvæðum með, 12 atkvæðum, 13 atkvæðum á móti. Og þá verður tekin fyrir tillagan sem að liggur fyrir fundinum. Það ekki fleiri málsmeðferðartillögur sem að liggja fyrir. Þeir sem eru samþykkir tillögunni gefur merki. Já, þeir sem á móti kunna vera, þá tillagan samþykkt með 22 atkvæðum. Þá verður gert fundarhlé og mun það vara í 30 mínútur það bil. Já.
Næsti liður á dagskrá er mál númer 5. Það er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands hækkun lægstu launa Reykjavíkur borgar. Þá tekur til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Með leyfi forseta að fá að lesa tillöguna. Lagt til að Reykjavíkurborg hækki lágmarkslaun í áföngum, þannig að enginn verði með lægri laun en 350.000 krónur 1. desember 2018 og enginn með lægri laun en 400.000 krónur 1. apríl 2019. Lægstu launin eru allt of lág og í samanburði við ríkið og hinn almenna vinnumarkað þá greiða sveitarfélögin lægstu launin að meðaltali og Reykjavíkurborg þar að öllum líkendum engin undantekning. Viljum við vera þekkt fyrir það? Eigum við ekki að vera leiðandi fyrirmynd í kjaramálum? Við getum ekki byggt upp samfélagið okkar á bakinu á fólki sem réttur peningur sem dugar ekki til framfærslu. Við getum ekki sett þá kröfu á starfsfólk að það sé í sífelldum fjárhagserfiðleikum þá megi ekkert út af bera og fólk get ekki leyft sér neitt til að ná nærast út mánuðinn og hafa þak yfir höfuðið. Reykjavíkurborg getur ekki komið svona fram við fólk. Það gengur ekki að borgin sé leiðandi í því að reka láglaunastefnu. En starfsfólk Reykjavíkurborgar sem á lægstu laununum starfar við ræstingar og í þvottahúsum, í móttöku eldhúsa á velferðarsviði, þau sinna kaffiumsjón, starfa í bækistöðum og sorphirðu og starfa sem ófaglært starfsfólk í leikskólum. Hvernig má það vera að við komum út í plús í borgarsjóði en skiljum fólk eftir með svo lág laun sem duga ekki fyrir helstu nauðsynjum? Ég bara næ því ekki að þessi láti viðgangast. Í svo ríku samfélagi að við getum ekki greitt fólki nóg til þess að lifa út mánuðinn. Lægstu launin duga ekki fyrir grunnútgjöldum en samt eru þau talin vera starfsfólki bjóðandi. Svo förum við verkefnum styttingu vinnuvikunar til að auka starfsánægju, lífsgæði og leitast við að gera störf fjölskylduvænni sem frábært, en á meðan skiljum við fjöldan allan af fjölskyldum eftir með kvíða, áhyggjur og vonbrigði gagnvart launum sem duga ekki út mánuðinn. Kvíði sem nær líka til barna þeirra sem fá lægstu launin og alveg mörg hver upp í fátækt eða sjá foreldra sína lítið sem ekkert, þar sem þau eru í 2, jafnvel 3 störfum til að sjá fyrir börnum sínum. Ekki mjög fjölskylduvæn stefna. Reykjavíkurborg stærsti vinnustæður landsins. Ætli hann sé líka stærsti láglauna vinnustæðurinn. Þar að auki tel ég láglaunastefnuna ekki í takt við þær femínískar áherslur sem ættum að vera stefnað sem borg. En stór hluti láglaunastarfa á meðal ófaglærðs starfsfólks á leikskólum borgarinnar, þar sem konur í meiri hluta og hafa verið það frá upphafi. Við teljum okkur flest öll sennilega vera mjög femínískt þenkjandi, en það nær greinilega ekki til stöðu allra kvenna. Við eigum líka að berjast fyrir hagsmunum láglauna kvenna. Af hverju höfum við skilið þær eftir? Það því hvítur millistétta femínismi hefur verið allsráðandi í samfélaginu, þar sem litið hefur verið framhjá því hvernig uppruni og efnahagsleg staða kvenna mótar líf þeirra. Mikilvægt að benda á stórir hópar kvenna sem eru innflytjendur vinna lægst launuðu störfin hér. Ríkjandi feminismin hefur verið of upptekin við að brjóta glærþök en gleymir því að margar konur eru pikkfastar í kjallaranum. Hér þurfum við að leggja áherslu á efnahagsleg réttindi. Lágmarkslaun eru sett við 300.000 krónur á mánuði og sem dæmi eru grunnlaun ófaglærðs starfsfólks á leikskólum borgarinnar 300.334 krónur fyrir skatt. Fólk á þeim launum fara aðeins 235.000 krónur útborgaðar. Lægstu launin meta ekki vinnuframlag af verðleikum. Þetta eru laun sem stuðla ekki að góðri líkamlegri og andlegri heilsu, þar sem margir brenna út við að reyna að komast af við þær aðstæður sem lægstu laun Reykjavíkurborgar bjóða upp á. Og það skammalegt. Byggjum upp gott, manneskjulegt samfélag, hækkum lægstu launin. Þá
Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi hefur beðið að veita andsvar. Forseti borgarfulltrúar, hvítur millistéttar feminismi. Ég veit ekki alveg hvert borgarfulltrúin Sanna Magdalena að fara með þetta. Feminismi ekki hvítur, hann ekki dökkur, hann ekki karlar, hann ekki konur. Feminismi eingöngu fólk sem vill sjá jafnrétti og tilbúið til þess að gera eitthvað í því. Það að tala niður einhverja ákveðna kynþætti finnst mér furðulegt í málefnum þegar við erum að tala laun verkafólks. Feministar hafa unnið kallar og konur, gamalt fólk, ungt fólk, verkamenn og forstjórar, allir að jöfnum rétti, karla og kvenna, en sko það hefur enginn verið skilin eftir í þeirri baráttu og mér finnst óþarfi að tala niður þau verka kvennafélögin sem hafa unnið hér ötult starf í meira en 100 ár. Verkakonur hópuðu saman, það er mörguleiti 8 kvennabaráttuna á Íslandi, þannig að ég bara varð að koma hérna upp og segja þetta og mér finnst þetta ekki þessi orðaði hvítan millistétta feminisma þegar að vera að tala niður hvítar millistéttakonur, mér finnst hún ekki eiga heima í þessum sal. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn með hugtakinu hvítur millistéttar feminismi að þá eru verið að vísa til upplifun margra kvenna sem eru af erlendum uppruna eða eru með einhvern erlendan uppruna og eru jafnvel í láglaunastöðu sem að upplifa hvernig feminismin sem hefur verið ráðandi hverju sinni hefur ekki tekið tillit til aðstæðna þeirra og þær hafi þurft að hafa mikið fyrir því að þær raddir komist að borðinu og ég vil alls ekki gera lítið úr neinum sem að hefur lagt fram mikilvæg málefni og starfsemi undir nafni feminisma. Þar hafa margir mikilvægir lagt sitt á vogarskálunar og ég ekki að gera lítið úr neinum konum en ég að benda á að við þurfum að skoða stöðu kvenna út frá efnahagsstöðu, félagslegri stöðu og uppruna og ég vil bara endilega benda á og ég vona að við getum svona hægt að nota kynþáttahugtakið eða allavega svona vísa til þess að það ber ekki með sér neina svona neitt líffræðilegan sannleik því að með því að tala í rauninni ólíka kynþætti mannkyns að þá erum við í rauninni að staðfesta þá hugmynd að það sé hægt að skipta mannfólki upp út frá ólíkum kynþáttum. En ég veit að þetta orðið nota mjög víða, en ég vildi bara koma því og læs. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarfulltrúar, ég skilja það svo að við séum sammála það að við ætlum ekki að fara að flokka fólk eftir húðulit þess í ræðum okkar hér í borgarstjórn. En það væri það í andstöðu við mannréttindastefnu borgarinnar og í rauninni bara mjög viðsjárverð þróun. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næstur á mælendaskrá borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér tekið upp með þessari tillögu umræðum kjaramál. Og það fullt tilefni til þess að borgarstjórn hugleiði og ræði kjaramál. Við erum stór viðsemjandi á vinnumarkaði og framundan eru kjarasamningar á öllum vinnumarkaðunum, bæði innum opinbera og almenna, ef þannig má orðið komast. Og núna eru verkalýðsfélögin að undirbúa sína kröfugerð og vinnuveitendur og atvinnurekendur eru að undirbúa sína samninga.
og ég skil það þannig að í þessu felist að borgarfulltrúi sósíalista vilji tala fyrir því að það verði sérstök áhersla lögð á að hækka lægstu laun í komandi kjarasamningum. Ég vil ekki gera það aðalatriði þessara umræðu hér en get samt ekki látið hjá líða að það eru 80 ár síðan það voru sett lög í landinu að kröfu verkalýðsins og verkalýðshreyfingarinnar það að atvinnurekendur, sama hversu góðir eða frómir þeir eru, ákveði ekki einhliða laun starfsfólks. Það var einmitt í tengslu við bæjarstjórnarfund hér fyrir ennþá lengri tíma síðan þegar að íhaldsmenn höfðu ákveðið einhliða launalækkun og jafnaðarmaðurinn Stefán Jóhann Stefánsson lagði til að hún gengi tilbaka sem að brast á með gúttóslag. Slagsmálum þar sem að verkamenn og fjölskyldur þeirra og stuðningsmenn hópuðust hér fyrir utan rétt hjá þar sem að Góðtemplarhúsið sem að hét Gúttó hýsti bæjarstjórnina og varnaði bæjarstjórninni því að fara í mat fyrir að þessi tillaga að draga kauplækkun verkamanna tilbaka, að það brast á með átökum lögreglu og stuðningsmanna verkafólks sem voru reyndar kallaði lítið annað en bolsar í Morgunblaðinu en í frétt blaðsins þennan dag segir reyndar svo merkilegi fyrirsögninni Samfylkingin, sósíalistar og kommunistar gerðu í gær út árás gegn bæjarstjórn og lögreglu. Það var reyndar löngu fyrir stofnun stjórnmálaflokksins Samfylkingarinnar sem verkalýðsflokkur en það hefði engum nánast verið hleypt upp á svið með tillögu í Samfylkingunni eða annar staðar þar sem að verkalýðsbaráttan í heiðri höfð með tillögur að einhliða launahækkun eða launalækkun vegna þess að það bara prinsipp í öllum verkalýðsflokkum sem ég þekki til og hefur verið í 80 ár að kaup og kjör semst. Og það engin þagið í því að segja, já en þetta tillaga sem gengur miklu lengra heldur en hæstu kröfur verkalýðshreyfingarinnar sem við höfum heyrt á síðustu vikum. Vegna þess að ef þetta væri aðferðafræðin í að semja kaup og kjör, þá væri hægt að taka líka einhliða ákvarðanir eitthvað annað. Myndi ég halda. En þetta nú formið. Varðandi innihaldið að þá erum við að skipa okkar samninganefnd þessa mundir og það verður lagt fram erindisbréf fyrir samninganefndina í borgarráð á fimmtudaginn. Þar í forystu Harpa Ólafsdóttir sem fyrrverandi hagfræðingur Eflingar og réðist til Reykjavíkurborgar fyrr á þessu ári með mjög mikla þekkingu, ekki síst á kjörum þeirra sem lægst hafa launin. Það eru líka ásamt henni í samninganefnd mjög öflugar konur víða að úr borgarkerfinu og uppleggið það að eiga núna fundi með viðsjármönnum, heyra tóninn í þeim, hvað þar efst á baugi, áður en við leggjum línurnar varðandi okkar kröfugerð. Síðan 1989, ég held ég muni það rétt, hefur samningsumboði verið á höndum borgarstjóra. Borgarstjóri kemur þó ekki beint að samningum við félögin, heldur samninganefnd sem skipuð sérstaklega og það hefur verið býsna gott sammæli það að borgarfulltrúar hafa ekki lagst í tillögugerð í miðjum viðræðum einstakar kröfur eða einhvers konar yfirboð.
þó að það geti verið mjög freistandi, ég tala ekki ef að það standa yfir jafnvel margra vikna verkföll sem að bitna á fólki. Þá fátt meira freistandi fyrir kannski stjórnmálamenn heldur en að bjóða betur heldur en næsti maður og jafnvel betur heldur en viðsjármyndin að krefjast. Það getur hins vegar sett viðsjármyndan sem ekki bara sem við Reykjavík heldur líka önnur sveitarfélög og ríkið og almenna vinnumarkaðinn í býsna erfiða stöðu við að ná sínu fram og það verið að semja kjör og það verið að semja húsnæðismál, það verið að semja barnabætur, vaxtabætur og húsnæðisbætur ef að ríkið fæst nú að þessu borði og allt þetta mikilvægt að horfa á og staðan býsna þröng í kjaramálunum, hún flókin og ég bind vonir við það að okkar samninganefnd í samtölum sínum á næstu vikum geti greint hana með samtölum því að þetta eru hlutir, við vitum það meira en 80 ára reynslu sem við eigum ekki að halda að það sé farsælta við ákveðum eða einhliða, heldur ræðist þetta í samningum okkar við einstök verkalýðsfélög eða í þeirra samfloti og kannski ekki bara okkar heldur í samfloti okkar og annarra sveitarfélaga, ríkisins og vinnumarkaðarins í heild sinni. Þannig að með þennan bakgrunn og án þess að ég sé að taka neina afstöðu efnislega til tillögunar að þá legg ég til að henni verði vísað til mín, til borgarstjóra, þar sem samningsumboðið fyrir hönd borgarinnar hefur verið og ég ger ekki ráð fyrir öðru en að það verði óbreytt í þessum kjarasamningum. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og veitir þá andsvar Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn. Auðvitað hlustum við á kröfur fólksins og starfsfólksins en það ekki að hindra okkur í því að hækka laun sem að augljóslega eru of lág og það ekki bara mitt persónlega mat eða mat hávara radda sem að hafa verið í samfélaginu að benda á að þessi laun sé of lág. Heldur ef við skoðum til dæmis reiknivél velferðarráðuneytisins þar sem að viðmið hefðbundið án húsnæðiskostnaðar rétt svo aðeins minna en fólk fær greitt eftir skatta á lægstu laununum. Þannig að hér einföld tillaga að hækka lægstu laun og við hljótum að geta sýnt gott frumkvæði með því að taka undir þetta og svo sjálfsögðu þá bara hlustum við á kröfur samningsaðila sem að myndi kannski vilja jafnvel hækka þetta eða ég veit ekki hvaða kröfur þau koma með en við hljótum alltaf að geta sammælst það að við þurfum að vera að senda einhver skilaboð frá okkur og þetta náttúrulega ekki boðleg laun, þau duga ekki til framfærslu. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Þá næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, ég vildi nú bara koma aðeins til þess að segja nokkur orð varðandi andmæli sem að borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir fekk af hálfu borgarfulltrúa Heiðu Bjarkar Hilmisdóttur áðan og vil bara aðeins nefna það að þó sem maður orði hlutina með einhverjum hætti eða noti einhver ákveðin hugtök að þá skiptir máli að festa sig ekki þar og ég ánað að heyra að borgarstjóri leiðrétti þetta og myndi á að það var verið að tala kjaramál en ekki neitt annað og ég vil bara aðeins að við getum öll á einhverjum tíma notað einhver hugtök sem að öðrum líkar ekki hér eða halda þessi einhver meining að baki en það það ekkert endilega. Þannig að bara endilega höldum okkur við það sem ræðir og verið að tala kjaramál og það eiginlega enginn sá fundur hér í borgarstjórn eða í ráðum sem við minnustum ekki á þessi lágu laun sem að mjög margir hópar búa við. Þeim ná engan veginn endum saman að leigja kannski á 200.000 krónur á mánuði en hafa 250.000 krónur í tekjur.
Þetta gjörsamlega óviðunandi og við erum að reyna hérna í minnihlutunum að benda á þessa hluti. Við skulum ekki hengja okkur í einhver hugtök, heldur virkilega að horfast í augu við þennan vanda. Reyndar finnst mér dálítið sérkennilegt að borgarstjóri leggur það til að vísa þessu til hans sjálfs eða hans skrifstofu. Ég velti fyrir mig hvað verður þessa tillögu þar, hvers meðferð mun hún fá þar, en við skulum sjá og bara vona það besta. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi. Það var kveikt á þessu. Ágæti forseti og borgarstjórn. Við getum alveg verið sammála það að lægstu laun í landinu eru smánaleg og að sveitarfélögin reki að miklu leyti til láglaunastefnu ekki samkeppnishæft, sveitarfélögin ekki samkeppnishæf, hinn almenna markað og þau greiða lægra heldur en ríkið. Getum verið sammála það. Mér langar aðeins að fara yfir þessa tillögu vegna þess í hjarta mínu ég sammála því að lægstu laun í landinu og hjá sveitarfélögunum eigi að hækka og það í krónutölu. Hins vegar ég ekki sammála því að stjórnmálamenn eigi að setja þessa krónutölu. Mér finnst hins vegar mjög mikilvægt að það sé skýr vilji sem komi hérðan og það séu skýr skilaboð ríkan vilja til þess að hækka lægstu laun. Og í samstarfssáttmála meirihlutans þá stendur að við ætlum að setja okkur starfskjarastefnu og að við ætlum að hækka laun fjölmennra kvennastétta. Þar erum við sammála. Ég velti því hins vegar fyrir mér hvaðan sú tala fengin að lágmarkslaun séu sett við 300.000 krónur á mánuði sem dæmi grunnlaun ófaglærs starfsfólks á leikskólum borgarinnar. Vegna þess að þetta ekki einfalt mál. Það skiptir máli hvort að leikskólaliðar eða ófaglært starfsfólk sé í Eflingu eða hvort það sé í starfsmannafélagi Reykjavíkurborgar. Þannig að þetta ekki bara einhver krónutala sem að Reykjavíkurborg setur að lægstu launi séu 300.000 kall og við það skal unað. Þar fyrir utan, varðandi leikskólana, ef við ætlum að tala þá, að þá hefur Reykjavíkurborg gengið fram fyrir skjöldu og borgað 10 tíma aukalega í svo kallað neysluhlé starfsfólk sem hækkar launin tæp 40.000 krónur. Þannig að ef við erum að fara að ræða þessi mál þá þurfum við að taka allt einhvern veginn upp á borðið og skoða það. Að mínu mati þá þurfa næstu samningar og það okkur frjálst að tala það án þess þó að setja krónutölu. Þá þurfa þeir að snúast fyrst og fremst þrennt. A. Hækkun lægstu launa. B. Launastöðu lægstu hópana og C. Mat og menntun hjá háskólamenntum hópum. Gott og vel. Eins og ég sagði áðan þá erum við að greiða starfsfólki Eflingar sem starfar á leikskólum 10 fasta yfirvinnutíma og það eru bara fá ef engin sveitarfélög með þessa borgun. Þannig að í höndum fer fram tími þar sem við þurfum að vanda okkur mjög hvernig við ætlum að nálgast þetta. Ef við lítum á hækkanir frá 2014, frá janúar 2014 til janúar 2018, yfirlit yfir launaþróun einstakra hópa innan til dæmis og skóla- og frístundasviði, af því að það hefur verið sérstaklega tekið fram hérna í þessari tillögu, þá sést vel að launaþróun almennt hjá sviðinu yfir launavísitölu. Þar hefur til dæmis starfsmannafélag Reykjavíkurborgar fengið 39,18% hækkun, Þroskaþjálfarafélag Íslands 45,34% hækkun. Þeir sem að starfa í grunnskólum, ef við tek það sem dæmi, og eru innan Eflingar, þeir hafa fengið 36,13% hækkun og í leikskólanum 35,53% hækkun. Þannig að í rauninni hefur Eflingar starfsfólki, við tökum til dæmis félag leikskólakennara sem hefur fengið 37% hækkun
og félagsstjórnandi leikskólanum 37% hækkun, þá eru þær stéttir sem eru innan Eflingar, þær hafa fengið minni prósentutölu í hækkun heldur en aðrir. En það munar ekki svo miklu. Mér finnst líka mikilvægt þegar við erum að skoða allt þetta í einhverju samhengi, að þá þurfum við líka að taka heildarlaunin og horfa á þau. Og nú ætla ég ekki að gera lítið úr því að þetta eru lág laun. En mér finnst, 300.000 krónar eru bara mjög villandi ef við ætlum að taka allt sviðið. Þannig að sem dæmi aðstofamaður í eldhúsi innan sviðsins með 346.000 krónur í heildarlaun. Leiðbeinandi 1, hann með 340.000 krónur á mánuði og maður getur haldið svona áfram. Ég ætla ekki að þreyta kannski fólk með endalausum tölum, en ef við tökum Eflingu sérstaklega vegna þess að inni á skóla- og frístundasviði þá eru sem sagt innan Eflingar 728,9 stöðugildi kvenna sem gríðarlega stórt. Við vitum af þessu og við þurfum að bregðast við þessu, ég tek alveg undir það. Og þá eru meðal dagvinnulaun í mars 2018 320.000 og meðal heildarlaun í mars sem sagt 364.000. Ég ætla ekki að fara ofan af því að þetta eru snautleg laun fyrir mjög mikilvæg störf og við þurfum að horfa á krónutöluna þegar við förum í þessa samningaviðræður. En það er líka ýmislegt annað sem við þurfum að huga að eins og starfsumhverfi, minnka álag. Það hefur oft verið talað það í þessum sal. Og svo þurfum við auðvitað í þessum sal að sameinast einhvers konar starfskjarastefnu eða kjarastefnu. Þannig að okkar bíður ærið verkefni til viðmiðunar og það kannski eitthvað sem að mætti samræma. Það eru þessar menntunarkröfur sem eru gerðar. Bæði, það ástæð fyrir því að fólk í Eflingu og fólk í starfsmannafélagi Reykjavíkurborgar. Það bara vegna þess að fólk kemur ólíkum áttum með ólíka menntun. Og það svolítið sortera niður. En það ekki í öllum tilfellum. Þannig að ég held að það þurfi líka að skoða það. Og það mér undrunarefni af hverju til dæmis leikskólaleiðbeinandi A sem inn á starfsmannafélagi Reykjavíkurborgar fær mánaðarlaunum på 384.000 og svo náttúrulega þetta neysluhlé sem ég var að tala sem eru tæpa 40.000 krónur á meðan til dæmis leiðbeinandi 1 innan Eflingar fær 296.000. Þannig að ég held að við þurfum að rýna hvert og eitt, samræma þetta eitthvað líka á milli, en auðvitað eru félögin starfa sjálfsagt, semja sjálf sín kjör. En ég held að það sé mikilvægt fyrir borgarstjórn að vera skýr í skilaboðum sínum það að okkur ekki stætt af því að reka einhvers konar láglaunastefnu og að við þurfum að hækka lægstu launin í krónutölu, en við þurfum líka auðvitað að hvetja fólk og gera því kleift að sækja sér menntun og símenntun í ríkara mæli. Við höfum þegar gripið til margþættara aðgerða og sérstaklega þá ég að tala leikskólana og grunnskólana því að þar eru flestu störfin. Þau eru í skólakerfinu og þau eru nú velferðinni. En svo má þetta ekki horfa fram hjá því að víða tekst okkur ekki að manna mötuneytin, meðal annars vegna þess að launin þar eru bara allt og lág og þar getum við líka gert betur bætur. Þannig að ég ætla bæði að taka undir, mér finnst gott að þessu sé vísa til borgarstjóra, hann hefur þá fengið þessi skýru skilaboð héðan. En ég held að fari ekki vel á því af hverju, ég meina af hverju á enginn að vera með lægri laun 400.000 krónur, af hverju ekki bara enginn að vera með lægri laun 600.000 kall. Af hverju hvað metnaðurinn, segi ég nú bara. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og veitir þá andsvar Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi.
Forseti, borgarstjórn, já, 600.000, það er bara flott. Ég var alveg til að við myndum senda þau skilaboð frá okkur hérna úr borgarstjórnarsalnum. En þetta með að lægstu laun eru sett við 300.000 krónur. Það er tekið bara frá vef Eflingar, samanber lágmarkstekjum fyrir fullt starf, tóku gildi 2018. Og tala laun ófaglærð starfsfólks, grunnlaun, það er tekið úr minnisblaði frá skóla- og frístundasviði stöðu mönnunar á leikskólum sem var kynnt hér fyrir nokkrum vikum í borgarstjórn. Og það eru starfsfólki stendur svona ýmis hlunnindi til boða í starfi sínu og það getur oft bara verið mjög jákvætt en því miður þá greiðir til dæmis menningakort ekki reikningana og ég vona að við bara tökum dálítið umræðina þessi lægstu laun. Við þurfum að vera að senda skilaboð frá okkur að þau séu ekki að duga. Og varðandi að gera fólki kleift að sækja sér menntun, hvað fólk sem vill ekki endilega sækja sér menntun á það að þurfa að sætta sig við laun sem að duga ekki út mánuðinn, á það einhvern veginn er það skilaboðin að fólk þurfa að mennta sig til að fá hærri laun. Við ætlum nú ekki að vera að senda þau skilaboð að fólk sé eitthvað svona minna virði eða sækja sér ekki menntun. Þannig að já, ég hefði vonast til þess að borgarstjórn hefði bara geta samþykkt þetta. Ég held að það yrði góð skilaboð. En já, takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, nei. Menntun má skiljast í víðu samhengi. Þú þarft ekki að vera skólagengin til þess að vera menntaður, en ég tel samt rétt að við séum með umhverfi sem að býður fólki að sækja sér menntun í því sem það er að gera, bæði til þess að efla það, líka sem starfskraft. En það þarf ekki endilega að tekjast launum, en við hljótum að þurfa að gera einhverja kröfur til starfsfólks. Þetta má ekki bara vera einhliða. Þannig að við hljótum að gera einhverja kröfu til starfsfólk að það geti sinnt þeim störfum sem það ræðst í. Þannig að menntun, jú, við getum hugsað það í víðu samhengi, ekki endilega skólagengi fólk, en auðvita á fólk að vera á mannsæmandi launum vegna þess að öll störf eru mikilvæg. Það hefur Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari. Þá er næsta mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarstjórnarfulltrúar, ég ætla bara að benda ykkur á að það er komin fram í dagsljósið splunkun í málsmeðferðartillaga nú að vísa þessu máli beint til borgarstjóra sjálfs. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Forseti vill árétta að það kveða í fundarsköpum að það megi gera þetta. Næstur á mælendaskrá Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Já, virðulegi forseti, ég þakka þessa umræðu og þetta það sem er ágætt að ræða þessu sal, kjaramál almennt og varla þetta ímyndi sér stærra mál að ræða heldur en það, hvernig við skulum hafa jöfnu í samfélaginu og hver að bestu leiðir til að vinna á honum. Þannig að ég þakka borgarfulltrúnum Sönnu Magdalenu Mörtudóttur kærlega fyrir að hefja máls á þessari umræðu og skil vel hennar nálgun út frá því hvaðan hún kemur. En það er samt eitt í þessu sem ég er mjög mikilvægt að árétta, mjög sterkt, og ég vona að allir hafi það í huga þegar þeir greiða atkvæði með móti þessar til og eftir eða að vísa henni eitthvert. En það eru til ólík vinnumarkaðslíkön víða í heimi og ég hef orðið var við það fulltrúi sósíalista sé hvaðin að rauninni mæla fyrir talsvert öðruvísi vinnumarkaðsmódel heldur en það sem við á Norðurlöndum höfum gert. Á Norðurlöndum hefur vinnumarkaðsmódeli verið nokkurn veginn eins og borgarstjóri lýsti ágætlega í sinni ræðu að það séu samningar á milli vinnuveitenda og verkalýðshreyfinga. Bandaríska vinnumarkaðsmódelið er með þeim hætti
að lágmarkslaun eru gjarnan oftar en ekki ákveðin einmitt á fundum eins og þessum í sölum af stjórnarmönnum á einhverjum opinberum vettvöngum. Og þá fer þetta sem þannig fram að það eru verkalýðsfélög sem hafa þá stefnu að lágmarkslaun eigi eitthvað ákveðið og þau senda erindi til stjórnmálamanna og pöngast á þeim. Og síðan eru það samtök atvinnulífsins í hverju landi að fylki fyrir sig sem hafa öfuga stefnu að þau eigi alls ekki vera svona há og þau senda inn erindi til stjórnmálamanna og mæta svo fundi og reyna að sannfara stjórnmálamönnum að kröfur verkalýðsins séu allt og háar. Og þetta er líkan sem hefur verið reynt þar í landi og það hefur ekki skilað, það hefur ekki skilað verkafólki í þeim löndum það sem hefur reynt meiri og betri kjarabótum heldur en það líkan sem við höfum komið okkur upp í. Vegna þess að einhver leyti þó kannski ekki við hér í jafn miklu mæli, vegna þess að hér er borgin auðvitað bæði í hlutverki vinnuveitenda og stjórnmála mannsins, að það er betra þegar þeir sem ákveða hlutina hafi sjálfir hag af því hvernig málin fara og að úr þeim leysist. Þannig að það virðist að vera að það hafi gengið betur að lækka láglaun á Norðurlöndum, þar sem eru engin lögbundin lágmarkslaun, heldur í þeim löndum þar sem menn hafa farið þá leið að það eru stjórnmálamenn en ekki aðila vinnumarkaðins sem ákveða hve há lægstu laun eigi að vera. Það hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið máli sínu og veitir þá andsvar Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, óháð því hvaða vinnumarkaðsmódel við styðjumst við hverju sinni, að þá hljótum við öll að geta sammælst í því að þessi laun duga ekki og við viljum þá samþykkja að hækka þau og það er það sem þessi tillaga snýst um. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Ekki hafa fleiri hvort sér hljóðs undir þessum lið. Þá verður gengið til atkvæðagreiðslu. Við komum fram ein málsmeðferðartillaga. Sú kveður á það að senda þessa tillögu vísa henni til borgarstjóra sem fer með kjaramál. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist vera. Já, þá verður gengið til atkvæðagreiðslu. Þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögum að vísa tillögum til borgarstjóra sínu merki. Þeir sem að móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 12 atkvæðum gegn 2. Þá verður haldið áfram. Næsti liður á dagskrá er tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins óháða rannsókn vegna braggans í Nauthólsvík og tekur til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Gríðarleg umræða hefur orðið í samfélaginu Nauthólsveg 100 þar sem standa braggi, svokallað náðhús og skemma sem hýsa á frumkvöðlasetur í framtíðin og vegum HR. Allt verkefnið átti að kosta samkvæmt upphaflegum áætlunum 158 milljónir. Það stendur nú í rúmum 400 milljónum og er greinilega ekki nærri lokið. Eins og ég sá í vettvangsferð minni á þetta svæði í gær. Ég tók þar myndir og það er ekki skemmtilegt að horfa á það hvað er mikið eftir. Áætla má að verkið komi til með að losa 500 milljónir þegar upp verður staðið, svo mikið er eftir að framkvæma á þessu svæði. Nú þegar hefur verkið farið fram yfir upphaflega áætlun rúmar 260 milljónir og gæti endað í 350 milljón króna framúrkeyrslu eða sem nemur 1 heilum leikskóla. Bara framúrkeyrslunum.
Og þá erum við ekki að tala heildarkostnað eins og ég sagði áðan sem geti farið yfir 500 milljónir, hálfan milljarð. Hverjum finnst þetta í lagi? Finnst borgarstjóra Degi B. Eggertsinni þetta í lagi? Finnst meiri hlutanum þetta í lagi? Nei, það getur ekki verið. Enda kinkar engin kolli. Það finnst engum þetta í lagi. Þetta eru forkastanleg vinnubrögð að hálfu borgarinnar, enn einn áfellisdómurinn yfir stjórnsýslu Reykjavíkur og ég kall eftir því að ykkur axli ábyrgð í þessu máli. Fólki algjörlega nóg boðið og öllum misboðið. Að sólunda opinberu fé með þessum hætti fullkominn hroki og yfirgangur, en við sjáum þessi vinnubrögð víða í gælu verkefnum borgarstjóra á meðan lögbundi verkefni og grunnþjónusta eru svelt eins og dæmin sanna. Einhver staðar í einhverju landi eða í einhverju sveitastjórn væri einhver búinn að axla ábyrgð og segja af sér embætti. Aðeins að grunnunum í þessu máli en ekki að grunnunum í bragganum. Hluti Nauthólsvegur 100 var leigt til HR með leigusamningi 25. september 2015. Í leigusamningi kom fram að leiguupphæð yrði grundvölluð á frumkostnaðaráætlun verkfræðistofnunar Eflu, þar sem byggingakostnaður væri áætlaður 158 milljónir. Auk þess í leigusamningunum ákvæði að umframkostnaður mundi að leiða 1/3 til hækkunar leigu HR en 2/3 mundi Reykjavíkurborg taka á sig. Mundi hækkun verða á framkvæmda kostnaði. Borgarstjóri hefur ítrekað haldið fram í fjölmiðlum að HR ætla að bera kostnaða framúrkeyrslunni með fjármagni, en hann hefur ekki talað hækkun leigu af þessum sökum. Á fundi borgarráðs 20. september síðastliðinn lögðu borgarráðsfulltrúar Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna fram svohljóðandi bókun þegar búið var að ræða málefni braggans með leyfi forseta. Borgarráð þakkar fyrir góða yfirferð yfir kostnaði við bragga við Nauthólsvík og tengd hús og harmaða verkefnið hafi reynst mun dýrara en upphaflegar áætlanir gerðu ráð fyrir. Yfirferðin dregur fram þá miklu áhættu sem felst í því verklagi að hanna verk samhliða framkvæmd þess, en það hefur stundum verið talið óumflýjanlegt þegar varðveislu hús eða minjar að ræða. Það hlýtur að vera áleitu spurning hvort ekki sé eðlilegt að húsfriðunarstyrkir frá ríkinu fylgi með ráðgjöf minjastofnunar í þeim tilvikum þegar ljóst er að leiðbeiningar stofnunar eða umsagnir leiði til mjög aukins kostnaðar í verkefninu. Óska borgarráð eftir tillögum frá skrifstofu eigna og atvinnuþróunar nýja og sérstaka verkferla þegar endurgerð friðaðra húsa eða verndara minja að ræða sem framkvæmd með aðkomu borgarinnar. Tilvitnun lýkur. Sjáið þið og heyrið blekkinguna og ósannindin. Þarna átt að finna sökudólk í minjastofnun, sökudólk hjá ríkinu. Ég kannast við þessa sakbendinga borgarstjóra. Sífellt bent á ríkið þegar borgarstjóri kom út í horn með sín mál og ónýta stjórnsýslu eftir 12 ára setu í meirihluta í borginni. Kristín Huld Sigurðardóttir forstöðumaður Minjastofnunar sá sig knúna til að svara ósannindunum. Eða eigum við að segja lygi borgarstjóra og gaf út á yfirlýsingu að Minjastofnun hefði ekki sett fram kröfur endurgerð húsa í Nauthólsvík, Bragga, Skála og Náðhús, enda féllu húsin ekki undir ákvæði laga menningarminjar sem stofnunin starfar eftir. Ráðherra getur friðlýst hús samkvæmt tillögum að tillögu Minjastofnunar og ekki hefði verið gerð tillaga að friðlýsingu bygginga við Nauthólsvík. Einnig kveða lögin á öll hús sem eru 100 ára eða eldri séu friðuð og að leyfi Minjastofnunar þurfi til breyting á þeim. Að auki skylt að leita álits Minjastofnunar varðandi breytingar á húsum sem byggður eftir 1925 eða fyrr. Byggingar við Nauthólsvík eru frá tímum síðari heimsstyrjaldarinnar og því á hvorugt þessara ákvæða við þau. Það alvarlegt að ríkisstofnun skulu þurfa að verja sig af ásökunum borgarstjóra. Á hvaða stað borgarstjóri stattur þegar málin eru orðið með þessum hætti? Árið 2016 leituðu arkitektar eftir áliti Minjastofnunar á fyrirhugaðri endurgerð húsa frá lokun seinni heimsstyrjaldarinnar við Nauthólsveg. Þótt ekki sé skylt samkvæmt lögum
að leita álits Minjastofnunar á endurgerð húsa sem eru byggð eftir 1925, þá veitti Minjastofnun álit á breytingunum á yngri húsum ef eftir því leitað. Já, þá veitir Minjastofnun álit á breytingunum. Slíkt álit ekki leiðbeinandi, takið eftir því, og ekki bindandi fyrir þá sem eftir því leita. Hvers vegna var þá verið að leita að áliti Minjastofnunar árið 2016 þegar framúrkeyrslan var orðin ljós, átti að blanda fleirum inn í málið? Jú, það var staðreyndin, enda höfum við séð það hér á síðustu dögum að borgarstjóri og meirihlutin Reykjavík blandar þessari stofnun óhikað inn í málin og krefst meiri segja fjármagns frá hendi stofnunarinnar. Skrifstofa eigna og atvinnuþróunar sem heyri beint undir skrifstofu borgarstjóra og borgarritara skilaði umsögn til borgarráðs 19. september síðastliðinn braggann í Nauthólsvík. Var umsögnin svar við fyrirspurn borgarfulltrúa Flokks fólksins, Miðflokksins og Sjálfstæðisflokksins. Í svarinu kom meðal annars þetta fram. Kostnaðaráætlun, með leyfi forseta. Kostnaðaráætlun var endurskoðuð í lok árs 2016 og gerði verkfræðistofan Efla endurskoðaða kostnaðaráætlun upp á 215 milljónir. Hún var svo aftur endurskoðuð í júní 2017 og þá var áætlunin upp á 237 milljónir og hlustið nú, kostnaður vegna minjaverndar var komin í tæplega 70 milljónir. Hér var að mínu mati vísvitandi verið að setja inn rangar upplýsingar í kostnaðaráætlunina út af því sem að framan greinir að þetta kemur Minjastofnun ekki við. Hér var verið að setja rangar upplýsingar til að blekkja kjörna fulltrúa, útsvarsgreiðendur í Reykjavík og landsmenn alla. Ég lít þetta mjög alvarlegum augum. En þetta kannski sýnir í hvaða vandræðum þetta verk komið. Ákveðið var að fara í hönnun og gera lóðar sem myndi hæfa húsinu og var valið að nota efni sem hefði fallið til við endurgerð húsana að hluta til. Til dæmis ber við augu að efni úr bragganum sem var tekið niður að hluta, við skulum bara segja rifin, sem mynda bogadregin form og steyptum skjólvegum. Kostnaður vegna lóðarinnar 27 milljónir og það algjörlega fáheyrð upphæð enda frágengin lóð pínulítil. Á fundi borgarráðs hinn 16. ágúst síðastliðinn samþykktu fulltrúar Samfylkingar, Pírata, Viðreisnar og Vinstri grænna nýjar 150 milljónir í verkefnið. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, Miðflokksins og Flokks fólksins bókuðu mótmæli endurgerð Bragans í Nauthólsvík og hljóðar hún svo: hér gríðarlega framúrkeyrsla ræða sem nánast ígildi eins nýs leikskóla að áætlunin hafi farið úr 158 milljónum upp í 400 milljónir. Nú ætla ég aðeins að fara yfir innkaupareglur Reykjavíkur með ykkur því þar stendur að skylt að viðhafa innkaupaferli annað en verðfyrirspurn þegar áætluð samningsfjárhæð að meðtöldu virðisaukaskatti nær eftirtöldum fjárhæðum. Vegna verklega framkvæmdar yfir 28 milljónir, vegna kaup á þjónustu yfir 14 milljónir, vegna vörukaupa yfir 7 milljónum. Þegar við skoðum helstu framkvæmdaaðila þá kemur það í ljós að gerður var samningur við arkitekta, landslagsarkitekt, verkfræðinga, verkefnistjóra, verktaka, byggingastjóra og húsasmíðameistara á grunni tímagjalds. Þessir aðalar voru sem sagt á tímataksta og höfðu ekki farið í útboð. Múrarameistari, rafvirkjameistari, málarameistari, pípulagningameistari og blikksmíðameistari voru ýmist ráðnir á grundvelli einingaverða, tilboðsverða eða umsamis tímagjalds. Þetta verkefni klárlega brot á innkaupareglum Reykjavíkurborgar en þar segir að tilgangur með reglunum sé að stuðla vönduðum, hagkvæmum og vistvænum innkaupum Reykjavíkurborgar og tryggja gæði, vöru, þjónustu og verka sem Reykjavíkurborg kaupir.
Reglunum ætlað að stuðla því að Reykjavíkurborg hagi innkaupi sínum í samræmi við góða viðskiptahætti og tryggja stjórnsýsla Reykjavíkurborgar á sviði innkaupa sé í samræmi við vandaða stjórnsýsluhætti og þeim ætlað að stuðla því að almennar kröfur stjórnfestu og fyrirsjáanlega framkvæmd, gegnsæi, jafnræði og málskotsrétt séu virtar við innkaup á vegum Reykjavíkurborgar. Jafnframt reglu þessum ætlað að stuðla virki samkeppni, fyrirtækja á markaði og efla nýsköpun og þróun við innkaup Reykjavíkurborgar á vörum, verkum og þjónustu. Innkaupastefnu og innkaupareglum Reykjavíkurborgar skal fylgt við öll innkaup Reykjavíkurborgar sem og lögum framkvæmd útboða og lögum opinber innkaup þar sem við á. Með hugtakinu innkaup átt við kaup á hverskis aðföngum, það kaup á þjónustu, vörum og verklegum framkvæmdum og það á allt við braggann eins og þið vitið. Það sem voru helstu verkþættir í verkefninu, það var niðurrif á bragga og hreinsun á skemmu, jarðvinn á lóð, lóðaframkvæmd, uppbygging og efniskaup, stálsmíð á gluggum fyrir náðhús og skála, innréttingar og innihurðasmíði. Hvernig hægt að komast yfir 400 milljónir í þessu verki? Strax í upphafi verks reyndist ógerlegt annað en að endurbyggja braggann að undanskildum austurgaflvegg og steinsteyptum inngangi í tengslu við hann. Það því ekkert eftir að bragganum nema einn gafl. Nú eru rándýrar íbúðir að rísa í miðborg Reykjavíkur þar sem gratín og marmari leika aðal hlutverk. Þar fermetraverðið 900.000 krónur. Bragga uppbyggingin toppar þetta. Þar fermetraverðið, uppbyggingaverðið á fermetra komið yfir 1 milljón og sér ekki enn fyrir endan á. Hvað eiginlega í gangi á skrifstofu borgarstjóra? Að vera ekki búin að stoppa verkið. Væri þetta einkageirinn, þá væri búið að reka alla ábyrgðaraðila. Eins og áður segir var gerður leigusamningur við HR hinn 25. september 2015. Hið leigða 450 fermetrar, húsin átti að vera tilbúin til afhendingar í september 2016 og húsaleiga 450.000 mánuði. Verkið nú þegar komið 2 árum og eftir og kostnaðurinn hleðst upp hjá borginni. Þegar við drögum þetta saman, þá gerði, eins og áður segir, efla ástandsmat á húsunum og mat hins svokallaða náðhús hvað var það niðurrif og uppbyggingu var áætlað 34 til 36 milljónir. Nú þegar hafa 46 milljónir verið skrifaðar á húsið og það varla fókalt. Það virði 3 herbergja íbúðir í Reykjavík. Lagt var til að bragginn yrði rifinn og fjarlægður og keyptur nýr braggi. Áætluðu kostnaðar var 35 til 39 milljónir. Áætla má að nú þegar séu farnar 250 til 300 milljónir í braggan. Það virði 8 til 10 2 herbergja íbúða í Reykjavík. Samtals var áætlaður heildarkostnaður 158 milljónir eins og áður segir en nú reikningurinn upp á rúmar 400 milljónir. Þegar skoðaðir þeir sem að selja borginni sín verk, þá til dæmis smiðurinn þinn SLF með reikning upp á 105,5 milljón. Ari Oddsson múrverk 36,5, Rafrún 35 milljónir, MG hús 30 milljónir, Arkibúlan 28 milljónir, Efla 27 milljónir. Svona mætti lengi telja, ég taldi bara upp þá sem voru með hæstu reikningana. Mikilvægur umsýslu kostnaður Reykjavíkur í verkinu svo 12 milljónir sem alveg hreint með ólíkindum hár vegna þess hvað borgin var búin að kaupa mikið inn í verkið. Við verðum að velta við öllum steinum, við verðum að sjá verklýsingu, við verðum að sjá hver færi reikningana inn í aggressókerfið, við verðum að sjá hver skrifa upp á reikningana til að þið fái skreittir, það vantar byggingastjóri við verkið, við verðum að sjá upphaflega reikninga og við verðum að sjá tímaskema þar sem verkið var að mestu unnið í tímavinnu. Borgarstjóri sagði viðtal á Bylgjunni í síðustu viku aðspurður hvers vegna verkið keyrði svona gríðarlega fram úr og haldið hefði verið hægt að nota gólfið og bárujárnið, það hefði þurft að steypa sökkul, síðan fór hann út og suður minjaverð þrátt fyrir að forstöðumaður Minjastofnunar hafði hrakið allt slíkt tal eftir fundinn 20. september síðastliðinn.
Steininn tók þú úr þegar hann sagði að borgin hefði átt að borga minjavörslu hlutan en HR að borga það sem myndi uppfylla þarfir skólans. Þarna verður borgarstjóri uppvís að tvöfaldri lygi eins og búið að fara yfir. Það stendur ekki steinn við stein í málflutningi borgarstjóra enda hefur hann ekki bara verið tvísaga heldur margsaga í málinu öllu. Málið þarfnast því rannsóknar, því legg ég til eftirfarandi tillögu til samþykktar tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins óháða rannsókn vegna braggans í Nauthólsvík. Borgarstjórn samþykkir að óháður aðili rannsaki hvers vegna framkvæmdir við endurgerð braggans í Nauthólsvík fóru langt fram á kostnaðaráætlunum. Til grundvallar rannsókninni verði athugað hverju höfðu umsjón með verkefninu, gáfu heimildir fyrir framúrkeyrslunni, hvort verkefnið hafi verið boðið út og hvaða verktakar unnu að verkinu. Forseti, ég boða bókun í lok liðarins. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það er margt einkennilegt og óútskýrt við Nauthólsveg 100 eða braggan eins og þetta er kallað svona mann á meðal. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir fór hér mjög vel yfir í rauninni við skulum kallaði bara söguna, sögu braggans og ekki miklu við það að bæta. En kostnaðaráætlun upp á 150 milljónir og svo er kostnaðurinn komin yfir 400 milljónir í dag. Þetta er náttúrulega með ólíkindum. Og það er bara þannig, þegar maður er á mannamótum einhverstaðar, þá kemur þetta alltaf mjög fljótt til umræðu að maður er spurður þetta mál. Og fólk í rauninni blöskrar þetta. Svo kemur upp að bragginn er ekki friðaður, hann átti að vera friðaður upphafi. Þannig að það er ýmislegt svona sem að hefur farið öðruvísi heldur en átt að gera. En maður spyr sig náttúrulega hver ber ábyrgð á þessari framúrkeyrslu og hvar voru ákvarðanir teknar. Og ég held að maður beini helst spurningunum til borgarstjóra. En það eru á síðasta fundi, það sem ég sitt nú í innkauparáði, á síðasta fundi innkauparáðs Reykjavíkurborgar gerði ég alvarlegar athugasemdir við kostnaðinn á innkaupum, á aðföngum og sérfræðiþjónustu sem námu 570 milljónum án útboðs á fyrstu 6 mánuðum ársins. Þetta er óútskýrður kostnaður eins og hann birtist á yfirliti skrifstofu eigna og atvinnuþróunar og samsvarar tæpum 8% af heildarinkaupum borgarinnar á þessu 6 mánaða tímabili. Það er á ársgrundvelli erum við að tala jafnvel á 2 milljarð króna án útboðs. Á þessu 6 mánaða yfirliti kom fram að 100 milljónir króna fór í braggann án útboðs. Það er ljóst að hér háa tölur að ræða á stuttum tíma og nauðsynlegt að fá útskýringar á þessum háu kostnaðartölum. Þegar boðnar út framkvæmdir eða þjónusta fást hagkvæmari verð en einnig er hafið yfir allan vafa að það séu engin önnur sjónarmið sem er á það. Það er vont að sjá ítrekka tölur í borginni sem eru óútskýrðar eða framúrkeyrslu sem nemur 100 milljóna króna. Í dag er engin rammasamningur eða farið fram útboð varðandi hönnuði og það hefur ekki verið þannig síðastliðin 3 ár, því miður. Og það er slæmt að það skuli jafnvel leika grunur að ekki sé nógu vel með farið með opinbert fé eins og kemur fram í þessari umræðu braggann. En forseti, Sjálfstæðisflokkurinn boðar bókun undir þessum lið.
Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu. Tekur þá til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, framúrkeyrsla verkefna hjá Reykjavíkurborg hefur verið yfirgengilega undanfarið. Eitt skýrasta dæmið er endurgerð braggans í Nauthólsvík sem fór langt fram úr kostnaðaráætlun og enn sér ekki fyrir endan á kostnaðinum. Þar sem framkvæmdum er hvergi lokið og 100 milljónir fóru í braggan án útboðs. Endurgerð braggans í Nauthólsvík er því orðin að sannkölluðum braggablús. Nú er komið í ljós að ekki raunverulega varðveislu að ræða, heldur verið að byggja nýjan bragga þar sem fátt upprunalegt annað en 2 húsgaflar. Annað skýrt dæmi óhóflega framúrkeyrslu er endurhönnun á Hlemmi, Mathöll, en upphafleg kostnaðaráætlun þar hljóðaði upp á 99,8 milljónir en heildarkostnaðurinn fór yfir 308 milljónir. Þannig að kostnaðurinn á hvern fermetra var 579.000 krónur og nú á enn að bæti kostnaðinn með því að setja 25 milljónir í að ljúka endurbótum á loftræstikerfi mathallarinnar. Báðar þessar framúrkeyslur eru afar ámælisverðar því þær eru teknar úr vösum skattgreiðenda sem þurfa á sama tíma að sætta sig við skerta þjónustu á ýmsum sviðum. Þetta fjármagn hefði mátt nýta í þarfari verkefni eins og í viðhald skóla og leikskóla sem víða er orðið ábótavant og er orðið heilsuspillandi eða stefnir í að verða heilsuspillandi. Þá hefði verið hægt að byggja eins og 2 leikskóla eða stytta biðlista barna eftir sérfræðiþjónustu fyrir þessar fjárhæðir, svo fátt eitt sé nefnt. Reykjavíkurborg skuldar skattgreiðendur sínu skýringar á þessari óráðsíu og svona meðferð með almannafé. Fara það rækilega í saumana á því hvernig staðið var að þessum framkvæmdum, ákvarðanatökum og hver heimilaði fjárframlög til verkefnisins. Forseti, þá skýtur það skökku við að borgarstjóri sem að ber ábyrgð á rekstri borgarinnar og ber skylda til að fylgjast með rekstrinum kemur svo fram í fjölmiðlum og segist ætla að kalla eftir minnisblaði málið. Kalla eftir minnisblaði málið. Var ekki betur fylgst með framkvæmdum en svo að borgarstjórinn sjálfur þarf að kalla eftir minnisblaði málið. Átti að byrgja brunnin eftir að barnið var dottið ofan í hann. Vissi borgarstjóri virkilega ekki að það stefndi í gríðarlega framúrkeyrslu við kostnað braggans og mathallarinnar. Þessi ummæli borgarstjóra sýna fram á að lítið sem ekkert eftirlit hefur verið með þessum framkvæmdum, sem er ámælisvert og kallar á skýringa og óháða úttekt á þessum framkvæmdum. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur tekur til máls Örn Þórðarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, hér er að dagskrá athyglisvert mál. Svona núna er ég kannski að velta fyrir mér fyrir hvern var þessi braggi eiginlega endurgerð og hver var það sem bað það? Var það Háskólinn í Reykjavík eða var það veitingaaðilinn og þá auðvitað veltum maður í framhaldinu fyrir sér hver verður leigan þegar uppi staði til þessar aðila. En ég ætla svo sem ekki að staldra þetta, heldur ætla ég að horfa á máli svolítið eins og að blasi við mér eða færi gegnum það. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, hún gerði ágætlega grein fyrir sögu braggans og horfði á málið út frá því. Ég horfa á málið með öðrum augum og kannski út af því að ég kem úr öðru umhverfi og öðrum bakgrunni. Það hefur svo sem komið fram hér áður hjá mér að ég er fyrrverandi sveitarstjóri, framkvæmdastjóri sveitarfélags og kannast við að vinna verk og framkvæmdir á vegum sveitarfélaga. Þannig að ég ætla að rekja málið svolítið út frá stjórnsýslunni eins og það blasir. Heimilisfangið Nauthólsvegur 100 kom fyrst fyrir mínar sjónir
á fundi 22. desember 2017, á fundi innkauparáðs þar sem ég var kallaður sem varamaður. Þar var hefðbundið yfirlit skrifstofu eigna og atvinnuþróunar lagt fram yfir innkaup yfir 1 milljón og það vakti athygli mína að á liðnum Nauthólsvegur 100 voru skráðar 147 milljónir. Sem gamall sveitarstjóri þá hringdi það ákveðnum viðvörunarbjöllum. Það hringdi þeim viðvörunarbjöllum að þetta þurfti að skoða nánar. Ég óskaði eftir því að fá nánari skýringar á málinu á þessum fundi, á fundi 414, 22. desember 2017. Það var ákveðið að taka máli á dagskrá og kanna máli betur. Á næsta fundi, á fundi 415 sem haldinn var 27. janúar, þá er málið aftur komið á dagskrá og þá undir 2 liðum. Með leyfi forseta, 5. liður lagt fram að 9, yfirlit skrifstofu eigna og atvinnuþróunar Reykjavíkurborgar varðandi efniskaup, einstök innkaup yfir 1 milljón á öðrum ársfjórðungi sem frestað var að fundi 13. október. Þetta vekur auðvitað furðu þegar maður les þetta og heyrir þetta. Og það er vísað í bókun innkauparáðs frá fundi 18. ágúst 2017 varðandi beinum álit embættis borgarlögmanns vegna Nauthólsvegar 100. Þetta hringir viðvörunarbjöllum. Þetta hringir viðvörunarbjöllum hjá sveitarstjóra sem hefur rekið lítið sveitarfélag. 6. liður á dagskrá með leyfi fundarstjóra eða forseta. Aftur er vísað í bókun innkauparáðs varðandi beiðnum álit embættis borgarlögmanns vegna Nauthólsvegar 100. Auðvitað vekur þetta furðu. Svo mikla furðu að það er ástæða til þess að fylgja málun eftir. Ég var varamaður og gat svo sem ekki fylgt málun eftir á þeim vettvangi. Ég reyndi hins vegar að fylgja því eftir á öðrum vettvangi. Aðeins meira því síðar. Ef við horfum aðeins tilbaka, að þá er ég með innkauparáðs fundagerð, númer 405, frá 18. ágúst, það sem enn og aftur er lagt fram yfirlit yfir framkvæmdir á Nauthólsvegi 100 og þá er enn eitt skiptið óskar innkauparáð eftir áliti borgarlögmanns. Það er alltaf verið að hringja viðvörunarbjöllum, en það gerist ekki neitt, nákvæmlega ekki neitt. 16. júní, fundur 402, lagt fram yfirlit skrifstofu eigna og atvinnuþróunar. Innkauparáð, með leyfi forseta, innkauparáð óskar eftir nánari sundurliðun á framkvæmdum við Nauthólsveg 100. Innkauparáð óskar eftir að upplýsingar sem sendar eru beri með sér númer innkaupaferils hafi samningur verið gerður að undangengnu formlegu ferli á grundvelli innkauparegla. Innkauparáð gerir auðvitað ekki athugasemd við framlagt yfirlit. Enda ber innkauparáð ábyrgð. Reykjavíkurborg sem verkkaupi ber ábyrgð á því að reikningar séu greiddir. Hjá því verður ekki komist. Það verður að axla ábyrgð. En aftur að Hverfaraði. Ég var fastamaður í Hverfaraði og gat nýtt hann vettvang til þess að koma með fyrirspurnir. Máli kemur á dagskrá hjá okkur í endan febrúar og það er sendt bréf varðandi Nauthólsveg 100. Og það er spurt hversu mikill kostnaður hafi fallið til í þessu verkefni og í hverju hann hefur falist, Nauthólsvegur 100. Það er ekkert nema útúrsnúningar og orðingisháttur sem að fast sem svör. Það er alveg ótrúlegt að aldrei nokkuð tíman í þessu ferli sem að örugglega hefur staðið yfir miklu lengri tíma heldur en frá júní 2016 hafi viðvörunarbjöllur hringt hjá fleirum heldur en mér eða inn í kerfinu. Og ég velti fyrir mér núna, þegar ég horfi tilbaka, hver sé ábyrgð framkvæmdastjóra sveitarfélagsins? Ég velti fyrir mér hvort það séu önnur lög sem gilda um rekstur borgar eða ábyrgð borgarstjóra. Ég held ekki.
Ég held að það sé alveg skýrt í 17. lögunum að þær starfsskyldur eru nákvæmlega þær sömu. Framkvæmdastjóri er æðsti yfirmaður með leyfi forseta. 55. grein hlutverk framkvæmdastjóra. Framkvæmdastjóri er æðsti yfirmaður annars starfsliðs sveitarfélagsins. Hann skal sjá að stjórnsýsla sveitarfélagsins samrýmist lögum, samþykktum og viðeigandi fyrirmælum yfirmanna. Hverjir eru yfirmenn framkvæmdastjóra sveitarfélagsins? Það er í sumum tilfellum sveitarstjórn, öðrum bæjarstjórn og í þessu tilfelli borgarstjórn. Lágu þessi fyrirmæli fyrir? Já, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir gerði ágætlega grein fyrir því. Það var farið af stað. Honum bar að sjá til þess að þetta yrði samkvæmt þeirra fyrirmælum. Samþykktirnar lágu fyrir. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi gerði líka grein fyrir þeim. Þessar framkvæmdir voru ekki í samræmi við þær samþykktir og þessi framkvæmd var ekki í samræmi við, þessi stjórnsýsla var ekki í samræmi við það. Og ég velti fyrir mig núna, hver er ábyrgð framkvæmdastjóra sveitarfélagsins? Látum það liggja milli hluta. Ég hef miklu meiri áhyggjur af öðru og ég hef fátt svör við því. Það sem ég hef mestan áhuga að vita. Það hefur svo sem komið fram að ábyrgð framkvæmdastjóra sveitarfélagsins eru giska lítil. Hann ætlar óska eftir minnisblaði einhverju slíku. En það sem ég vil vita núna, það er það. Er áhugi fyrir því að breyta til að hætta í þessum farvegi, í þessari stjórnsýslu, í þessari með þessum framkvæmdahætti, ætlum við að halda áfram á þessari braut eða ætlum við að breyta til? Er þetta ásættanlegt? Það er ágætt að verpa þeirri spurningu fram til þeirra sem eru nýir hérna á þessu vettvangi. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka fyrir ágæta tillögu að framfari úttekt á framúrkeyrslunni varðandi Nauthólsveg 100 og ætla að fara aðeins yfir málið eins og áður hefur verið gert af hálfu skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar og verkefnisstjórum málsins inn í borgarráði. En málið kom til kasta þegar lagður var fram viðauki við fjárfestingaráætlun þessa árs mitt þetta sumar og sá ég ástæðu til að vekja sérstaka athygli borgarráðs á málinu vegna þess að þetta er afar óvenjuleg framúrkeyrsla og í kjölfarið var beðið minnisblað eins og hér hefur komið fram hverju þetta sætti og það var kynnt í borgarráði fyrr í þessu mánuði. Fyrir þá sem að ekki eiga sæti í borgarráði þá ætla ég að leyfa mér að rekja minnisblað skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar sem er dagsett 19. september síðastliðinn og er svar við spurningum sem að lagðar voru fram í byrjun september. En þar segir, með leyfi forseta, með deiliskipulagsbreytingunni 1998 voru húsin sem ræðir í Nauthólsvík friðuð. Ræða endurbygging á bragga, skemmu og svokölluðu náðhúsi, auk nýrra tengibygginga þar á milli. Bragginn er einungis þriðjungur af framkvæmdinni. Þetta er forsaga þessa máls er sem rakin og felst í stuttumáli því að deiliskipulag gerði ráð fyrir að þarna yrði komið fyrir stríðsminjasafni. Þetta þóttu nokkuð merkilegi braggar, þarna var meðal annars rekin eiginlega skemmtistar og hótel tíma, en braggarnir eru nú óðum að hverfa. Það hefur lengi verið ljóst að húsin voru mjög illa farin. Þau hefðu áður verið nýtt undir geymslur íþrótta- og tómstundaráðs en jafnframt
fyrir Svifflugfélag Íslands sem að einhverju leyti hélt þeim vass- og veðurþéttum. Það voru eins og engar leigutekjur af húsunum og viðhald þeirra sára lítið. Þau voru líka útkrottuð og útlit þeirra til skammar og eins og segir í minnisblaðinu var þess vegna farið að huga því með hvað hætta ætti að gera húsin upp og finna þeim einhverja þá notkun sem að hæfði. Fallið hafði verið frá hugmyndunum að opna stríðsminjasafn og var því ákvæði deiliskipulagsins þess vegna breytt en ekki hins vegar aflétt verndunin á húsunum sem í gegnum deiliskipulag, svokölluð svæðisverndun, sem æðsta stig friðunar ásamt hverfisfriðun samkvæmt deiliskipulagi. Og það sem fyrir 5 árum síðan sem að farið var í það að auglýsa eftir áhugasömum aðilum til að sjá rekstur í húsunum. Það út frá þeirri sýn að þar sem friðu hús er að ræða þá verði enga síður að vera í þeim starfsemi þannig að haldist í þeim hiti og þau skemmist ekki bara með tímanum. Það komu inn nokkrar hugmyndir, þær reyndust ekki fjármagnaðar eða raunhæfar, allavega náðust ekki samningar við þá aðila sem lögðu inn hugmyndir en það segir í minnisblaðinu að ástand húsana hafi verið orðið þannig að ljóst var að ekki var við unað og ljóst að þurfti að finna einhverja lausn. Annars væri í raun þessi verndun húsana orðin tilgangslaus þar sem þau vera grotna niður. Það var leitað eftir samningu við Háskólann í Reykjavík aðkoma að notkun húsana. Þið athuguð það, þetta er eftir auglýsingaferli og Háskólinn í Reykjavík var þegar með rekstur á svæðinu í Nauthól sem að Háskólinn hafði keypt einhverjum árum áður og skólinn er í stuttu göngufæri við húsinu og líklegt að skólinn geti nýtt húsnæði þannig að tryggja mætti viðvarandi starfsemi þar. Það þessi leigusamningur sem hér hefur verið nefndur sem gerður var í september 2015 og það alveg rétt sem að hér hefur líka komið fram að fyrstu áætlanir voru að þetta tæki ekki mjög langan tíma að koma þessu í nothæft form og fá af þessu leigu. Því var haldið til haga í upphafi málsins að það væri umtalsverð óvissa þetta þar sem minjar var að ræða sem hugsunin var að halda sem mest í en það var enga síður talið eðlilegt að Háskólinn í Reykjavík myndi borga hluta af því sem myndi vera til hækkunar eða 1/3 en 2/3 myndi borgin taka á sig. Og þannig eins og komið við fram byggt á frumkostnaðaráætlun sem að ekki stóðst í mjög veigamiklum atriðum. Það var eins og ljóst frá upp að það væri mikil óvissa í kostnaðaráætluninu og samningurinn tekur mið af því. Ég vildi aðeins koma inn á þessa umræðu hér varðandi og vonandi ef þetta orðið til að skýra aðkomu HR en þetta kemur allt saman skýrt fram í þessu minnisblaði sem að lagt var fyrir og ég kann ekki við það að það sé lagt út sem einhver öfugmæli eða rangtúlkun að halda því fram að Háskólinn í Reykjavík greiðir hluta framúrkeyrsluna vegna þess að Háskólinn gerir það að 1/3 samkvæmt samningnum þó það sé í gegnum leigu. Þannig að það er ekki rangt, það er rétt. Við útfærslu hönnunar sem lá samt ekki fyrir í upphafi var haft samráð við Minjastofnun og Borgarminjavörð og hér verið að vitna í nokkuð merkilega yfirlýsingu frá forstjóra Minjastofnunar sem segir réttilega ekki hafi verið gerðar kröfur endurgerð. Minjastofnun var ekki spurð að því vegna þess að húsið var þegar friðað í gegnum deiliskipulagið, heldur var haft samráð við Minjastofnun varðandi hönnun og útfærslu. Þannig að Minjastofnun í yfirlýsingu sinni að bregðast við einhverju sem að út af fyrir sig var ekki haldið fram en það kemur fram í minnisblaði skrifstofu eigna og atvinnuþróunar með leyfi forseta við útfærslu hönnunar var haft samráð við Minjastofnun og Borgarminjavörð sem kom með ábendingar sem farið var eftir.
þó þær útheimtu dýrari útfærslur en ella, til dæmis eru ekki þakrinur á skemmunu, heldur þakjárnir teygt fram fyrir útvegginn sem gerir meiri kröfur festingu þess. Járngluggar voru endursmíðaðir í upprunalegri gerð og haldið eftir því sem mögulegt var af upprunalegu byggingunum. Sótt hafði verið heimild til byggingafulltrúum að fá að rífa eitt húsið sem hafði brunnið, náðhúsið, sem var vísað til Minjastofnunar og var svar stofnunar túlkað sem höfnun. Þá var hannað stálvirki húsið þar sem útveggir þess uppfylltu ekki kröfur sem að standast álag, sama stálvirki myndar hurð fyrir þakið sem húsið stóð ekki undir. Þetta kallaði á umtalsverðan aukakostnað, tilvitnun lýkur. Þetta bakgrunnur þess og svo kynning sem var farið yfir í borgarráði að ég viðhafði þau ummæli á bylgjunni að væri merkilegt fyrir okkur sem að töldum okkur vera sem sagt eða borgina í einhver svona samvinnu eða samráði við Minjastofnun í þessu verki og síðan þegar hitnar í kolunum og sést bara undir iljarnar á stofnuninni sem virðist ekki vilja kannast við að koma neitt þarna máli. Því að þarna verður til aukakostnaður, það sannarlega vegna þess að þeir sem stýra verkinu telja eins og gjarnan hefur verið talið í sambærilegum verkum að Minjastofnun hafi nú bæði sérþekking á þessu og þegar að vera að varvita eitthvað og eigi að hlusta eftir því, þó að það sé örugglega alveg rétt að það sé ekki bindandi. En það nákvæmlega þess vegna sem það var bókað við umfjöllum borgarráðs þetta minnisblað að það þyrfti einfaldlega að fara yfir þetta verklag og það sem okkar verkefnisstjórar hafa tekið sem gefnu að það eigi að hlusta svona nákvæmlega eftir sjónarmiðum Minjastofnunar. Ef að Minjastofnun vill ekki einu svona kannast við þá ráðgjöf að verki loknu þá nú ennþá minni ástæða til þess að líta á það sem einhver lög í svona málum. Og þess vegna þarf alveg sérstaka ferla fyrir nú utan það og það alveg rétt sem hér hefur komið fram að það þarf að fara vandlega yfir það hvort og hvernig innkaupaferlar okkar geta tekið betur á verkefnum sem að eru þetta lítið hönnuð í upphafi eða hvort að við hefum einfaldlega að leggja þá vinnuregla að það sé ekki farið af stað ef það ekki hægt að hanna meira eða betur en þetta eða þá að ferlarnir okkar þurfa að grípa oftar inn í verkefni þegar þannig er háttað. Og þess vegna ítreka ég það og ég held að það hljóta verða hluta þessar umræðu einmitt núna þegar einhvern veginn Morgunblaðið birti með mikilli velþóknun niður yfir bragga sem hinum megin við Fossvoginni í Kópavogi sem einn af síðustu bröggunum þar eins og það sé alveg sjálfsagt mál að bara allir braggarnir frá stríðsárinu hverfi í þessu uppbyggingarskeiði sem við erum stödd í núna miðju og það sé alveg rétt, það alveg rétt hjá Minjastofnun þeir eru ekkert aldursfriðaðir, þeir eru seinna stríði en það fyrir minn en 100 árum síðan. En ég held að allir ættu samt hugsi að getur verið yfir þessari framúrkeyrslu að vera líka hugsi yfir því að við leggjum þær línur að allar minjar úr seinna stríði hverfi svona. Og þess vegna hlýtur það að vera hluti umræðu minjavernd í landinu hvort að stofnun sem falið þetta hlutverk að vera ráðgjafandi og bindandi í sumum tilvikum, allavega með tillögum sínum til ráðherra, hafi engin fjárráð eða fjármuni til þess að koma inn í svona verkefni, til þess að gera það ekki í raun óásættanlegt fyrir hvern sem að fara í þau út af kostnaði. Það líka rétt sem hér kom fram hjá frummælanda að náðhúsinu ekki lokið. Það kemur reyndar fram í minnisblaðinu sem var lagt fram í borgarráði að það 20–30% verksins eftir en að öðru leyti sé breytingum lokið af hálfu Reykjavíkurborgar. Ég skildi kynninguna í borgarráði þannig að skrifstofa eigna- og atvinnuþróunar hefði engu að síður gefið fyrirmæli að það ekki framhaldið fyrir en að væri búið að koma til botns í þessu og gerir ráð fyrir að borgarráð komi einfaldlega að þeirri ákvörðun hvernig þessi hluti verksins verði botnaður. En held að máli sé alveg nógu umhugsunarvert og fyllsta ástæða til þess að láta fara yfir það og þess vegna
var einmitt ekki bara lagt fram minnisblaði borgarráði heldur allir reikningar málsins við alla verktaka með öllu tímagjaldi og allt saman og þó að verkið hafi ekki verið boðið út í upphafi vegna þess hvernig það var vaxið þá kom fram í kynningunni að það hefði verið viðhafðar verðfyrirspurnir en allt það sem lítur að innkaupamálum og þessum skrefum eðlilegt að fara yfir í úttekt á málinu. Og þegar svona kemur upp að þá eigum við einfaldlega ekki að vera tala það eins og eitthvað feimnismál. Það er bara hluti af almennilegu verklagi hjá borginni þegar að verkefni fara fram á áætlun að skoða hvers vegna það var. Hvort það megi læra af því eða hvort það eigi sér einhverjar eðlilega skýringar og hvar mætti gera betur til þess að koma í veg fyrir að slíkt gerist aftur. Annar hlutur sem að ég held að sé umhugsunarverður í þessu aðkoma eða öll heldur skortur á aðkomu borgarráðs í málinu. Að þegar að ljóst var að verkið var að fara langt fram úr að það hafi ekki verið tekið fyrir í borgarráði eins og vel þekkti þegar hönnunarforsendur að breytast og við þekkjum úr stórum verkefnum eins og viðbyggingu við Vesturbæjarskóla þar sem að foreldrar og skólasamfélagi gerði kallaði eftir tilteknum breytingum á hönnunni og það leiddi til endurtekinnar umfjöllunar í borgarráði. Ég held að hljóta vera að þó ábendingarnar komi úr þeim sem treyst fyrir minjavörslu í landinu eða þeim sem með leigusamning ef einhverja slíkar hönnunarákvarðanir leiða til breytingar á kostnaði þá það ótvírætt í mínum huga að það eðlilegt að málin komi inn í borgarráð. Þannig mætti fara yfir þetta, ég held að sé ennþá markvissara við förum yfir þetta þegar málið telst að fullu upplýst. Það verður auðvitað verið birt mjög mikið af gögnum en núna held ég að sé eðlilegt að við tökum það skref að taka undir það að þetta verði tekið út og fáum niðurstöðuna af því og getum þá farið yfir þetta þannig að lærdómi megi verða. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa beðið andsvar og því verður andsvarstíminn styttur niður í 1 mínútu. Fyrst til að veita andsvar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það svo margt sem að ég gæti sagt hér ræðu borgarstjóra því að það svo margt sem að flutt fram á rangan hátt. Hér ennþá verið að tala það að Minjastofnun beri ábyrgð í málinu. Ég ítreka það aftur að árið 2016 var leitað á náðir Minjastofnunar og Minjastofnun var látin gera álit, beðin álit. Og ég fór yfir það í máli mínu að álit Minjastofnunar eru ekki bindandi fyrir stjórnvöld þegar húsin eru yngri en síðan 1925. Enn verið að blanda því saman. Hér borgarstjóri að segja að borgarráð eigi að grípa inn í og varpa allri ábyrgð á borgarráð. Ég minni á það að þetta verkefni hýst á skrifstofu eigna og atvinnuþróunar sem að heyrir beint undir borgarstjóra. Það borgarstjóri sem á að hafa eftirlit með þessu máli. Það borgarstjóri sem verður að læra af þessu máli. Og svo hér ein spurning til borgarstjóra því það bara 1 mínúta seinna andsvara því við erum svo mörg. Hér það upplýst að Háskólinn í Reykjavík hafi alltaf átt að borga leigu upp á 450.000 krónur sem kæmi sem greiðsla inn í þessa dýru framkvæmd í Nauthólsvík. Þurfi ekki allir að borga leigu, herra borgarstjóri, ef að það verið að taka húsnað og leigu og Háskólinn í Reykjavík farinn að borga leigu út af því að húsnæðið ekki tilbúið? Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar, svarar þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, Háskólinn í Reykjavík borgar leigu væntanlega af því húsnæði sem að búið að afhenda því að starfsemi hafin í hluta húsnæðisins en ég get aflað upplýsinga það, hef það ekki við hendina en
ég var að vísa til þess ákvæðis í leigusamningnum að húsaleigan hækkar sem nemur þriðjungi af umfram kostnaði sem ber með sér að það var gert ráð fyrir því að verkið gæti orðið dýrara út af minna þættinum og þeirra óvissu sem í því væri. Það var nú það sem ég var að vísa til. Þá hefur borgarstjóri svarað andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég þakka þetta ansvar sem ekki nema hálft ansvar eða hálfsannleikur því að staðreyndin sú að það bara búið að afhenda braggann. Náðhúsið og skemman eru eftir. Ég birti myndir á Facebook sem rötuðu í fréttir sem að sýnir að Náðhúsið sé nú ekki fókælt þrátt fyrir það sem búið að skrifa á 46 milljónir og þar sem á að koma frumkvöðlasetur ekki næri tilbúið líka, heldur. Ég fekk að fara þar inn í gær. Þannig að endalegu kostnaður liggur ekki fyrir og að mínu mati fer endalegu kostnaður yfir $0,5 milljarð. Þannig að ef að HR að borga kostnaðardrifna leigu til borgarinnar, þá það allt á floti hvað það er. Er HR að borga 1/3 af mismunum frá 157 milljónum upp í 403 milljónir eða hvað? Þetta mjög óskýrt og þetta verður að koma algjörlega skýrt fram ef að það verður sem að borgarstjóri var að hér að tillaga mínum rannsókn verði samþykkt. Þetta verður að koma skýrt fram hvernig aðkoma HR að borgarsjóði varðandi leigugreiðslunar og jafnframt það sem að hefur komið hér fram áður að í samningnum á milli borgarinn og HR var talað 450.000 og ég tel að það geti varla verið að HR sé búin að semja svo af sér við borgina að þeir séu farnir að borga leigu fyrir öll húsin þegar þeir eru bara fluttir inn í 1 af 2. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar öðru sinni, svarar þá andsvari öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ég get bara ítrekkað mitt fyrra svar. Ég geng út frá því að HR borgi samræmi við fyrirliggjandi samning og borgi ekki meira en fyrir húsnæði sem að þegar hefur verið afhent, en síðan kemur þá viðbótarleigu út af viðbótarkostnaði í samræmi við samningin. En ítrekkað það að sjálfsögðu hægt að afla upplýsingu þetta. Þá hefur borgarstjóri svarað andsvari öðru sinni, veitir þá andsvar Örn Þórðarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir spurði hvort að Háskólinn í Reykjavík kemur til með að borga húsaleigu og ég get náttúrulega bara svara því sjálfur því að ég þekki ágætlega til í svona rekstri. Já, auðvitað gera hann það. Það eru til ákveðnar reglur fyrir því og ég reikna með því að þeir borgi sambærilega eins og leikskólinn Kvistaborg borgaði fyrir afnot af húsnæði borgarinnar sem þeirra starfsemi í. En borgarstjóri svaraði ekki fyrirspurnum frá borgarfulltrúa Birni Gíslasyni þar sem hann spurði hver ber ábyrgð á þessari framúrkeyrslu. Hann spurði líka hvar voru ákvarðanir teknar, ég kalli þetta því. Ég var svolítið hissa, ég hef komið hérna að bragga og ég var svolítið hissa þegar borgarstjóri talaði að þarna væri verið að varðveita stríðsminjar. Mín upplifun að ég að fara þarna inn var ekki nokkurn hátt tengdar stríðsminjum. Langt í frá. Þetta átti ekkert skylt við varðveislu stríðsminja. Það sem ég langar að vita, hvort að enginn, að því ég var að rekja stjórnsýsluna á hann, enginn á skrifstofu eign- og atvinnuþróun hafi gert framkvæmdastjóra sveitarfélagsins viðvart á nokkuð tíma. Þetta voru býsna alvarlegar athugasemdir sem komu fram. Gerði enginn honum viðvart? Aldrei. Þá hefur Örn Þórðarsson borgarfulltrúi veitt andsvar, svarar þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er eðlilegt að úttektin taki á þeim spurningum sem meðal annars Björn Gíslason var með, en hvorki mér né borgarráð var gert viðvart, nei, fyrir sumar. Þá hefur borgarstjóri svarað andsvari, veitir þá andsvar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mig langar til þess að spyrja borgarstjóra því hver sé skýringin á því að vörukaup og sérfræðiþjónusta upp á 100 milljónir
við braggann var án útboðs. Því að þetta brýtur gegn innkaupareglur Reykjavíkurborgar og brýtur öll viðmiðun siðferðilega meðferð opinbers fé og fjármuna. Varðandi varðveislu braggans, þá vil ég taka undir það sem hér hefur komið fram, að það er fátt til varðveislu í bragganum eftir. Það eru 2 húsgaflar, annað er nýbygging. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar og svarar þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það kom fram í kynningunni í borgarráði að þarna hefur verið unnið á grundvelli verðfyrirspurna og einingaverðin liggja fyrir. Ég held að þau svo sem stingi ekki í augu, það er fjöldi tímana sem stingur kannski frekar í augu, en þetta er eitt af því sem að mér finnst eðlilegt að sé skoðað í úttektinni. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Næst á mælendaskrá er Þórdís örstutt. Þá veitir andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér langar til að spyrja borgarstjóra að því, hvað fór í útboð við framkvæmd braggans? Fór eitthvað í útboð? Við þurfum að fá svör og skýringa við því. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar öðru sinni, svarar þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ítreka það að það sem kom fram var að það hefur verið farið í verðfyrirspurnir en ekki útboð. Það er það sem hefur komið fram í umfjöllun málið. Þá hefur borgarstjóri svarað andsvari öðru sinni. Næst á mælendaskrá er Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Ok, þetta er allt í gangi. Forseti, kæra borgarstjórn. Já, við viljum fá svör við þessu öllu. Við lítum þetta mál öll, sé ég, bara mjög alvarlegum augum. Það er búið að þræfa þetta mál fram og tilbaka hér í dag, en eftir stendur að við viljum láta skoða þetta. Mér finnst bara mjög mikilvægt að innri endurskoðun taki þetta mál í fangið og skoði þetta í þaula. Og það fellur ágætlega saman við það að í borgarráði í desember í fyrra var samþykkt að gera úttekt á verkefnum sem væri þá í tengslu við útboð og innkaupamál borgarinnar. Og ég myndi bara vera að sjá þetta mál fara beinustu leið þangað. Innri endurskoðun veitir óháða og hlutlæga staðfestingu og ráðgjöf sem er ætlað að vera virðisaukandi, bæta rekstur Reykjavíkurborgar og innri endurskoðun heyrir undir borgarráð Reykjavíkur og innri endurskoðun nýtur faglegs sjálfstæðis í störfum ef að einhver efast sjálfstæði innri endurskoðunar. Ég vil fá að sjá þetta mál skoða til hlítar frá öllum endum. Öllum þessum spurningum sem við erum búin að vera að tala hér í dag verður að svara. Við verðum að fá úttekt á því hvernig þessi kostnaðaráætlun komið til, hvað við viljum skoða þegar kemur að kostnaði, verklok, alla framkvæmdin í heild, allt frá kostnaðaráætlun, verklokum, endanlegum kostnaði, með það markmiði að kanna til hlítni verklagsreglur og þær innkaupareglur sem að eiga við útboð eða ekki útboð, við verðathuganir, við framkvæmd og eftirlit. Og ég tel bara mjög eðlilegt að við setjum þetta í gang strax. Við erum búin að fara í gegnum þetta mál í borgarráði, við erum búin að fá mjög ítarlegt minnisblað, við sitjum öll ensamt með það í fanginu að þetta er einhvern veginn mál sem við unum ekki. Bragginn er fallegur, við erum öll á því að það eigi hér að varðveita minjar og við erum öll sammála það. En þetta er mikill kostnaður og við verðum að fá hann skoðaðan. Ég tel eðlilegt að taka til skoðunar á framkvæmd við bragga með úttektinni þegar í stað og það verði gerð þessi sjálfstæða rannsókn. Ég legg til að vísa þessu máli bara beint til innri endurskoðunar og ég boða bókun, kæri forseti, sem ég ætla að fá að lesa bara strax. Ég ætla ekki að vera með neina málalengingar þetta. Mér sýnist vera bara gríðarleg samstaða það hérna hjá okkur að við höfum öll áhyggjur af þessu. Bókunin hljóðar svo: það er alltaf mikilvægt að fara vel með almannafé.
Það brýnt að skoða vel hvers vegna kostnaður við endurbyggingu braggans fór jafn mikið fram úr áætlun og raun ber vitni, líkt og kom fram í borgarráði 20. september síðastliðinn. Þann 14. desember árið 2017 var samþykkt í borgarráði að gera úttekt á verkefnum í tengslum við útboð og innkaup og sú vinna enn í gangi. Það því tilefni að óska eftir því að innri endurskoðun Reykjavíkurborgar taki einnig upp mál braggans og skoði málið í heild. Mikilvægt að málið sé skoðað frá upphafi til enda, allt frá frumkostnaðaráætlun til verkloka og endanlegs kostnaðar með það markmið að kanna til hlýtni verklag, innkauparegna, útboð, framkvæmd og eftirlit. Einnig óskað eftir því að innri endurskoðun borgarinnar leggi til betrumbætt ferli við undirbúning framkvæmda sem varðar minjar og minjavörslu á vegum borgarinnar og áhættumat sem framkvæmt sem hluti af þeim undirbúningi. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Veitir þá andsvar Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég þakka Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur fyrir hennar ræðu. Okkur greinir á málsmeðferð gat að verið því hér komin einmitt vísunartillaga og nú á að vísa þessari tillögu óháða rannsókn á málefnu braggans í Nauthólsvík til innri endurskoðunar. Ég tel að það sé ekki ráðlegt í ljósi þess sem dæmi að mér finnst það mjög óeðlilegt að innri endurskoðandi Reykjavíkur sitji alla borgarráðsfundi. Hér talar borgarfulltrúin það að það væri rétt að gera þetta með þessum hætti vegna þess að innri endurskoðun hér í Reykjavík starfar í skjóli borgarráðs eða semst í umboði borgarráðs. Mér finnst vera allt og miklir hagsmuna árekstrar í þessu máli. Ég verð bara að segja það. Þetta rosalega stórt mál. Ég lít á innri endurskoðendur hjá fyrirtækjum, hjá opinberum aðilum, hjá ríkinu, hjá borginni, þeir verða að hafa frumkvæðisskyldu til að bera og taka sjálfur stundum upp ykkur mál að eigin frumkvæði. Þetta akkúrat mál það að innri endurskoðun Reykjavíkurborgar áttu fyrir löngu síðan að blanda sér í þessi mál, sérstaklega þegar hefur komið hér fram í máli borgarfulltrúa að þetta mál var búið að velkjast í kerfinu hér í marga mánuði. Það var búið að biðja málið frá borgarlögmanni og það átti að búið að vera að hringja öllum bjöllum. Og innri endurskoðandi sat alltaf þessa fundi sem dæmi. Ég ætla að lýsa því yfir, ég ekki að ráðast á persónu innri endurskoðanda, ég að tala valdmörk sem að þurfa að vera í sveitafélagi og hjá ríki. Það kannski sem að borgarfulltrúar vita ekki. Það ekki nema tæplega ár að mig minnir sem að síðan Orkuveita Reykjavíkur sagði bara upp innri endurskoðanda Orkuveita Reykjavíkur. Vissuð þið það borgarfulltrúar? Bara skyndilega sagt upp. Sá starfaði í umboði stjórnar. En mér skilst að þetta hafi komið frá framkvæmdastjórninni þarna upp frá hjá þeim sem að hann var að rannsaka. Hann var virkilega að rannsaka svona innri mál hjá Orkuveitu Reykjavíkur. Sagt upp, farinn. Og hvar stöndum við núna með málefni Orkuveitu Reykjavíkur? Innri endurskoðandi Reykjavíkur farin að skoða öll þau mál sem komu þar upp varðandi starfsmannamálin og þar á kannski eitthvað ýmislegt fleira að koma upp. Þannig að hér var talað að vísa þessu tafarlaust til innri endurskoðanda en ég tel að með við það sem hefur komið fram í fjölmiðlum varðandi málefni Orkuveitu Reykjavíkur að sá aðili verður nú allavega upptekinn næstu 2 mánuði. Bragginn þolir enga bið. Ég hvet ykkur, kæru borgarfulltrúar, til þess að samþykkja að þetta mál fái rannsókn frá óháðum aðilum. Það verður að vera aðilar sem eru hafnir yfir allan vafa. Annars verður aldrei sátt í þessu samfélagi. Fólki svo misboðið hvernig hægt að spandera svona og fara með opinbert fé. Útsvarstekjur Reykvíkinga upp á tæpan 0,5 milljarð þegar upp fyrir staðið að það ofboðsleg ólga. Ég held að meirihlutinn í borgarstjórn ætti að hlusta á þessu ólgu og reyna að skapa sátt málið.
og fá óháða aðila til þess að rannsaka þetta mál eins og stendur í tillöguminni. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Borgarstjórn, það nákvæmlega það sem við ætlum að gera. Við ætlum að fá óháðan aðila til þess að taka þetta mál strax á grundvelli þess að þegar hafin vinna sem fór á stað frá því í desember í fyrra, þá með leyfi forseta ætla ég að fá sletta, þá fer þetta verkefni strax í gang, hit the ground running eins og maður segir, því að við viljum fá enga bið á þetta. Og við fáum það strax í vinnslu og ég alveg sammála Vigdísi með það, við viljum bara fá, við það þolir enga bið. Við verðum að fá þetta núna á næstu mánuðum, það skiptir öllu máli, en óháður aðili það er innri endurskoðun Reykjavíkur og við treystum henni. Við treystum henni, hún er óháð. Hún hefur hins vegar aðgang á öllum gögnum borgarinnar, þekkir borgina gríðarlega vel og hefur ákveðið forskot hvað það varðar. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi svara andsvari, veitir það andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, nokkuð merkilegt. Fyrst talað hér að vísa tillögunni til innri endurskoðanda og svo sagt hér að ykkur rannsókn sé hafin. Mjög undarleg vinnubrögð en ég ætla ekki að fást það. En hér stendur nú bara nákvæmlega hvaða hlutverk innri endurskoðun hefur og leyfi ég mér að lesa þau upp með leyfi forseta. Innri endurskoðun er borgarráði, borgarstjóra og öðrum stjórnendum Reykjavíkurborgar til ráðgjafar mál lútað innri endurskoðun og meðferð og nýtingu fjármuna Reykjavíkurborgar. Þá innri endurskoðun æðstu stjórnendum borgarinnar til aðstoðar við að hagræða í rekstrinum með áherslu á úrbætur á vinnuferlum og breytingum sem horfa til framfara. Jú, innri endurskoðun þá alveg til þess fallin að koma akkurat að því hlutverki fyrst að vera að tala það að hér eigi eitthvað að læra á þessu sem búið að gerast niður í Nauthólsvík. En þið verðið að fyrirgefa, kæru áheyrendur, að það bara svo mikið af sambærilegum verkefnum út allt borgarkerfi, þannig að það alltaf seint að fara að læra af ykkur núna. Mathöll á Hlemmi, Klambratrún, fleiri og fleiri, vitin hérna við Höfða. Það óteljandi braggamál út alla borg. Óteljandi braggamál út alla borg. Og það með ólíkindum hvað við tekist að fela þetta fram yfir kosningar. Með ólíkindum. En ég alveg tilbúin til þess að innri endurskoðun komi með allt sér starfsfólk og leggi til breytta vinnuferla, því það þeirra hlutverk. En þessi rannsókn verður að vera óháð til að skapist sátt málið. Þessi rannsókn verður að vera mjög óháð til þess að það komi aftur traust í gang hjá þessari borg og að fólk fara að treysta því að hér í þessu ráðhúsi sé fjármunum borgarinnar vel varið. Vel varið. Alveg klárt mál. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Og næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, já, það mjög margir reiðir yfir þessu máli. Fjölmargir borgarbúar æva reiðir og það hefur við örugglega margir borgarfulltrúar orðið vitni af síðustu daga. Þeim finnst þetta einfaldlega algjör skandall og mikil óvirðing sem að skattpeningur borgarbúa sýnd og núna þegar Minjastofnun hefur komið fram og sagst ekki bera ábyrgð sem þó var klárlega gefið í skyn á síðasta borgarráðsfundi, að þá hafa vaknað ennþá fleiri spurningar. Og það sagt að það liggi ýmis gögn frammi, en mér langar aðeins að fara yfir smá lista af gögnum sem að ef þau ekki liggja frammi, að þá verða þau að liggja frammi og það mjög fljótlega.
Og fólk spyr hverjir höfðu umsjón með verkefninu. Var verkefni boðið út? Þetta er spurning sem hefur komið áður að hluta til að öllu leyti. Og hvaða verktakar unnu verkið? Kannski liggur það fyrir. Samþykkti borgarstjóri reikningana áður en greitt var. Og einnig óskað eftir að fá afrit af samstarfssamningi Reykjavíkurborgar við Háskólann í Reykjavík endurbyggingu braggans í Nauthólsvík. Kannski liggur þetta nú þegar fyrir. Liggur fyrir afrit af öllum samþykktum þeirra ábyrgðaraðila innan borgarkerfisins sem samþykktu útgjaldaliði af hálfu borgarna umfram kostnaðaráætlun. Og það óskað eftir að lögð sé fram hönnunarfundagerð og verkfundagerð. Á hvaða grundvelli var samið við ráðgjafana og hverjir voru þessir ráðgjafar? Voru þeir valdir vegna sérþekkingar sinnar á endurbyggingu bragga eða af sérþekkingu þeirra á eldri húsum almennt? Hver ber ábyrgð á þessari framúrkeyrslu fyrir hönd verkkaupa og skattgreiðanda? Og hver breytti forsendum þannig að kostnaðaráætlun fór svona úr böndum eins og hún gerði? Og áfram spurt, hver hafði yfirsýn yfir framvinduna? Hver gaf leyfi til að haldið yrði áfram þegar ljóst var að áætlunni stóðst ekki? Eru húsin 3 með sama fastanúmer? Og ég gæti haldið áfram. Það var strengt spurningar til mín. Fólk bara hreinlega brjálað yfir þessu og það vill fá að vita allt þetta og það bara í hvelli. Fólk verulega misboðið. Og mér langar að lesa hérna bókun sem Flokkur fólksins vill leggja fram hér og víst ég stend hérna þá ætla ég að klára hana. En braggamálið í rauninni eitt stór skandall. Rúmar 400 milljónir í verkefni sem átt að kosta 155 milljónir. Engar spurningar spurðar, allavega hefur almenningur ekki vitneskju það. Svo virðist sem borgarmeirihlutin hafi bara borgað og brosað. Mikil óvissa var í þessu máli, segir borgarstjóri. Þegar verið að sýsla með fé borgarbúa bara óvissa ekkert í boði. Borgarstjóri hefur komið alls konar skýringar sem nú eftir á breytir ekki þessari niðurstöðu. Þennan bragga átti bara að rífa. Nema einhver fjársterkur aðili hefði viljað gera eitthvað við hann. Borgarbúar reiðir og krefja skýringa. Á meðan verið að fella tillögur minnihlutans varða að veita börnum Reykjavíkur betri þjónustu stórum upphæðum sóað í hégómleg verkefni eins og þessum og fleirum. Mörgum finnst ég næg ástæða komin fyrir að borgarstjóri segja af sér. Á fundi borgarráðs í síðustu viku var þetta gefið í skyn af Minjastofnun og HR væri allt eins ábyrg fyrir þessari framúrkeyrslu en nú hefur annað komið í ljós. Allavega sver Minjastofnun þetta af sér. Segist ekki hafa komið nálægt ákvörðinu sem leiddu til þessara framúrkeyrslu á áætluðum kostnaði. Og það náttúrulega algjörlega ólíðandi að svona sé farið með útsvarsfé borgarbúa. Ég vil líka taka undir það sem að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir segir varðar innri endurskoðanda og tekur þetta fram að þetta hefur ekkert að gera við persónur. En við hljótum að sjá það öll að samkvæmt lýsingunni hérna sem var lesin upp að þá innri endurskoðun eins konar hægri hönd borgarstjóra. Og hvernig á hann að geta, hann á að veita ráðgjöf, hvernig á innri endurskoðun að geta verið óháð. Og það ekki nóg að koma hérna eins og Þórdís Lóa, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, kemur og segir að innri endurskoðun óháð. Jú, en innri endurskoðun víst óháð. Innri endurskoðun situr með okkur á öllum fundum. Af hverju hafði innri endurskoðun ekki frumkvæði á því að kalla eftir einhverju rannsókn, einhvern tíma löngu fyrr. Segja, heyrðu, hér eitthvað skrítið í gangi. Við viljum aðeins skoða þetta nánar. Þetta allt að fara fram úr áætlun. Hvar var frumkvæðið? Og svo ætlum við að biðja innri endurskoðun núna að skoða málið. Þegar þeir hefðu, innri endurskoðun, hún hefði getað stoppað þetta hugsanlega fyrir löngu, eins og það var strax orðið ljóst að það var eitthvað skrítið í gangi. Þannig með allri virðingu fyrir innri endurskoðun og því góða fólki sem þar vinnur, þá þetta klárlega ekki þeirra hlutverk. Það verður að fara út fyrir borgina, út fyrir ráðgjafa borgarstjóra, sem að vera ráðgefandi og honum innan handar og hvaða kom fram í lýsingunni hérna áðan. Þetta ekki einstaklingarnir sem geta farið hún í sauman á þessu klúðri. Takk. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, veitir þá andsvar fyrst Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, kæra borgarstjórn. Aðal málið að við fáum góða úttekt frá upphafi til enda. Og ég nú bara svolítið hissa á þessari ófrægingar aðferð hérna gagnvart innri endurskoðanda. Sko, embætti innri endurskoðanda algjörlega óháð og algjörlega óháð einhverju sem gerðist hjá Orkustofnuninni og algjörlega óháð öðru. Þetta það embætti sem við höfum hérna til þess að taka út og veita okkur aðhald og eftirlit. Og ég fagna því að þetta fari strax í vinnu. Og mér þykir leitt ef að Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi heyrði ekki það sem ég sagði áðan, en það var samþykkt í borgarráði í desember í fyrra að fara í úttekt á verkefnum. Við vitum ekki hver þessi verkefni eru. Við fáum það niðurstöður þegar þær koma. Við vitum hins vegar að svo vinna í gangi og þegar ég segi hit the ground running þá þýðir það einfaldlega það að svo aðferðafræði í fullri vinnslu og verkefni innri braggans, innri endurskoðun þegar hún tekur við bragganum þá fer hún beint í þá vinnu. En já, við erum öll að verða súrefnislaus. Fyrir ekki að Vigdís, ég ætlast ekki til þess að svara mér. Mér bara mjög mikilvægt að við gerum ekki svona lítið úr embættum sem við höfum hérna í borginni sem eru einmitt til þess fallin til þess að styðja við og halda okkur á tánum og taka eftirlitið þegar við þurfum á því að halda. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Forseti vill minna á að nota eingöngu andsvör til að tala þá ræður sem hefur verið haldið þar á undan. Og ef borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskar eftir að... Nei? Já. Það rétt. Já. Þá veitir andsvar öðru sinni... Nei, afsakið. Þá svarar andsvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Þetta engin ófrægingar herferð eða hvaða var sem að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir sagði. Ég akkurat tók það fram að með allri virðingu fyrir innri endurskoðun og því góða fólki sem þar vinnur þá þetta samt fólkið sem búin að sitja með í gegnum allt þetta ferli og nákvæmlega eins og borgarfulltrúin sagði á að styðja við og eitthvað annars sagði nákvæmlega sem gerir það verkum að það kannski vita ómögulegt fyrir innri endurskoðun að vera óháður. Að koma að þessu algjörlega ferskur og byrja að rannsaka málið eins og utan að komandi aðili. Ég held að það sé þannig apparat eða fyrirtæki eða hvað viljum kalla það aðili sem þarf að koma að þessu máli, ekki sem búin að sitja á fundum, fylgjast með hverjum lið fyrir lið, sjá þessa tölu vaksa og upp úr öllu valdi og kannski vegna þess að nálæðin svo mikil, átti erfitt með að styðja við og segja, heyrðu, stopp nú komið nóg. Nákvæmlega þess vegna. Þannig að það enginn að tala neitt niður til neins eða neikvætt neitt, þetta bara ákveðna staðreyndir sem hér liggja fyrir og ef þetta á að vera trúverðugt þá verður einhver algjörlega utanaðkomandi að koma að þessu sem hefur aldrei setið hér á fundum, þetta ekki samstarfsfélagar eða neitt slíkt heldur algjörlega ókunnugir aðilar. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi svarað andsvari. Veitir þá andsvar Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Góði forseti, borgarstjórn. Ég bara svona að reyna að ná utan þessa umræðu. Hér höfum við, góði meirihlutinn, ákveðið að vísa þessari tillögu til innri endurskoðanda. Einmitt til þess að fá botn í málið. Og við erum öll jafn hneyksluð og við erum öll jafn hissa og við viljum vita hvað gerðist. Og auðvitað eigum að fara vel með skattfé borgarana. En það sem mig langar að vita hvort ég hafi raunverulega setið hér og verið að hlusta á borgarfulltrúa minnihlutans, kalla borgarstjóra lygara, lýsa vantrausti
á innri endurskoðun og innri endurskoðanda og kalla eftir afsögn borgarstjóra. Þá hefur borgarfulltrúinn getur svarað andsvari, hafi borgarfulltrúinn áhugað því. Já, það hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari Kolbrún við Líf Magnúsdóttir sem var annar borgarfulltrúi að veita andsvar. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi veitti andsvar við ræðu Kolbrúnar Baldursdóttir borgarfulltrúa, þannig að Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi getur svara andsvari óski borgarfulltrúin að gera svo. Já, ég ætla bara forseti og borgarstjórn að halda með það sem ég sagði áðan og ég er náttúrulega búin að endurtaka það, þetta er ekkert persónlegt og innri endurskoðun gerir sér fullkomlega grein fyrir því að hér er verið að tala með málefnalegum hætti. Við erum að kalla eftir óháðum aðila í þetta. Varðandi afsögn borgarstjóra þá ætla ég bara að minna á það sem ég sagði áðan, það er í bókun sem kemur á eftir og ég persónulega var ekki að kalla eftir því en það eru raddir það sem hafa verið að benda á það, þetta væri nægileg ástæða til þess að borgarstjóri segði af sér. Og ég ætla bara að halda með það sem ég sagði, ég ætla ekki að fara að hártogast eitthvað sem aldrei var sagt hérna, þannig að skil það bara eftir hjá borgarfulltrúnni Líf Magnúsdóttur. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, það ætti borgarfulltrúum að vera fullljóst að innri endurskoðandi er einmitt þessi óháði aðili sem við erum að leita eftir. Þá hefur Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Og þá tekur til máls Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, til hamingju Reykvíkingar, þið hafið eignast nýjan 400 milljón króna bragga. Árið 1943 var þetta byggingaform einfalt og ódýrt og því var það valið. Það er ekkert einfalt og ódýrt við núverandi endurgerð. Verkefnið er ekki búið, svo líklegt er að við eigum eftir að sjá kostnaðinn verða miklu hærri. Mikilvægt er að borgaryfirvöld sýni ráðdeild í rekstri og passi upp á sameiginlega sjóði. Hér er ljóst að mikið er að öllum verkferlum. Af hverju hefur verkefnið ekki verið stoppað? Minjastofnun segir að endurgerð braggans í Nauthólsvík sé á ábyrgð Reykjavíkurborgar, enda þeirra álit leiðbeinandi, ekki bindandi. Hver ber ábyrgð á þessu verkefni hjá Reykjavíkurborg? Hér fádæma framúrkeyrslu að ræða, hvernig getur svona laga gerst? Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Reykjavíkurborg innheimtir hæsta lögleiða útsvar. Árið 2017 höfðu tekjur borgarsjóðs hækkað að raunvirði tæp 32% frá árinu 2014. Á sama tíma jukust skuldir borgarsjóðs ríflega 45%. Áfram heldur skuldasöfnunin. Gott efnahagsástand er ekki nýtt til niðurgreiðslu skulda. Meirihlutanum virðist ekki nægja að vinda tekjutuskuna til fulls, heldur auka þau óhóflega skuldsetningu borgarsjóðs. Á síðasta kjörtímabili ákváðu þau einnig að greiða borgarsjóði arð úr orkuveitunni sem mun nema 15 milljörðum króna á næstu árum. Auðvitað verður réttara að nýta þetta aukna svigrúm í rekstri orkuveitunar til að lækka þjónustugjöld til borgarbúa. En nei, þarna á að nýta enn eitt tækifærið til að blóðmjólka borgarbúa. Borgarsjóður fær í hendur fordæmalausa fjármuni í formi skattheimtu, skuldsetningar og okri gagnvart þjónustuþegum orkuveitunar. Umræðum braggan þarf að skoða í nákvæmlega þessu samhengi. Það er lágmarkskrafa að fara sem er fjármuni skattgreiðenda af ábyrgð og ráðdeild. Mann svíður undan því hvernig farið er með fjármuni almennings. Það þarf einhver að axla ábyrgð á viðstöðulausum umframkeyrslum í framkvæmdum á vegum borgarinnar.
og það er nauðsynlegt að gripið verið til alvöru ráðstafana svo hægt sé að koma í veg fyrir að annað eins bruðl geti endurtekið sig. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur tekur þá til máls Örn Þórðarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða eins tillögum úttekt innri endurskoðunar á málinu og ég vil bara segja það strax að í mínum huga þá treysti ég innri endurskoðun. En ég held hins vegar að málið sé orðið of stórt og þó ég viti það og þó borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir viti það og fleiri borgarfulltrúum megi vera það ljóst að rannsókn innri endurskoðunar megi treysta. Að þá held ég að sé bara ekki alla. Ég er ekkert viss það að allir borgarbúar séu sáttir við slíka úttekt. Ég sannfærður það að séu þó nokkur sem að finnast þá óeðlilegt að stofnun innan kerfisins sé að rannsaka sjálft kerfið. Og ég held að sé bara mjög fínt að fá ferska og nýja sýn í þessa rannsókn. Ekki það ég treysti ekki innri endurskoðun, þá verður þetta bara að vera hafið yfir allan vafa. Nú það var verið að spyrja það hvort það væri ástæða til þess að óska eftir því að borgarstjóri segði af sér. Ég er ekkert þeirra skoðunar, ekkert allavega þessum tímapunkti. En ég hins vegar tel að vera mjög eðlilegt að þetta mál sé þess eðlis að það sé rétt að veita honum tiltal. Að þetta séu náttúrulega ekki stjórnarhættir sem eru góðir og réttir. Ég hjó eftir því að hann sagði að honum hefði ekkert verið gert viðvart þegar viðvörunarbjöllu var hringt til skrifstofu eigna og atvinnuþróunar. Mér finnst það vera mjög alvarlegt þegar þeir gera ekki viðvart. Gera ekki sínum næsta yfirmanni sem er reyndar æðsti yfirmaður sveitarfélagsins gera viðvart. Það er býsna alvarlegt að þeir hafi ekki hringt neinum viðvörunarbjöllum. Og þetta kallar auðvitað á það að það sé sérstaklega skoðað þessi þáttur og vonandi verður það partur af úttektinni eða rannsókninni. Ég ætla bara að segja það aftur að við mögum ekki bara að skoða málið tilbaka. Auðvitað þurfum við að gera það. Okkur hefur orðið það oft á. Mathöllin hefur verið nefnd. Við getum örugglega fundið til fleiri dæmi. Bragginn, Marshallhúsið, það er fullt af dæmum þar sem að hlutirnir hafa farið úrskeiðis. Ég þekki það ekki verið nóg vel. En það sem ég hef áhyggjur af, við þurfum að koma í veg fyrir að þetta gerist aftur. Og ég hef áhyggjur af því. Eru fleiri svona dæmi framundan? Megum við að vona því að núna innan skams komi fleiri svona mál í ljós? Svona graf alvarleg mál, það sem er farið í þessa framúrkeyrslu. Við erum að tala almannafé og það verður að fara vel með það. Hugsun líka fram á veginn ef við vitum af dæmum framundan. Hvernig ætlum við að bregðast við þá? Ég held að það skiptir meira máli heldur en rannsókn afturvirk. Takk. Þá hefur Örn Þórðarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Þá veitir Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla til að byrja með að segja það sama og allir sem hér hafa komið upp að þetta er mjög slæmt mál, má ekki gerast aftur og það þarf að skoða þetta alveg til hlítar, velta við hverju steinu stundum er sagt. En ég er hingað komin til þess að gera athugasemd við það sem að borgarfulltrúinn Örn Þórðarsson sagði, hann nefndi Marshallhúsið, en dýra viðgerð, ótrúlega dýra viðgerð á Marshallhúsinu. Ég veit ekki einu sinni töluna, var alfarið kostuð af útgerðarfyrirtækinu HB Grandi. Og ótrúlega metnaðarfullt af þeirra hálfu myndi ég segja. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari Örn Þórðarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, auðvitað er það gott að hafa það sem sannar reynist og ég þá bara dreg þessu orð tilbaka og biðst afsökunar. Ég get svo sem alveg tekið undir það að Marshallhúsið er einstaklega vel heppnað. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, ég biðst afsökunar.
þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Næst á mælendaskrá er þá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta búið að vera ágætis umræða en náttúrulega litast mikið af því að það eigi að fara að nota innanhúsmann til þess að hefja þessa rannsókn. Ég vil að þið munið eftir því að þessi umræða fór fram hér 2. október. Ég tel að málið sé orðið það alvarlegt og það orðið það mikið óþol gagnvart þessu máli í samfélaginu að ég held að fólk kom ekki til með að sætta sig við það. Ég held að fólk kom ekki til með að sætta sig við það. Það var ólga í samfélaginu það að innri endurskoðandi Reykjavíkurborgar ætti að skoða málefni Orkuveitu Reykjavíkur og þá grafalvarlegu atburði sem að hafa farið það fram. Það var svona smá sjatla málið með því að það voru fengnir aðilar úr háskólasamfélaginu til þess að koma inn í þá skoðun. Þetta svona slapp fyrir horn, en ég varaði við því allan tíman. Þetta beinlínis á móti minni sannfæringu. Ég sem formaður fjárlaganefndar, ég var alltaf mjög efins það að til dæmis væri hægt að skjóta málum til ríkis endurskoðanda á sínum tíma, því á sama grunni að það ekki hægt að skoða sjálfan sig. Samt var hann þó armslengd frá stjórnvöldum. Hann var armslengd frá stjórnvöldum. Ég sá stundu skýrslur sem að ég vissi að vantaði upplýsingar inn í. Það var nú svo alvarlegt þar. Þær voru ekki beinlínis rangar skýrslunar, en það vantaði mikilvægar upplýsingar inn í nokkrar skýrslur sem að ég vissi að átt að vera þarna og hefðu jafnvel upplýst mál. Þannig að ég hérna fyrst og fremst að lýsa minni upplifun á svona málum. Sérstaklega í ljósi þess, eins og kemur hér fram, og ég hef sagt og fleiri borgarfulltrúar, að innri endurskoðandi Reykjavíkur situr fundi borgarráðs og starfar í umboði borgarstjóra. Það er engin armslengd þar á milli. Ég tek það aftur fram, þetta ekki persónulegt og ég hef sagt það við innri endurskoðanda á fundi að þetta sé ekki persónulegt, þannig að þetta á ekki að koma neinum óvart. Þetta snýr að embættismannakerfinu versus kjörnir fulltrúar og hvernig skipurit borgarinnar er. Þetta snýr að því. Það er engin armslengd þarna á milli og eins og Örn Þórðarson fóri yfir hér í fyrri ræðusinni, varðandi allar þær bjöllur sem voru búin að kveikna í þessu máli hér á árum áður og á síðasta kjörtímabili, það sem var verið að kalla eftir skýrslum og það sem var verið að fá álit borgarlögmanns, talandu það, akkur kom ekki eitthvað út úr áliti borgarlögmanns, getur það verið út af því að borgarlögmaður situr á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara, getur það verið. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson fór yfir þetta hér, hvað voru margar bjöllur búin að hringja. Tökum borgarráð út fyrir Svega, þar sita kjörnir fulltrúar, þar geta þeir lagt fram spurningar sem þeir greinilega gerðu með það sem að borgarfulltrúi Örn Þórðarson fór yfir hér. Ég var ekki stödd hér í þessu hús á síðasta kjörtímabili. Allt kom fyrir ekki. Þá satt sami borgarstjóri sem borgarstjóri, þá satt sami innri endurskoðandi sem innri endurskoðandi, ásamt þeim aðilum sem voru í borgarstjórn á síðasta kjörtímabili og það bara gerði engin neitt. Kveikti ekki neinu bjöllum. Engin frumkvæðisathugun. Hvar var eftirlitið? Hvar var eftirlitið með verkefninu? Löngu hægt að vera búið að upplýsa þetta mál, hefði fólk verið að vinna vinnuna sína. En það var bara engin vilji til þess, virðist vera. Verkefninu leyft að fara fram úr,
endalaus endurskoðunarkostnaður og verkfræðikostnaður og arkitektakostnaður og smíðakostnaður á sömu kennitölu sama aðila yfir 100 milljónir. Nú það var farið hér yfir Björn Gíslason sem situr í innkauparáði. Það 100 milljónir sem voru án útboðs af þessum tæplega 600 milljónum á fyrstu 6 mánuðum ársins fór á braggann. Það sjá allir að það eitthvað meiri háttar að. Eitthvað sem óháðir aðilar verða að rannsaka. Þetta orðið svo samansúrrað inn í borgarkerfinu, þetta verkefni, samansúrrað við aðila út í bæ, sem eru þarna stórir aðilar, til dæmis 2 aðilar sem eru að fá 28 milljónir. Arkitektastofa og verkfræðistofan Efla. Verkfræðistofan Efla virðist nú bara hreinlega að vera í vinnu hjá borginni, því að það alveg sama hvaða verkefni maður opnar. Alltaf skal Efla koma þar upp sem dæmi. Þannig að þetta orðið svo samansúrrað kerfinu við einkaaðila og þeir sem komið þarna við sögu í braggamálinu að það verður aldrei friður fyrir þessu verður útvistað úr ráðhúsinu. Óháður aðila fengnur að því. En ég hér komin upp til þess að lesa bókun sem ég ætla að leggja fram. Það var verið að beina til mín ýmiss konar fullyrðingum og spurningum frá borgarfulltrúum og ég gat ekki svara fyrir mig á þeim tíma því að reglurnar eru þannig að borgarfulltrúa verða að koma með erindi til þess borgarfulltrúa sem í ræðu en ekki til annars aðila. Þannig að ég ætla ekki að vera eldast við að svara því sem að var sumt dylgjur og annað miskilningur og annað slíkt. En málið stendur svona að ég sætti mig ekki við það að þessu verði vísað til innri endurskoðunar og kemið að greiða atkvæði á móti því þegar tillaga mín verður hér til atkvæðagreiðslu eftir. En bókun Miðflokksins vegna Braggas í Nauthólsvík þá svohljóðandi með leyfi forseta. Rándýrar íbúðir að rísa í miðborg Reykjavíkur þar sem gratín og marmari leika aðalhlutverk og fermetraverðu 900.000. Fermetraverð Braggas komið yfir 1 milljón og komið yfir í ljós að verkinu hverri næri lokið. Áætla má að verki fari yfir ½ milljarð og leiði til 350 milljón króna fram úr keyrslu eða því sem nemur heilum leikskóla. Þetta eru forkastanleg vinnubrögð og enn einn áfellist dómurinn yfir stjórnsýslu Reykjavíkur. Ég kalla eftir því að ykkur axli ábyrgð út af þessu máli, að sólunda með opinbert fé með þessum hætti fullkomin hroki og yfirgangur. Þessi vinnubrögð má sjá víða í gæluverkefnum borgarstjóra á meðan lögbundi verkefni og grunnþjónusta eru svelt. Gerðu var samningur við arkitekta, landslagsarkitekta, verkfræðinga, verkefnistjóra, verktaka, byggingastjóra og húsasmíðameistara á grundvelli tímagjalds. Múrarameistari, rafvirkjameistari, málarameistari og pípulagningameistari og blikksmiðameistari voru ráðnir ýmist á grundvelli einingaverða, tilboðsverða eða umsamins tímagjalds. Þessi vinnubrögð eru klárlega brot á innkaupareglum Reykjavíkurborgar. Reglunum ætlað að stuðla því að Reykjavíkurborg hagi innkaupu sínum í samræmi við góða viðskiptahætti og tryggi að stjórnsýsla Reykjavíkurborgar á sviði innkaupa sé í samræmi við vandaða stjórnsýsluhætti. Kallað hefur verið eftir afsögn fyrir minni sakir en hér undir í þessu máli. Tilvitnun lýkur. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Það er greinlegt að hér alvarlegt mál að ræða og mér langaði að velta því upp hvort þetta væri eitthvað fyrir umboðsmann borgarbúa til þess að skoða og með leyfi forseta þá langar mig til þess að lesa upp. Hann segir hérna á heimasíðu umboðsmann borgarbúa: Umboðsmaður getur tekið mála eigin frumkvæði. Þar bæði að ræða málefni einstaka borgara og mál sem eru almenns eðlis. Þetta eitthvað sem ég held að gæti verið góður
farvegur fyrir málið, bara svona veltaði upp. Þá hefur Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, ég sagði hér í ræðu minni fyrir kvöld að þetta væri orðið algjörum braggablús. Það er komið í ljós, því að hér áðan svaraði borgarstjóri fyrirspurn minni það hvort að einhverjir verkþættir væri boðnir út, að engin verkþáttur hefði verið boðin út. Þetta er grafalvarlegt. Þetta er grafalvarlegt í ljósi þess að þetta fer gegn innkaupareglum Reykjavíkurborgar. Og ég velti því fyrir mér hvað borgarstjóri hyggst gera í því. Er þetta eina dæmið það að verkþættir sé ekki boðnir út? Er þetta eina dæmið það að innkaupareglur Reykjavíkur séu brotnar? Ég myndi vilja fá svör við því hér á fundinum. Og ég held að sé fullt þörf á rannsókn á þessu máli og ég held að sé fullt þörf á því að það sé óháður aðili. Það að engin verkþáttur við braggann hafi ekki farið í útboð er grafalvarlegt. Grafalvarlegt. Og í rauninni furðulegt að borgarstjóri sem að ber ábyrgð á rekstri Reykjavíkurborgar og ber ábyrgð á því að fylgjast með rekstrinum, að hann skuli ekki hafa vitað af því fyrir en eftir á, þegar hann kallaði eftir minnisblaði. Þetta heitir að byrgja brunnin þegar barnið er dottið ofan í hann. Og dálítið seint í rassinn gripið að fara að kalla eftir minnisblaði þegar að málin eru orðin svona grafalvarleg. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá veitir andsvar Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti, borgarstjórn. Já. Ég var að hugsa hvort við ættum ekki bara að hætta við þetta allt saman vegna sem heyrist hér í máli borgarfulltrúa að þeir eru bara með þetta allt á hreinu. Hér hefa bara lög verið brotin og verklagi ekki fylgt eftir og við veit ekki hvað og hvað. En á sama tíma þá eru við að reyna að fá botn í málið og senda til innri endurskoðanda sem er óháður og er hafinn yfir allan vafa og það er í rauninni leiðilegt að heyra hérna borgarfulltrúa sá fræjum efasemda og tortryggni í garð innri endurskoðanda. Mér þykir það leitt vegna þess að við eigum einmitt að tryggja óhæði hans. Og þetta er bara mjög skýrt í skipuriti og borgarfulltrúar eiga bara vesku að vita betur. Og varðandi síðan umboðsmann borgarbúa, þá starfa hann í umboði lýðræðisráðs, mannréttinda og lýðræðisráðs og kannar það sem að það er ráð felur honum eða það sem að borgarbúa koma með til hans. Þannig ég held að við ættum ekki að vera að ræða það. En hérna koma borgarfulltrúar upp og vita bara nákvæmlega hvernig í pottinu er búið. Þurfum við einhverja rannsókn á þessu? Það hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, ég hélt að fyrrverandi forseti borgarstjórnar, Líf Magnúsdóttir, vissi hverja starfsskyldu borgarfulltrúa væru. En aðal starfsskylda okkar er eftirlitsskylda. Og það að við viljum fá skýringar á svona óhóflegri framúrkeyrslu eins og hér ræðir og framkvæmdum án útboða er fullkomlega eðlilegt. Og okkur ber að fylgjast með því. Okkur ber að fylgjast líka með til þess að koma í veg fyrir að einhver skaði
skaði hljótist af einhverju framkvæmdum eins og þetta með braggan og mathöllina. Það hefði kannski farið betur að borgarfulltrúar hér hefðu rætt þetta mál á meðan að framkvæmdum stóð og hefðu þá geta endurskoðað þar í ljósi þess að það stefndi í mikla framúrkeyrslu. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Já, kannski mætti kalla þetta hrútskýringu, ég veit það ekki, ég er svona að velta því fyrir mér. En mér er fullkunnugt mínar starfsskyldur, fullkunnugt. Og þess vegna þekki ég skipuritið og veit að innri endurskoðandi er óháður. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér er bara talað eins og borgarfulltrúar sem sátu hér í meirihlutanum á síðasta kjörtímabili bara hafa ekkert vita af þessari framkvæmd. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir átti að hafa fulla vitneskju þessar framkvæmdir, fulla vitneskju. Ég veit ekki að hún hafi sittið í borgarráði á síðasta kjörtímabili, hafi verið hér forseti borgarstjórnar og þykist núna að koma fjöllum og vita ekkert málið. Það er stór undarlegt. Það er stór undarlegt mál. Var hún ekki að sinna eftirlitsskyldu sinni eða hvað voru borgarfulltrúar yfirleitt að gera hér á síðasta kjörtímabili? Og hvað voru þeir að gera hér eins og til að mynda borgarstjóri sem ber ábyrgð á rekstri Reykjavíkurborgar? Var hann að fylgjast með rekstrinum? Ég bara spyr. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi veitt svara andsvara öðru sinni, veit þá stutta athugasemd Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn að borgarfulltrúum ber að sinna eftirlitsskyldu, það hef ég svo sannarlega gert og ég er að axla ábyrgð á þessu þrátt fyrir að hafa hvergi á nokkrum tímapunkti komið að því að taka ákvarðanir tengdu þessu bragga. Þú getur flettið upp í fundargerðum Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi og ég ætla að bera mig sakir af því að hér stígur borgarfulltrúi í pontu og ásaka mig það að sinna ekki eftirlitsskyldu minni, hvað þegar allar hennar viðvöruna bjöllur í Sjálfstæðisflokknum hljómuðu? Hvar var eftirlitsskylda þá? Það hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi veitt stutta athugasemd. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi biður að koma athugasemd við fundarsköp. Forseti, hér gerist það í annað sinn í þessum sal, eftir ég tók sæti í borgarstjórn, að það er komið í þriðja sinn í efnislega umræðu í andsvari. Í þriðja sinn. Og viti menn, það er sami aðilinn sem að fer fram og gerir þetta aftur. Og það var alveg tekin öll tvímæli það á síðasta borgarstjórnarfundi að það væri ekki heimilt fyrir andsvar í þriðja sinn í starfsreglum borgarstjórnar. Alltaf er þetta svona. Það er sama fólki sem fær að tala hér langt fram við tíma, það getur hlaupið hér upp í pontu og komið þriðja ansvarið bara ef þið finnst því verða undir í umræðinni. Það er ekki hægt að sætta sig við þessa fundarstjórn lengur. Það er ekki hægt að sætta sig við þessa mismunun eftir því hvort að fólk situr þarna megin eða hérna megin. Það er bara ekki hægt. Eigum við eitthvað að ræða það þegar borgarfulltrúi Hjálmar Jónsson kom hér í lok síðasta borgarstjórnarfundar og fór að tala fundagerð sem var bara alls ekki á dagskrá og var hér bara með svívirðingar á einn borgarfulltrúa sósíalista Sönnu Maðurlegunu Magnúsdóttir. Án þess að bara var gert nokkuð til að stoppa hann. Forseti bara sat og hlustaði. Við vorum hér orðin steini lostin yfir þessari skammaræðu. Þar til allt í einu var bara málið stoppað. Það verður að taka hér á fundarstjórn í þessari borgarstjórn. Fólk verður að fá að sitja hér við sama borð. Annars gengur þetta starf aldrei.
Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi komið athugasemd fundarsköp, Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi beðið athugasemd við fundarsköp. Og borgarstjórn, það kannski bara ágætt ef að borgarfulltrúar eru fullnuma í fundarsköpum vegna þess að í 20. grein samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar stendur með leyfi forseta: borgarfulltrúi hefur málfrelsi, tillögurétt og atkvæðisrétt á fundum borgarstjórnar. Hver borgarfulltrúi sem taka vill til máls skal óska heimilda forseta. Að jafnaði skulu menn taka til máls í þeirri röð sem þeirra hvatt sér hljóðs. Heimilt að víkja frá þessu ef að ræða borgarstjóra eða framsögumann svo og borgarfulltrúa sem gera vill stutta athugasemd, bera af sér ámæli eða veita andsvar. Tilvitnun lýkur. Ekki, en ég ætla að klára að lesa hér. Þannig að þetta stendur bara í fundarsköpum og kannski ætti þá minnihlutinn að þekka þessar reglur og notfæra sér það. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi komið athugasemd fundarsköp. Forseti vill mitt árétta þetta að það er leyfilegt að veita andsvör undir 2 ræðum undir hverjum dagskrárlið og það var ekki farið fram yfir það. Það má veita svo stutta athugasemd þegar búið að veita 2 andsvör undir hverjum lið, þannig að þetta er alveg í takt við fundarsköp. Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég sagði það hér áðan, þetta var nákvæmlega það sama og gerðist á síðasta borgarstjórnarfundi. Þá lenti borgarfulltrúin að hennar mati undir í efnislegri umræðu við borgarfulltrúa og rauk því hér upp í pontu og hélt áfram efnislegri umræðu. Það gerðist líka hér áðan, en hún áttaði sig þegar hún var rétt að verða búið með tímann sinn og sagðist vera að bera af sér sakir. Eftiráskýring. Og úr því að hún telur sig heimsmeistara í fundarsköpum eins og hún sagði sem fyrrverandi forseti og kynnti það hér áðan, þá er það í 22. grein og ég ætla að lesa hana. Í 22. með leyfi forseta, í 22. grein kemur fram að borgarfulltrúar mega tala þrisvar við umræðu máls þegar framsögumenn og taka 3 til máls. Borgarfulltrúa er þó heimilt að taka ofta til máls til að gera stutta athugasemd eða bera af sér ámæli. Forseti getur heimila borgarfulltrúa að gera stutta athugasemd oftar en einu sinni undir hverjum dagskrárlið sé að ræða athugasemd fundarsköp, fundarstjórn forseta eða ef borgarfulltrúi hyggst bera af sér ámæli. Engin efnisleg umræða. Borgarfulltrúin byrjaði hér á efnislegri umræðu og hélt áfram vörnu fyrir sig og sagði svo þegar hún búin að átta sig á því og ég gerði athugasemd við fundarstjórn að hún væri að bera sér sakir. Rétt skal vera rétt. Forseti vill undirstrika það að það skal nota það tækifæri til að koma með athugasemd fundarsköp til þess að tala fundarsköp og ekki aðra borgarfulltrúa. Það er leyfilegt samkvæmt fundarsköpum að bera af sér ámæli. Það er leyfilegt að veita stutta athugasemd. Forseti ber ábyrgð á að fylgja eftir fundarsköpum og hefur forseti gert það eins vel og forseti getur og forseti vill líka benda á það áðan þegar þessi borgarfulltrúi tók til máls, fékk borgarfulltrúin mun lengri tíma til að tala vegna þess að borgarfulltrúin lá mikið á hjarta, þannig að stundum þá er það bara þannig að við þurfum að gefa smá rými til þess að klára umræðu vegna þess að forseti er annt það að hér í þessari málstofu komi fram allar skoðanir og vill forseti hvetja borgarfulltrúa til þess að halda þessari umræðu í lágmarki svo við getum haldið áfram dagskránni. Borgarfulltrúi vill taka til máls fundarsköp. Gjörðu svo vel, Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hérna er ég með fundagerðir Inga Barás frá síðasta kjörtímabili á stærstum hluta. Þær voru allar lagðar fram til staðfestingar í borgarstjórn eða borgarráði, þannig að öllum ætti að vera fullkomlega ljóst hvað þær fór fram. Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að koma með athugasemd fundarsköp. Þetta voru ekki athugasemd fundarsköp. Forseti vill árétta að nota það rétt.
Þá er ekki fleiri sem hafa beðið orðið undir þessum lið. Fram hefur komið ein málsmeðferðartillaga sem að vísa tillögunni til innri endurskoðunar og nú verður gengið til kosninga þá málsmeðferðartillögu. Þá virðast allir borgarfulltrúar vera í salnum, verður því gengið til kosninga. Fyrir liggur ein málsmeðferðartillaga á tillögunni sem að vísa henni til innri endurskoðunar. Þeir borgarfulltrúar sem eru samþykkir þeirri málsmeðferðartillögunni sýni merki. Það vantar einn borgarfulltrúa. Bíðið augnablik. Þá verður gengið til kosninga. Fyrir liggur ein málsmeðferðartillaga sem að vísa tillögunni til innri endurskoðunar. Þeir borgarfulltrúar sem eru samþykkir þeirri málsmeðferðartillögu sýni merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Og þá er málsmeðferðartillagan samþykkt með 12 atkvæðum gegn 10. Nú verður gert stutt fundarhlé og vill forseti hitta oddvita.
Þá fer fundur að hefjast að 9. Er allir borgarfulltrúar í salnum? Þá er næst á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að allir leik- og grunnskólar fái græn fánavottun. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, mér langar að leggja hérna fram svona dálítið gott mál, held ég, og ekki það að ég hef engar væntingar til hvað verður afdrif þessara tillögu og svo ég hef kannski sagt áður að þá hérna hefur aldrei tillaga sem ég hef flutt hér verið samþykkt hér, þannig að hvort sem að við tölum mikið og lengi eða förum í einhverja dýpt í umræðu þá breytir það engu, en mér langar samt að koma þessari tillögu frá mér og mínum tillögum sem eru 2 á þessum fundi. En þetta er tillaga Flokks fólksins að allir leik- og grunnskólar verði grænfánaskólar og lagt er til að öllum leik- og grunnskólum borgarinnar verði gert kleift meðal annars fjárhagslega sem og hvattir til að taka þátt í verkefninu skólar á grænni grein eða grænfánin. Vissulega geta skólar verið grænir, heilsueflandi og í miklu umhverfisstarfi þótt þeir séu ekki grænfánaskólar. Fáninn er engu að síður góður og skýr mælikvarði á hversu mikla áherslu skóli leggur á umhverfismál. Borgin ætti því hiklaust að nota þennan mælikvarða sem nú þegar hefur verið búinn til og þróaður og styðja og styrkja alla skóla til að taka upp græna fánan. Markmið er meðal annars að fræða börnin matarsóun og mikilvægi þess að hætta notkun einnota plasts, svo sem plastpoka, og skipta þá plast út fyrir annað umhverfisvænna. Að vera skóli á grænni grein gefur börnunum tækifæri til að taka þátt í fjölbreyttum verkefnum sem vekur þau til vitundar umhverfið og hvernig við getum hlúð að því. Verkefni sem hjálpa börnunum að skynja mikilvægi þess að sporna gegn matarsóun í nærumhverfinu hjálpar einnig skólum þeirra að setja sér skýr markmið í umhverfismálum. Í greinargerð segir að gerast grænn skóli er ferli. Áhuga barna og foreldrar að glæða og viðhalda. Mikilvægt er að gera eitthvað sem er áþreifanlegt og sem börnin finna strax áhrifin af. Dæmi að skólar kanni matarsóun í mötuneyti skóla sinna. Eitt skemmtilegt verkefni er sem dæmi að nemendur vigti mat sem er hent í hverjum árgangi heila viku. Niðurstöðum má nota til að reikna út hversu miklu mat er hent á heilu skólaári. Með því að fá upplýsingar hjá matráði hvað einn matarskammtur kostar er hægt að reikna út hversu miklum verðmætum er hent á einu skólaári. Börn hafa almennt sér afar gaman að verkefnum á þessu tagi þar sem þau sjá mælanlegan ávinning að því sem þau gera. Að gefa öllum börnum í Reykjavík tækifæri til að vinna í umhverfismálum í enn ríkari mæli en nú er skylda okkar og ábyrgð. Þessi mál varða framtíðina og framtíðin er barnana. Ef börn fá tækifæri til að snerta sjálfa málum, koma með tillögur og leiðir er líklegt að þau muni beita sér enn frekar fyrir málstaðinn. Og þáttaka í verkefni matarsóun er hvetjandi á svo marga vegu. Barnið finnur að hér áskorun að ræða, það er að taka þátt í keppni sem hefur skýrt markmið sem er að lágmarka sem dæmi matarsóun. Barnið sem þykir maturinn góður fær að skammta sér sjálft, fær nægan tíma til að borða og í næði er afar líklegt til þess að mynda klára af disknum sínum. Nú, í Reykjavík eru að mér skilst eftir því sem skóla- og frístundaráð hefur sagt mér 43 grunnskólar, 34 almennir, 2 sérskólar og 6 sjálfstætt starfandi grunnskólar. Það eru 79 leikskólar, 62 borgarareknir og 17 sjálfstætt starfandi.
Fjöldi grænfánaskóla eru 14 grunnskólar og 23 leikskólar eftir því sem næst komist. Og kostnaður við að gerast grænfánaskóli er 135 krónur á hvern nemanda skólans, en þó að lágmarki 25.000 krónur á skóla og að hámarki 75.000 krónur. Og ef skólar eru á fleiri en einni starfsstöð greiddar 10.000 krónur fyrir hverja starfsstöð, en hámarksgreiðslan aðeins greidd einu sinni. Þannig að ég er ekki með kostnaðarmat, en mér skilst að það séu aðilar sem starfa við það að kostnaðarmeta tillögur og það væri bara frábært að fá kostnaðarmat. Ég gerir mér ekki alveg grein fyrir hvað hér eru mikla peningar að ræða, en svona myndi trúa að það sé kannski ekkert einhverja milljónir, en ég veit það ekki, ég bara myndi vilja fá að vita það. En þarna, núna eru við hérna með svona tillögu sem að kostar eitthvað, og þetta er eitthvað sem börnin hafa gaman að og er að skila líka miklu inn í umhverfismálin. Þannig að ef við ættum einhvern tímann að forgangsraða peningum borgarbúa, að þá er tækifæri til þess að forgangsraða í þágu barnanna, að þau sé að taka þátt í skemmtilegum verkefnum og skólinn þeirra og að leggja mikið inn í umhverfissjónarmiðin. Þannig að það væri alveg frábært þó að væri ekki nema að þessu yrði tekið jákvætt af borgar meirihlutanum. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, þá tekur máls Líf Magnauðdóttir borgarfulltrúi. Stjórn. Já, grænfánaverkefni, það er svo sannarlega gott verkefni. Ég þekki það sjálf. Skólar og grænni grein, það er sérstætt eitt af alþjóðlegum verkefnum sem Landvernd heldur utanum og leik- og grunnskóli stendur til búið að taka þátt í, eins og farið var yfir hér áðan. Og eitt af megin markmiðum verkefnisins er að stuðla menntun til sjálfbærni og fræðum náttúruvernd og hvernig við göngum umhverfið, svo vel sé gert. Og án þess að fara yfir kannski ítarlega þætti þessa verkefnis, þá setja skóla sem markmið í átt að umhverfisvernd og náu fyrir því þá geta þeir flaggað græna fánanum. Eftir að Landvernd hefur gengið úr skuggum og öllum mikilvægustu þáttunum sé náð. Og þetta er bæði gott og mikilvægt og hefur stuðlað aukinu umhverfisvitund bæði barna og fullorðinna og breytt ýmsu í starfi og rekstri skólana. Og það sem að gildir þetta verkefni, eins og flest öll þau verkefni sem að spretta úr grassrótinni, það er að hvatinn kemur innanfrá. Skólanir þeir sjálfi taka ákvörðun að gerast grænfánaskólar og sækjum, af því að það er einmitt hugur í fólki og viljinu fyrir hendi að finna umhverfisverndinni farveg með einum eða öðrum hætti. Og auðvitað koma upp hugmyndir fólks reglulega og sérstaklega á vettvangi stjórnmálana hvað hægt sé að segja öðrum að gera af því að það sé svo ógeðslega frábært, hvernig fólk eigi að gera hlutina því þau eru niður og ábatasami fyrir samfélagið og nærumhverfið. Og stundum kann fólk að hafa rétt fyrir sér, en í þessu tilfelli þá finnst mér að hugmyndið þurfa að koma frá kjarnanum. Hjarta í þessu verkefni, umhverfisverndin og starfsfólkið, skólastjórnendur, nemendur og foreldrar þurfa öll að vera með og þau þurfa að vera til í þetta, því annars gengur þetta ekki upp. Þátttaka í grænfánaverkefninu þarf þess vegna að vera sjálfsprottin en ekki yfirboð að ofan. Aðalnámskrá, svo ég nefni það nú aðeins, þá ber auðvitað leik- og grunnskólum og framhaldsskólum að fara eftir aðalnámskrá. Þar er umhverfisþátturinn mjög stór og kem kannski inn á það síðar. En við getum auðvitað alltaf skoðað hvaða hvatar eru fyrir hendi sem gera skólum kleift að raungera hugmyndir sínar og koma eldmóði sínum í farveg. Og við, stjórnvöld, við getum greitt götuna fyrir slíkt með fjárhagslegum stuðningi, þeim hugmyndum sem að fæðast á gólfinu og ég til að við eigum að gera það. En við getum ekki skikkað alla skóla til þess að flagga grænfánanum þó verkefni sé bæði gott fyrir menn og náttúru vegna þess að þeir verða að fá að fara sínar eigin leiðir í að fræða nemendur umhverfis- og náttúruvernd, matasóun, loftslagsbreytingar af mannavöldum og í að uppfylla markmið aðalnámskrá sjálfbærni og umhverfisvernd. Á vettvangi borgarinnar þá höfum við samþykkt að fara í grænu skrefin
og það gildir alla starfstöðvar borgarinnar og þar með talið leikgrunn og frístund, sundlaugar, skrifstofur og svo framvegis. Og svo samkvæmt aðalnámskrá, eins og ég sagði áðan, að þá eru grunnþættir menntunar eftirtaldir, læsi, sjálfbærni, heilbrigði og velferð, lýðræði og mannréttindi, jafnrétti og sköpun. Og þessir grunnþættir eiga auðvitað að vera iðkaðir á vettvangi skólana. Og þeir eiga sér allir stoð hver með sínum hætti í löggjöf fyrir leikskóla, grunnskóla og framhaldsskóla. En þeir eru líka auðvitað byggður á annarri löggjöf í ákvæðum menntun og fræðslu skólakerfinu, svo sem lögum jafna rétt og jafna stöðu kvenna og karla. En auðvitað birtist líka stefna stjórnvalda í þessum grunnþáttum eins og til dæmis áhersla í stefnu sjálfbæra þróun og stefnumörku UNESCO almenna menntun og sjálfbæra þróun. Ég sagði hér áðan að við værum með grænuskrifun og vettvangi borgarna. Það mjög mikilvægt að við temjum okkur umhverfisvitund og ekki síst börn. Þannig að þetta eitthvað sem á bara vera í kjarna okkar allra, hvernig við höfum okkur, hvernig við komum fram við náttúruna og það ættu allar starfstöðvar að vera grænar og tilhenga sig umhverfisvæna nálgun. Það sem að skipti máli líka að við getum ekki endalaust verið að auka miðstýringu í skólakerfinu. Og kennarar hafa líka í rauninni vakið máls á því að það eru of mörg þróunarverkefni í gangi samtímis. Og þá nefna kennara lífslaupið, grænfánan, gengið í skólan, öskudagsvinnan, íþróttadagurinn. Af því að þessum verkefnum þá fylgir umsjón, fundir, skráningar, þannig að þetta talsverð vinna. Og alltaf eru við stjórnmálamenn að leggja meiri vinnu í leik- og grunnskóla sem ofan á það sem aðalnámskrá kveður á. Við erum alltaf að auka miðstýringuna og í sumum tilfellum getur það verið mjög gott að auka miðstýringu á marga vegu. En þegar við erum að tala frelsi fagfólks til þess að ákvarða menntun, til þess að finna hugsjónum farveg eða bara skapandi skólastarf eða það sem við viljum, að þá held ég að við ættum frekar að draga úr öllum þeim verkefnum sem eru sett inn í skólana og auðvitað aðalnámskrá leiðarljós fyrir allt starf og hún mjög góð og í henni hægt að tína ýmislegt til þess að raungera verkefni sjálfbærni, umhverfisvernd, lýðræði, mannréttindi, jafnrétti kynjanna og ég get talið svona lengi áfram. Þannig að ég ætla að leggja til að við vísum þessari tillögu einfaldlega frá og með þessari bókun sem ég les með leyfi forseta, grænfánaverkefni landverndar frábært verkefni til að efla umhverfisvitund skólasamfélagsins. Borgarfulltrúi gerir hlé á ræðu sinni. Drekkur ómenga vatn úr Gvendabrunum og ég hef þá lesturinn bara aftur með leyfi forseta. Grænfánaverkefni landverndar frábært verkefni til að efla umhverfisvitund skólasamfélagsins og hefur opnað augu meðal annars nemenda, kennara og foreldra hversu mikið hvert og eitt okkar getur áorkað til að bæta umhverfi okkar með margvíslegum hætti og verið umhverfisvæn í öllum okkar athöfnum, samfélag og veröld til heilla. Það eins og mikilvægt að verkefni þessum toga sér sjálfsprottið og ekki skylda og að hver og einn skóli finni sína leiði til að uppfylla ákvæði aðalnámskrár og þá stefnumörkun sem hefur verið samþykkt á vettvangi borgarinnar. Nú þegar hafa leik- og grunnskóla val að taka þátt í skólum og grænni grein og kalla verkefnið ekki á umtalsverð fjárútlát. Það kann hins vegar ekki góðri lukku að stýra að auka enn frekar miðstýringu skólakerfinu og taka eitt verkefni fram yfir önnur þegar skóla velja sér leiði til þess að fara í átt að umhverfisvernd og sjálfbærni. Þannig að tillögun í rauninni vísa frá vegna þess að nú þegar hafa grunnskólar og leikskólar ríkulega tækifæri til þess að taka þátt í grænfánaverkefni landverndar, sýnist þeim svo og þar á ákvörðunin að liggja. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óskað eftir að veita andsvar.
Forseti, borgarstjórn, engin undrun hér, en ég vil samt bara leiðrétta aðalatriði í þessu og fá bara að lesa aftur upp á þessum tillögu vegna þess að hér er ekki neina skikkun að ræða að neinu leyti og enga miðstýringu heldur langt í frá því að hér stendur nákvæmlega að lagt til að öllum leik- og grunnskólum borgar verði gert kleift, meðal annars fjárhagslega, sem og hvattir til að taka þátt í verkefninu. Ekkert í þessum orðum felur í sér að verið sé að skikka neitt til neins. Það gæti eins og vel verið að það hafi borist frá skóla til skóla áhugi á þessu, en einhverju skólar hafa hugsanlega ekki efna á þessu eða hafa ekki fjármagn í þetta, en hefðu áhuga á því og þá væri dásamlegt að finna það að borgarstjórn stæði þarna á baki og væri tilbúin til þess að styrkja þetta fjárhagslega, óski skóli þess og einnig að hvetja til þess að fleiri skólar taki þetta upp. Einhverju skólar kunna hugsaðlega vera ekki með neitt af þessu, hvorki heilsueflandi né eins konar grænir skóla. Mér finnst pínu undarlegt að borgarfulltrúi Vinstri grænna skuli bregðast við með þessum hætti. Kannski haldið að það kemur svona örlítið jákvæðara viðmót akkurat þessa borgarfulltrúa svona því þetta er jú Vinstri græn, en kannski er það bara eitthvað í hausnum á mér og hefur ekkert að gera með flokkinn Vinstri grænn. Baldursdóttir er lokið við að veita ansvar og þá svarar ansvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, tillöguna auðvitað vísa frá vegna þess að grunn- og leikskólum er kleift að taka þátt í þessu verkefni og þeir eru líka hvattir til þess. Þeir eru hvattir til þess að ástunda umhverfisvernd á sínu vettvangi með einum eða öðrum hætti, án þess þó að þurfa að velja sér grænfánaverkefni landverndar, þeir geta valið eitthvað annað. Okkur er munað að leikskólar og grunnskólar og að börn yfir höfuð fái uppeldi, uppeldi umhverfisvitundar. Ef þeir brenna í skinninu, leikskólar og grunnskólar, til þess að taka þátt í þessu verkefni, en eiga engan pening, þá er þetta hægt að leysa úr því með því að leita til sviðsins. Þannig er staðan. Þannig að það er ekkert einkennilegt að fulltrúi Vinstri grænna sé ekki að tala fyrir meiri miðstýringu í skólakerfinu, þar sem að kennarar og starfsfólk skólans er undir miklu álagi, einmitt frá okkur stjórnmálamönnum sem að sífellt eru að leggja skyldur inn í leik- og grunnskóla og segja þeim að uppfylla hvaðina til þess að við getum hossað okkur á tyllidögum. Svo það sé nú bara sagt. Annars vil ég líka segja að þetta eru einfaldir útreikningar ef við tökum alla leik- og grunnskóla og margföldum með 75.000 krónum sem er hámarksupphæðin vegna þess að við vorum að tala kostnaði við þetta verkefni sem að rennu til landverndar, þá yrði það 7,3 milljónir í mesta lagi. Borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir hefur þá lokið við að svara ansvari, ekki hafa fleiri hvað sér hljóðs, það er bókunni boðið, ekki hafa fleiri hvað sér hljóðs úr þennan dagskrálið og verður þá gengið til atkvæða. Fyrir liggur málsmeðferðartillaga frá Líf Magnúsdóttur að vísa málinu frá. Er þá gengið til atkvæða þá tillögu. Hverjir eru fylgjandi þeirri málsmeðferð? Við sagðist gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera, við sagðist gefa merki. Takk fyrir. Tillagan er þá, málsmeðferðartillagan er þá samþykkt með 12 atkvæðum gegn 3. Já. Er þá gengið til næsta dagskrárliðar sem er 8. dagskrárliður, umræðum stefnu Reykjavíkurborgar í erlendum samskiptum að beinni borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Til máls tekur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, borgarstjórn. Stefna Reykjavíkurborgar í erlendum samskiptum er frá árinu 2005. Fyrir 13 árum. Þá var heimurinn annar. Árið 2005 var George W. Bush settur inn sem forseti Bandaríkjanna öðru sinni.
Þann 16. febrúar 2005 tók Kyoto-bókunin líka gildi þegar nægur fjöldi ríkja hafði staðfest bókunina eða 55%. Kyoto-bókunin bókun við rammasamning Sameinuðu þjóðanna hvers markmið var að koma í veg fyrir hættulega röskun á loftslagskerfinu á mannavöldum. Árið 2005 var myndbandadeilingar vefsíðan YouTube stofnuð. Árið 2005 lést Jóhannes Páll Pái og yfir 4 milljónir manneskja ferðuðust til Vatikansins til að syrgja hann. Árið 2005 vann Lance Armstrong hjólreiðakeppnina Tour de France í 7. sinn, sem var met áður en hann hafði áætlað að leggja túrhjólið á hilluna. Það var ekki fyrr en 8 árum síðar að hann viðurkenndi í viðtali við Oprah Winfrey að hafa notað ólögleg lyf til að styrkja sig sem hjólreiðakappa með undraverðum árangri. Í Bretlandi var Tony Blair árið 2005, mér líður eins og sé öld síðan, kjörinn sem forsætisráðherra Bretlands í 3. sinn og sama ár leyfði Bretland staðfestað samvist samkynhneigðra. Það komin tími á nýja stefnu Reykjavíkurborgar í erlendum samskiptum. Nýlega skipaði borgarráð stýrihóp sem mun vinna drög að nýrri stefnu í samstarfi við forsætisnefnd, sem nefndin sem fer með alþjóðamál. Heimurinn í dag annar en 2005. Alþjóðasamskipti og samstarf borga heim allan hafa tekið stakkaskiptum á undanförnum árum sömuleiðis. Reykjavíkurborg á í miklu erlendu samstarfi við aðrar borgir á skilgreindum vettvangi í tengslum við alþjóðastofnanir og aðila sem getið hafa sér gott orð á vettvangi borgarþróunar. Og hér á eftir hef ég talið upp alls konar samstarf vegna þess að borgin á aðild að fleiri formlegum samtökum áður. Ég ætla ekki að lesa upp af því að klukkan orðin margt og majónessan orðin gul. Heldur ætla ég að hoppa yfir í seinni helming og segja Ég held að þið skiljið hvert ég að fara. Við eigum í miklu erlendu samstarfi því það skiptir máli. Við þurfum ekki að finna upp hjólið tvisvar. Við getum lært af öðrum þjóðum og við eigum svo margt ólært. Við verðum að hlusta, sjá, upplifa eitthvað annað en Reykjavík til að sjá fyrir okkur möguleika Reykjavíkur. Við verðum að eiga í erlendum samskiptum og taka þátt í alþjóðastarfi. En með slíkum samskiptum getum við líka þróað okkur sjálf. Nýtt ýmist tækifæri til rannsókna og lærdóms eins og unnið af krafti við skoðun rannsóknartækifæra hérlendis og erlendis í tengslu við rannsóknarsjóð Evrópusambandsins, til dæmis, þannig að nefndi ég eitt verkefni, sem hefur veitt okkur stökkpall til spennandi rannsókna. Núverandi stefna erlend samskipti frá 2005 tekur ekki nægilega vel á ýmsum stefnumálum og verkefnum sem verið að vinna í dag og hún ekki tengd öðrum stefnum borgarinnar sem hafa verið uppfærðar síðustu 13 árin. 13 ár. Þannig hefur stefnuna mörgu leyti misst tengsli við alþjóðastarf borgarinnar eins og það í dag. Við þurfum að eins og erindisbréfið fyrir stýrihópinn kveður á með leyfi forseta, yfirfara núverandi stefnu, greina helstu þemu sem lögð verður áhersla á og leggja fram drög að endurskoðaðri stefnu sem ávarpi skýrt helstu áskorunir, markmið og tækifæri í alþjóðastarfi borgarinnar. Einnig að kanna tilhögun, umfang og eðli verkefna varða móttöku erlendra gesta og ferða utanlands og gera tillögur að bættu fyrirkomulagi. Enginn eyland, ekki einu sinni Ísland og hvað þá Reykjavík. Við höfum okkur kannski svolítið svoleiðis og látum eins og við séum ekki öðrum háð, en ekkert meira fjarlægi. Við erum háð öðrum löndum hvað varðar varnir landsins og innflutning á matvælum og vörum en einnig hvað varðar hugmyndaauðgi, þróun og þar af leiðandi aukin lífsgæði. Borgarbúa sem á framfærir. Styrkjum að bætum samvinnuna við erlendar borgir og stofnanir með nýrri stefnu í alþjóðlegum samskiptum. Þetta held ég geti hjálpa okkur að nýta tækifæri betur og vera markvissar í öllu alþjóðastarfi. Ég held að geti skipt Reykjavíkurborg sköpum. Franskt vín og ostar ekki bara það eina fallega frá útlöndum. Gleymum ekki gríni Lenu Dunham eða huggulegum hlutum eins og mannréttindum og norrænni velferð. Við höfum allt að græða og læra af góðum erlendum
samskiptum. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs og umræðum þennan dagskrár lokið. Dagskrárliður númer 9 ásamt dagskrár 11 hefur verið tekin af dagskrá fundarins og þá næst gengið til umræðu dagskrárlið 10 til að borgarfulltrúa fólksins eineltiskönnun að fyrrverandi starfsmanna borgarar. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Það tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að gerð verði eineltiskönnun meðal fyrrverandi starfsmanna borgarinnar. Lagt til að borgarstjórn kalli eftir ábendingum, upplýsingum frá núverandi fyrrverandi starfsmönnum borgarinnar sem telja sig hafa orðið fyrir einelti, kynferðislegri áreitni eða kynbundnu ofbeldi á starfsstöðum borgarinnar. Lagt til að skimað verði hvort þolendur telji að kvörtun tilkynning hafi fengið faglega meðferð og lagt til að hvert þeirra mála sem kunna að koma fram verði skoðað að nýju í samráði við tilkynnanda og ákvörðun tekin í framhald af því hvort og þá hvernig skuli halda áfram með málið. Lagt til að mannauðsdeild verði falið að taka saman upplýsingar fjölda starfsmanna, tímarammi ákveðin árafjölda aftur í tíman, sem telja sig hafa orðið fyrir einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundnu ofbeldi í störfum sínu hjá Reykjavíkurborg. Framkomi hversu mörg mál hafi leitt til starfsloka þolanda, hvernig tekið hafi verið á málum, hvort og hvernig gerundum í þeim málum sem einelti hafi verið staðfest hafi verið gert að taka ábyrgð. Lagt til að meti verði til fjár hver fjárhagslegur kostnaður skaði borgarinnar vegna eineltis eða kynferðislegrar áreitni, kynbundins ofbeldis á starfsstöðum borgarinnar. Hafa skal í huga að hvert mál einstakt og að ástæða til að skoða hvert mál fyrir sig. Þess vegna lagt til að mannauðsdeild borgarinnar verði falið að yfirfara málin með fyrirvara hugsanlegt vanhæfi að mati tilkynnanda sem þá þolandi. Í greinargerð segir að vitað að ákveðin hópur, ekki vita hversu stór, sem starfað hefur eða starfar enn hjá Reykjavíkurborg upplifir að kvörtun einelti og eða kynferðislega áreitni hafi ekki verið fagleg eða sé ekki lokið vegna þess að málsmeðferð hefur verið ófagleg og óréttlátt eða að málsmeðferð hefur ekki átt sér stað þrátt fyrir að upplýst hafi verið ofbeldi, áreitni eða einelti. Í ljósi þeirra umræðu sem MeToo-byltingin hefur flett ofan af varðandi óviðeigandi hegðun á starfsstöðum borgarinnar telur borgarfulltrúi Flokks fólksins mikilvægt að bjóða þeim sem kunna að telja sig þolendur eða brotaþol í málum á þessu tagi að telja að mál þeirra hafi ekki fengið fullnægjandi eða faglega meðferð hjá borginni að fara yfir mál sitt og í sumum tilfellum aftur með það að markmiði að tryggja sanngjarna málsmeðferð. Það með öllu óásættanlegt ef starfsmaður situr uppi með þann sársauka og skaða sem fylgir því að hafa ekki fengið faglega lausn á máli af þessu tagi. Enginn á að vera skilinn eftir í slíkri stöðu. Í það minnsta það tilraunarinnar virði að bjóða þeim sem þannig statt með að koma og fara að nýju yfir mál sín. Í sambandi við þetta vill borgarfulltrúi vitna í aðgerðaráætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi 2018-2020 en þar segir kynbundna og kynferðislega áreitni í starfsumhverfi borgarinnar. MeToo-byltingin sýndi fram á mikilvægi þess að allt samfélagið bregðist við og vinni gegn kynferðislegri og kynbundin áreitni og ofbeldi. Niðurstöður viðhorfskannana meðal starfsfólk borgarinnar hafa einnig sýnt fram á nauðsyn þess að taka á þessum málum í starfsumhverfi borgarinnar. Einnig þarf að endurskoða siðareglur bæði starfsfólks og kjörinna fulltrúa efla kynningu á þeim. Þessu til viðbótar vill borgarfulltrúi Flokks fólksins vitna í stefnu Reykjavíkurborgar gegn einelti, áreitni og ofbeldi þar sem segir að kynferðislegt ofbeldi, misnotkun eða áreitni litið alvarlegum augum hjá Reykjavíkurborg. Grunnstefið í stefnu borgarinnar einelti, áreitni eða ofbeldi af öðrum toga ekki liðið og hart verð tekið á öllum slíkum atvikum.
Jafnframt segir í stefnunni að þolendur fái aðstoð og leiðbeiningu við að leita sér stuðnings eftir þörfum. Borgin hefur státað því og sagt að kynferðislegt ofbeldi áreitni sé ekki liðið hjá Reykjavíkurborg og Reykjavíkurborg sé staður og styður þolendur kynferðislegs ofbeldis og áreitnis. Og það á þessu sem tillagan byggð að gefa þeim tækifæri sem þess óska, sem eiga hugsanlega óleyst mál á einhverju stigi, að koma aftur, hvort sem að það getur verið fyrrverandi starfsmenn eða núverandi sem telja sig ekki hafa fengið sanngjarna málsmeðferð og að þeir geti þá farið yfir mál sín að nýju og eins og ég segi, ekkert mál eins, þannig að allavega verður skoðað með hverjum og einum hvort og hvernig þá hægt að halda áfram ef þess óskað með málið. Borgarfulltrúi lokið máli sínu og tekur þá til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég kem hér upp og lýsi við stuðningi við þessari tillögu, mér finnst hún afskaplega tímabær, sérstaklega í ljósi þess hvað maður hefur orðið vísari hér innan Ráðhússins og svo nú síðast innan Orkuveitunar varðandi starfsmannamál og einelti og raunverulega áreitismál. Ég tel að þetta sé grunnurinn að rannsókninni sem að fer fram í Orkuveitunni nú stundir og taka næstu 2 mánuði. Það er akkúrat þetta að gefa fyrrverandi starfsmönnum borgarinnar, hvort sem það sé hjá A-hlutanum eða B-hlutanum, tækifæri á því að koma sínum málefnum á framfæri. Í sumum starfsstöðum rosaleg starfsmannavelta. Það á til dæmis við í Orkuveitunni. Og ég hef, eins og líklega fleiri borgarfulltrúar, heyrt miður skemmtilega persónlegar sögur þaðan. Við höfum ekki heyrt skemmtilega sögur heldur hér í Ráðhúsinu. Ég hef þurft að taka til dæmis slaginn hér fyrir starfsmann sem var ámyndur í starfi en sá gafst ekki upp. Hann hefði geta gefist upp gagnvart því sem mótmælaði sem hann þurfti að kljást við hér í Ráðhúsinu. Hefði hann ekki staðið í lappirnar, þá hefði hann að öllu líkindum verið orðinn að fyrrverandi starfsmanni, akkúrat sem að hefði fallið undir þessa tillögu borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur. Þannig að þessi tillaga afskaplega tímabær og enda náttúrulega ekki við öðru að búast. Við vitum öll að tillögu flytjandi berst mjög fyrir þessum málum. Ég hef lagst á sveif með henni í þessum alvarlegu málum bara vegna alvarleika málana og við erum að sjá fólk kulna í starfi og missa heilsuna og þurfa að leita sér úrræði hjá VIRK vegna akkúrat ósanngjarnar uppsagnar. Nú þetta nær tel ég líka til þeirra sem að hafa hætta sjálfsdáðum því að stundum fólki gert að hætta og það láti líta svo út fyrir að viðkomandi aðilar hafi sagt sjálfur upp. Það eru einni 6 eða 7 einstaklingar borgarstarfsmenn sem hafa komið að máli við mig og sagt mér þá reynslu. Þannig að þetta allt grasserandi í alls konar eineltismálum. Það nýliðna kosningar og ég ekki búin að vera borgarfulltrúi lengi en kannski þessi málflutningur sem að tók bólfestu hér í Ráðhúsinu eftir síðustu borgarstjórnarkosningar með Kolbrúnu borgarfulltrúa sem að sálfræðingur og hefur sérhæft sig í eineltismálum, hefur kannski líka bara vakið von hjá fólki sem að kannski hefur
ekki verið sátt við starfslok sín eða á annan hátt hefur þurft að yfirgefa starfsstöð sína vegna einhvers áreitis eða eineltis, getur verið að þetta blossi svona upp út af því. Við höfum svo sannarlega tekið slaginn fyrir starfsfólk og svo höfum við séð það sem að gerðist upp í Orkuveitu Reykjavíkur að konum var sagt upp eftir 18 mánaða áreiti. Henni var vikið frá störfum, en karlarnir héldu störfum sínum. Hvað kemur svo á daginn? Það voru ekki liðin nema vika, það var búið að segja kollunum upp og eitt var farin í frí. En ég hef aldrei fengið þá hreint hvort að konunni sem sagt var upp í Orkuveitu Reykjavíkur, hvort að henni hafi verið boðnar greiðslur, greitt uppsagnarfrestur eða hvað eina, en allavega sá aðili forstjóri Orkuveitu Reykjavíkur sem að bað sjálfur að fara í frí, víst á fullu launum í því fríi. Víst á fullum launum í því fríi. Ég kalla það rausnarlegt hjá borginni, en þetta kannski alveg í stíl við allt hjá borginni. Hvernig einhvern veginn öllu stjórnað. Ef að ykkur óskar eftir því að fá frí í vinnunni á almennamarkaðunum og bara út í samfélaginu, þá hljóta allir að líta það að það sé verið að biðja launalausleif, það ekki? Sérstaklega ef að viðkomandi aðili að fara í frí til að skapa svigrúm, til að sé hægt að fara yfir meint brot og meintar ásakanir sem snúa að einelti og áreiti. Við erum nú ekki komið lengri það hjá borginni og við erum nú ekki komið lengri það hjá Orkuveitinu sem að ávístu vera þekkt víðan völlum fyrir sína jafnréttisstefnu og mannauðsstjórnun og annað, að það nú bara svona mál sem grassera þar. Grassera þar á fullu. Og þau grassera líka hér í borginni og þau grassera líka hér í ráðhúsinu. Mér finnst það frábær tillaga og ég vona innilega að hún fái brautargengi því að ég held að borgin þurfi á henni að halda. Þurfi á henni að halda í þessari hreinsun sem að eiga sér stað núna eftir að kosningar fóru fram og borgarfulltrúar eru hér farnar að standa í lappirnar, bæði með fjármálum borgarinnar, hvernig fjármunum sóað hér í gæluverkefni, hvernig allt keyrt fram úr og hvert siðferðisþrekið eiginlega á skrýtnum stað, eins og sannaðist til dæmis í Orkuveitunni og hér í ráðhúsinu í málefnum skrifstofustjóra, á skrifstofu, borgarstjóra og borgarritara. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá veitir andsvar Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, ekkert andsvar. Forseti biðst afsökunar. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi næst á dagskrá. Á mælendaskrá. Forseti borgarfulltrúar, það svo sem ekki allt slæmt í þessa tillögu, alls ekki, og þetta eigum við alltaf að reyna að gera allt sem við getum gert til þess að koma í veg fyrir ofbeldi, áreitni og einelti. Ég held að við séum öll sammála það hér inni, en ég held við ættum líka að gera allt öll hér og sammælast það hér inni að vera ekki að ræða einstakar starfsmannamál hér í pontu. Það mjög óþægilegt fyrir starfsmenn að veita til þess að hér séu rædd einstakar starfsmannamál. Og þó að okkar eftirlitshlutverk sé vissulega til staðar, þá myndi ég allavega mælast til þess. En varðandi þessa tillögu, þá gerir hún gengur út á það að við eigum að kanna umfang eineltis og áreitni. Og það einmitt fyrsta tillagan í tillögum ofbeldisnefndar og forsætisnefndar sem var samþykkt 16. febrúar síðastliðinn að meta umfang vandans. Þannig að sú tillaga var samþykkt og fjármögnuð í febrúar og í vinnslu hjá mannauðsdeildinni. Þannig að það óþarfi að samþykkja það aftur þar sem að mannauðsdeildin nú þegar með það verkefni. En ég get upplýst ykkur það að það var líka ákveðið að gera það í slíkt því sama meðal kjörinna fulltrúa
Það þótti ástæða til þess og miðað við það sem að fólk sagði hér áðan í ræðum, þá held ég að við bara fögnum því og sjáum það hvað kemur út úr því ef að kjörnir fulltrúar upplifa sig vera lagða í einelti, verða fyrir áréttni og ofbeldi, þá held ég sem mikilvægt að við tökum á því máli föstum tökum hjá borginni. En það í febrúar var líka ákveðið að endurskoða siðareglur, farið við verklagsreglur og viðbragðsáætlanir vegna kynferðislegrar áreitni. Hér var haldin stór ráðstefna þar sem farið var yfir þessi mál. Það verið að skipa aðgerðarteymi sem tekur á málum ef það kemur upp fyrir hjá kjörnum fulltrúum. Það var verið að tala hér að gera fræðsluefni og kynningarefni á mörgum tungumálum sem hægt að nota meðal starfsmanna til þess að ræða þessi mál. Hafa, eins og ég sagði áðan, það var haldin hér stór ráðstefna í vor, mjög góð. Það sem var svona tala bæði fræðilega og svona starfsfólk kom og talaði saman málefnið. Það hefur verið lagt upp með það að í vetur verði fræðslufundir þar sem að málefni er svona reifað fyrir stjórnendum, fulltrúa eineltis áreitniteyma, öryggisfulltrúa, trúnaðarmanna, fulltrúa stéttarfélaga og fræðslan verði sniðin á hverjum hóp fyrir sig. Nú svo má benda á að við erum að undirbúa alls konar ráðstefnur og upplýsingar fleiri hópa sem ekki eru starfsmenn hér. Einn stærsta tillagan sem við samþykktum í vor var að fara í gerð áhættumats á öllum starfsstöðum Reykjavíkurborgar og það áhættumat er í gangi sem að kannski ennþá frekar styður við þá málsmeðferðar tillögu sem að ég er hér með að vísa þessu frá þar sem að þessi tillaga sem að mörgu leyti var ágætt hreinlega í framkvæmd. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi biður að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég tel að það sé ekkert að því að ræða mál í borgarstjórn sem eru á allra vitorði og eru búin að glemja í fjölmiðlum undanfarna mánuði. Ekkert að því. Það er hvergi verið að ræða persónuleg málefni eins og stundum verið að tala því fjölmiðlar ræða málefni þessara aðila sem búið að brjóta hjá Reykjavíkurborg langt meira en bæði borgarráð og borgarstjórn. Þessna hafna ég því að það sé verið að gera athugasemdir við það að það séu tekin dæmi innan úr borgarkerfinu sem eru þekkt. Eitt er að meira sé komið í rannsókn, annað lenti fyrir dómstólum. Í því máli sem nú er til umræðu hér sem að snýra akkurat að einelti og áreiti og alls konar ofbeldi á vinnustað. Þetta er gert til þess að þagga umræðuna og ég er mjög hissa á því að þetta við komið úr munni jafnrétti sinnans og MeToo konunar Heiðu Hilmisdóttir að reyna að þakka svona akkurat máli niður. Málin sem að allir vita meiri segja nöfn á viðkomandi einstaklingum og þetta er allt saman upp á borðunum en þá kemur þetta hér fram að það megi helst ekki ræða þessi mál. Óþægilegt fyrir borgina Þetta er að því að þið vitið óþægilegt fyrir borgina en það er verið að ræða hér einelti og áreiti. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar þá andsvari borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti borgarfulltrúar, svo ég kvóti nú ekki kannski orðrétt í borgarfulltrúan Vigdísi Hauksdóttur hér ekki fyrir löngu, þá er það alþekkt að þegar borgarfulltrúar eru rökþrota þá fara þeir beint í manninn. Af því að þeir hafa ekki nein rök til þess að styðja það sem þeir eru að segja. Mér fannst þetta, þú sagðir hér áðan, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, að þú hefur heyrt af alls konar málum. Það væru alls konar mál í gangi og hér og þar og þetta, þó ég sé ekki sammála þér, þá má ég hafa aðra skoðun heldur en þú á því hvað mér finnst við megum tala hér. Forseti afsökunar á því að hafa talað beint til borgarfulltrúa í sæti, það kemur ekki fyrir aftur.
Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi svarað andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Ágætu borgarfulltrúar, já, ég hlýta mig að segja frá því, nafnlaust, ekki rétt, að það sé fullt af fólki búið að hafa samband við mig og fleiri borgarfulltrúa það hvernig þeir upplifa Reykjavíkurborg sem vinnustað. Ekki rétt, ég hlýta mig að segja frá því, þegar til umræðu hér í borgarstjórn sem snýrað einelti og áreiti og óbældi, hlýtur það ekki að vera? Hvað er rangt við það? Ekki er rökþrota, skil ekki hvað borgarfulltrún Heiða Hilmisdóttir á með því að segja þessi rökþrota þegar ég ræði hér starfsmannamál Reykjavíkurborgar til að rökstyðja það sem stendur í tillögu Kolbrúnar Baldursdóttir áreiti hjá starfsmönnum sem hafa látið að störfa hjá Reykjavíkurborg. Forseti, hvaða vitleysa er þetta eiginlega? Þá hefur Vigdís Hauksdóttir veitt andsvar, borgarfulltrúi veitt andsvar öðru sinni, svarað þá andsvar öðru sinni Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæri borgarfulltrúar, ég ætla bara að minna borgarfulltrúa á það að ef að til þeirra berast einhverjar upplýsingar eða grunur áreitni, ofbeldi eða einelti meðal starfsmanna, þá ber okkur skylda til þess að tilkynna það inn í viðeigandi kanala. Það er í stendur í lögum, í vinnuverndarlögum. Það er ábyrgð vinnustaðar og ábyrgð félaga að tilkynna það gruni þá að fólk verði fyrir einelti, áreitni eða ofbeldi á vinnustað. Það er líka mjög eðlilegt að kjörnir fulltrúar, ef að þeir verða þess áskynja, einhver vinnustaðar sé þannig að slíkt viðgangist að innri endurskoðandi sé látin vita. Þannig innri endurskoðandi geti tekið upp og skoða þá vinnustaðamenningu sem á þeim vinnustað er. Mér finnst fara betur á því að við fylgjum þessum verklagsreglum og þessum vinnureglum sem hefur verið komið upp hér, en hver hefur sín smekk á því? Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi svarað andsvari öðru sinni. Þá veitir andsvar Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, ég þarf eiginlega að spyrja einna spurningar á en ég get síðan haldið áfram, vantar upplýsingar. Það kom fram hjá borgarfulltrúa Heiðu Björg Hilmisdóttir að eins og alveg hárrétt er á nefa, það er mikið verið að gera og búið að gera örugglega heilmikið, ég er ekki að draga úr því. En mér langar að vita, hefur það verið gert hjá borginni að það hefur verið leitað eftir eða boðið fyrirverandi starfsmönnum upp á að koma og ræða hugsanlega óleyst mál. Það er eiginlega þetta sem ég þarf að vita, varðandi fyrirverandi starfsmenn sem að kunna einmitt að vera í þeirri stöðu að þeir finnast þeir hafa fengið ófaglega málsmeðferð og sitja hugsanlega heima niður brotin og miður sín. Þetta er einhver hópur, kannski ekki hópur, kannski bara nokkrir, ég veit það ekki, þetta er einhver starf sem ég áttum ekki alveg á. En ég spyr núna, áður en ég get haldið áfram ef að borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir myndi vilja svara mér kannski, hefur borgin teygt sig út til fyrrverandi starfsmanna? Þá hefur borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar. Næst á mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, mér finnst þessi tillaga sem að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir kemur hér með, mér finnst vera full þörf á henni. Sérstaklega í ljósi þeirra alvarlegu mála sem hafa komið upp hjá borginu undanförnu og hjá fyrirtækjum borgarinnar. Þetta eru grafalvarleg mál sem hafa mikil áhrif á þá einstaklinga sem að verða fyrir einelti eða áreiti. Ég hef talað það hér áður í borgarstjórn að við þurfum að hafa hlutlausan vettvang þar sem að starfsmenn geta leitað í og borið upp áhyggjur sínar og talað það einelti sem þeir verða fyrir og ég held að það var alveg nauðsynlegt að koma upp slíkum vettvang.
Þess vegna finnst mér að við ættum að taka þessa tillögu alvarlega og ég held að það færi mjög vel á því að við myndum vísa henni til velferðarráðs til nánari útfærslu og þannig myndum við, fulltrúar Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, samþykkja þessa tillögu og við vonumst þá til þess að það verði farið í faglega vinnu við það að útfæra þetta verkefni þannig að bæði fyrrverandi starfsmenn sem að kannski ennþá líða fyrir það einelti sem þeir hafa orðið hér í störfum sínum og eins núverandi starfsmenn sem að telja sig hafa orðið fyrir einelti. Við verðum að bregðast þessum málum. Þetta eru alvarleg mál. Þetta eru grafalvarleg mál. Við viljum að Reykjavíkurborg sé góður vinnustaður. Við viljum að hér líði öllum vel. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst tekur til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta eru alvarleg málefni og ég held að það sé svona gott að byrja því að tryggja að það sé alltaf svona til eitthvað opið og aðgengilegt rými sem að starfsfólk og fyrrum starfsfólk getur þá alveg komið áleiðis ábendingum og umkvörtunum og það er kannski bara tilefni til að skoða hvort að þær leiðir sem að standa nú til boða sé alveg aðgengilegt, bara tryggja að þetta sé eitthvað sem að fólk þá viti hvert það geti beint sínum málum ef þau vilja koma það framfæri og þannig að við göngum úr skugga að þetta aðgengi sé alltaf mjög opið og það sé svona auðveldar leiðir til að koma sínu máli áfram og við hefum náttúrulega alltaf að leitast við að upplýsa svona slæma hluti en ég held við ættum kannski að einblína að bjóða svona starfsfólki að koma sjálft svona með umkvartanir á sínum forsendum. Bara gríðarlega mikilvægt að sé þá til staðar svona aðgengilega leiðir til að ná því fram. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Veitir þá andsvar Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Já, ágætu forseti og borgarstjórn, rétt til upplýsinga þá var náttúrulega samþykkt eineltisstefna kynferðislega áreitni og einelti á vinnustað og ég með leyfi forseta les upp á öllum sviði Reykjavíkurborgar og í miðlægri stjórnsýslu eru starfandi eineltis- og áreitnisteymi sem skipuð eru 3 til 5 aðilum. Starfsmannastjórar, mannastjórar sviða Reykjavíkurborgar eru ábyrgðarmenn teymanna og tilnefna fulltrúi í þau. Listi við meðlimi eineltis- og áreitnisteymanna má finna og sjá á starfsmannavef Reykjavíkurborgar undir hverju sviði og undir mannauður, einelti og áreitni. Ég vil bara benda borgarfulltrúum á þessa rosalega fínu og góðu eineltisáætlun sem samþykkt var hérna á vettvangi borgarstjórnar á síðasta kjörtímabili sem tekur fast á öllum þessum þáttum og hefur fengið ríkulega kynningu inn í kerfinu og við þurfum bara að tryggja að verkferlum sé fylgt og að við klárum þetta áhættumat. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, þá andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, það er bara mjög gott að þetta sé aðgengilegt á vefsíðunni og nú er ég bara svona að hugsa upp átt hvort við þurfum mögulega bara að gera þetta sýnilegra á kannski fleiri vefsvæðum eða kannski, já, öllum þeim svona valmöguleikum sem stendur til boða, bara við tryggjum þetta sé alltaf þá sýnilegt og á eins mörgum tungumálum og hægt er, þannig að það er svona það sem ég er að velta fyrir mér varðandi þetta. Það var það helsta. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Næst á mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn. Það er svo oft hætta á þegar maður fer að tala um þessi mál að þeir fara út víða völl.
Ég ger mér alveg fulla grein fyrir að hér er einhelsstefna og allt það, en ég ætla svona aðeins að skerpa á tillögunni og hún er svo að borgarstjórn kalli eftir ábendingum, upplýsingum frá núverandi eða fyrrverandi starfsmönnum borgarinnar sem telja sig hafa orðið fyrir einhvers slags ábeldi eins og ég var að lasa upp áðan. Þetta er tillagan og ég var að spyrja áðan hvort að þetta hafi verið gert, þar að segja sérstaklega hvað var það fyrrverandi starfsmenn og það er bara alveg þannig að það hafa fyrrverandi starfsmenn komið að máli við mig og ég heyri fleiri borgarfulltrúa og og lýst sínum málum og ekki alltaf fallegar lýsingar þar. Og það er meðal annars kannski grunnurinn að því að ég er að leggja þetta fram vegna þess að þarna úti eru einstaklingar sem eigum sárt að binda og það væri frábært ef að borgin myndi teygja sig eftir þessum einstaklingum og bjóða þeim að koma og fara yfir sín mál. En mér langar kannski bara til þess að gera breytingatillögu á þann veg að þessari tillögu verði vísað til velferðarráðs þar sem hún bara myndi halda áfram að vera til umræðu og þessu máli er velferðarráð. Þar er formaðurinn einmitt einstaklingur sem hefur gefið sig út fyrir þennan málaflokk og gert það bara ljómandi vel og við erum fleiri þarna sæti og getum bara sameinast það að skoða hvernig við getum hugsanlega unnið úr þessari tillögu. Já, þannig að eins og ég segi, þá bara skil ég þetta eftir svona og ég veit ekki hvort að það hafi verið áður leita til fyrrverandi starfsmanna. Ég var að spyrja það áðan, ég var kannski að vonast þess að borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir myndi strax koma hér í pontu og svara spurningunni. En það er allt í lagi, ég meina, það liggur bara milli hluta. Ég myndi halda kannski að það hafi ekki verið gert, þar að segja leita til fyrrverandi starfsmanna og ef ekki að þá er það bara alveg tímabært að skoða það. Það hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Heiða Björk Hilmisdóttir hefur beðið að veita andsvar. Forseti, borgarfulltrúar, tek bara undir það og aftur að það er margt ágætt í þessari tillögu og við höfum alltaf að vera á tánum í þessum málum. Það hafa verið gerðar viðhorfskannanir, þar eru gerðar árlega. Þar kemur fram og fólk er spurt að því hvort það verði fyrir áreitni, einelti eða ofbeldi. Það eru viðbrögð við þessum kannunum, hvort að við getum hins vegar að vera alveg öruggum það að á árum áður, einhver tíman, hjá Reykjavíkurborg hefur starfað fólk sem hefur orðið fyrir einelti, áreitni og ofbeldi í vinnunni. Það væri alveg einstakt ef að Reykjavíkurborg væri einu vinnustaður landsins þar sem að það hefði ekki átt sér stað. Og svo vitundavakning sem við erum stödd í núna, auðvitað kallar á það að við finnum leiðir til þess að hjálpa fólki að vinna úr þeirri reynslu og að við komum í veg fyrir og kannski helst það að við komum í veg fyrir að slíkt viðgangist. Þannig að ég held mig við það, ég held að það sé mjög gott að bara muna eftir öllu því sem er í gangi. Nú er áhættumat í gangi á öllum starfsstöðum Reykjavíkurborgar. Það er verið að fara yfir allar viðbragðsáætlanir. Þær þurfa sannarlega að vera sýnilegar, þess vegna var ákveðið að fara yfir þær allar. Ég held að stefnan sem var samþykkt á síðasta ári, sem gildir stefna einelti, áreitni og ofbeldi, hún er í endurskoðun og nú veit ég að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir fer fyrir þeim hóp sem er að endurskoða hann og ef það er talið rétt að við setjum inn í þá stefnu einhvers konar reglur hvenær starfsfólk má koma aftur, ég veit það ekki. Ég held kannski frekar að það ætti heima þar heldur en inn hjá velferðarráði í það minnsta og það er örugglega verið allir gangur á því hvort að ópið hefur verið fyrir starfsfólk eftir það lauk störfum eða ekki. Ég bara ætla ekki að tjá mig það. Ég veit bæði tilfellin þar sem að bæði starfsfólk hefur haldið áfram samskiptum við borgina og ekki. En við getum alveg verið fullviss það að þarf bæði að bæta og það er fólk sem hefur starfað hjá borginni sem hefur ekki verið sátt við sín starfslok. Og þannig er það reyndar alla vinnustæði. Og það er þess vegna sem að MeToo-hreyfingin er til. Það er þess vegna sem við erum að tala svona mikið einelti í samfélaginu vegna þess að við höfum bara ekkert verið rosalega góði að takast á við þetta. En við erum að bæta okkur og það er almálið.
Þá hefur Heiðbjörg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvarssvar, þá andsvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Borgarstjórn, ég átti mig ekki alveg á hvort að borgarfulltrúin Heiðbjörg Hilmisdóttir var að koma með breytingatillögu, það er að segja að tillögunni er þá hugsanlega vísað í stýrihópinn sem að ég fer fyrir og hópur sem hefur hist einu sinni og mun hittast áfram fram til loki janúar. Ég veit svo mikið sem nýr borgarfulltrúi að þessi hópur er settur saman af svokölluðu erindisbréfi og nú er ég ekki fróðar en það. Ég veit ekki hvort það hægt er að bæta inn í erindisbréfið einhverja viðbætur. Ég held að við áttum nú reyndar í alls konar samræðum áður en að þetta erindisbréf tók á sig loka mynd. En ef að það er einhver möguleiki að setja einhverja viðbætur þetta þá mun ég ekki setja mig gegn því að en hins vegar erum við í þessum hópi að skoða stefnuna og kannski víkka hana út og annað slíkt. En nú er ég að tala mál fólks sem að mál fólks sem að hefur telur sig hafa orðið fyrirbroti hér og ekki fengið lausn á mála. Og kannski er það ekki, á það ekki alveg heima í þessum hópi, því að hópurinn er náttúrulega ekki að ræða neinn einstaklingsmál og það er einmitt sérstaklega lögð mikil áherslu á það og ég er alveg sammála því. Þannig að ekki nema hópurinn myndi hafa einhverja svona hliðarverkefni, ég átta mig ekki á því, nú er það bara aðrir mér fróðari borgarfulltrúar hérna að segja mér hvernig svona hlutir ganga fyrir sig. Ég held þess vegna bara, ég haldi mig við það að kannski sé bara betra þessi til að fara til velferðar, við getum allavega að halda áfram að ræðana þar og það er vel hægt að fela einmitt mannauðsdeild, einhver litlu teimi þar, teiminu kannski, að bjóða upp á þetta. Nú er ég bara að tala um það, að bjóða upp á þetta og kannski mun enginn koma til þess að segja neitt, ég veit ekkert það. En mér finnst það mjög smekklegt og faglegt og bara einmitt svolítið svona viðurkenning einmitt eins og komið hefur fram, auðvitað er einhver mál þarna, ég meina kannski langt aftur í tíman, ég er ekki að tala með förum kannski mörgar aftur í tíman. Það má einmitt ræða það í velferðaráði. Þannig að já, ég held að það sé ennþá kannski betri kostur nema að hitt sé þá einhver möguleiki án þess að ég átti mig á hvernig. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Komið hafa fram 2 málsmeðferðartillögur. Fyrir fyrsta er það að vísa tillögunni í velferðarráð. Fyrir annað er það að vísa henni frá. Nú verður gengið til atkvæða. Fyrst tökum við fyrir fyrstu málsmeðferðartillögu. Við allir inn í salinn. Þá virðast allir borgarfulltrúar vera í salnum og þá er gengið til atkvæðagreiðslu fyrstu málsmeðferðartillöguna þessa tillögu. Sú er að vísa tillögunni inn í velferðarráð. Þeir borgarfulltrúar sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu vísmerki. Þeir sem á móti kunna vera. Málsmeðferðartillagan er felld með 11 atkvæðum á móti 12. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu aðra málsmeðferðartillögu sem er að vísa tillögunni frá. Þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu vísi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Sú málsmeðferðartillaga er samþykkt með 12 atkvæðum á móti 11. Þá höfum við lokið þessum lið og
Lið 11 er frestað. Það er liðnum er bara frestað. Það er, já, sem við vorum að klára. Já, 10. lið, já. Það er boðið bókunni til 10. lið en 11. lið er frestað. Þá er gengið til 12. liðar sem er fundargerð borgarráðs frá 20. september. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi óskar eftir að taka til máls fundargerð borgarráðs frá 20. september. Já, þá er engin... Jú, já, þetta er rétt. Fundargerð borgarráðs frá 20. september. Forseti, ágætu borgarfulltrúi, ég hélt fyrst að ég væri í röngum dagskrárlið en svo er ekki. Þetta er dagskrárliður sem er fundargerð borgarráðs frá 20. september. Ég með bókun sem ég ætla að lesa hér upp. Hvað var þar 5. dagskrárlið fundargerðar borgarráðs sem snýr að athugasemdir varðandi skipulagsmál í borginni. Miðflokkurinn leggst alfarið gegn fyrirhuguðum framkvæmdum einum vinsælasta útsýnista borgarinnar. Eftirtektarvert vekur hversu hart Reykjavíkurborg hefur gengið fram í þessu máli þvert gegn vilja íbúa Úlfarsárdals, Grafarholts og íbúa borgarinnar. Þetta er sem sagt snýrað þessu stóra 50 metra mastri í Úlfarsárdal, á Úlfarsfelli. Ég ætla að halda áfram í bókunina. Það má sjá á þeim óleyfisframkvæmdum sem þegar hefur ráðist í og standa nú á Úlfarsfelli. Nú eiga téðar óleyfisframkvæmdir að verða notaðar sem helstu röki fyrir frekari framkvæmdum fyrir mastrinu. Samkvæmt upplýsingum er helsti ávinningur af framkvæmdum tengdur FM útvarpsendum. Á sama tíma eru FM-rásar á undanhaldi víðast hvar í Evrópu. Málarök bera með sér að slá skuli ryki í augu almennings með fyrirheitum útsýnispalla og náttúruleg byggingarefni. Það er ekkert náttúrulegt við 50 metra hátt stálmastur sem hlaði verður tækja búnaði og sendi frá sér slíka geislun að búnaðurinn var tekið niður í Kópavogi vegna ógnar við heilsu íbúa. Að ætla sér að færa vandann yfir á íbúa Reykjavíkur er ekki lausn, það er ósvífni. Fyrir liggur að hér að ræða hagsmuni einkafyrirtækis, ekki íbúa. Afstaða miðflokksins er skýr, gæta skal hagsmuna íbúa er það tillaga miðflokksins að þessari aðför ljúki hér og nú og vilji íbúa verði virtur og að núverandi óleyfisbúnaður verði fjarlægður án tafar. Þetta er með ólíkindum hvað þetta verk er komið langt, sérstaklega þegar við erum að horfa til þess að sá flokkur sem að kenni sig við umhverfisvernd eigi nú sæti í hinu svokallaða meirihluta, 50 metra hátt mastur upp í Úlfarsárdal á hæsta topp. Hugsa sér. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að bókun boðið. Já, og næstur tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég skal viðurkenna það, ég var smá stund að átta mig á hvað mál borgarfulltrúum var að ræða vegna þess að hér er verið að ræða fjarskiptamastur sem er hluti af því að halda uppi nútímasamfélagi og þau þurfa einhvers staðar að vera og það er hægt að velja misgóða staðsetningu og toppur Úlfarsfells er að mati tæknifólks einn af þeim stöðum sem er bestur ef ekki sá besti. Og við höfum svo sem alveg séð það, reyndar ekki í þessu máli, að þar sem hefur verið sérstaklega kallað eftir því að bæta skilyrði sendinga hefur samt jafnvel verið mótmælt þegar mastrið svo loks kemur. Þannig að við erum kannski svona, slepptu mér eða ástarhatursambandi við alla þessa fylgifiska, góðra útvarpsútsendinga, góðra símaskilyrða og svo framvegis. Þurfum að vera vakandi fyrir þessu. Við gerum það fyrir einum 10 árum þegar voru miklar áhyggjur til dæmis af bylgjum frá þessu sendum, að við fengum geislavarnir til þess að
gera sérstakt álit á því í samvinnu við prófessor í krabbameinslækningum og þar með var svara mjög mikilvægum spurningum sem var að valda áhyggjum í tengslum við skóla og ýmis möstur. Þetta mál öllu skýrara vegna þess að ég held að sé nú ekki deilt það að útvarpssendingar séu hættulegar. Það heldur því enginn fram, heldur þetta fyrst og fremst kannski sjónræn áhrif. En á móti kemur að þarna þá verið að gera ráð fyrir því að verði útsýnisaðstaða með fullu aðgengi fyrir alla og það ekki mikið af slíku í borgarlandinu. Við höfum verið að ræða við ferðafélagið að fara í stefnumörkun og sameiginlega vinnu við að gera fleiri útivistarstaði aðgengilega. En kjarni málsins sá, það rétt, þetta hefur verið umdeilt þau möstur sem hafa verið þarna, en þetta í réttu ferli, þetta í skipulagsferli og þá fá allir að gera sína athugasemdir og við förum yfir rökin í málinu þegar þau koma inn. Mér finnst ekki tilefni til mjög stórra orða í þessu, þó ég skilji alveg að það sé hægt að hafa mismunandi skoðanir á því hvort eitthvað svona sé fallegt eða ljótt en við verðum einhvers staðar að hafa þetta. Ég held að það sé líka alveg ljóst og eftir því sem ég kemst næst bara með fyrirvari að einhver nýgögn komi fram þá held ég að það sé ágætlega rökstutt að þetta fari vel eða best þarna út frá tekninni og svo búið að reyna að huga því í skilmálunum með skipulaginu að þetta verði sæmilega að þessari framkvæmd staðið og hönnun. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, ég biðst afsökunar á því að ég hef ekki kynnt þetta inn þessa bókunni við hvaða efni þetta ætti að vera fyrir en þarna örlítið var liðið á bókunna. Þetta sem sagt bókun sem miðflokksins sem hefur verið lögð bæði fram í skipulags- og samgönguráði, borgarráði og núna í borgarstjórn vegna þess að við lítum málið mjög alvarlegum augum. Borgarstjóri læknir, eins og allir vita, og mér finnst hann tala nokkuð frjálslega þessar staðreyndir sem komu fram á fundi skipulags- og samgönguráðs að því mér sagt, ég á ekki sæti því ráði, að þetta mastur sé hlaðið slíkum tæknibúnaði og sendir frá sér slíka geislun að búnaðurinn hafi verið tekið niður í Kópavogi vegna ógnar við heilsu íbúa. Hvers vegna hægt að flytja svona milli sveitarfélaga? Við erum að tala 50 metra hátt mastur upp á Úlfarsfelli, sem nú bara þokkalega hátt. Man nú ekki augnablikinu hvað það hátt. Þannig að á þetta vera landmark Reykjavíkur. Nú það ekki lengur Harpan út af því að búa að byggja allstaðar í kringum hana og kæfa hana í hótelbyggingum. Þá þetta líklega landmark Reykjavíkur, gæti maður haldið. Mér finnst það mjög alvarlegt að það sé verið að flytja heilsufarsvandamál yfir í sveitarfélagið Reykjavík með þessum hætti, en þá kannski bara rétt að spyrja að því, voru mikli peningar í boði fyrir borgina við að taka við ósómanum eða hver var hvatinn að því að Reykjavíkurborg ákvað það að fóstra þetta verkefni og klæða það að því að segir í fundargerð ráðsins í dulbúning sem að náttúrulega ekki hægt því að það náttúrulega ekki hægt að fela 50 metra hátt stálmakstur með óteljandi senda utan á sig. Það nú bara ekki hægt að láta það hverfa svo auðveldlega í náttúrunni í Íslandi. Mjög gott að borgarstjóri myndi svara því hvort það hefur verið peningar sem að ollu því að þetta væri eða var þetta eintóm góðvild af borgarstjóranum í Reykjavík að taka við heilsufarsvandamálum á Kópavogi. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi svarað andsvari, veitir það andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég veit ekki hvaðan borgarfulltrúin hefur það bull að útvarpssendar í Kópavogi séu færðir að heilsufarsástæðum og ef að borgarfulltrúin getur ekki lagt fram einhver gögn því til sönnunar, þá hún ómerk orða sinna. Einhver sem borgarfulltrúina fyrir að bulla hérna?
Ég meina, þetta alveg með ólíkindum að leyfa sér að fara hérna upp og segja hvar eru peningarnir í málinu. Það með ólíkindum að fara hér með eitthvað fleipur það að útvarsendir á Úlfarsfelli sé heilsufarsmál sem sé að hrekjast úr Kópavogi vegna þess að einhver sé að veikjast undan því. Hvað á eiginlega að bjóða okkur upp á í þessar umræðu? Þetta byrjunin á einhverju svona sem erlendir sem kalla health scare? Ég vil bara fá einhver gögn frá borgarfulltrúanum ef þá að vaða uppi með vitleysu í þessu máli. Og nenni ekki alltaf við annars. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næstur á mælendaskrá Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Ágætu borgarfulltrúar og forseti. Með leyfi forseta ætla ég að lesa upp bókun. Undir bókun vegna ferðaþjónustu fatlaðra undir 12. dagskrárlið fundargerðar borgarráðs frá 20. september. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins gera alvarlegar athugasemdir við væntanlega skerðingu á þjónustu ferðaþjónustu fatlaðra vegna yfirvofandi gjaldþrots Prime Tours. Strætó BS útvistar þjónustu til Prime Tours en ber ábyrgð á þjónustunni við einstaklingar sem notfæra sér þjónustuna og eru oft á tíðum háðir henni. Í fréttinni gjaldþrot þýddi verri þjónustu við fatlað fólk af RÚV.is þann 2. október 2018 málið til framkvæmdastjóri Strætó að ef til gjaldþrotsins kæmi gæti það þýtt verri akstursþjónustu Strætó við fatlaða. Þetta gæti valdið skerðingu lífsgæða þeirra sem nota þjónustuna og væri afturför í baráttu fatlaðs fólks við hindranir samfélagsins. Því þarf að bregðast strax við. Einnig vil ég bara spyrja hvort að þetta hefði verið rætt á síðasta stjórnarfundi Strætó BS. Takk. Þá hefur Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu, veitir það andsvar borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, eftir því sem ég kemst næst þetta nýtt mál. Þetta eins og að vekur ýmsar spurningar meðal annars öryggi þess að útvista svona lykilþjónustu. Og við vitum að helmingur af keyrslu almenna strætó líka útvistað og það hefur verið gerað ýmsar tillögur að því að útvista meira og það þarf auðvitað áhætt að meta það og hvaða ákvæði eru það í samningum ef að þessi staða getur komið upp. En ég vil bara þakka borgarfulltrúnum fyrir að vekja málsóðus og það verður væntanlega farið yfir þetta af hálfu Strætó því að þetta er auðvitað ekki gott ef það stefnir í þetta að eitt af fyrirtækjunum, þau eru nú ekki eitt heldur mörg sem veita þjónustu fyrir ferðaþjónustu fatlaðra að fara í gjaldþrot. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, ég kem hér upp undir 12. lið fundargerðar borgarráðs frá 20. september. Ég velti því aðeins fyrir mér út frá þessu máli sem hér ræðir, hvort að svo úttekt sem ég fór fram á í borgarráði á vormánuðum að gerð óháð úttekt á ferðaþjónustu fatlaðra, hvort að hún hafi farið fram. Ég man ekki eftir að svo tillaga hafi verið tekin fyrir. Ég held að hún liggi ennþá í svæfingadeildinni, svo tillaga. Að þið voru nú að tala opna og gagnsæja stjórnsýslu hérna. Ég held að hefði farið betur á því að svo úttekt hefði farið fram miðað við hvernig málin standa nú. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu, veitir þá andsvar borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það sem í gangi varðandi ferðaþjónustu fatlaðra að samningarnir gildandi að renna út og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu að fara yfir reynsluna af þeim og fyrirkomulaginu.
frá öllum hliðum. Meðal annars opin spurning hvort að öll sveitarfélögin sem hafa verið með verði áfram með, hvort að Reykjavíkurborg sé að halda þessu fara ein í útboð eða gera þetta á hvern annan hátt. Það ekki búið að svara þeirri spurningu, en það hefur verið ákveðið að ráða verkefnisstjóra til þess að taka þetta út og fara yfir þetta. Hvort að það svarar þeim spurningum sem að borgarfulltrúinn var með í huga þegar hún vakti máls á þessu í vor, veit ég ekki, en ég man alls ekki eftir því að borgarfulltrúinn hafa á einhvern hátt vara við því að skipta við einkaaðila þegar ferðaþjónusta fatlaðra annars vegar. Þá hefur borgarstjóri klárað við að, lokið við að veita andsvar. Já, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég komin hér aftur til þess að gera athugasemdir við akkurat fundargerð borgarráðs og því sem snýr að strætó. Tek undir með borgarfulltrúanum Agli Þór Jónssyni að það eru miklir áhyggjutímar framundan vegna þessara frétta sem að barst þarna þessu eina félagi eða eina mörgum sem að að keyra fyrir ferðaþjónustu fatlaða. Félagi Prime Tours EHF. En sagan sú að árið 2014 þá voru undirritaðir rammasamninga við strætó í kjölfar opinbers útboðs og þeir voru undirritaðir og voru verktakar settir í svokallaða forgangsröðun vegna útboðsins og að baki forgangsröðun lágu upplýsingar gæði hvers verktaka fyrir sig sem að snýra því hvernig félög mega og eiga að vera þegar þau eru hæf til þátttöku í útboði. Þetta á líka við braggann. Það þarf að fara ofan í það hvern einustu kennitölu sem fekk greitt þar hvort að viðkomandi aðilar hafi verið hæfir til þess að vinna fyrir borgina. Því það eru ákveðnar mælistikur sem að félög verða að ganga í gegnum til þess að mega taka þátt í útboði eins og þarna og það náttúrulega það náttúrulega í lögum opinber útboð. Og árið 2015 þá var ákvað Strætó BS að gera samning við þetta félag sem hét þá allt öðru nafni, hét þá Nýtækni EHF og þeim var boðið að koma inn í rammasamningin í stað kynnisferða. Þetta, samkvæmt mínum upplýsingum, gerði Strætó BS án þess að setja þetta skapalón á fyrirtækið að vera gjaldfært að skulda engin opinber gjöld og sú stika sem sett varðandi það. Og félagið þurfti ekki að leggja fram tilskilin gögn sem að þó var gerð krafa í útboðinu hjá Strætó, svo sem skuldleysisvottur við ríkissjóð og opinberum gjöldum og rekstrarleyfi til fólksflutninga. Síðan eru liðnir nokkrir mánuðir og 2 ár og svo eftir því sem ég best veit að það sem að birtast landsmönnum í fréttum í dag varðandi stöðu fyrirtækisins, þá þetta aðallega að því að mér skilst það að félagið skuldi mikið af opinberum gjöldum. Opinber gjöld geta verið staðgreiðsla starfsmanna félagsins og lífeyrissjóðsgjöld, nú félagsgjöld ef að þau eru greidd og hefur tollstjóri reynt að gera árangurslaust fjárnám hjá félaginu. Staðan svona núna og þá ætla ég að gagnrýna Strætó BS mjög fyrir það að fara ekki að innkaupa reglum borgarinnar frekar enn í bragganum og gefa einu fyrirtæki kost á því að uppfylla ekki skilyrði á meðan hin að reyna að keppa á samkeppnisgrunni og standa skil að sjálfsögðu með öll sín opinberu gjöld og greiða skatt og skyldur eins og þeim ber samkvæmt landslögum. Að þá hefur Strætó BS
allt frá snemma árinu 2015, litið algjörlega framhjá því hjá þessu fyrirtæki og hefur félagið farið í gegnum nú þegar eina nafnabreytingu. Ef að það verður svo að Strætó og BS ætla að endurnýja samninga við þetta fyrirtæki, tölum ekki eða verður komið á nýja kennitölu eftir nokkra daga, þá ég nú farin að hafa enn minni trú og rekstri borgarinnar og dótturfjölum þess heldur en ég hafði áður og skora ég nú á þá sem að sitja hér í stjórn Strætó, Reykjavíkurborg á nú bara einn fulltrúi inn í stjórn Strætó, ótrúlegt alveg, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Ég óska eftir því forseti að fá svona nafnalista af öllum borgarfulltrúum og sem sagt föðunöfnum á ræðupúltið, þannig að þeir eru svona langt líð á kvöld og allir orðnir þreyttir og muni ekki alveg nöfn borgarfulltrúa, þá kemur það litið á það. Hjálmar Sveinsson, afsakið, skora á hann að fylgja þessu fast eftir og gæta hagsmuna Reykjavíkurborgar og náttúrulega byggða samlagsins alls og hvetja til þess að hindra það að fyrirtækið versli við kennitöluflakkara. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseti tekur þetta til greina. Ekki að fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Borgarfulltrúin skal hafa tækifæri til að svara. Óski hann þess. Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi óskar eftir því að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég var dálítið bátt með að svara þessu nákvæmlega því að ég þekki ekki til þegar þetta var gert, en mér finnst dálítið alvarlegar ásakanir og dylgjur felast í gagnvart ákveðnu fyrirtæki, felast í orðum borgarfulltrúans. Þetta sé mjög alvarlegar. Og ég minni líka á það að nú til dags það ekkit óvanalegt að fyrirtæki fara mjög óvænt á hausinn. Það gerist með frægt flugfélag í gær. Það var næstum því að hefði gerst með flugfélagið WOW Air og þá kom í ljós að þessi flugfélag skulduðu einmitt opinberum aðilum gríðarháar upphæðir. Þannig að ég veit ekki til þess að þekki það allavega og hef ekki heyrt að Strætó hafi ekki lotið öllum eðlugum reglum í sambandi við þetta útboð, þekki þó sögu þá ekki. Mikilvægast þó, og mér finnst það alvarlegt að vera með svona dylgjur hér og furðulegt. Og mikilvægast þó að, og þá fæ ég tækifæri til að svona aðeins að koma inn að sem var rættir áðan að þetta náttúrulega nýgerst, stjórn Strætó hefur ekki rætt þetta verður væntanlega rætt á stjórnarfundi Strætó á föstudaginn og ef þetta fer á versta veg þá hefur þeir sem að stjórna Strætó gert ráðstafanir eins og mögulegt til að sjá til þess að þetta bitni ekki á ferðaþjónustu fatlaðs fólks. Það hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið, þá verður haldið áfram og gengið til 13. liðar sem fundargerð, fyrsta lagi fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 24. september. Ég ætla að lesa sem sé allar fundargerðirnar og fyrst. Fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 25. september, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 19. september, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 19. september. Enginn hefur óskað eftir því að taka til máls undir þessum lið. Þá verður haldið áfram og tillaga lögð fyrir fundinn að taka inn með afbrigðum kosningu í ofbeldisvarnarnefnd. Og það eitthvað sem að fundurinn þarf að samþykkja. Hver eru samþykkir því að taka þetta inn með afbrigðum? Þeir sem að móti kunni samþykkt einróma. Þá það tekið inn og tillagan sem sé sú að setja inn Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur sem varamann í staði Jórunnar Pálu Jónasdóttur að ósk Sjálfstæðisflokksins. Þeir sem eru þessu samþykkir gefi þess merki. Skýrt og greinilega? Já, það samþykkt einróma.
Þá er ekki fleira sem að liggur fyrir þessum fundi og þá verða lesnar, sem sé ekki fleiri mál, þá verða lesnar bókanir. Gjörðu svo vel. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi óskaði eftir að lesa bókun. Það var það fyrst bókun Sjálfstæðisflokks við dagskrálið 2 sjálfstæða grunnskóla. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks harma afgreiðslu málsins. Það er réttlætismál að tryggja jöfn opinber framlög með hverju grunnskólabarni. Framlögin eru réttur barnanna og fjármagn ætti réttilega að fylgja þeim inn í skólakerfið. Með jöfnum opinberum framlögum kemur sjálfstætt starfandi grunnskólar hjá innheimtu skólagjalda og þannig mætti tryggja öllum börnum jöfn tækifæri til þeirrar menntunar sem býðst í borginni. Efnahagur foreldra er ekki lengur ákvarðandi forsenda við skólaval. Sjálfstæði grunnskólar eru almennt litrík viðbót í skólaflóruna, þeir hafa gerna kynntileg snýstarlega hugmyndafræði og nýjar framsækna skólastefnur. Þau veita foreldrum fleiri valkosti í skólamálum og tækifæri til að velja milli ólíkra áherslna í uppeldi og menntun barna sinna. Við þurfum auki valfrelsi foreldra og tryggari starfsgrundvöll fyrir einkarekna skóla, því fjölbreytni, framþróun og jöfn tækifæri eru öllum til heilla. Það var bókuð með dagskrálið 3 sem er nokkuð veginn samhljóða. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks harma afgreiðslu málsins. Það er eðlilegur réttur barna að borgin leggi sömu upphæð opinbers fjár til uppeldis og menntunar þeirra. Að tryggja séu jöfn opinber framlög með hverju barni inn í leikskóla borgarinnar. Með jöfnum framlögum mætti tryggja öllum börnum jöfn tækifæri og jafna aðgang að ólíkum valkostum því gjaldskrár sjálfstæðra leikskóla myndi lækka og efnahagur foreldra yrði ekki lengur ákvarðandi forsenda við leikskólaval. Sveitarfélög bara ábyrgð á starfsemi leikskóla en geta þó útvista rekstrinum. Í Reykjavík eru sjálfstætt starfandi leikskólar 18 talsins og þá sækja tæp 1200 börn. Ef þessara leikskóla nýti ekki við, mætti hugsa sér ískyggilega stöðu á biðlistum borgarinnar. Sjálfstæðir leikskólar hafa svarað eftirspurn sem borgaryfirvöld gátu ekki mætt. Framtakinu bara fagna og það bara styðja. Sjálfstæðir leikskólar eru mikilvæg viðbót við skólaflóru borgarinnar. Þeir bjóða foreldrum fleiri valkosti áherslur í uppeldi og menntun barna sinna. Við viljum tryggja öllum fjölskyldum þessa valkosti óháð efnahag. Það er mikilvægt réttlætismál fyrir börnin í borginni. Og þá er það bókun við dagskrálið 6. Bókun Sjálfstæðisflokks. Gera verður alvarlegar athugasemdir við framúrkeyrslu framkvæmda hjá Reykjavíkurborg en endurgerð braggans í Nauthólsvík er eitt skýrasta dæmi þess. Upphaflega var ákveðið að varðveita braggan með tilheyrandi kostnaði sem fór langt fram úr áætlun. Úr 158 í rúmar 400 milljónir. En enn sér ekki fyrir endan á kostnaðnum þar sem nú er komið í ljós að framkvæmdum er ekki enn lokið. Þá er enn fremur komið í ljós að ekki er raunverulega varðveislu að ræða heldur endurgerð eða nýbyggingu þar sem fátt er upprunalegt annað en 2 húsgaflar. Ljóst er að fara þar ofan í saumana á hver tók ákvarðanir á framkvæmdastigi, hver heimilaði aukin fjárframlög til verkefnisins og fleira. Samkvæmt yfirliti frá skrifstofu eigna og atvinnuþróunar sem lagt á fyrir í innkauparáði á síðasta fundi ráðsins var kostnaður við aðkeypta sérfræðiþjónustu og önnur vörukaup án útboðs við braggan 100 milljónir króna. Þetta verður að teljast afar óábyrgt þar sem vinnulag þetta fyrir þvert gegn innkaupareglum Reykjavíkurborgar og brýtur öll siðferðisleg viðmið meðhöndlun opinberra fjármuna. Jafnframt hefur komið fram að önnur vinna við braggan hafi verið keypt í tímavinnu þar sem erfitt hafa reynst að áætla kostnað við endurgerðina. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks telja því afar brýnt að óháð rannsókn fari fram á þessari framúrkeyrslu. Nei. Ég var búin að lesa braggabókunina. Með bókunni hérna við Strætó. Liðin. Ég var búin að senda þetta. Ég man ekki. Núna er búin að lesa 4, hún er búin að lesa Til að meirihluti sem að beina því til stjórnar Strætó að mótaður verði útfærslur á því að auka aksturstíðni á stofnleiðin Strætó þannig að það er aki á 7,5 mínútna tíðni á háannatíma sé ekki nógu vel útfærð. Fulltrúi Flokks fólksins lagði fram málsmeðferðartillögu að þessari tillögu meirihluti yrði vísað í skipula og samgönguráð til frekar útfærslu. Sú málsmeðferðartillaga var felld. Ljóst er að margt er enn að vefjast fyrir meirihlutanum í þessu sambandi sem þarfnast nánari skoðunar og er því lag að ofangreint ráð fái tillöguna til útfærana frekar.
Sérstaklega þarf að horfa til þess að notendur strætó komi meira tilraunir til þess að varðar forgangsröðun og hvaða leiðir ættu að vera á 7,5 mínútna tíðinni. Næst það grænfánatillagan, bókunin fyrir ekki, Flokkur fólksins vill bóka vegna viðbragða borgarmeirihluta við tillögum borgingir skólum kleift meðal annars fjárhagslega og hvattir til að taka þátt í verkefni nú skóla á grænni grein eða eitthvað laga þetta. Fram kemur að verið sé með þessari til að skikka skóla til að taka upp grænfánaverkefni landverndar en það ekki rétt. Hér ekki verið að leggja til miðstýringu á neinu leyti. Það leitt að borgarmeirihlutum og þessi tilfelli borgarfulltrúar og Vinstri-grænna skuli taka tillögur sem þessari með þessum hætti í stað þess að fagna henni. Fram kemur að betur eigi við að draga úr verkefni í skólum og hefur því borgarmeirihlutin ákvað að vísa tillögunni frá. En áttu vill borgarfulltrúar Flokks fólksins endurtaka að þessi tillaga felur ekki sér skyldu að skikkuna neinum tagi hvað þá miðstýringu, heldur hvatningu fyrst og fremst. Fram kemur að borgarfulltrúar Vinstri-grænna verkefni myndi kosta rúmar 7 milljónir og telur borgarfulltrúar Flokks fólksins að hér ætti borgarmeirihlutunum að vera bæði ljúft og skylt að fjárfesta í þessari tillögu fyrir börnin og umhverfið. Að vísa henni frá skýtur skökku við ljósi óheyrilega fjárútlát ýmis önnur afar umdeild verkefni svo sem uppbyggingu bragga upp á halvan milljarð. Og ég held að ég sé búið með braggan og fer núna bara beint í var ég ekki búin að senda vegna tillögunar það var númer held ég 9 eða 10. Flokkur fólksins og miðflokkurinn vilja gera bókun vegna viðbragða meirihluta við tillögu Flokks fólksins til efnis að borgarstjórn kalli eftir ábendingum og upplýsingar og núverandi fyrirhugaðandi starfsmönnum sem telja sig hafa orðið fyrir eildi kynferðislega áreitni eða kynbundna ofbeldi á starfsstöðvum borgarinnar. Lagt var til að skimað yrði eftir hvort þolendur kunna telja mál þeirra hafa ekki fengið fullnægjandi og eða faglega meðferð mála sinna hjá Reykjavíkurborg og ef ekki er þeim boðið að fara í sömu tilfellum aftur yfir mál sín með mannauðsdeild. Þessi tillaga hugnast ekki meirihlutann sem vísa tillögunni frá, þrátt fyrir að fullyrða að hann láti þessi mál varða alvöru. Borgarfulltrúum Flokks fólksins og miðflokksins þykir þetta kalda kveðju til þeirra sem mögulega eru í stöðunni sem hér hefur verið lýst og líklega til að auka enn frekar sársauka þeirra vonbrigði. Er ég þá ekki búin? Já, ég var búin með bara. Ég las hana upp, sko, já. Þá held ég það. Sem að Flokkur fólksins var að leggja fram grænfána. Sjö. Það var að hljóða í salnum. Fundur ekki enn slítið. Það er byrja. Ok, bara bókina meirihlutans. Þann 1. október síðastliðinn tók fyrsta leið. Hún aðeins, já, ég held að það var kannski búið að senda ykkur en hún örlítið breytt. Já. Þann 1. október síðastliðinn tóku gildi breytingar á lögum félagsþjónustu sveitarfélaga og ný lög þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir sem meðal annars lögfesta notendastýrða persónulega aðstoð sem þjónustuform.
Lögin eiga að tryggja jafnræði til samfélagsþátttöku og sjálfstæðs lífs þar sem það er orðað að virðing skuli borin fyrir mannlegri reisn þess sjálfræði og sjálfstæði sem bera með sér mikla kröfur til stuðningsþjónustu sveitarfélaga. Ljóst hefur verið í nokkuð tíma að við þurfum að skoða þá þjónustu og bæta og í upphæfi árs var gert stöðumat á stuðningsþjónustu sem veitt er á velferðarsviði. Markmiðið með því var að veita faglega, trausta og örugga þjónustu. Í ljósi þess er lagt til að stuðningsþjónusta á velferðarsviði verði samræmd og veitt á einum stað. Í greinargerð sem fylgir tillögunni er kveðið á náið samráð við hagsmunasamtök, notendur, starfsfólk og aðra hagsmunaaðila við mótun tillagna. Þá er það númer 2. Með því að vísa tillögunum til borgarráðs er verið að kalla eftir heildarmynd af fjárhagslegu umfangi sjálfstætt rekinna leik- og grunnskóla annars vegar og borgarrekinna skóla hins vegar. Þau viðmið sem mynda fjárhagsramma sjálfstætt rekinna grunnskóla eru tilkomin vegna laga grunnskóla nr. 91/2008. Í því sambandi má halda til haga að lögum grunnskóla var breytt árið 2016 meðal annars með nýju ákvæðum frístundaheimili þar sem skilgreyndur var réttur allra barna til að njóta þjónustu frístundaheimila. Án þess að álitaefni varðandi fjármögnun þjónustunnar væri nægilega skýrð. Sú heildarskoðun sem hér er boðuð á vegum borgarráðs skapar tækifæri til að rýna vandlega rekstrar umhverfi sjálfstætt rekinna skóla í samhengi við þá borgarreknu og setja í alþjóðlegt samhengi. Við sáum þetta líka sem bókun við lið 3. Við erum búin að lesa við lið 4. Og 3, sama bókun. Sama bókun? Já. Stýpið? Ekkert mál. Það var komið. Það er að lesa bókun við lið 5. Já, það var búið að lesa númer 4. Lesa hann í umræðinni. Pavel Bartusek. Erum ekki komin inn að búið að senda hann líka? Já. Það var númer 5. Kjarasamningar eru samningar sem gerðir eru á milli stéttarfélaga og atvinnurekenda eða samtaka þeirra og hefur að geyma þýðingarmikla þætti sem varða kaup og kjör. Hækkun launa hefur lengi verið náð fram með samningagerð milli aðila vinnumarkaðarins þar sem viðsemjendur ná niðurstöðu með kjarasamningi. Ekki eru fordæmi fyrir því
á nýliðinni öld að borgarstjórn hafi einhliða úrskurðað laun starfsmanna sinna nema frá talinn Gúttóslagurinn árið 1932. Mörg skref hafa verið tekin á undanförnum árum í samstarfi við verkalýðshreyfinguna þar sem laun hafa hækkað. Starfsmati var unnið sem hluti af kjarasamningum auk þess sem tilraunaverkefni styttingu vinnuvikunnar hefur gengið afar vel. Það eru hluti af sáttmála flokkana sem mynda meirihluta borgarstjórnar að endurskoða starfskjarastefnu borgarinnar. Svo vorum við búin að lesa númer 6 og 7. Og þá er það númer 10. Er að ræða afar umfangsmikið verkefni. Spurt hefur verið áreitni og ofbeldi í viðhorfskönnunum starfsmanna og nú þegar eru ferlar í föstum skorðum. Spurt hefur verið áreitni og ofbeldi í viðhorfskönnunum starfsmanna og nú þegar eru ferlar í föstum skorðum þegar kemur að einelti, kynferðislegri áreitni eða ofbeldi. Í tillögum sem samþykktar voru í febrúar síðastliðnum var mannauðsdeild falið að meta umfang vandans og endurskoða siðareglu starfsmanna, viðbragðsáætlanir og að framkvæmt verði áhættumat á öllum starfsstöðum Reykjavíkurborgar. Tillagan hefur þau verið samþykkt og er komin til framkvæmda. Já, það ekki komið? Þá erum við með eina gagnbókun. Var þið ekki frestað? Já. Já, við erum með eina gagnbókun. En ætlum við að fara frestað, við vorum búin undir bókun þar. Já. Flott. Nei, það ekki bara. Þetta er númer 4, strætó. Sósíalistar fagna þeirri tillögu að auka tíðni á stofnlegum strætó þannig að þær aki á 7,5 mínútna tíðni á háanna tíma. Skiljanlegt að það taki tíma að útfæra þá tillögu en spurningamerki sett við það hví það talið taka svo langan tíma að innleiða breytingarnar. Tillagan stefnir að því að ofangreindar breytingar taka gildi fyrir frá með ársbyrjun 2020. Sósíalistaflokkurinn vonast til þess að þessar breytingar verði innleiddar inn í þjónustu strætó sem allra fyrst. Mikilvægt að allar framtíðar breytingar í þjónustu strætó sé allar unnar út frá þörfum og væntingum þeirra sem treysta strætó svo hægt sé að veita bestu þjónustuna. Ég var búin að lesa þarna með skólana og leikskólan og svo var það númer 1 þarna nýja starfsemi fyrir stuðningsþjónustu. Ég held ég að átt eftir að lesa það. Var ég ekki búin að senda? Já, ég sendi Pavel. Nei, ég áttur að lesa. Sósíalistaflokkurinn fagnar nýjum lögum félagsþjónustu sveitarfélaga númer 37/2018 með síðari breytingum og lögum þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsstarfi númer 38/2018. Það er skýrt kveðið á samræmi við hagsmuna aðila. Þar er skýrt kveðið á samræmi við hagsmuna aðila. Í tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri-grænna að fela velferðarsviðið hefja undirbúning að nýrri starfsemi fyrir stuðningsþjónustu í ljósi ofangreindra laga kemur ekki nægilega skýrt fram að hve miklu leyti samráð verði haft við notendur. Sósíalistaflokkurinn leggur gríðarlega mikla áherslu á að koma valdinu til fólksins að þeir einstaklingar sem upplifðu þjónustuna komi til með að móta hana því gríðarlega mikilvægt að sá hópur fólk sem komi til með að móta starfsemi varðandi stuðningsþjónustu og vegum velferðarsviðs innihluti meiri hluta fólk sem komi til með að nota þjónustuna. Hagsmuna þeirra best gætt að þeir aðilar komi sjálfur á borðinu þar sem ákvarðanir eru teknar mál sem varða þau. Já, þá allt komið. Okay. Ég senda þér þetta, það var Pavel, já, ok. Já, nei. Það þurfi ekki allir skólar að vera...
Þetta er gaggbókun við grænfánabókun fulltrúaflokks fólksins. Það þurfi ekki allir skólar að vera grænfánaskólar til að ná markmiðum aðalnámskrár umhverfisfræðslu. Þeir geta gert það með ýmsum hætti og sínum forsendum. Staðreyndin er svo að nú þegar er reykvískum skólum gert að kleift og þeir hvattir til að sinna grasrótarverkefnum sem snúa grunnþáttum náms umhverfismenntun eins og taka þátt í skólum og grænni grein sem er grænfánaverkefni landverndar. Það er því ekki æskilegt að samþykkja þau markmið borgarfulltrúaflokks fólksins að borgin eigi að nota þennan eina mælikvarða landverndar fyrir alla leik- og grunnskóla svo þeir geti flaggað grænfánanum. Í einhverjum kreðsum gæti það kallast grænþvottur. Þá hafa allar bókanir verið lesnar, er það ekki rétt? Er einhverjir sem er búin að gleyma? Nei. Þá er það komið, þá er ekki fleiri sem liggur fyrir þessum fundi. Forseti vill þakka fyrir yndislegan fund að venju og óskar í ljósi þess að hér var rætt alþjóðamál að vitna í að vitna í ljóðskálda samkunduna Reykjavíkur dætur sem eru með ákveðna túlkun á sambandinu milli Reykjavíkur og heimsins en sem er leiðins konar óður til hunds sem er mjög áhugavert og sem fylgir með eigin leyfi. Þú mátt alveg reppa eitthvað hverfi inn í Reykjavík. Mér er flogið út því ég representa heiminn tík. Þú mátt alveg reppa eitthvað hverfi inn í Reykjavík. Mér er flogið út því ég representa heiminn tík. Þá segi ég góða nótt og fundið slitið 23:27.